Good evening, ladies and gentlemen. My name's Contra, this is Choo Choo, and you are currently watching the PUBG Mobile Pro League Southeast Asia Championship. And of course, all of this is hosted by PUBG Mobile and is brought to you by VSPN in collaboration with Tencent Games, Lightspeed Quantum, and PUBG Corporation. We have also to thank our sponsors. Without them, none of this happening here is none other than official smartphone partner Xiaomi Note 10 series for Rate Me. Challenge your boundaries, because it has been a hell lot of exciting games throughout the entire tournament here. And also, you guys are catching all the live here on our Facebook, and also YouTube is going to be PUBG Mobile Malaysia. And don't forget, if you want a bigger screen, just watch it on WeTV. Always more, with a lot more actions, a lot more drama. And don't forget, you can also claim your Jukes. I think it's going to be free for some of a trial. There goes your Jukes VIP code, PMPL CMY, so you can listen to good songs while playing some of the games. That's right. You know, we're going to be having some great tunes all over, as this will be the very final day with the last remaining 6 games to be played out by our top 16 teams across Southeast Asia. And, you know, before we even get there, there's going to be a special program to kickstart off our Sunday run for tonight. And, you know, we're going to be talking about the format first. And for those of you guys who have been watching here, the PMPL SEA Championship Season 3 will offer the top 1 and top 2 team to hit directly into PMPL SEA Championship Season 4. And also, those actually got themselves one of the best. Definitely we go to the PUBG Mobile Global Championship reserve slot for them, definitely. And also, those coming up from Season 4, if they beat out to be one of the best as well. And of course, they'll be joining in towards the #1 spot on the Season 3 towards the PUBG Mobile Global Championship. But here comes the point distribution. It's going to be the same old, same old. That's right. For those who are new to the placement points as well as the point distribution, 15 points is awarded to the winner chicken dinner team, 12 points on second place, and you can see these numbers slowly dwindle down to 1 for 8 all the way down to 12. 13 to 16 will not receive anything at all. That's where kill points will matter. So we're already done with day 1, day 2. Now in day 3, we got a special team match followed by 6 total matches overall. And you know, by the very end of all these matches, we'll be crowning our grand champions here for Season 3. Well, we cannot wait and see, because yesterday was a hell lot of action. I'm talking about the wildcards as it rise up the occasion, and we have 1 Thai teams representing them as well for the Infinity. And so far, 1 chicken dinner for Malaysian team finally start to make their debut, but hopefully they get more, because like it or not, right now Malaysia is not really in the position to stay calm too much, because they have to push further. If not, they might get left behind. But here comes the Moolah, lion's share of $150,000 of total prize pool, with the first place gets away $30,000. Now we have to ask later, the last few games, what are, you know, their plans with the $30,000 in case they got themselves at first place. But nobody gets away empty-handed, as down to 13 and 16 place, they still get something to, you know, at least enjoy some good dinner and enjoy some good time with their family, with $2,500 in their hand. And not forgetting, the entire MVP for this tournament will also have additional $6,000 with the total chicken dinners prize pool, which going to be 9,000. It's all 4 digits here on the board. Yeah. Minimum. I'm just looking at all these money, and I kind of wish that, you know, I was 10 years younger so that I could just get my hands on all these matches and hopefully become a pro player myself. But, you know, my glory days are over. But for those of you guys who are tuning in, if you guys are aspiring to become a pro player, these are some of the prize pool that you could hopefully win one day. Just make sure you just sign up for any of all these tournaments to come in the future. Being young and in love and in, you know, in competition and stress it out. But here comes the participating teams, the entire tournament. If you haven't seen it, where have you been? Because we're down to the final day here. 4 regions with 1 wildcard region joining in. We have from the Indonesia Liveskate, EVOS Reborn, Bigetron RA Aura for Indonesia, and Thai. We have another 3, the Infinity, Valdus Esport, FaZe, Vietnam. We have Eagle Esports,
HVNB, Infinity IQ, Malaysia RSG, Geek Fam, Dingoz, and definitely Wildcard. We have Demigods coming up from Philippines, JoinMe Yellow from Cambodia, and of course one of the favorites down there is going to be Orange Esports or Orange Play coming from Cambodia. I have to say, they show promising season for the World Cup and especially the Vietnamese as well this season. Yeah, I'm really hoping that the region for Cambodia gets their own PMPL one fine day, and same goes to the Philippines as well. So that, you know, you can't just call them wildcard teams forever, you know? So, maybe one day. hopefully so, but these are today's matches. We will start off our show match here inside the warehouse. You know that we're going down for the team deathmatch here to kick things off with our special guest, and then we'll dive right into Sana match number 1. That's going to be 6 p.m. and Mirama will be happening right up next. And on the third match, it will be Arangel. It will go on the same shuffle, Sana, Mirama, as well as Arangel, to end the entirety of the run. So this is what's going to be happening throughout the entirety of the evening. Make sure you guys don't even miss a single match. Follow our social media platforms out here. It's PUBG Mobile Esports Malaysia on YouTube as well as Facebook. And of course, show some love to Choo Choo Gaming as well as ContraCast while you guys do have the time to do so. Well, that's cute. I'm looking at all these new faces on your screen, and I believe that you guys know your superstars. Come on, we have the 4 regions top celebrity playing here today, just in case you guys haven't known, but I'm gonna say that about them in details later on. But before that, what we have on the screen is none other than Kid Voki saying and telling us to join in, just register now as the PMNC is now begins or commencing at PUBGmobile.pmnc2021.com for season 4. If you have what it takes to come in for the PMPL season 4, just join in for the PMNC first. Who knows, you might be one of the new teams to have the key towards a new legacy. That's right. You know, there are so many new formats out there to be played out. To join the PMPL and PMNC is definitely the place to be. So far, you know, we've got the peak viewers milestone, and it has been given away for the PMPL finish. And I believe that we're still fighting in for that 1 million viewership for the PMPL Season 2 t-shirt. Oh, come on, guys. We're down to the last day now. We do want something permanent, embedded in our heads, embedded in our memories. Definitely something permanent in the game that remind us of this glorious day. So if only we can unlock the PMPL Season 2 t-shirt, that would be great. Indeed, it is. So far, we're going to be looking at a lot of all these fun stuff to come, but all you have to do is simple. Share it all to your friends out there, and that's probably achievable for that 1 million viewership milestone across Southeast Asia, mind you that. So we'll see who will be playing in our upcoming show match to come. Oh yeah, we definitely are waiting that, because right now they are representing each region. For the 4 regions, we have Malaysia will be MK the Rapper. I think this is going to be one of the favorite, but now we're going to put that on hold for a bit. Here comes, so far for the overall rankings, we're looking at Aura and their predictions. I mean, like champion projection about the overall and their prediction of victory. So far, the highest is going to be Aura, while Infinity goes on second. That's right. You can see that they do have the highest amount of points alongside with those chickens to book it. Orange Esports Play with 113 points with 7.9 prediction victory points out there. I guess that there's going to be a little bit of shift coming forward the entirety of the day. And, you know, even all the way down towards 8th place, Demigod does have a solid chance as well. And basically, Aura get himself the most chicken with 3 chickens by far. We're waiting if there's any 4th upcoming. But Geek Fam and also, Eagle Esports and JoinMe are the only 2. 3 teams there, including RSG in here, having themselves that second page teams with 1 chicken dinner. No. Chicken dinner doesn't mean everything anymore. It does mean something, but it doesn't mean that you have to be top tier teams that only get chickens. So we're looking at
you have to balance it out with this kind of point system and format. The teams have to know when to kill and when to go for the rank. Just like in day number 1, we saw that EVOS Reborn, they were still, you know, in the top 3 standings out there, and they haven't even received those chicken dinners back in day number 1. Day number 2, yeah, I may not be casting the games, but you've seen that, you know, it's all about that consistency that actually matters the most. Like now, even for teams that didn't perform in day 1, day 2, they've already amped it up a volume. I'm looking at, you know, Orange Play here, who has been doing exactly just that, and I'm hoping to really see that this might just be the very first crown for the wildcard side. Hopefully they can actually, you know, make a new statement for this season only. But what's fun and more new to us is gonna be this. Oh, it's gonna be the death match between Team A and Team B. So Team A will be the blue team, while the B team is gonna be the red team. We have Zaxi, Manporong, MK Click, and Pavita pairs coming up from the Team A, while Team B, Nanun Karik, I think they score sorry. Oh, they misspelled it for me. Pen and also G9 coming up for the blue team. So in case you guys have no clue about what's happening, Malaysian representative will be MK or K-Click, the rapper, with Yudu Mamparong on his side. And we have Indonesia side, Pavita Pierce, the actress, with Zaxi from Bigetron. Yeah, and I'm really hoping to see what goes down here. And, you know, when you do have a little bit of beef with somebody, you just ask them to go 1 versus 1 on a TDM match. Now we're going 4 versus 4, and I want to see, you know, is it going to be Zaxi Mamparong side on the blue team here that can actually pull those numbers in, or can red team from Nanon, Karik, Pin, as well as G9 actually defeat them? You know, G9, we haven't seen him playing in the entirety of the SEA Championship, but hey, it doesn't really matter because he has been that legendary figure when he was playing in RRQ Athena and now in RRQ Esports. So hopefully we see something special that goes down by the corners of those containers. Yeah, I'm going to finish up about the pair first because, yeah, we were talking about the Malaysian representative, Indonesia representative. He's going to be, sorry, I'm going to repeat again. Malaysia, we have MK with Yudu Mamparong, Indonesia, Pavita Pierce, and also a Bigetron Zaxi. It's going to be on blue team. While the Thais, we have Nanon and G9 to be on red team, as well as the Vietnamese Karik, also a rapper. So a lot of rappers playing PUBG Mobile, with also alongside Pin of HVNB. So the game commences. We had a couple of gunshots, and we're looking at these guys. Look at Mamparong and also MK. And look at the cam on the side, but you know what? Never mind that. We're going to have to wait a little bit more than that. There you go. And you can see that they are already lined up. We have 3 members going on towards the left-hand side. And Triple N, he's going to be shredded down, and that's first blood coming in from Zaxi. Oh no, they have to wait for the respawn, I guess. The first to get 40 kills, if I'm not mistaken, will win by MK, taken down by Zaxi. Now G9 taking on Zaxi as well. This is interesting. We haven't seen G9 play for such a long time. Indeed. And this is really nostalgic to see these two guys to go against each other with the help of the celebrities. Pen finish off straight away the moment he pops his head. Up on their rifles as Mamparong, he gets taken from behind. G9 with the flank. Oh, that's a cheeky one as we are looking at Triple N. He's going to be moving across and just making sure that nobody gets cutting in from behind. But it's going to be hitting in with an iron sight AWM. I'm not too sure if it's the best weapon out there, but Karik, he's already pushing upwards and he's hunting down Zaxi. Zaxi does get G9 overall. And now the warehouse is very occupied. Everybody just takes covers. Nobody wants to overpick at this point. Zaxi tried to take down on one. He got one. Tries to get 4-2. Playing around the corners in a zigzag man. He got 2. Wow, that's fast reaction coming up from this guy. MK tried to give a hand from the other side. Giving a support shower bullets coming out. And now we're looking at the red team has been catch up by the blue. And now they are leading still for the red, and the blue trying to cope up and also adapt to whatever they have. G9 going around the warehouse and now take covers back in the containers. Oh, he knows every single nook and cranny
He is. Whoa, a two-man push will be able to shut down Manparang. You can see the scores are getting real close as it evens up on 13 for the moment. Zuxi needs to heal up. He just needs to buy a little bit more time. Manparang does get a flank on top of Pinder with the M4 now spring on top of Triple N. And well, Pin's going to be able to actually find one. MK goes down 16-15. Oh no, we're not done yet. 17-15 now. 2 kills forward for the side of blue team. Now Zuxi tried to toss off some of the nades. Is it going to be flashbang or is it going to be some sort of smoke? I'm not sure. But there you go. Here comes the blue. Finish it off with a swag. It's going to be Cooper Peppy. I'm liking that name. While Manparang tried to play with the containers again, but it's 2v1. Too much for him to handle solo-handedly. Yeah, I'm pretty sure that Cooper Peppy's going to be Pavita Pierce, so that's a really cute name, right? Yeah. Now, it's not going to be all too cute coming from the side of Zuxi as he shreds down 2, taking down Triple N, and that's going to be G9 getting the catch. Now, it's going to be 23 points to 20. Still, the first 1 to 40 will be the winners right here, but Zuxi is holding on the forward line. He's going to be dropping that grenade, and with that, Pin's going to be walking towards the trap. Now, that's going to be a beautiful catch for a double kill for BTR Zuxi. Oh man, Zuxi does know how to take covers right on point. Now trying to get some loot, I guess, coming out from that side of view. Now Manparang alone, trying to take the whole team of red alone there. I don't think that's very wise. MK coming out. Oh, he overpicks. They're going to shoot him straight down there. That's right. Now G9's just holding it down. They got to take it real slow and nicely right now. And Zuxi is going to be taking the containers once again. Now going up close and personal. And G9, with so little help, he'll be able to take down Zuxi this time. Spots out Manparang. 2 pro players being down by G9. Oh, G9 advance forward, 29-26. Their blue is still taking the lead. That's Pavita. Finish off one members of red just now, but she got straight away shot down. MK taking 2v1. Man, that's going to be tough. Oh, wow. Couple Peppy. And oh, no. He got shot from behind. Carrick just backstabbing right now. Just trying to get some catches through the base. But MK now getting taken down. Now it's going to be a tie. 20-32 each. And, of course, an additional 1-pointer overall. We're going to be looking at who's going to be able to top it all off by the very end. We're down to last 6 kills. Will the red finish it off first? It was lead by the blue before. They have been in the chart, like almost getting to 40, but now 4 more kills for the red. We're almost close to getting at the end. 34, 36. Can they catch up? Now they're catching up. It equals 36, 37. Such a close match. Oh no, who's it gonna be? We're gonna be looking at the final few kills. 3 more for the red side. And Manparang, he's gonna be able to take down G9. They will need to look for 3 more for themselves, but it's only 2 pointers there that's needing to be clinched up by the red team. Oh, 2 more for the red, well, 3 for the blue. 1 person make mistakes. The whole team goes down. Oh, red team. Nanon, Carrick, Pen and G9. The victory on their side for the first. That's going to be one of the best, fastest show match ever. I'm liking how every single person anticipated that match just now. We're looking at Pavita also fiercely going in, taking the shots, killing some players. Even G9, I have to say, he has been supported beautifully by these guys. Yeah, and what a big comeback, right? We initially see a little bit of deficit, then they went toe-to-toe, and at the very finishing line, it was a full push that came from the red side that has been able to guard them that amount of points ahead of the blue. And indeed, it was exhilarating overall. So congratulations to Carrick and Co. for the red side. You guys have done it here in the PMPL Finals show match in the warehouse. But it's not done and dusted as we have more to give for our celebrities because they just warming up just now and now they're ready for more because we cannot wait to see the second show match later. And will it be the same team? I do want to know if they swap.
I really do wonder, is there going to be a little bit of switcheroo, maybe on different parts of the map, perhaps? Maybe they're going to swap between the teammates. I mean, like, I want to see that, actually. Maybe, just now we saw Zaxi Mampan with MK and Pavita. Is it the same? Yep, definitely be the same. So they are building the synergy and chemistry between them. 0-0 for now. Kupa Pepe is going to be Pavita. She's trying to find one. Found a couple of heads there. Oh, a bit fast reaction coming up from the red side. They got the first blood just now. 1-2, leading by the red, but it's a very close call. Let's see. Oh man, what a shot! Just turning it around, and now it's down to 2 points each. And G9's gonna be dropping down to the hands of Mamparong for the difference in point of only one. Suxy now going for a flank. He's gonna be able to catch all three members. What on earth? Whoa! He almost flushed them for that ace. That did you see that slide coming up from the red team just now? What was he thinking? I'm like, that's dying with a swag, literally. But right now, the blue team wants, but they have a revenge back. It's going to be 10-5. A huge lead coming up from this guys. Yudu, Manparang is leading the team here. He's going up front for the entry fragger. Cut around the corners, trying to caught sight of any members of red. But no! Pen will say no to that in the big statement jumping moment of leap of faith there. He just swerved it perfectly just to take on Mamparang, and then even Man was pushing in. There wasn't enough cover coming in, but MK is getting shot from the edges there. Carrick takes him down. Well, the superstars, they're having a duke out on their own. Zuxi gets taken out from the corners as G9 is on the watch. He's already got 5 kills overall. Now 14-14. Yeah, MK really low. Well, we're looking at Mamparang trying to find the next victim. I think that's one of our celebrities being shot down. Either Nanon or Carrick there. I think that's going to be Nanon, definitely. And G9 tried to cover him up, but it's not possible. It's just too fast for them. Pin clicking up the nade, hoping to toss it out. Oh, he blinded himself. Oh, okay. That's a flashbang. Oh, yeah. Indeed. And with that, every one of his teammates get pushed away. Now it's 18-15. Mamparang still going on top of the containers. Could be able to actually catch G9 in action. Now 19-15. And Pin is going to be looking for MK. MK shuts him down. Oh, MK being shot down. Before he goes down, he brings one more with him. And Carrick finish off MK. Mamparang being finished off by G9 from the sidelines. And Zaxi from behind. Such a backstabber, G9. That's right. And G9. Oh, he gets bombarded by his old teammate. Wait, what? Come on, man. You gotta run around instead of nading him. Correct. It's all right. It's all right. We hope Why did you do that? Get things sorted out. This is a bit confusing for them sometimes because you have to know who are around the corners. Sometimes you know what, whatever move, just shoot it. They don't care anymore. Yeah, that's fair. And Zaxi finish off everybody who's hogging around the warehouse. Oh, that slide. 2 tree members. Well, you know, it gets a little bit rowdy sometimes. Pin's going to be dropped off. Same goes to MK. G9's the next one to fall. Well, Nanon, he tries to unleash his Scarel bullets all across. He's only got 8 more. He's got to reload, though. It's going to take a little while. That's right. Just go ahead and get those bullets in. Mamparang now dancing across the crates once more, and he will be flanked by Nanon for that 1 kill for red side. 9 more kills, and the blue team is done. And now they're trying to catch up for the red team, closing the gap. 29-31. G9 playing it very careful. Oh, pops the heads, and no! Zaxi doesn't give any mercy. Here comes Pavita, and also MK from the side play. Oh, it's right in front of you! MK, he did it! He did it! But no, he goes down. Oh, wow, this is going all too close once again. 34-33. Now G9 is trying to actually push those bullets across, and there will be MK trying to actually look for that flank. A little damage being done, and there goes one more kill for Mamparang. 36 points in. Blue team leads the way.
Oh, 3 more points for blue team and the red team. They're making 2 right now. They are making it faster than we thought. And Zaxi with that weapon, holy smoke, he's going in for the kill. 39, 1 more to go. Day 1 for Zaxi, Pavita Pierce, MK, and Monpor. And congratulations, winning the second show match. Just look at how they're so happy about this. Yeah, and you can see right now they have managed to equalize 1-1. So does that mean that we're going to round number 3 just to settle the scores? Because we can't end it on a tie, can we? Well, definitely. It's going to be a cliffhanger. We just leave it there. So we need to end it with a final show match later on between, how do we call it? The blue and the red team. Okay, we call it the blue and the red team. So if you wonder who's in the blue, it's going to be Zaxi, Mamparang, MK, and Pavita Pierce. Definitely in red team, we have Nanon, Karik, Pen, and G9. Now, hopefully Karik then do something just like he did before. Yeah. Please, Karik. Your teammate really needs you. Don't worry. You know, sometimes you just crack the grenade and hopefully, you know, you catch somebody. Yeah. And even if it's your teammate, can you blame yourself for it? It's either your teammate walks to it or unless if it's intentional, you know. So I guess that's, of course, game number 2 between our superstars that has been playing. So hopefully you guys have enjoyed thus far. So are we going to be getting a game 3? We'll wait for the queue to call. But I'm liking what I'm seeing because, you know, I haven't seen G9 for quite a while. Of course, when we have a little bit of reshuffle going to RRQ, and, you know, G9 has been doing a lot more streaming as of late. So I want to see him playing back in the Southeast Asia Championship one fine day. I think everybody does. But for me, I'm liking the fact I get to see MK. And also Pavita, I adore her so much. And also Nanan and Karik, it always inspire us to have such celebrities joining us as well. But here comes, drop your prediction. Who do you think will win? Is it going to be blue or red for the final round? Yeah, we're starting off with 1 taking the lead for the blue, catching up. It's going to be red. That's right, 1 kills apiece, and oh, beautiful cross-corner shots coming in from the red side as they will be able to get the 2 to 3 point lead as MK gets 1 few bullets on towards the side of G9, but G9 has him covered up. Now Mamparang tries to actually flush him off from the woodhouse and instead gets headshotted by G9. Oh, you cannot overpay it. Oh, MK got stabbed from behind. Man, G9 such a sneaky guy, and MK, we can hit him laughing just now. He's like, oh, you cheeky guy, I'm waiting for you to respawn again. G9, I have to get my hands on you. That's Zaxi. G9 is actually on fire. Look at him being supported by none other than, I think that's gonna be Nanon just now along his side. So they pair out quite nicely between those two. MK on the other hand, got it by Manparang. And back to Nanon and Pen trying to take 2. Oh, they did get 2. Indeed, and now 16-9. There is a little bit of point differential between the 2 of them, but I guess the blue side is just getting started. Nanon's gonna be pushing all the way alone, and he will be taken out by Zaxi. Zaxi now trying to crack a lucky nade all the way across, and Peppy, oh boy, nobody saw Pin inside the container. That doesn't look all too good. AKM in the hands of MK, but he falls down. Oh man, now Zaxi trying to turn things around. Mamparang quite low. Whoa. G9 just know every single spot to be literally a turret in this game. That's right, and he's just going rat-a-tat-tat now. Here comes Mamparang. He's trying to opt for those kills inside of the warehouse instead. Now, Nanon's going to be looking to heal up as he buys a little bit more time, but there is a grenade that's going to be flying right in from G9. Now G9 start to advance forward. He's not going to play the backstabbing game anymore. But he took one before he goes down. It's going to be our Pavita Pierce. The lovely lady here who took down G9, the master of... I don't know the master of what anymore. He's literally everything. Master of chicken dinners, maybe. Hopefully so. Now, there's no chicken dinners to be won here in a team deathmatch. It doesn't really matter, does it? But Zaxi's looking for those kills. Going to be spraying right on top of Carrick. Now goes in with G9 looking for Zaxi as well. 26-20. Make that 27 right now as Pin's going to be able to nail down MK.
Now Pen trying to take down on Vita Pierce. Zaxi on the other hand playing around the corners, cut it along. While Mamparan tried to go for the flank side. Now they're having a hard time to spot G9, but still Zaxi caught it red-handed straight from the rooftop. That's smart coming out from Zaxi. Yeah, now Pin's gonna be looking around. He knows and he will be relaying a lot of all these information back towards his right side. Now they just need to hold a lead, and no, Pin, he gets caught off. Zuxi now going for the flank. He's going to be looking for Carrick as well, 60% of health, and this is going to be G9 pushing in. He just switches his gun. Oh no, turning points for the side of Zuxi himself, and we're still looking for kills for Nanon. Seven more for the red team, make it 6, and now he's cutting short, and if only Pavita can just get a couple of kills on the side, they can catch up now. They're playing very, very sneaky on the side of G9. He tells Nanon where to hide and where to seek the openings, while G9 cooking up the nade. It's 32-36, very close call now, and Pen trying to pin down on the other side. Mamparan be shot down, 37, 3 more kills to go. Oh boy, it's so close, yet so far for the blue side, and Zuxi's gonna be looking for those kills, and they really have to play a little bit more defensively. Now G9 gets spotted out, Zuxi's gonna be taking him down, and he's seeing so many red names right across with a beautiful flank. Is it gonna be red or blue? And they need only 3 more points, one more for the red side. Oh, Zuxi closing the gap even further. It's just, the red team just has won. Nanon, Karen, Pin, and G9. Congratulations to the red team winning the show match of the celebrity man. That was really a close last match. Wow, it has been really close for each respective match out there, and you know what? The red side has dominated for 2 in a row. Well, it's Nana, Carrick, Pin, as well G9, as they will be your champions for this match inside of the warehouse. So I believe that we're going to be having a few words coming in from our stars of the red team. Well, who said actors and actors, rappers can't play? Come on, they are more creative than most of us. The fact that they are making songs, they're making movies, but they still have the time to play the game. That's something in common. That's what gamers are for, who have one language that will be speaking. That's going to be PUBG Mobile. That's right. You know, gamers come from all shapes and sizes, and like we mentioned early on, that these superstars, you know, have the potential to really bring their A game. Now,
Well, you heard it from MK and Mamparang. They were only 2 points shy for 2 of these games, and MK is so determined to just train harder to really get it back at them. We do have more of these CDM matches. You know, MK is Man Knife, MP is Mamparang. So that's gonna be a new album coming out where Mamparang also become a rapper, and you know, MK or Man Knife, it could I call be it. Machete Kid. No, Man Knife. Because he took Mamparang as a mentor. So basically, the new album called MKMP after this, and maybe Mamparang will be the second rapper for that. Well, you know, maybe our MK gonna be the pro player taking Mamparang's place. Who knows, right? Yeah, everything I can't wait for that to actually drop hot on, you know, all our stores. And speaking of which, you know, you guys can claim that Juke's code from time to time if it does pop up, and maybe the album's gonna be right there. And now that we've already got our show matches done and dusted, we'll be preparing for what's to come here in day number 3, because we are about to kickstart all of our matches that will be run officially, and it's only down to 6 more games left as we start things off in Santa. Man, it's gonna be really, really exhilarating. Especially, hey, at least Penn get himself a bit of a warm-up to do because of that show match. The rest of them, take a deep breath, because it's gonna be a wild ride here today. We're talking about the last game, the last sprint, the final push, full force, all out. It's gonna be here right now, starting from the first game of day number 3, the final day, which, if we conclude, this is pretty much the 13th game entirely. That's right. So game number 13 here, of course, will be very monumental for those teams who, you know, are not really in the best of position. You know, we haven't seen those Cinderella story runs where if you were on 13th Why is it always Cinderella? Why is it not Beauty and the Beast, or, you know, Frozen? You don't want to be Sleeping Beauty, right? You sleep through the entirety of the C finals, then hey, joke's on you. I mean, like maybe they're sleeping the whole entirety of the tournament. The last day, they start to wake up and do something about it, you know. I just hope that they wake up in time, if that's going to be the case. And for those of you guys who, you know, maybe it's still early within your time zone, I hope that you guys are enjoying what you're seeing from the show match. You guys have not missed out all too much, and if you do, you can always check out the VODs here in PUBG Mobile Esports. And make sure you guys drop a like, follow, and subscribe to PUBG Mobile Esports Malaysia and both YouTube as well as Facebook. And if you guys are going to be watching this on a big screen TV, we've got WeTV, always more for you. Always more and more drama, not just inside and outside the game. It's also a lot of other things that you can gain, and maybe even some documentaries and some origins you haven't seen before, because WeTV, I've actually watched it, quite interesting. But speaking of which, we're talking about Sanhok for the first game here today. We've seen a lot of Sanhok before. We've seen multiple circles that kind of comprises all the 3 islands, mostly favoring towards the bootcamp area. At first ended up in between, like either outside of bootcamp. We've seen yesterday around Paradise Resort. We haven't seen a lot coming up from the southern side of the map for Sanhok yet. Indeed, and I believe that majority of the case is that, you know, Sanhok, be it a very small map, the first few phases are one of the most important phases, because you gotta position yourself into those territories which could potentially be the game-ending scenario. And many of the times it has ended up in that Alpha Island, sometimes back in towards the mainland itself. But if it goes down towards the southern side, I'm looking at a few teams that might actually get a little bit of a slight advantage. And starting off, you know, FaZe Clan, you know, they had a little bit of a rough run back at day 1. Day number 2, not looking all too hot as well. Is there still any more chances for the likes of FaZe Clan? I mean, like, the last days, everything can happen, you know, and maybe it's kind of hard for them to pin number 1 at this point. It was actually on this bottom 16, but
there's still chances are they can get the top 5 still. So the chances still open up for them. There's still the light at the end of the tunnel. As long as they keep pushing, it's all about getting that momentum. And right now is the best time to gain it, because if they don't do it straight from first game of the final day, they might miss the entirety of the tournament. I'm talking about if they're trying to make it out for the last game, it won't happen. Same goes for RSG. They got one chicken dinner last night, and it's like the only Malaysian team got themselves a chicken dinner right now. But they're still at number 14 for the overall ranking, so they need something more to push into the first page. It takes one step at a time, but they need to finish off with a bang for every single game now. That's right, and on top of that, not only about the Malaysian side, like we see a great dominating run for many of these PMPL Indonesian side as well. We're looking at Aura Esports, EVOS Reborn, as well as Bigetron RA. You know, back in the days, everyone kept saying that, you know, it's all about the PTR show, but this time it's not the case anymore, because Aura currently has been showing so much strength that they've maintained at that #1 spot of the ladder. And the question is, how long can they retain it? Because there's Orange Esports closing in. Orange Play has been looking really good, and we saw some clutch plays coming out of Skynin as well as Sun. These two players are definitely going to be you have to putting their Pop as well. Sun and Pop has been the best player I've seen for the Cambodian team. But speaking of the ranking for Aura especially, as long as they maintain getting at top 5 all the way, it's still safe for them. But if they want to be at a very comfortable placement, I have to say at least one chicken with 15 kills, just one single game, and then maintain all the way to get themselves a top 5. Then they definitely get the championship. That's right. And that's it. I believe that, you know, on paper, that's what is ideal for many of these teams out there. But when you are facing against one of the best few teams across Southeast Asia, it's not all too easy to do. So it's all about getting everything down onto the details when it comes down to the execution phase. So just look at how things have been going. A few key areas inside of Sanok here will definitely be Paradise Resort, as well as on the island of Alpha, because it has been hotly contested from time to time, and we see many of these Malaysian teams actually go toe-to-toe against each other. It has been shown from time to time again. RSG always fighting with Dingoz or even Geek Fam, and vice versa. They gotta. I think even the Indonesian teams are like that. I think I mentioned this multiple times since day #1. It's easier for them to fight a team that they familiarize themselves with. And why would you pick something unknown while you know that kind of style and how they rotate it for the other team that you used to play against the entire league, like for how many weeks? Over a month before. So definitely they would choose something more familiar than the unknown one. So it's easier to track, easier to tail them at this point, at that point, and easier to gain any kill points as well. Agreed. So one thing for sure, they're still having a hard time to adapt with their teams outside of their region to kind of predict their drop. There are some teams, like for example, I think it was JoinMe Yellow when it comes to Sunhawk. Sometimes, usually they drop with HVNB and Painan, but there are times some of the team just bail out Painan for a bit, and the other teams came in and they drop a different place entirely. Yeah, and I really do like these sort of big wild strategies that have been brought very into play. unpredictable. I just want to see a little bit more of these variations that will come into play. And if we actually bring in a few more extra facts out there, you know, the Infinity Thailand, they have been emerging as one of the best out here, and now inside the top 3, the chances are looking pretty good. And you got Tuni, Mela, Newsy, Logan, as well as Near to tank for. So to speak about the strength of this team, it just goes to show that they have so much great skills individually, and when you pair them up together, they can sometimes be too much of a force to be reckoned with. And we saw even BTR had a little bit of struggles here and there, and it's no longer that team being the invincible ones here in Season 3 of the PMPL Southeast Asia. Yeah, hopefully they got their gear starting to moving forward, because right now we've seen
a bit of I don't know, a couple of hiccups coming up from Bigetron RA. Aliens did not like how they used to. The first day when they first swapped in right to the third game of Erangel, that's where they starting, you know, the usual themselves again. The Bigetron that we always seen before, very aggressive. But when Rise being shot down, being taken out of the equation, and then they kind of lost their direction. The sense of direction is all over the place, kind of messy. The dynamics of a team really kind of needs all four men, Ryzen, Luxy, and Zuxy, and definitely either Liquid or Kings. And those three are the pillars because they have been in Bigetron Aliens forever. And they also have Microboy on the other side of the team who definitely knows how this team works and how to counter them as well. That's pretty much true, and I believe that we are set for a very first flight for day number 3. This will be flight number 13 overall, and we'll see who will be the first ones here to get that chicken dinner inside of Sanhok. Let the games begin as we're taking flight from the southeast side all the way in towards the northern west. GE's gonna be showing us the way as he's coming across Bun. I believe that he's gonna be heading in towards the northern side, looking for perhaps Monglai or even Cow to begin with. And this is actually a rare footage we're looking at. We rarely see this kind of footage in the first few minutes or first few seconds into the game. We couldn't have any idea about the map. There you go, finally it pops, and we're looking at the teams that's, well, pretty much going all the plays that they wanted to. Like, Okay, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ sorry ပါကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဒီ delay ဖြစ်သွားခဲ့တာတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်က English feedback ကပြီးရပြီချက်ဆောင်နေလို့မလို့ပါခုပြောနေကြတယ်ပဲအားလေး game ပါပဲစတင်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပုံမှန် send drop တွေလို့ပြောလို့ရတယ်စာနောက်မှတ်မှာတော့ကျွန်တော်ဒီအကောင့်ဆုံးတော့တို့ဆော့ရမယ်ချိန်ထားဖြစ်လာခဲ့ပြီးဇုံရဲ့ပြောင်းလဲမှုတွေခြားရမှာလည်းဘယ်တင်းတွေစောကစားမှုတွေပို့ပြီးကောင်းမလာခင်မလို့လို့ပါကြည့်နေမယ် final နဲ့မှာလည်းဆိုတော့ JoinMe တတင်းနဲ့ပါလာခဲ့နေပဲ HVNB ကလည်းနည်းနည်းလေးနောက်လိုက်ရသွားခဲ့တဲ့ပုံမျိုးရှိနေပါတယ်အဲဒီရက်ဒီတော့ကျွန်တော် HVNB ရဲ့အထူးထူးပဲလိုက်စင်းနေကြတယ်ပါခုလည်းဆိုတော့ Mount Night Back ကစဉ်းစားခဲ့နေပဲဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော်ဒါတော့ final day ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့မှာလောအပြောင်းလဲပြတ်သွားမယ် Infinity နဲ့လည်း rank 7နေရာမျိုးကနေပြေးလိုက်လာခဲ့နေပဲခုဆို rank 2နေရာမျိုးထိလည်းရောက်ရှိလာခဲ့ပြီးဒီတော့ already နဲ့ထိစောနဲ့ဦးဆောင်နေခဲ့နေပဲပဲ champion တကယ် safe သွားမယ်ဆိုတာအစကြီးရှုရပါလို့ပဲပြောမယ်ဗျokay sorry ပါအားလုံးပဲခိုင်းဆောင်ပါခင်ဗျာမိုက်တန်အနေနဲ့ oh sorry helloဟုတ်ကဲ့ sorry ပါခုနကကျွန်တော်နည်းနည်းလေး error တက်သွားလို့ပါအခုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ reset ချလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီကကြအခုပြောနေနေပဲကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုရင်တော့ resurgence စာပြီးတော့ပါကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာ Geek Fam လို့လည်းရှိမယ်အကုန်လုံးကတော့ဒီဘက်ဒီမှာကျွန်တော် sorry ပါနည်းနည်းလေးလက်သွားခဲ့တာလေးကိုနားလည်ပေးကြပါခင်ဗျဒီတော့ခုစတဲ့ resurgence အနေနဲ့ဆိုတဲ့ဒီဘက် compound တွေကိုပါစတင်ပြီးတော့ပဲလမ်းစုံ compound ဘက်ကိုစတင်ပြီးရွှေ့လာခဲ့ပြီးဒီရွှေ့လာခဲ့ရင်နားတစ်ဝိုက်ကနေတော့ထိန်းလို့ကောင်းတယ်ဒီ compound ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုလဲ most favorite compound တွေမှာပါတဲ့နေရာလို့ပဲပြောရမှာဗျခုစတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ resurgence
Geek Fam Demigod အကောင်လုံးသူတွေစပ်ပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းချင်းလေးပဲတိုးနေကြနေပဲဇုံနေရဲ့နေရာ control တွေပဲနေရာမှာထပ်ပြီးထိအောင်လဲ Geek Fam ကတော့ loss မှာ connected compound တွေပဲရောက်ရှိလာခဲ့နေပဲအငိမ့်လေးပဲရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဒီတော့ခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော် resurgence ကတော့လုံးဝအကောင်းဆုံးရွှေ့နေခဲ့တယ် resurgence တရက်ထက်တရက်ပို့ပြီးလမ်းတွေမားနေခဲ့နေမှာ resurgence အတွက်ကလည်းဒီနေ့အတွက်ကိုပါနည်းနည်းလေးပို့ပြီးရုန်းကန်ရမယ်လို့ပဲပြောရမယ် red 13လို့နေရာမျိုးရောက်ရှိလာခဲ့နေပဲအောက်ဆုံးနေရာမျိုးမှာတော့ loss မှာ face နဲ့ Valdus ကတော့ပြိုင်လူနေကြတယ်လို့ပဲပြောရတော့မယ်ဗျ Valdus အနေနဲ့လည်းပထမရက်တွေမှာတော့အခြေအနေကောင်းခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ဒုတိယနေ့မှာဘလို့မှအခြေအနေမကောင်းတော့ဘဲနဲ့ red 15ထိပါရောက်ရှိလာခဲ့ပြီးကျန်တဲ့တင်းတွေကိုတော့တကယ်ရုန်းကန်နေခဲ့နေပဲခုဆိုရင်ကျွန်တော်လုံးဝ orange Esport အနေနဲ့ဆိုလဲ top 3တဲ့ဥမှာလုံးဝရက်တည်နေခဲ့အငြိမ်လေးပဲရက်တည်နေခဲ့လို့ပဲပြောရမယ်ဒီဝင်းလေးရက်တည်နေခဲ့လို့ပြောလို့ရတဲ့အချိန်ထားတစ်ခုနဲ့ကျွန်တော် EVOS ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ top 5ထဲမှာပဲကျွန်တော်ဒီမှာ LVS ရှိမယ် Livescape ပြီးတော့ကျွန်တော် BTR အနေနဲ့တော့ champion စုတွေစုခုနေကြအသင်းဖြစ်တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းဒီကနေ့မှာတော့ကျွန်တော် Rancis လို့နေရာမျိုးကနေ100 point ပဲရရှိနေသေးတယ် BTR not fly လား fly မလားဆိုတာပဲကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီတော့အခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော် Saint OP အပေါ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးတိုးတက်လာအောင်မလားကျွန်တော် Geek Fam နေနဲ့ဒီဘက်ကျွန်တော် beach line လေးဘက်မှာပဲပြန်ပြီး hold ပေးနေခဲ့တယ်သူတို့နောက်ကနေလူတွေဆက်ပြီးကူးလာလို့ရအောင်လို့အငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးစောင့်ပေးနေပါတယ် Aura JC ပြန်ဖြန်ပြီးတော့ဗထောက်နေခဲ့နေမှာဆက်ပြီးတော့တိုးလာနိုင်ခြင်းများနေခဲ့တာပါနည်းနည်းလေးတော့သတိထားရမယ်ဒီပြန်မှာကျွန်တော် Saint OP ကွန်ပေါင်းနဲ့ရောက်ရှိလာခဲ့ပြီးကျွန်တော်ဒီမှာရောက်ရှိလာခဲ့တဲ့ JC နဲ့တော့ထိတ်လိုက်တော့သွားတွေ့နိုင်တဲ့ chance တော့များနေပြီ JC ဆိုတာလေတယောက်ထင်းနဲ့ပဲ control လုပ်နိုင်ခြင်းများနိုင်တဲ့တယောက်လိုပဲပြောမှာပေါ့နော်ဒီတော့အခုဆိုရင်တော့ဒီဘက်ကနေလမ်းမျိုးပဲတောက် shot ပဲ spray နေခဲ့တယ် damage ပဲလိုက်ပြီးပေးနေခဲ့တယ်ပဲ aura ပြန်ပြီးတော့အပြန်လန်းနေပါထောက်နေခဲ့နေပဲကျွန်တော်အငြိမ်လေးပဲကျွန်တော်ဒီဘက်ကနေပြန်ပြီးတော့ရွှေ့နေသေးတယ်လို့ပဲပြောရမှာဗျကွန်ပေါင်းတွေကနေပါထောက်နေခဲ့တဲ့ aura JC အနေနဲ့လေဘာတွေများထပ်ပြီး damage ပေးအောင်မလဲဘေးဘက်ကနေတော့ကျွန်တော်aura အနေနဲ့ဒီမှာရောက်ရှိလာခဲ့တဲ့ Geek Fam ရဲ့ QB တို့ကျွန်တော်ရောက်ရှိနေခဲ့တဲ့ point တွေတော့တည်လာခဲ့ပြီဒါပေမဲ့လုံးဝလှုပ်ရှားရမျိုးမရှိသေးဘူးဒီဘက်ကဘယ်သူက prefer ကြိုးပြီးပြတ်ထားခဲ့ပြီးဥအောင်လို့ပြန်ပြီး not နိုင်ရမလဲ aura ရဲ့ဖြန့်ချက်ပြီးတော့ဖြန့်ချက်ချက်စားတဲ့နေရာလို့ပြောလို့ရတဲ့ compound တွေ control တကူတော့ aura ရဲ့ရရှိလာပြီပြီးတော့ aura မြင်းလို့ control လုပ်နေကြလို့ပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ outback တစ်ချမ်းလုံးပေါ့နော် beach line နဲ့ဒီဘက် connector vine တစ်ခုလုံးကသူတို့ထိန်းနေကြနေရာတွေဖြစ်တဲ့ကြောင့်ပို့ပြီးတော့ပိုင်တဲ့နေရာလို့ပဲပြောရပါမယ်ဒါကြောင့်မလို့ sorry play type ဘာထပ်ပြအောင်မလဲဒီပြမှာ aura jade high ground မှာပြန်ပြီးရှိနေသေးတဲ့ပြမှာ damage အနေနဲ့ဆိုလဲအငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးထောက်နေကြတယ် cover တွေအကောင်းဆုံးယူလာခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ Geek Fam ထိပေါက်သွားတဲ့ရင်ရှိရတော့အနောက်ဘက်ကန်ကနေလမ်းပြီးပြစ်ခတ်မှုတွေရောမကြုံတွေ့ရဘူးတော့ပဲတကယ်ဆူတောင်းရပါမယ်ဗျရောဆိုရင်တော့ခုဒီဘက်မှာဆိုရင်လည်းကျွန်တော်Geek Fam damage Valdus concept နေတဲ့ first blood ပဲစပြီးတော့အရာယူလာခဲ့လိုက်ပြီတယောက်တော့ပါသွားခဲ့နေမယ်ကျွန်တော်ထင်တော့ဒါ resurgence back batman တယောက်ကိုပေါ့နော်စုံသက်ပေးလာခဲ့တယ် Kim နေနဲ့ပြန်ပြီး god တယောက်ကို knock ပေးလာခဲ့တယ် SY8 ပြန်ကေခွင့်ရနေသေးတယ်ပြောမှာ concept ဒီနေ့မှာလေပြောရရင်တော့ရုန်းကန်နေတဲ့ Valdus အတွက်အဓိကရုန်းကန်နေတဲ့ player လို့အောင်ပြောလို့ရတယ်ကျွန်တော်ဒီ concept တယောက်ကလည်းနည်းနည်းလေး gun power တွေကျနေတဲ့သဘောမျိုးပဲလားပဲကြည့်ရမှာဗျအဓိက position တွေနည်းနည်းလေးမားနေခဲ့တာတွေကတော့သူတို့တော်တော်ဒုက္ခများနေခဲ့တယ်မနေတော့ဆိုလဲ SY8 တယောက်ဆိုလဲ not တာပြန်လင်း not နေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လေ kill တွေရောအကောင်းဆုံးအရယူပေးနေတဲ့ SY8 ပါပဲ aura JC ပြောရမရှိသေးရဲ့ကျွန်တော်အခု battle လေးစဖွင့်နေခဲ့နေမှာတယောက်ကိုပါလှမ်းပြီးတော့ not ထားခဲ့လိုက်ပြီပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်ကနေပြန်ပြီးတော့ not ထားခဲ့နေပဲကျွန်တော် damn root ဘယ်နေရာနေပြတ်သွားလဲဆိုပြီးတော့လိုက်ရှာဖွေနေ no mercy အနေနဲ့အိမ်လေးထဲမှာပဲအငိမ့်လေးပဲဟိုးနေခဲ့နေမယ်ရှေ့ဘက်ကိုပြေးတက်သွားခဲ့တဲ့ QB အတွက်ကတော့တကယ်ကိုထိပေါက်သွားခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရမယ်ကျွန်တော်တို့တော့ဒီမှာပြန်ကပါရနေသေးရဲ့ဆိုအချိန်ထားတစ်ခုကို Jaden high ground ကနေ let me damage ပေးဆို Rosie အနေနဲ့ပါတစ်ခါလေးပဲဖြတ်ချပေးလာခဲ့လိုက်ပြီ no mercy ရှိနေခဲ့တဲ့အိမ်လေးကိုလည်းတီထားပြီးကျွန်တော် damage Nate low ထပ်ပြီးတော့ cook ထားခဲ့တယ်ပဲပြစ်တင်ထားခဲ့တယ် quality လောက်မှဝင်သွားခဲ့ရင်တော့တန်းတော့သွားနေရှိရဆိုပေမဲ့လေ Rosie range ကနေပြန်ပြီးထောက်ပေးနေတာအောင်မှပြေးတက်သွားလို့ကတော့တခါလေးပဲ Rosie ရဲ့ပတ်လက်ပစ်ချမှုတွေကြားထဲမှာပျောက်သွားနိုင်ရှိရဲ့ Face Venturous အနေနဲ့တော့ Mr. Uno တယောက်ကို let me not ထားခဲ့လိုက်ပြီဒီနေ့ origin နဲ့လူလဲပြီးတော့ ဆော့နေတဲ့ပုံစံမျိုးပါပဲကျွန်တော်ထင်တော့ဘယ်သူနဲ့ပြန်ပြီးလဲတာလည်းမသိဘူးဗျခုစတော့ကျွန်တော် damage ကျွန်တော် beach line လေးတိုင်းမှာရွှေ့နေခဲ့တယ် Astro တယောက်ပဲထပ်ပြီး bushak အပခေါ်နေခဲ့ပြီး high ground မှာ Jade ရှိမယ် Rosie ဘေးမှာပြန်ပြီးထောက်နေခဲ့တယ်ပြီးမှ Saint OP ကျွန်တော် JC ရှိနေခဲ့တဲ့ point ကိုထပ်ပြီးထောက်အောင်မယ်ပြန်ပြီးရွှေ့ဖို့အတွက်တွေရောဘာတွေလုပ်ကြအောင်မလဲဒီလိုဒီဘက်တစ်ဖက်ပြန်ပြီးလိုက်ကြည့်ရမယ့်သဘောမျိုးရှိနေကြ
Oh, Tao shot damage let me pay ni ke betia betia but no ni ke Geek Fam baka sap ပြီးတော့တိုးလာခဲ့တယ်ပဲ aura ဘလို့ဖြစ်လို့တော့တက်ပြတ်နေခဲ့တာလေအောင်မေးရမယ့်ချိန်ထားဖြစ်သွားခဲ့ပြီနှစ်ယောက်တော့ knock ဖားခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ late game ထိပဲ safe player ဆော့မှရမယ်သဘောမျိုးဖြစ်သွားခဲ့ပြီဒီတော့ aura resurgence overgan ဒီဘကန်ဖြတ်ကူးနေခဲ့တဲ့အချိန်မှာ range ကနေပေးလိုက်ခဲ့ damage ကြားမှာကန်ကောင်းစွာနဲ့ knock ခဏီလေးဖြစ်သွားခဲ့ပြီ small boy ကဘာလို့တဲ့ပြန်ယူလာခဲ့တယ် Valdus ဘက်ကနေမရရအောင်လို့ပြန်ပြီး push နေခဲ့နေပဲဒီဘက် compound နဲ့အိမ်လေးတွေမှာတော့တဲတို့ပဲ push ခဲ့ပြီ Valdus Native attack ဖြစ်သွင်းမှုတော့ပြစ်စတဲ့ကဲ Valdus နေနေဆိုနေ concept Martin smoke ဒီဘခင်းနေနဲ့လမ်းကိုဖြတ်ကူးဖို့တော့ပြစ်စနေပြီ concept အရှိစောနေစာပြီး push ပြအောင်မလားဒီဘက်က resurgence နေတဲ့ Kim တယောက်ကတော့ပြန်ပြီးတော့ထောက်ထားကနေရတဲ့ angle တစ်ခုကနေတော့ damage တွေလက်ပြီးပေးနေတော့ပါပဲ Valdus SYH ပြီးတော့ဒီဘက်မှာဆိုရင် Goddard နေရာလုံးတော့ဒီဘက်ကနေရှေ့ကိုဆက်ပြီးတိုးလာတဲ့ chance တော့ပိုပြီးများပါတယ်ပြီးကမှာခင်ဗျာရောအခုဒီဘက်မှာကြီးနေခဲ့နေမယ်လမ်းပြီးတော့တောက်ရှော့ resurgence ဘက်က damage ရောပြန်လာပြန်ပြီးပေးနေခဲ့ရှေ့ဘက်ကစောင့်နေခဲ့နေမယ်ထပ်ပြီးတော့ small boy let's play ဘက်ကကြိုးစားနေခဲ့တာမှာတော့ဒီဘက် night white ကိုပါအကုန်လုံးတော့ထိန်းနေတော့မယ်ဒီနေရာ twice မှာကျွန်တော် resurgence ဘက်က small boy အနေနဲ့ risk ယူတာမျိုးမတွေ့ခဲ့ရဘူးသူရှေ့ကိုတိုးတာမျိုးမလုပ်သေးဘူးငြိမ်လေးပဲအိမ်ထဲကနေပဲစောင့်နေခဲ့နေမယ် AK တလက်ရဲ့ damage ချားရနေပဲကျွန်တော် Valdus ဘက်ကဘယ်သူရိုးလို့ပြေးတက်လာမလဲဆိုတော့အထူးကစောင့်မျှော်နေတော့ပါပဲ small boy ကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ resurgence ရဲ့ gun power အကောင်းဆုံး player တယောက်လို့ပြောနေနေမှာ Martin ရဲ့ gun power ပြန်ပြီးပို့ပြီးကောင်းနေခဲ့နေပဲတဲတို့ပဲလက်မိမေးပြီးတော့ knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပြီ resurgence Kim ပြေးတက်လာမှာတော့စောင့်နေခဲ့တယ်ပဲ Martin concept open သဘောမျိုးဖြတ်ပြီးပြေးတော့ဘလားလို့မပြေအိုးတိုင်ငုတ်တွေထိနေခဲ့နေပဲ concept ပြောင်းမှာထပ်ပြီးလက်မိ spray လိုက်ခဲ့တယ်အိမ်နေလွဲချော်မှုတွေထပ်ပြီးရှိနေခဲ့တာမှာ resurgence Kim ဘေးဘက်က spray လိုက်ခဲ့တယ်ပဲအိုးကြီးတွေကုန်သွားခဲ့တာမှာအိမ်နဲ့ပြေးဝင်လာတာမှန်ကန်သွားခဲ့တဲ့ချိန်သားတခုမှာပဲ resurgence တစ်သိန်းလုံး ran 16နေရာမျိုးနဲ့ kill free ပေးလိုက်ရတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်သွားခဲ့ပြီဗျဘေးဘက်က DOZ Pamburu high ground ဘက်ကပြန်ပြီးတိုးလာခဲ့တယ်မှာ Nate Low ကွက်တီထပ်ပြီးတော့ပစ်ထားခဲ့ပြီ snipes Sane လွယ်ကူပါမလား safe လို့အပေါ်ပိုင်း let me spray လိုက်ခဲ့တယ် damage ပေးနေရုံပဲ Pamburu ကယ်နီခဲ့တဲ့ point ကိုမတီသွားခဲ့ပြီဆိုချင်တယ်မှာ snipes နေတယ်ရေထဲမှာပြန်ပြီးဟိုးနေခဲ့ရတယ်ဒီဘက်က smoke တစ်ခင်းပြီးဆက်ပြီးဖြတ်ပြီးပြေးတိုးဖို့တော့လုပ်နေခဲ့ပြီ cover အကောင်းဆုံးဖန်တီးလိုက်ခဲ့တဲ့ချိန်မှာပဲဒီ smoke တစ်ဘက်ကတော့ရှက်ရှက်တောက်ပြီးတော့ပဲတစ်ခါတည်းတော့ဝင်ပြတော့မလားလို့ပဲပြောနေခဲ့တဲ့ snipes ကြောင့်မထပ်မှန်ပြီး not ထားခဲ့ What are you doing damn rude အနောက်ဘက်ကနေလုံးဝသူဒီဘက်မှာဝင်ထွက်ပြစ်ထားတာမျိုးမလုပ်ထားတဲ့ပြင်မှာသူလည်းလုံးဝဝင်ပါတာမျိုးမလုပ်တာကြီးတော့တော်တော်ကြီးမှားတယ်ဗျပြောရတော့ဘေးဘက်ကနေပါထပ်ပြီးတော့ထောက်ထားခဲ့တဲ့ဓာတ်ဘွားတွေပဲအကောင်းဆုံးပစ်ချထားခဲ့တယ်ပဲကျွန်တော် DOZ အနေနဲ့တစ်သိန်းလုံးကိုပါဖြတ်ချပေးထားခဲ့လိုက်ပါပြီရော resurgence ပြောက် Geek Fam ပြောက်လို့ပဲပြောရမယ် DOZ တစ်သိန်းမဲ့ DOZ အနေနဲ့ဆိုရင်တကယ်ကို push မှန်ကန်တဲ့အချိန်ကြီးပါပဲပြီးတော့ကျွန်တော် aura အနေနဲ့တော့2ယောက်ကျန်နေသေးရဆိုရင် aura ဘယ်နေရာမှာအာယုံတွေများနေလဲဆိုတော့ပဲထပ်ကြည့်ရမယ်ဗျဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်နော် DOZ အနေနဲ့ဆိုရင်လည်းဘေးနားလေး drive ကိုပါခလုံးပတ်ပြီးတော့ check နေကြတယ်ပဲ Iron Pro အပေါ်ဘက် high ground ဘက်ကိုပါပြန်ပြီးတော့ရွှေ့လာခဲ့ပြီဒီနား drive ကနေပါကျွန်တော်ကြည့်နေကြနေပဲဒီအခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်Iron Pro DOZ အနေနဲ့ဆိုလည်းသူတို့ဒီဘက်ချမ်းနေတော့ camping လုပ်လို့ရတယ် bridge take compound တွေအကုန်လုံးပါ camp လာလို့ရတဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကနေပါဘယ်လိုမျိုးရွှေ့ပြောင်းမလဲပေါ့နော်ခုဆိုတော့ DOZ Pamburu ဘေးနား twice ကိုပါအကုန်လုံးတော့ပတ်လေလိုက်ပြီးတော့ scout နေတော့မယ်သူတို့ရဲ့ဘေးနား twice မှာဆိုရင်ဘယ်အသင်းမှရှိမနေခဲ့တဲ့ပြင်မှာ DOZ ဒီနေ့မှာလုံးဝမထူးဆက်ခင်းပြီးတော့ battery အကုန်လုံးအုံနိုင်ကျလိုက်ဆိုင်မဲ့သဘောမျိုးရှိနေခဲ့ပြီ kill point ကြီးပဲ fan တွေလောပြောလို့ရတယ် DOZ အသင်းနေထားနေနေဆိုရင်72 point ထိပဲရရှိလာတယ် run point နေတဲ့အကောင်းဆုံးတော့ safe zone နေခဲ့တဲ့အသင်းဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့တအားရ risk ယူစရာမလိုလို့ပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ယူဆရမယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆို DOZ Iron Pro ပတ်ပြီးတော့ဖြတ်နေကြနေပဲကျွန်တော်ဒီဘက် compound လေးတိုင်းကနေပဲငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးတော့ပတ်ပြီး check နေကြတယ်ရှေ့ကနေဘယ်သူထွက်ပြီး pick လဲဘယ်သူဘာတွေလောက်ပြအောင်မလဲဒီဥစ္စာတွေကတော့လုံးဝကြည့်ရှုရမယ့်သဘောမျိုးရှိနေဗျတရားတော့ဖြတ်ပြီးကိုးလာနိုင်ခြင်းများနေကြတယ်ဒီဘက်ကကျွန်တော်DOZ အနေနဲ့လည်းလုံးဝဖြတ်ကူးလာနိုင်ရှိနေကြတဲ့ Infinity ဘက်ကိုလည်းလမ်းပြီး check နေကြပြီစုံကြီးရလည်းတေးကြတော့ကျွန်တော် connector ဒီဘက် runs ကျုံးကြီးကိုပဲအဓိကကျင်းတယ်လို့ပဲပြောမယ်ပေါ့နော်
ဒီနေရာတွိုက်ကိုပါအပြောင်းလဲရှိမဲ့နေရာကိုပါကြည့်ရပါမယ်ခုဒီမှာ DOZ Pamperu ပတ်ပြီးတော့ scout နေခဲ့တယ် Nuzi Logan Mila ပြောရရင်တော့ rank 2နေရာမျိုးမှာရောက်ရှိနေလို့ပြောလို့ရတယ် Infinity အသင်းတွေတော့ဒီနေ့မှာဘာတွေထပ်ပြီးလှုပ်ပြအောင်လဲတကားတော့ဖြတ်ပြီးတာနဲ့ဒီများခဲ့တော့ DOZ ရဲ့ camping လုပ်နေခဲ့တဲ့ ground တစ်ခုကနေတော့တယောက်မဟုတ်တယောက်ကိုတော့အပါကြီးခေါ်မဲ့သဘောမျိုးရှိနေပါတယ်ခုဆိုရင်လေဒီနာတွိုင်းမှာတော့ကျွန်တော် DOZ HVNB အနေနဲ့လည်းလောမှာ Demigod နဲ့ Battle ဖြစ်နေခဲ့တယ် HVNB တယောက်တော့ knock ခံလိုက်ရပြီဒီပြမှာကျွန်တော် HVNB ဘက်ကတော့ပြောရရင်တော့2ယောက်ထဲပဲကျန်နေခဲ့တဲ့ကြားထဲမှာတော့တယောက် knock သွားပြီဆိုတော့ဒီမှာကယ်ဖို့တက်ကလည်းတိတ်တော့လွယ်ကူမှာမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးဗျ Infinity နေရတဲ့ zone နဲ့တိုးဖို့တက်ကလည်းဒီမှာ blue zone နဲ့အထိခံပြီးတော့သူတို့ပတ်ပြီးတော့တိုးမဲ့သဘောမျိုးရှိနေတယ် DOZ အနေနဲ့မလာတော့တော့ဘူးပဲဆိုပြီးတော့သူတို့ပြန်ပြီးဖြုတ်သွားခဲ့တာတကယ် mechanic နဲ့မှာ Infinity အနောက်ဘက်ကနေဖြည်းဖြည်းချင်းပဲလိုက်ပြီးတော့တိုးမဲ့သဘောမျိုးရှိနေပါတယ် Infinity အနေနဲ့ဆိုတော့မနေတော့လုံးဝတကယ်အကောင်းဆုံး ဆော့ပြပြီးတော့ rank point နဲ့အကောင်းဆုံး save ပြီးတော့ကျွန်တော် chicken နေတယ်ရအောင်လို့ယူဖို့တကယ်ကြိုးစားပြခဲ့ပြီး kill point တွေကတော်တော်ကြီးကို fan ခဲ့ပြီးအချိန်တွေထားတစ်ခုကနေပါဆက်ပြီးဘာတွေပြောင်းလဲလာအောင်မလဲဆိုတာပါကျွန်တော်ကြည့်ရမယ့်သဘောမျိုးရှိနေပါတယ်ဒီကနေမှကျွန်တော်ဒီမှာ DOZ ဆက်ပြီးတော့ကန့်နေတော့မကျွန်တော်အနေနဲ့အစားတော့ပြန်ဘက်သွားပြီးတော့ထင်ထားခဲ့ရပါတော့ဒီတော့ကျွန်တော် Rift ကဒီဘက် Iron Pro ပြန်ပြီးတော့ back သွားခဲ့တဲ့အချိန်ဒီမှာပဲ Zappy နဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာPamperu တော့ဓာတ်ထိပ်ဒီမှာဆက်ပြီးတော့ကန့်နေလို့မပြောနေခဲ့အနောက်ဘက်ကနေမှလာပြီးမေးဖို့တော့ဘာလို့နေရလဲမေးဖို့တော့ကို Infinity IQ ပဲထပ်ပြီးရောက်ရှိလာခဲ့ပြီ Infinity နှစ်သိန်းကြားမှာဝင်ပြီး sandwich ရောင်းရမယ်ကလေးတွေများဖြစ်သွားတော့မလားဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုနဲ့ DOZ တွေအတွက်ကတော့နေတွေးပူစရာရှိနေခဲ့တယ်ဗျ DOZ Abby အနောက်ဘက်ကနေတော့ပြေးတိုးလာနိုင်တဲ့ chance တွေများနေကြတော့ပါတကယ်တော့ queue ဆက်ရပါမယ်Abby နေနဲ့ပတ်ပြီးတော့ရွှေနေနေမှာတော့ကျွန်တော်တိတ်တော့ queue ဆိုင်မဲ့ပုံစံမျိုးတော့မဟုတ်တော့ကျွန်တော်ကြည့်ရတော့ Infinity ကဒီအကွက်ကိုတိနေတဲ့ပုံစံမျိုးပဲပေါ့နော်ညီလေးအကွက်တွေရိုးတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ DOZ တွေကန်နေမကန်နေအဖတ်မလို့ဇုံထဲမှာပဲဆက်ပြီးနေမယ် healing လုပ်ပြီးတော့ပဲဖြည်းဖြည်းချင်းလေးပဲတိုးမယ်လို့ပဲသူတို့ကြံရွယ်ထားတဲ့ပုံစံမျိုးပါပဲဒါကြောင့် DOZ Abby နေနဲ့ဘေးဘက်နာတွိုက်ကိုအနောက်ဘက်ကသွားခဲ့တဲ့ 2i လို့ပြောတဲ့ Infinity IQ လို့ပြောရမယ်ကျွန်တော်ဒါတော့ Vietnam အသင်းပေါ့နော်ဒီအသင်းကိုပဲလိုက်ပြီးတော့ပတ်ပြီးတော့ထောက်နေခဲ့တယ်ဘေးဘက်ချန်နေကိုင်းနေပဲဖြတ်ပြီးတော့မောင်းသွားခဲ့ပြီးနေတူပါတယ်ဗျ Infinity အနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီအခုချိန်တွေမှာပဲ Orange နေဆိုလဲဇုံထဲမှာပဲဆက်ပြီးရှိနေသေးတယ် Orange ဇုံထဲကိုဆက်ပြီးတိုးမလာသေးဘူးတယောက်တည်းပဲကြံနေခဲ့တဲ့ Orange ကလည်းဒီကနေ့မှာတော့ကျွန်တော် round 1ပါပဲ top 3နှစ်နဲ့မှာတော့ loss မှာတယောက်2ယောက်ပဲကျန်တော့တဲ့အနေထားတွေတော့ဖြစ်နေရပါတော့ Aura Orange ကပေါ့ဒီတော့အခုချိန်တွေမှာပဲ FaZe Clan ထပ်ပြီးတော့ battery ရင်ဆိုင်နေခဲ့ရပြန်ပြီFaZe Clan အနေနဲ့ဆိုရင်လေလောဆယ်မှာဒီနေ့မှာထပ်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ကျန်းတိုင်နေတဲ့အတင်းထဲမှာပါနေခဲ့ပြီးတော့မှဒီကျန်းတိုင်နေတဲ့ဂျားတွေကနေသူဘာတွေဆက်ပြီးလှုပ်ပြအောင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ဗျထိုင်းရဲ့3တင်းထဲမှာတော့အခုဆိုရင်တော့ Infinity နေနေဆိုတော့ second round ကိုရောက်ရှိလာခဲ့သူ Valdus နဲ့ FaZe ကတော့အောက်ဆုံးမှာပဲသူတို့ရက်တည်နေရဗျအခုဒီတော့ကျွန်တော်ရွှေ့လာမယ့်အနေထားတစ်ခုမှာတော့ Infinity Mila အနေနဲ့တော့အနောက်ဘက်ကနေစတင်ပြီးရောက်ရှိလာခဲ့ပြီးတရားထိပ်မှာကန့်နေခဲ့တဲ့ခုနကတော့ Pamperu တော့လက်ပြီးတော့တွေ့ထားခဲ့တဲ့ပုံစံမရှိမလားလို့ပဲကြည့်ရပါတော့မယ်Pamperu ကိုလော် Roseback ကိုပြန်ပြီးတော့ back ထားခဲ့တယ်မယ် Infinity IQ အနေနဲ့အပေါ်ဘက်ထိပ်ကနေပြန်ပြီးတော့ပိတ်ပြီးတော့စောင့်နေခဲ့မယ်နေထားတစ်ခုရတော့တကယ်ကို queue ဆိုင်ရမယ်ဘက်ရှူချောင်းမလားဆိုတာနည်းနည်းတွေးဝင်စရာရှိနေခဲ့တဲ့ပြင်မှာ Iron Pro လိုက်ပြီးတော့ scout ဇက်တယောက်ပဲထပ်မှန်ပြီးတော့not ထားခဲ့လိုက်ပြီး Angeli ကိုလို့လိုက်ပြီးတော့ check နေခဲ့တယ်မယ် DOZ ရဲ့အနေနဲ့ရောသူ run ဆဲမှာလိုက်ပြီးတော့စစ်နေခဲ့တယ်ဘယ်နေရာမှာလူရှိမလဲလို့တော့သေချာရှာဖွေနေပြီးတော့ရွှေ့ဖို့တော့ပြင်ဆင်နေခဲ့ဆိုကျွန်တော် loss မှာ JoinMe အနေနဲ့ honest ရမှာထပ်မှန်ပြီးတော့ not သွားခဲ့ပြန်ပြီဒီမှာ Demigod Joseph တယောက်ပါဆုံးသက်ပေးလာခဲ့တခါလေးပဲကျွန်တော် loss မှာတော့JoinMe တစ်သင်းလုံးများ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပြီလားဆိုတာ net queue ဆက်ရမှာဗျဒီအချိန်တွင်းမှာပဲကျွန်တော် DOZ Red Pamperu Demigod ထပ်မှန်ပြီးတော့ပဲ Nate တွေမှာပြစ်တင်နေခဲ့တယ်ပဲ honest ရောက်မှာထပ်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့ပြီး easy ace ကိုမထပ် knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပဲ battle ဘာလို့မပြတာလဲခင်ဗျာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီတော့အခုပြောနေတယ်ပဲ DOZ နေနဲ့ Pamperu ဘေးပတ်လေးပါအကုန်လုံးလိုက်ပြီးတော့ check နေ face နေနဲ့ဆိုလဲ loss of Valdus နဲ့တွားပြီးတွေ့နေခဲ့တယ်ပဲ cop ပိုင်းတယောက် knock ပြီးပြင်မှာတခါတည်းပဲ flash ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပြီး cop ပိုင်းဘယ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးတုံးမလဲသူ့ရဲ့နေရာတစ်ဝိုက်ကိုပြန်ပြီး check ရအောင်မလို့ပြောနေခဲ့တယ်မှာဘေးဘက်မှာတော့ Infinity အနေနဲ့လည်းဘေးဘက်ကနေပတ်ပြီးတော့ win နေခဲ့နေပဲကျွန်တော် Rose ရဲ့ဘေးနားတစ်ဝိုက် compound လေးပဲရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဗျ
ဒီတော့ခုဆိုတော့ Infinity မီလာဖြတ်ပြီးတော့ဘေးကအိမ်လေးနဲ့ပြန်ကာပါယူနေခဲ့နဲ့မတိုးနေခဲ့တယ်ဒီချိန်တွင်းမှာပဲကျွန်တော်တို့မှာဖန်ဘူရူခုဆိုတော့လက်မီထောက်နေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ Infinity ကိုတွေ့ထားခဲ့ပြီးတော့ပြင့်နေတဲ့ပုံစံမျိုးမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နဲလျော့စိတ်ချသေးရလို့ပဲပြောမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ထင်တော့မာဆို DOC ကိုပဲ lock ထားနေတူပါတယ်ဒီတော့ခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဖန်ဘူရူပတ်ပြီးတော့ check နေခဲ့တယ် DOC with နောက်မှတက်လာဖို့လုပ်နေခဲ့တဲ့ EVOS ရှိမယ် Dead Corner နဲ့လည်းဒီမှာ Valdus ဘက်ကကျွန်တော် got တယောက် not ထားခဲ့တယ် Valdus ဘက်က Martin နေနဲ့ဆိုလဲတော့ JoinMe ကကျွန်တော်တင်းဖို့ဖျက်ချလိုက်ပြီလို့ပြောတယ်okay ကျွန်တော်ဒီမှာ Valdus ကလည်းတယောက်ပြီးတယောက်ပြစ်နေရပါတော့တယောက်ပြီးတယောက် not နေရပါတော့အခုက DOC ပဲကြည်ပါအခုကျွန်တော်အတင်မပြပါဘူးဒီတော့အခုကျွန်တော်ပြောနေမယ်ဆိုတော့ DOC အနေနဲ့လည်းအနောက်ဘက်ကိုပဲဆက်ပြီးတော့ spray နေခဲ့နေပဲဒီတော့အခုဆို FaZe က Venturous တယောက်လည်း play zone ထဲမှာပဲ not သွားခဲ့ပြီဗျပြောရတော့ battery တော့တော်တော်ချင်းချင်းတက်တက်ဖြစ်နေခဲ့နေမှာ FaZe အနေနဲ့ wipe out ဖြစ်ဖို့တော့မထပ်ပြီးတော့များလာခဲ့ပြီလို့ပဲပြောမယ် resurgence အနေနဲ့ပျောက်သွားခဲ့ပြီး Geek Fam ပျောက်သွားခဲ့ပြီးကျွန်တော်တယောက်စီပဲကြံနေခဲ့တဲ့အနေထားတစ်ခုနဲ့ orange ဘက်ကလည်း lost မတယောက်တည်းပဲကြံတော့တယ်အိုး Pamburu အနောက်ဘက်ကပဲလိုက်ပြီးတော့ spray နေခဲ့တယ် Infinity ဒီဘက် smoke တွေကြားထဲမှာပြန်ပြီး pro နေခဲ့တယ် FaZe Venturous အနေနဲ့ lost မှာ wow ကောင်းလိုက်တဲ့ picture ကြီး DOC Pamburu ရဲ့ picture တွေရောလောင်းဝ smoke တွေကြားထဲလက်မီရမ်းလာခဲ့တယ်မတယောက်တော့ပြန်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့တယ်ဗျ Gothani အနေနဲ့ဆိုလဲ epic တယောက်ပြန်ပြီး knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ် Infinity ဝိုး aura high ground ဘက်ကလည်းပြန်ပြီး hold လိုက်ခဲ့တယ် Rosie ရတဲ့ angle တစ်ခုကနေပဲအကောင်းဆုံးပဲလမ်းပြီးတော့ spray လာခဲ့တယ်ထပ်ပြီးတော့ပြစ်ခတ်ခံထားရတယ် Rith ရပါ knock သွားခဲ့ပြီး open ကိုဖြတ်ပြီးပြေးတယ်ဘာလုံးနေရလဲလို့မမေးလာခဲ့တယ်ပဲ Infinity မီလာတခါလေးပဲဆုံးသက်ပေးလာခဲ့တယ်မှာတော့ကျွန်တော်ပြတာရန်ကြိုက်တဲ့ DOC ပျောက်သွားခဲ့ပါပြီဒီတော့ကျွန်တော် orange နဲ့ဆိုလဲ high ground ဘက်မှာဆက်ပြီး hold နေတော့မယ် Demigod အနေနဲ့ဆိုလဲပတ်လေတွေမှာ light check နေကြတာမှာတော့ shape မှာချီတရားတော့ရှိမယ်ဒီဘေးနား twice ကိုဆက်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးတိုးမလဲဆိုတာပါကြည့်ရမယ်ဗျ BTR HVNB အနေနဲ့ 0 total kills နဲ့ပဲ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပါပြီဒီဆိုတော့ကျွန်တော် Demigod 1 zone ထဲမှာပဲဆက်ပြီး healing မှာလုံးနေခဲ့တယ် Valdus အနေနဲ့ 7 kills နဲ့ပဲကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပြီပေါ့နော် FaZe အနေနဲ့တော့နှစ်ယောက်တော့ကျန်နေသေးတယ်ဒီချိန်ဒီမှာပဲကျွန်တော် M5 အနေနဲ့ 2i Infinity IQ ဘက်ကလုံးပြီးတော့ knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ် BTR ဘက်ကိုလည်း way out ပြီးပစ်ခတ်နေခဲ့ပြီ boost shot ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင် Eager Esport မှာထပ်ပြီးဝင်ပြစ်နေတော့ဒါ 2i ရော 2e ရောဝင်ပြီးတော့ဝင်ပြစ်နေရပေါ့နော်ဒီတော့ battery တော့ troy ပြင်းထန်နေခဲ့ပြီလို့ပြောနေခဲ့တယ် BTR sexy နေနဲ့တယောက်ပြီးတော့ knock နေခဲ့ပြီ 2e dolly လာထပ်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့တယ် FaZe ကောင်းလေဒီမှာပြောနေတယ် aura တင်းလုံးမှာပျောက်သွားခဲ့ပြီ LV live game နေနေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာပဲပြောနေ live game နေနေဆိုလဲ loss မှာတယောက်ပြီးတယောက်မှာ knock နေခဲ့တဲ့ချိန်ထားတစ်ခုနဲ့ BTR liquid တယောက်လဲ loss မှာပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပြီ Demigod ချီတယောက်လဲထပ်မှတ်ပြီး knock သွားခဲ့ဆို Sansan high ground မှာပြန်ပြီး hold နေခဲ့တယ်ပဲ zone ထဲမှာပဲ healing တွေလုပ်နေနေဖြည်းဖြည်းချင်းမဲ့သူတိုးဝင်မဲ့သဘောမျိုးစဉ်းစားလိုက်တဲ့သဘောမျိုးရှိနေဗျ orange ဘက်ကလုံးဝတယောက်ပြီးတယောက်မှာပျောက်နေခဲ့နေပဲဒီတော့ကျွန်တော် zone ပြင်ပါပဲဆက်ပြီး healing တွေလုပ်ပါမယ်ခုစိန်ကျွန်တော် Infinity နေနဲ့ဆိုရင်ဟိုဘက်ကမှာရှိနေခဲ့မယ် Newsy ကျွန်တော် live skate က dinosaur တယောက်ပဲ let me knock ထားခဲ့ပြီ 2e new game တယောက်ကမှ loss မှာ bush shot ဆုံးသက်ပေးလိုက်ခဲ့တဲ့ချိန်တွေမှာ 2e အနေနဲ့ပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပြီ EG Esport နဲ့ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့တဲ့ FaZe အနေနဲ့နှစ်ယောက်ထင်းနေပဲကြံနေခဲ့တယ်ပဲလမ်းကြောင်းတစ်ခုလုံးရုံးကန်နေခဲ့ပါ BTR အနေနဲ့ EVOS ဘက်က micro point တယောက်ထပ်ပြီးတော့ knock ထားခဲ့ပြီကျွန်တော်ပြောလို့မရှိသေးရဲ့ BTR လေကျွန်တော် sexy နောက်ဆုံးတယောက်ထဲကြံနေအောင် live sack အနေနဲ့ MB လိုက်ခဲ့ဆို live skate အနေနဲ့ loss catalyst တယောက်မှထပ်မှန်ပြီး knock သွားခဲ့ပြီ Newsy EVOS live sack တယောက်မှဆုံးသက်ပေးလိုက်ခဲ့ဆို sexy အနေနဲ့ micro point မှာထပ်ပြီးဆုံးသက်ပေးလိုက်ခဲ့ပြီlive skate အနေနဲ့ battery တောက်ရှောက်တွေမှာပြင်းထန်နေခဲ့ပြီလို့ပြောနေခဲ့တဲ့ Infinity IQ orange အနေနဲ့ဒီမှာ healing battery ကိုတော့အကောင်းဆုံးပဲလုပ်ပြနေရဲ့ကျွန်တော် healing ကို share ကြည့်လို့ရအောင်လို့ပြပါထားခဲ့တယ်ပဲအခုတော့ first aid နှလုံးပဲကြံမှာတော့ပါရှိနေပါတယ်ဒီတော့အပေါ်မှာကျွန်တော် live skate catalyst အနေနဲ့ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်အချမ်းတော့တည်သားပြီးဆွဲချိန်တွေမှာ first aid ကုန်သွားခဲ့တဲ့ orange sun ရတဲ့ angle အကုန်လုံးမှာပတ်ပြီး live ဖြစ်မလို့မဆုံးဖြတ်ထားခဲ့တယ် damage လက်မပေးနေခဲ့တယ်ကားလို့လက်ခွဲထားခဲ့နေတယ်ပါ sun နဲ့ zone ထဲမှာပဲဆုံးသွားခဲ့ပါပြီခင်ဗျာဒီတော့ခုဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုရင် live skate နေနဲ့ nate ဒီမှာပြန်ပြီးပြစ်တင်နေခဲ့နေပဲကျွန်တော် Infinity IQ sorry Infinity ဘေးမနာလေးကနေပဲ hold နေခဲ့တယ်ပဲ live skate ဘက်ကို nate တွေတလုံးပြီးတော့ပြေးတက်လာခဲ့ပြီ live skate နေနဲ့ AVL လို့ full squad သဘောမျိုးဒီပါလောက်ကျန်နေပြီပဲ loss မှာ Tom တယောက်တော့ knock ပါခဲ့ပြီ dinosaur လည်းပါသွားခဲ့နေမှာကျွန်တော် Infinity ဘက်ကပြေးတက်လာခဲ့တော့ပါအိုးကောင်းလိုက်တာပေါ်ဒီ catalyst စီးချိုလာခဲ့တယ်မီလာကို knock ထားခဲ့ပြီ catalyst ကိုပြန်ပြီးတော့ knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ်အနောက်ဘက်က low game packet တွေကောင်းမွန်နေခဲ့နေပဲ AVL လို့သွေးတစ်စက်လေးပဲကြံတော့တယ်အိုးနေက quality တွေကြလာခဲ့တော့မှ knock သွားခဲ့ခြင်းမရှိတော့တကယ်ကြီးကန်ကောင်းနေလို့ပြောမယ် AVL လို့ပတ်ပြီးတော့ကျွန်တော် loss မှာ Toms ကိုရအောင်လို့ KV ပဲ zone နဲ့တိုးဖို့တော့စဉ်းစားလိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးရှိနေပါတယ်အောက်ဘက်ကနေ Infinity IQ ပြန်ပြီးကြိုးစိုးတက်ဖို့တော့ကိုပါ zone မှာဆက်ပြီး hold ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တယ် FaZe နေနဲ့နှစ်ယောက်ဖြတ်ပြီး hold ထားခဲ့တဲ့ကြားမှာပဲ bull shack K ကောက်ထားခဲ့နေပဲတခါလည်းပဲဆုံးသက်ပေးလိုက်ခဲ့ 5 kill rampage ကိုပဲရရှိသွားခဲ့
ဒီတော့ကျွန်တော် Bushak အနေနဲ့ဆိုလည်းအပေါ်ဘက်ကပါတက်အောင်မယ် Granite Killer အနေနဲ့လည်းကျွန်တော်ဒီမှာ Nuzi ထပ်ပြီးရရှိသွားပြန်ပြီ Nuzi ကလုံးဝ on fire ဖြစ်နေခဲ့တယ်ပဲ day 1 day 2မှာ MVP ယူလာခဲ့တဲ့ပြင်မှာဒီနေ့ကိုပါထပ်ပြီး MVP ယူဖို့အတွက်ပြင်ဆင်နေရလားဆိုတာပါတကယ်ကိုကြည့်ရှုရအောင်မယ် 2i အနေနဲ့တော့ Infinity IQ low ground မှာပြန်ပြီးဟိုးနေခဲ့တယ် Bushak flashbang နဲ့လက်ပြီးပြစ်နေခဲ့တယ်တယောက်တည်းပဲကြံနေခဲ့တဲ့ Jardian နဲ့ပဲလုံးဝ safe play ရောအထီးကဆော့နေခဲ့တဲ့ Bushak ဘေးဘက်တွိုက်ကိုလိုက်ပြီး check နေရကျွန်တော် Logan ဘက်ကိုနေဒီလက်ပြီးပြစ်နေခဲ့တယ်ပဲ Loganကာဗာလီယူလာခဲ့တယ်မဲ့ကြောက်တုံးတော့မှအငိမ့်လေးပဲဟိုးနေခဲ့တယ်ဘူးရှက်ဘေးကနေကန်ဆယ်ပေးမယ်ဆိုတော့တေချာတာတော့ကျွန်တော်ဒီထိုင်းနှစ်သိန်းထဲမှာ Infinity တော့တော်တော်ဒုက္ခများသွားတဲ့ကြီးများနေပါတယ် Infinity IQ အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ဇုံရဲ့အပြည့်ချက်နေရတဲ့အကုန်လုံးဟိုးလာခဲ့ပြီးတော့ပါ Infinity ခုနနေ3နာတာများသွားခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့နေတော့သုံးဖို့အတွက်မရှိတော့ဘူးလို့ပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ကျွန်တော်ဘူးရှက်အကုန်လုံးတော့ပတ်လက်ချိုက်နေခဲ့ပြီကျန်တဲ့အတင်းတွေလုံနေတာကြည့်ကြမလို့ကျွန်တော်ဒီမှာဒီဘူးရှက်တယောက်ထဲနဲ့အကုန်လုံးထိန်းတော့မှာဆိုရဖြစ်တော့ကြမလို့ဘူးရှက်နေတဲ့ဘေးနားလေးကြောက်တုံးလေးဘေးနားလေးမှာပဲအငိမ့်လေးပဲဆက်ပြီးဟိုးနေပြဘူးရှက် clutching တွေကိုတကယ်ကျွန်တော်ကြည့်ရတော့မှာပေါ့နော်ခုတော့ဒီတော့ကျွန်တော်ခုစပြောနေတယ်ပဲမီလာဘေးဘက်ကနေရောက်လာခဲ့တယ်မကလတ်နဲ့တခါလဲဆုံးသက်ပေးလိုက်မယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ပဲမီလာအနေနဲ့အန်ပေးလာခဲ့တယ်လော့ကန်ဒီနေရာလေးမှာပဲငိမ့်လေးဆက်ပြီးဟိုးနေခဲ့ပြီး Gothani ညာဘက်ကနေဖြည်းဖြည်းချင်းလေးပဲ prone to prone နဲ့ပဲတိုးလာခဲ့တယ် Infinity IQ ရဲ့ location တွေရော info ရအောင်လို့ဖြည်းဖြည်းချင်းလေးပဲတိုးနေရဗျ Loki အနေနဲ့လည်းနောက်ဘက်မှာဖြန့်ပြီးတော့ဟိုးလာသလိုပဲ Ferrari နေကလုံးတော့လမ်းပြီးပြစ်တင်လာခဲ့တယ်မီလာတယောက်တော့နည်းနည်းလေးထိသွားခဲ့ပြီဇုံရဲ့စာပြီးပေးလာခဲ့တဲ့ damage တွေဂျားမှာ Logan စာပြီးပြေးတက်လာခဲ့ပြီ Yolo တွေမှာပြေးတက်လာခဲ့တယ် Lamborghini K ကိုရအောင်ယူလာခဲ့တယ် Ferrari ရှိနေခဲ့တဲ့ Battle မသိလာခဲ့ဘူးဒီဘက်ကနေတော့ crossfire ကြီးကောင်းမွန်နေခဲ့တယ် Loki တယောက်ကောင်းမွန်ပြချလာခဲ့တယ် Ferrari ပြန်လေပြစ်ခတ်တာကတော့အဆုံးသတ်သွားခဲ့တာမှာ Infinity IQ winner chicken dinner အကောင်းဆုံးပဲရယူသွားခဲ့တယ်နောက်ကြတယ်ဆိုပေမဲ့တကယ်ကိုအပေါက်ကလှည့်ပြန်သွားရတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်သွားခဲ့တဲ့ Infinity ပါပဲဒီတော့ကျတော့ Infinity IQ အနေနဲ့ဆို4 kill Infinity အနေနဲ့ဆိုတော့ Mila အနေနဲ့ဆိုရင်2 kill Nuzi ဒီနေ့အတွက် MVP တက်ပြီးရုံးမယ်5 kill ဒီနေ့မှာ Gothani 2 kill 1 kill တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ10 kills ပေါ့နော် FaZe နေနဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်8 kills ကိုပဲရရှိထားပြီးတော့ပဲဒါတော့ကျွန်တော် first round ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပါပြီ second round နဲ့တူပြန်လာမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့အားလုံးပဲဆက်လက်ဆောင်ကြည့်ရှုပေးကြပါဦးခင်ဗျာဒီနေ့ပွဲစဉ်တွေရောကျွန်တော်တင်ဆက်ပေးတာကျွန်တော် blink ပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာအခု live တွေပြသနေတာတော့သူတို့ဘက်ကနေမပြသတာအိမ်မှာနည်းနည်းလေးသူတို့ set တစ်ခုဖြစ်သွားနေတူပါတယ်ဒီတော့ကျတော့သူတို့ set တစ်လုံးရွှေ့တာအိမ်မှာပြတော့မယ်နဲ့တသိန်းနဲ့တယောက်ကိုပဲကြည့်ခိုင်းထားပြီးဇုံဝင်ထဲမှာဟီတာတော့ဇုံထဲမှာအဲ့လိုမျိုး clash board လောက်တာတွေကိုစောင့်ကြည့်ရမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့အားလုံးပဲစိတ်မရှိပါနဲ့လို့ပဲကြိုးပြီးပြောချင်ပါတယ်မြစ်တာရက်ခံချင်ပါတယ်ခင်ဗျဒီတော့ second round မှာပဲသူတို့အကောင်းဆုံးပြန်ပြမယ်လို့ထင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့အားလုံးပဲဆက်လက်ဆောင်ပဲကြည့်ရှုပေးကြပါဦးခင်ဗျာOnly got a total of 4 kills as they were winning very steadily over on towards the far western side, but the total damage is just about enough for them to, of course, close out the game by the very end of it. The thing that really helped them out here is that they managed to pick up a loot crate with the AUG inside, and that's where they went on a teardown on the very final few phases on phase 6 as well as phase 7, and the having Mela there exposing themselves a little bit, maybe that was a little bit disadvantageous for the Thai side. You know, if you want to say about the unfortunate luck and whatsoever, but for Infinity IQ to pin down Sunhawk every single time and get themselves, I think that's a touching enough for them in Sunhawk only. And that's just pretty much not luck at all. That's pretty much everything is about the skills, the map, the rotations, how they're so familiar with the teams by the dropping points and the flight path just now. Why did they swim even though they risked their life with the blue ticking off their HP bit by bit, but still managed to land all 4 men in that one particular compound at the very last minute and making sure their entry point from that circle is where there's not much team contending at that spot. They're pretty much really going through such a thorough study. That's right, and you know, it has been done in a stylistic fashion as well. Now, here comes your MVP, Ferrari there, just roaring those engines alongside with that AUG that has shredded them all down, coming up with a total of 3 kills and a 55.2% of the contribution to the team, and undoubtedly, of course, the most survival time inside Sana with a total of 25 minutes, 35 seconds. Yep, you know what? Maybe if these guys can actually get the crown
And who knows, maybe next time they'll be the global champions as well, because chances are we might see them in the real Ferrari later on. I'm looking forward for that. I'm looking forward for that. But it's going to be the MVP the first time. It's going to be Ferrari. Before this, it was Lamborghini. It's not Lam. So be sure to make sure your spelling is right for the name as well. But nevertheless, let's see the stats when it comes to kill and damage. It's going to be a triple tower this time. Valdus, FaZe, and also the Infinity, even though they went quite aggressive this time, but it's still chicken lays down to the Infinity IQ, because that's what they're aiming for, balancing out kills and also ranking position. Yeah, I'm just looking at the Infinity Thailand right now, actually getting the best score lines, 1,621 out there with a total of 10 kills. I believe with this score and they finish on second place, they should have more points to book. So Infinity Thailand, they come up with a total of 22 points because they secured that 10 kills as I speak of it, and just, you know, a few points shy. It's gonna be the winner chicken dinner here for the likes of Infinity IQ that walks away with 19. FaZe Clan with a total of 18 points. This is going to be their better performance inside Sanok, while Lifescapes with a total of 10 points. 8 points in for Valdus Esports as they secure a total of 7 kills, and 7 points for Eagle Esports. 6 points for both Orange Play as well as Bigetron RA. The 3 points away coming up for Infinity and Infinity IQ. A lot. Now on the second pitch where nobody wants to be at, it's going to be Demigod at first at 9 plays with 6 points, while we're going down and to dunk every single point there is each of the stairs here. 10 plays EVOS Reborn, 11th Aura, Dingoz at 12, Geek Fam at 13, the HVNB, the only Vietnamese, is still at the bottom 16 here at 14 plays. JoinMe Yellow at 15, while RSG, they got themselves at chicken yesterday, but this is the time for them to come back if they want to. If not, they'll be losing it quite a lot. That's right. Now we're going to be looking at the overall rankings. The Infinity is already cut into that #1 spot, a total of 143 points after that big number round in South Santa. 137 for Aura Esports here, coming in second place, dropped down 1 spot. But Infinity IQ, with that chicken dinner, they now tie the scores with Orange Play at 119. Oh boy, we are having such a close finals right here. On number 5, it's going to be Lifescapes Unmoved at 5th place. EVOS Reborn goes down the charts, 113, 106 for Bigetron RA and Geek Fam at number 8. And now we have Demigod stagnant until the 12th place here. Eagle Esport 11th, JoinMe Dingoz at 12 and 10 Eagle Esport definitely. We have Valdus and FaZe swapping places with RSG HVNB. Now, it's so rare and unusual for us to actually see Valdus to be at this point. It's so hard for me to see in the South Asia finals here that they're not performing. But here comes a head-to-head between the Valdus Martin and also Newsy come up from the Infinity, even though they are at top 3 and bottom 3, but when it comes to firepower, these guys are still the best. That's right. We saw Valdus actually initiating the attack on towards RG at first, and they eventually walk away with a total of those 4 pointers, and Newsy has been that guy to really pick up kills after kills for Infinity Thailand. So 625 is going to be a little bit of a higher scoreline against the likes of Martin, but it's going to be Martin that covers more grounds with a total of 45% contributed back towards their team. Oh man, well, when it comes to head-to-head, in case you guys want to know why and how it does goes head-to-head, you look at the damage output, it's pretty much almost the same. Usually not every player can actually execute that much of damage output throughout the entire game. Now we're gonna have to wait and see, can Aura actually get back on their feet for the crown for the second game. But when it comes to Infinity, it's really the Infinity and beyond for these guys, as all 3 poses are theirs only. That's right, we got Newsy for most damage, his longest distance travel. Mella's gonna be the ones with the highest assists. Honestly, it's gonna be only 2 assists, so the rest of them are just having pretty much a tie-in at number 1 with 6. Darley as well as Goddard. And in terms of damage, we got Martin, Bullshark as well as Mella to just be on the board. But Infinity so far being very, very impressive overall. Just that they needed to come in with those finishing touches. It could have actually been maybe a little bit better.
than my hair, of course. Yeah, it's just, you have a marvelous and fabulous. Just wing it. But you know what? Right now we're looking at teams. They are keep on swapping and shifting places here, and nothing is definite for them. They cannot be comfortable, including Aura. Just now they placed themselves at 14 to 13 place, so hence they are not getting that top 5. As long as they got themselves top 5, they will maintain without chicken or not that much kill. 4 or 3 kills is enough. They can maintain that, but the moment they give their place to the Infinity, this is going to be hard for them to keep up, because if they keep this kind of momentum going on, they might just lose the top 5 spot. We're talking about this is the time where everybody claw everybody down, and just it's a cutthroat thing now. That's right, and we're going to be speaking to some of these players that have been completing here in the PMPL SEA Championship. Let's hear it from them. Hello, welcome back with me, Chuchu here. We're gonna interview a bit when it comes to the players inside. We have here today from Dingoz, none other than, wait for it, because it's just a surprise. Sometimes you're not, is it Dingoz? Is it Resurgence? Sorry, RSG. Oops, sorry, that's like their previous name, their rebrand, by the way. But you know what, we'll wait and see if we get any interviews coming up from the players, or are they really the players? But here you go, we finally get it, the interviews coming up. And we have Pasha, the coach himself from Dingoz side. I'm not sure if you want to speak in Malay or English ni, Pasha. It's a bit lagging, yeah. It's a bit lagging. Also, I think he chooses English now because he commands it in English. So, Pasha, can you hear me quite alright and quite okay? Just yet? Give me a thumbs up or no? Like the internet is a bit laggy. I barely hearing you. Okay, we try. Welcome, Pasha from Dingoz, the coach. How are you feeling today? Yeah, we're feeling okay. Cause it's been hard for us for this tournament. Okay, jadi Pasha cakap tadi dia rasa okey je. Saya rasa korang pun faham kan. Tapi what happened to Dingoz right now? Why did you lose the momentum? It seems like you guys are a bit lost at the moment. I'm sorry, can you repeat the question? It's okay, I go slow because we're kind of having a bit of a language barrier with the lag in between. We go slow, really slow. How is the performance of Dingoz? Why do you lose your momentum? What happened? What happened? Sorry, I cannot hear the question properly because it's really laggy. Okay, what happened to Dingoz? Oh, what happened to Dingoz? So basically, to be honest, we still need to learn a lot because this is our first time in SEA, and pretty much we really need to take a lot of experience here and need to improve more. That's all I can say. So basically Pasha cakap macam mungkin pengalaman lah yang masih lagi belum mencukupi untuk mereka mendapatkan satu momentum yang lebih baik untuk mereka perform lagi better. Tapi ini satu pengalaman yang baiklah untuk Dingoz, dan mereka juga pertama kali masukkan diri dan layakkan diri di dalam South Asia Finals. The thing is, I do want to see your perspective. Can you hear me all right now? Oh, lagging balik. Okay, it's okay. I take it slow. Who do Dingoz think the strongest team? To be honest, in this particular tournament, right, I think all of us is on the same par. Is whether who's make the most mistake, who make the less mistake. For me, there is like no one is like outperforming. You know, there is like the difference between our points also is like 60 points. So we need to say the tournament is quite close. I would say no one is like the best. For my opinion, at least for me to say. Okay, that's pretty true. Basically, Pasha cakap semua benda bergantung pada siapa buat silap dulu. Semua orang sama je sebenarnya. Tapi
Thank you so much, Pasha. Hope to see you in a better conversation. Hopefully we don't lag. But good luck, all the best, Dingoz. There's still a lot of games to go. Thank you. Thank you. Bye-bye. Oh man, we're talking the same language, but you know, it's a different world, different language, and you have some technical issues and a bit of cutoff in between. But that's kind of funny. I feel like I'm trying to learn a new language at a point. But I'm saying a very nice conversation as well. But what's really important is, why did I say Infinity IQ and an aura to, you know, give them the highlight and spotlight just now? Why is it so special for them when it comes to Sanhok? Because they are the ones who are actually hogging Sanhok all the way and dominating them. And we break it down for Infinity IQ about the rotation, because this is the most important key for their winning and chicken dinner just now. So when it comes to Infinity IQ, I'm not sure if there's actually 2 and 2 actually. I don't think they are split into 2 just now, because we saw 4 of them swimming from Hartin down towards the southern side of the map. So they're always dropping Hartin because they do know there's not many teams are crossing, like pretty much not a lot of teams are dropping around Hartin. But if this circle ended up just on the outskirts of bootcamp, they are ready to take the fight just on the making a choking point for the bridge of Hartin. But in this case, it's a different story. So they want to literally dodge whoever lands on Cam Alpha by taking a longer rotation, by swimming up from the northern side down towards way into around Tambang and trying to squeeze in the moment they kind of dodge all the fight there is. So if you notice, they don't really come in very early, they always come in very late, but the moment they came in, that's where all the fights has been gone, and they make sure that they calculate the timing. It's all about the timing for them, for Infinity IQ. They don't go in way too early. They might have to tank the blue for a bit, but it's okay. They do know how much damage, and they do exactly know precisely how much damage and how much they can endure for certain phases of the circle and the blue zone. So they know that 4th circle onwards, they couldn't tank even further. So they have to be in the safe zone as fast as possible. This is where they're trying to stay at the edge of a circle, not straight inside, it's in center of it. They do know if they are in the center, that what happened to Livescape. They're being bombarded left, right, and center. And a lot of teams want to take that domination around where they're standing right now. So on the side of Infinity IQ, they play very quiet and very smart, ingenious from these guys when it comes to the rotation of Sanhok. You know who to dodge, even though they cut across orange just now, orange play, but they didn't want to force a fight yet. If I remember here, they still got 0 kills at this point. They only get the kills like 4 just now, because they want to make sure the kills that really matter the most is going to be the one that they take in the chicken dinner. It's okay to play it safe. It's okay to play very conservative, because you will be sure to have that 15 points in your hands if you play it this way. It's still one of survivability skills that they need to win the game. It's still about the survival game. For some teams, they're aiming for the kills because they do know however they rotate, their drop spot is just one of those hottest drop spots, and they are forced to take the fight. And if they are willing to secure the kills and are very confident about their firepower, then it is okay for them to do that. But on the side of Infinity IQ, they want to play it smart, so they don't want to butt in any fight until it's necessary. We mentioned they stay as low as possible, even though there are so many gunfires and gunshots being heard, but they are still not interfering unless it's just the last 2 teams remaining. They definitely knows the fact that there's only 3 teams here, including themselves, and they definitely knows there's not many players left. In their minds, we have all 4 full men. Maybe some teams have 4 men, but for sure there's one more team that's definitely low when it comes in disadvantage. Pretty much have the same mindset. That is, they know the key to winning is the rotation. Timing and rotation is always that. It's not necessarily about the fight at all, even though it is the smallest smallest map, but it doesn't have to be like very aggressive all the way.
But when it comes to Miramar and Erangel, especially Erangel, like it or not, it's always about a fighting map. It's just a fighting map all over. And that's it. For Sunhawk, it's a different game. It's a different kind of play. So keep your eyes out again for RA and also Infinity IQ for the last map of Sunhawk here today. But we still have more 5 games to go. Hopefully you guys stay tuned with us. But let's switch it back to the Customers desk right away. The tempo has been set in stone right now from the very first game here in South Sanok. It was Infinity IQ that took the win, but it does not mean that they have got themselves to the top of the leaderboard, and it's Infinity IQ instead that currently holds the most points throughout the entirety of the battle. But we still have 5 more maps to go, and Choo Choo, I'm glad that of course you read the entirety of how they've moved around from the Hatin side, and you know, it was very, very much of an interesting bout for them when it was kind of like a low ground fight against the high ground, and they have made it out. Oh, that's what I mentioned. They pretty much know Sunhawk right literally since they're in their mommy's tummies. They're not even born yet. They just already know Sunhawk from that point. That's just how familiar they are with Sunhawk. And I'm not surprised they're winning another one by end of today, or even Aura winning that, because these two teams are really good when it comes to every nook and cranny of Sunhawk. They know who to judge, who to take a fight. They know who drops here and there. Every single team. And imagine that they can't cut across all the teams that actually cluttered in between, and without anybody noticing. That took high skills to go through that. That's right, and you know, it kind of feels bad for a certain few other teams like FaZe Clan, like Live Skates, where they actually got themselves some areas right there to play. But FaZe Clan, they actually walk away with a lot of kills this time around. But the problem is that they only had Bullshark, the final member, out there to actually fight from the top side of the hill, and you know, he couldn't really make too much of a difference by the very end. But you know, another impressive play was actually coming from Orange, because the last player that was remaining out there, I believe it was Sun, where he was just waiting, healing, and we saw earlier it was FaZe Clan that was shooting those bullets at them. They've already lost 3 men out there by the ocean, and yet Orange played. They made it into at least a top 5 scenario. Good job. There's so many tag teams, like it's literally a tag game in this round. This person was shooting this A, shooting B, and then B was so distracted to shoot A back. There's another C saving B, saving A and shoot B down, and C didn't see this one coming, and A shoot D and B. It's just letters going it's just literally dominoes all over the place. It was really fun to watch. Yeah, it's just so unpredictable. Especially that very moment where Zuxi was actually healing all by himself outside the zone, and he was the that was really unfortunate. Side of Bigetron Red Aliens. Yeah, he couldn't make the cut as well, but you know, the competition will carry on as we're getting ready to head in towards Miramar for round 2, day number 3. For those of you guys who are tuning in, make sure you guys hit that share button on your live stream right now. Tell us who you guys think will be the champions of the Southeast Asia Championship of PMPL. My name is Contra, this is Choo Choo, and also follow our Facebook pages. It's Choo Choo Gaming, and it's ContraCast. Okay, speaking of the games later on, you know, usually back then, ancient times, you're usually gonna say that Sunhawk is actually the wildcard map, because it's like anybody's game. Everybody can win that, but not in this case, not in this season. Right now, the wildcard map is gonna be Miramar. I say that Miramar, yeah. Because right now we're looking at Miramar has not been taken by the same team. So far, it always has been different teams taking it over a day by day. So I'm looking forward today. EVOS won themselves a last chicken dinner, their first and last chicken dinner by far. Hopefully it's not the last. Hopefully there's more for Malaysian teams, because I'm looking for Malaysia's team to perform well as the Thais, because these 2 regions used to be the Titans, to be the one of the most fierce, the most powerful firepower. But right now, when it comes to strategy, I have to give it credit to the Cambodians and Vietnams, and also even Demigods as playing very stellarly. Like, their potential is
Still a lot to go. Yeah, and of course, it's undeniable that the Indonesian region have been, of course, the mainstays and powerhouse ever since, Bigetron Red Aliens were introduced into the scene. And not only that, you're currently looking at Aura, EVOS Reborn, but Infinity IQ is still going to be flying the flags for the Thai side. Well, sorry, Infinity IQ is from Vietnam. Yes. Infinity Thailand. Infinity. The Infinity is currently the ones taking the lead, and there's still going to be some really good hopes out there. And of course, one of the casters actually predicted that they have what it takes to be the whole complete package, not only in terms of firepower, but also when it comes down to tactics, to be able to represent the region and international.ဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျအခုပြောနေခဲ့နေပဲကျွန်တော်တို့ဒါနောက် draw စတင်လာခဲ့ပြီဒီစတင်လာတဲ့အချိန်တွင်းမှာပဲကျွန်တော်အားလီကျွန်တော်လေးလမ်းကြောင်းပါပဲ researchers တွေစတင်ပြီးစဉ်းသက်နေခဲ့ပြီခင်ဗျဒီပြောမှဘယ်နေရာမှာဆက်ပြီးရွှေ့ကြအောင်မလဲဒါတွေပဲကျွန်တော်ကြည့်ရမယ့်သဘောမျိုးရှိတာကင်းနေမှာလမ်းကြောင်းတွေအကုန်လုံးကိုလည်းထပ်ပြီးကြည့်ရမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီပတ်တရင်ဆိုင်မှုတွေထဲမှာလည်းဒီနေ့အတွက်ကိုနည်းနည်းလွဲချော်မှုတွေရှိနေတဲ့အသင်းတွေကတော့သိကြတယ်လုံးဝကျွန်တော်ဒီchampion စုနေရလွဲချော်ရမယ်ဆိုတော့တေချာတော့နေပါအောင်ပဲဒီတော့ round 1 round 2မှာပါလွဲချော်နေပြီဆိုကြတော့ကျွန်တော်ဒီနောက်ပွဲတွေအတွက်ကတော့ပို့ပြီးခက်ခဲလာလိမ့်မယ်မင်းလမ်းကြောင်းတိုင်းမှာအကုန်လုံးဖြန့်ချက်ပြီးစဉ်းစားခဲ့နေတယ် Lagobraria Geek Fam Demigod ဒီ water treatment နာမှာပြီးတော့ကျွန်တော် DLC အနေနဲ့ water treatment သူတို့နဲ့ cruise the valley ဘက်ကိုတော့သွားမဲ့သဘောမျိုးတွေ့နေရပါတော့ JoinMe အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ဒီဘက် Houseian မှာစဉ်းစားခဲ့သူ Valdus အနေနဲ့လည်းသူတို့စဉ်းနေကြနေရဖြစ်တဲ့ San Martin HVNB သူတို့စဉ်းနေကြနေရလို့ပဲပြောလို့ရတယ် episode ပဲစဉ်းသက်ထားခဲ့သူအနောက်ဘက်ကနေပါပဲအတင်းထပ်ပြီးစဉ်းလာပြီးဆိုတော့ကြည့်ရပါတော့မယ်ခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုရင် researchers အနေနဲ့ graveyard ရဲ့အပေါ်ဘက်မှာရှိနေကြတဲ့ minus general ဘက်ကိုပဲတက်ပြီးတော့ပဲ AC လုပ်နေကြတဲ့ဖြည်းဖြည်းပြပါဟုတ်ကဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်ပြောနေတယ်ပဲ resurgence Kim small boy ကျွန်တော် batman အပေါ်ဘက်မူးလိုက်ပြီโอเคဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်တော့ resurgence အနေနဲ့ရောဒီအပေါ်ဘက်ချမ်းမှာပဲအဓိကထားပြီးတော့လူနေခဲ့နေမှာဘယ်ဘက်တွေပဲပြန်ပြီးရွှေ့ကြအောင်မလဲဒီနောက်ဘက်မှာ DOZ အနေနဲ့ဆိုလေသူ glide နေခဲ့နေပဲခုဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက် cruise the valley ထိပဲရောက်ရှိလာခဲ့ပြီ Abby ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ Iron Pro ပြီးတော့ကျွန်တော် Pamperu Rid ခုချိန်ဒီမှာပဲ DOZ မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် Rid အနေနဲ့လည်းနောက်ဆုံးမှရောက်လာတယ်ပေါ့နော်တကယ်ကိုတော်တော်ဝေးဝေးကြီး DOZ အနေနဲ့ glide နေရပါခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ Happy creative fees ဘက်မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် Geek Fam အနေနဲ့ဆိုရင်တော့အကောင်လုံးဖြန့်ချက်ပြီးလူနေခဲ့သူပြီးတော့ကျွန်တော် creative fees ဒီဘက်ကျွန်တော် Lagobraria ပါနော်ဒီနှစ်ဖက်လုံးတော့သူတို့အပြည့်ပြည့်ချက်ကိုတော့လူနေပါတယ်အတန် error ဖြစ်နေရဟိုလိုမျိုး in game အတန်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အခုကြိုးပြီးတော့ပြောချင်တာကဒီဟိုဘက်ကကျွန်တော်ပေးလိုက် clean feedback ကဖြစ်တာပါခင်ဗျာကျွန်တော်
ဖာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်ရဲ့ဒီအတန်ကျွန်တော်ပြောနေတဲ့အတန်တစ်ခုဖြစ်တဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တစ်ချက်လောက်ပြန် fix ပေးပါမယ်အခုပြောနေနေပဲကျွန်တော် Geek Fam အနေနဲ့ဆိုရင်တော့သူတို့ Luck Barrier Geek Fam ရှိမယ် Signal P Snipes MVP Goller ဒီဘက်နိုင် try မှာပဲအဓိကထားပြီးလူနေပါတယ်bad white mar researchers အနေနဲ့ minus 10 ရဲ့ပေါ်ပတ်မှာပါအဓိကထားပြီးတော့လူနေကင်းနေပဲသူတို့ Call of TV ကျွန်တော် small boy ရှိမယ် Batman Colo ရဲ့ stream နေကင်း point နေတစ်ဖက်ထိန်းတဲ့ပုံမျိုးတွေကတော့ဘယ်လိုတွေထပ်ပြီးကြည့်အောင်မလဲဆိုတော့ပဲကြည့်ရပါမယ်ဒါကြောင့် researchers small boy Batman ဟုတ်ကဲ့ခုဆိုတော့ကျွန်တော် 750k live viewer achieve ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ PUBG mobile ကျွန်တော်စောကြတဲ့သူတွေအတွက်ကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစီးရ viewer တွေအကုန်လုံးအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီ giveaway သဘောမျိုးနဲ့တော့ box လေးပေးပါလိမ့်မယ်ဒီကြတော့inbox ထဲမှာသွားပြီး claim ကြအောင်မမေးကြပါနဲ့ခင်ဗျာခုကြည့်နေကြနေပဲဒီမှာကျွန်တော် researchers အနေနဲ့မှာစပြီးတော့ရွှေ့နေခဲ့သူတို့ဘယ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးတိုးကြအောင်မလဲဒီနေ့ကတော့ day 3 match 2ပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျခု match 2ရောက်ရှိလာခဲ့ပြီနောက်ထပ်4 round ပဲ generate ဒီ round ပြီးသွားရင်တော့နောက်ထပ်4 round ပဲ generate တော့ကြောင့်မို့ဒီ round မှာလုံးဝအမားလုံးလို့မရတော့နောက်ထပ်4 round မှာလည်းလုံးဝအမားလုံးလို့မရအောင်အောက်ကအသင်းနေဆိုရင်တော့ top 5 ထဲရောက်ဖို့တော့တော်တော်ရုန်းကန်ရမယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဗျကြောက် infinity ရှိမယ်ကျွန်တော်ထိတ်ဆုံးမှာရက်တည်နေတဲ့အသင်းဆိုရင် infinity ပြီးတော့ကျွန်တော် aura ပြီးတော့ကျွန်တော် 2i တို့ဒီဘက် orange esport တို့ပြီးတော့ livescape ဒီအသင်း5သင်းပြီးမှ EVOS ပဲပါသေးတယ်ဒီက6သင်းလောက်နီးပါတော့လုံးဝ130ကျော်ရင်းနဲ့အကုန်လုံးကရက်တည်နေရပါတော့အမှတ်လေးနည်းနည်း2မှတ်3မှတ်2မှတ်3မှတ်4ပဲကွာဒီ game နဲ့မှာဒီ top 6သင်းလုံးကတော့လုံးဝရုန်းကန်မှုတကယ်ကိုအကောင်းဆုံးမြင်ရတော့မှာပါ Sergeant အနေနဲ့ဆိုလဲ small boy Batman အကုန်လုံးကလည်းပြန်ပြီးတော့ high ground ဘက်ကိုတိုးနေရဘယ်ဘက်တွေကိုရွှေ့ကြအောင်မလဲဆိုတော့ပဲကြည့်အောင်ပဲဗျခုဆိုရင်ဒီမှာ JoinMe Joseph Kimley ကျွန်တော်ဒီမှာ easy ace တို့ဘာလို့ခေါ်လို့လဲဆက်ပြီးတော့တိုးနေနေပဲ resurgence ကျွန်တော်ဒီမှာ Foki OPO နေနေပြန်ပြီးတော့ရွှေ့နေလေ Kim small boy Batman high ground မှာရောက်ရှိလာခဲ့တဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက် JoinMe ဘက်ကိုလမ်းပြီးတော့ပြစ်ခတ်တော့မလားလို့ကြည့်နေနေ Kimley ဘေးဘက်ကုံဆောင်လေးနဲ့ပြန်ပြီး cover ယူနေပါတယ်သူနေနေဒီဘက်ကားတွေမှာမောင်းထွက်သွားခဲ့တဲ့ချိန်တွေမှာတော့တိတ်ပြတော့ကျွန်တော်ဒီဘက် Foki နဲ့လိုက်လက်ပြစ်ခတ်ဖို့တော့ပြင်ဆင်နေဆိုပေမဲ့လည်း JoinMe လောက queue မဆိုင်ပဲနဲ့ပြန် back သွားခဲ့ပါပြီ Foki နဲ့ဒီနေရာကြီးကိုမလိုအပ်ပဲနဲ့ပြေးတက်တာကြီးတော်တော်ကြီး risk များတယ်ကားတွေပါလည်းမပါပဲနဲ့ပြေးတက်တာဆိုတော့ပိုရောင်မှစိုးသေးတယ်လို့ပဲပြောရမှာဗျဒါကြောင့် loss မှာ JoinMe Yellow ကတော့ AC ပဲရှောင်ထွက်သွားခဲ့တယ်နောက်ကနေလှမ်းပြီးပြစ်ခတ်မှုတွေလုပ်ကြအောင်မလားလို့ပဲကြည့်ရပါမယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော် total kills ranking အရတော့ top 5 fragger လို့ပြောလို့ရတဲ့ infinity ဘက်က Nuzi ကတော့35កောင်ထိပါတတ်ထားခဲ့နေမှာထိတ်ဆုံးကနေဦးဆောင်နေပါတယ် BTR Lexi ကတော့ second round မှာရနေခဲ့နေပဲဒီနေ့မှာကျွန်တော်ဘယ်သူတွေပြပြအောင်မလဲလို့ကြည့်နေခဲ့ liquid လမ်းပြီးတိုက်ထားနေခဲ့တယ်လောဆယ်မှာကားတစ်ချက်ချင်းစီပဲလမ်းတိုက်ခဲ့တယ်လွဲချော်နေသေးတယ် honest ရှိနေခဲ့တဲ့ point တစ်ခုပဲလမ်းပြီးတိုက်ဖို့ပြင်ဆင်နေခဲ့တယ်အိမ်လေးထဲမှာပဲပြန်ကာပါယူနေရတယ်ဗျKazana Foki OP Kim resurgence အတွက်ကတော့တကယ် aggressive software တာစဉ်းစားလိုက်တဲ့ပုံမျိုးရှိရသူလုံးဝတကယ်အသိနေရှိတဲ့ဘက်တွေပဲလိုက်ပြီးတော့တိုးနေခဲ့နေပဲပတ်လေလိုက်ပြီး scout နေခဲ့ပြီဒီ try မှာ small boy အနောက်ဘက်ကနေလေလမ်းပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ pressure ပေးနိုင်ကြီးများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ sorry ပါအနောက်ဘက်ကနေလည်းကျွန်တော်ဒီဘက်ပြန်ပြီးတော့လမ်းပြီး pressure ပေးနိုင်ကြီးရှိနေခဲ့တဲ့နေထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ resurgence အနေနဲ့တော့သူတို့ပို့ပြီးတော့ထိန်းနဲ့ဆော့ရမယ်လို့ပဲပြောရမယ်တကယ် angle နဲ့နှစ်ဖက်လုံးကာတာမျိုးပဲအဓိကထားပြီးဆော့မယ်သဘောမျိုးရှိနေပါတယ်
ဘာဖြစ်လို့လဲဒီကျော်စီးချက်မြေရှင်မှာဆိုပို့ပြီးတော့ခက်ခဲလာခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးတွေ play type တွေတကယ်ကိုပို့ပြီးတော့ရှင်းချက်လာတယ်လို့ပဲပြောမယ်အသင်းတွေအကုန်လုံးရဲ့ play type တွေကပို့ပြီးတော့ဆော့တဲ့ပုံစံတွေပို့ပြီးတေးသက်လာခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လေရွှေ့ရဲ့နေရာတွေကစတကယ်ကိုကောင်းမွန်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပို့ပြီးတော့ယူဆရပါမယ်ဒီတော့ဒီမှာဆိုရင် Bushak M5 Vinterest တင်းလုံးရဒီနေရာရရောက်ရှိလာခဲ့ပြီလို့ပြောနေကြတယ် Liquid ရဲ့ Let me card ချက်ကြားမှာ Easy Ace ကြောင့်တော့ knock ပွားခဲ့ပါပြီဒီတော့ဘေးနေရာမှာခုနကျွန်တော်တို့ဒီ Rainbow ထဲမှာပဲ hold နေခဲ့တဲ့ point back channel မှာ Let me ပြစ်ခတ်နေခဲ့နေမှာ လောစင်မှာ off တယ်တော့မဟုတ် alright ဒီတစ်ခေါက်လုံးဝ charge ကို hold ရမျိုးမတွေ့ရအောင်ဆိုတော့ဒီတစ်ခေါက်တော့လုံးဝဝင်မလာတော့ဘူးဗျဒီကြောင့် BTR အပေါ်ဘက်ကနေပြန်ပြီးထောက်နေခဲ့တယ် JoinMe ဘက်ကနေလည်းပြေးတက်လာမှပုံစံမျိုးတော့မရှိသေးပါဘူး sorry Rainbow မဟုတ်ပေါ့နော်ဒီဘက် side ကိုမှာပေါ့ဒီကြောင့်အခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော် 2E အပေါ်ဘက် channel နေပြန်ပြီးတော့ public scout နေပြောနေကြတယ် concept let me spray တာကြတယ် oi တွေးတဲ့လူတွေ channel ကြားရတယ် Vinterest ထပ်ပြီးတော့ damage လမ်းပေးဖို့အတွက်လုံနေကြတော့မယ် aura ဘက်ကို spray တာခဲ့ဆိုရင် aura လောအငိမ့်လေးပဲဖြတ်ပြီးတော့မောင်းသွားခဲ့တယ် charge control တခုတော့ Vinterest ကြောက်ထင်းနေတော့ပြေးပြီးတော့ထိန်းထားခဲ့လိုက်ပြီသူ့ရဲ့ teammate တွေပါလမ်းပြီးခေါ်ရောလွယ်ပြီးကျန်တာဘာမှလုပ်စရာမလိုတော့ဘူးလို့ပြောလို့ရတဲ့အချိန်ထားပါပဲဒီအခုစင်နော်ဒီမှာ 2E Dacon high ground ဘက်ကနေပြန်ပြီးစောင့်နေခဲ့တယ်ပဲသူတို့တွေ live ပြီးတော့ scout နေခဲ့တယ်ဘေးနား twice ကတော့ live skate တွေရောက်ရှိလာခဲ့တယ်မှာ live skate နေတယ်ဒီနေ့အတွက်ကိုရုံးကန်ဖို့တော့တိတ်တော့လိုအပ်တာမျိုးမဟုတ်ဘူး champion အတွက်ကိုလည်းမျက်စောင်းထိုးနေရလို့ပြောလို့ရတယ် live skate လည်းပါဝင်နေရလို့ပဲပြောရမှာဗျ Catalyst ရှေ့ season တွေတော့ပြောရင်တော့နည်းနည်းကြာနေတဲ့ player ဆိုပေမဲ့ဒီ season မှာလုံးဝအထောင်တလိုင်းကိုမှလုံးဝ live ပြီးတော့ရိုက်နေတဲ့ပုံမျိုးပဲတွေ့နေရပြီဒီချိန်မှတွင်းမှာပဲကျောက် Demigod JC ကို let me take target မိတ်number 5 loss number JC ကို knock ဖို့ကြိုးစားနေရ JC နေရာနောက်လေးမှာပဲငိန်လေးပဲပြန် cover ယူနေနေပဲထပ်ပြီးပြစ်ဖို့အတွက်ကိုပဲအဓိကစောင့်နေပဲ trapping မလားလို့ပဲအဓိကစောင့်မျှော်နေရတဲ့ပုံစံမျိုးပဲရှိပါတယ်ဒီတော့ Mr. ကပုံမျိုးကြည့်မယ်ဆို Infinity Mila Cortani Logan Nuzi Mr. ကရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဒီတော့ဒီနေရာ try ကနေမှထပ်ပြီးဘာလုပ်ပြအောင်မလဲပြီးရင်တော့ကျွန်တော်Infinity က late game ထိပါ AC သွားခွင့်နေပဲရနေခဲ့လို့ပြောနေခဲ့တဲ့ Orange နေနေဆိုတဲ့ Baby Channel ဆက်ပြီးရွှေ့လာအောင်မယ် FaZe Vinterest Bushak ကပိုင်ဒီပြမကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်တော့ 2E နေနေဆိုရင်တော့ကျွန်တော် Dali2I DOZ နေနေတဲ့အပေါ်ဘက်ကနေပြန်ပြီး rotate ပြီးတော့ zone နဲ့တောက်လျှောက်တိုးနေခဲ့နေမယ် Red Abby Iron Pro ပြီးတော့ကျွန်တော် Pambaru ဒီနေရာတွက်ကနေဆက်ပြီးတော့ movement တွေဖန်တီးနေခဲ့နေပဲကျွန်တော်ကိုရောင်ဘက်ကိုပဲရောက်ရှိလာခဲ့ပါပြီYellow let me spray နေခဲ့နေပဲ Cotton တယောက်လည်း live damage ပေးလာပါတော့လွဲချော်မှုလေးတွေရှိနေခဲ့တယ်ဗျဒီတော့ကျွန်တော် LVS live skate နေနဲ့ Yellow Dinosaur Toms ကိုလို high ground ဘက်ကိုဆက်ပြီးရွှေ့နေပါတယ်ဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ Catalyst ပြီးတော့ကျွန်တော် Tomsအပေါ်ဘက် high ground ဘက်ဒီမှာပြန်ပြီး hold နေခဲ့တယ်ပဲ dinosaur ရှိမယ်ဒီပြုံမှာကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လေ night ride မှာ color ဒီအပေါ်ဘက်လေးရတယ်ပဲဆက်ပြီးတော့ movement တွေလုပ်နေခဲ့ပြီး resurgence ဘေးဘက်ကနေမှထပ်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့တယ်ပဲ batman Voki
2E 2E နေနေဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ဒီမှာ EK Esport High Ground မှာပြန်ပြီးရှိနေကြနေပဲ High Ground မှာရှိနေကြနေပဲ Dali ဆိုလုံးဝ low ground ဘက်ကိုပဲအဓိကလမ်းထောက်နေကြနေပဲ BTR ဘက်ကိုပဲပြစ်ခတ်ဖို့တော်တော် ready ဖြစ်နေပြီဗျ Astro အနေနဲ့အောက်ဘက်ကနေဖြတ်ပြီးတော့မောင်းသွားတဲ့ချိန်ဒီမှာ guard damage ပေးကြရတော့မလားပြောနေကြနေပဲ oh happy spray နေကြနေပဲတောက်ရှော့တော့ orange ဘက်ကို let me pressure လက်ပေးနေကြလို့ပဲပြောမယ် Sun over the bomb ကြီးထပ်ပြီးဖြတ်မောင်းတော့မဆိုတော့ Pambu relax spray လာကြတယ်အိမ်လွဲတယ် okay ဘိန်းနှလုံးတော့ပေါက်သွားခဲ့နေမှာလူတော့ထီသွားခဲ့ခြင်းမျိုးတော့မရှိဘူးဗျကနေ pick လုပ်ပြီးလို့ရခွင့်ရနေကြတဲ့ Astro အနေနဲ့လေဒီဘက် dip ထဲနေမှာငြိမ်နေမပြန်စောင့်နေကြတယ်ပဲသူ့လူတော့ခိုင်း pick up လုပ်ပြီးတော့ပဲ zone ဘက်ရွှေ့ဖို့တော်တော်ပြင်ဆင်ထားတဲ့ပုံစံမျိုးပါပဲဒါတော့ခုနကတော့ Victorious ရဲ့ကျွန်တော်အကောင်းဆုံးအိမ်နေတယ်တောက်ရှော့တွေပဲလိုက်ပြီး spray လိုက်ခဲ့တယ်ပဲကားပါခွဲပြီးတော့2ယောက်ကိုအဆုံးသတ်ပေးလိုက်ခဲ့တဲ့ replay လေးပါဒီတော့ DOC အနေနဲ့ဆိုတော့စတင်မျိုးပဲ Iron Pro High Ground ဘက်ကနေပြန်ပြီး rotate နေကြတယ်ပဲလမ်းကြောင်းတစ်ခုလုံးပဲဖန်တီးနေရလို့ပဲပြောမယ် 2E Dakon High Ground ဘက်ကလိုက်ပြီး check နေကြတယ်ပဲ Low Ground ဘက်ကနေဖြတ်ပြီးတော့မောင်းရမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာ team တွေဘယ်လောက်တွေရှိနေကြအောင်လဲဆိုတော့ကြည့်နေပုံစံမျိုးတွေရှိတယ်ပဲပြီးရင်တော့ခုဆိုတော့ DOC oh wait what DOC ဘက်က Pambu Happy တို့ Rip တို့ကားတွေရှိမနေခဲ့ဘူးလို့ပြောနေခဲ့တယ်ပဲလုံးဝ open ဖြတ်ပြေးရမယ် Dakon High Ground ဘက်ကလမ်းလာတွေ့သွားခဲ့လို့ဒီဘက်တယောက်ပြီးတယောက်ပဲ knock ခဲ့ရမယ်တဘောမျိုးရှိနေခဲ့ပြီဘာလို့ pro မျိုးပါပြတ်ဖို့ကြိုးစားနေရလဲဆိုတော့ချိန်သားတစ်ခုကနေပါ land tag နေခဲ့တယ်ပဲ oh တယောက်တော့သွားပြီနောက်တယောက် Happy not of Happy why are you flashing Happy ကျန်တဲ့လူတော့မနောက်ထပ် 1k ကိုမထပ်ပြီး fan လို့ရတဲ့အနေထားတစ်ခုကနေပွားပြီးတော့ပြစ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီကြောင့် Rip တယောက်ကတော့ကောက်ယူပြီးတော့ရွှေပေးဖို့လုပ်နေခဲ့ပဲ DOC အနေနဲ့ခြေလင်းနဲ့ပဲလုံးဝတက်ရမယ့်သဘောမျိုးဖြစ်နေခဲ့ပြီဒီခြေလင်းပြင်းနေကြတဲ့အနေထားတစ်ခုကနေပဲထပ်ပြီးတော့တောက်ရှော့ land tag နေခဲ့တယ်ပဲခါပိန်းနေပဲလမ်းပြီးခွဲကန်နေရမှာကျုပ် 2E high ground ပဲရရှိသွားခဲ့နေပဲအပိုင်ပဲလမ်းမျိုးပါကျွန်တော်ပြောမှာကားပိတ်ခွဲလိုက်တာဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူးလို့ပဲပြောမယ်ပေါ့နော်ဒီမီရောမလို့မှတ်မျိုးတော့ကျွန်တော်ဒီ Iran ကလို့ပြန်မြကြည့်နေခဲ့နေပဲ HVNB PYN ထောက်နေခဲ့မှာတောက်ရှော့ပဲ let me spray နေခဲ့စိန် OB တမ not ဖို့တချိုးစားနေတကယ်လို့ဒီဘက်ကားနောက်လေးနဲ့ကျွန်တော်ဒီဘက်ဘိန်းလုံးလေးနောက်ဒီမှာပြန်ပြီး cover unit ခဲ့တဲ့ QB ရရှိနေခဲ့တဲ့ BTR liquid တယောက်လည်းပျောက်သွားခဲ့ပြီ Venturous လေးပျောက်သွားခဲ့ပြီကားခွဲကိုင်းပြီးသားလုပ်နေခဲ့တဲ့အနေထားတစ်ခုလို့ပဲပြောရမယ်ဗျဒီတော့ခုစား Lexi Album ရှိနေခဲ့တဲ့နေရာပဲ Namshin နဲ့High Ground ဘက်ကပြန်ပြီးထောက်နေခဲ့တဲ့ Nick လုံး cook target ပဲ let me ပြစ်တယ်မှုတော့မလုံးနေခဲ့တာမှာ we are 2k Sexy ကိုတွေ့လာခဲ့တယ်ပဲOh, last one tag. We are 2k. Well, the girl call like the aim of it. DJ face it. Bim machine get a jar and a subject to with a low like a new year 2k. Nick low cook target of a chose over the low to get about. Yeah, but chat like a Venturous to see your Nick low joy pit target. Whoa, pre Nick well. ဒီမှာကြော်ကြည့်နေကြတဲ့ M5 ဘေးဘက်ကလည်းဆက်ပြီး rotate ဖို့တော့ဆက်ပြီးတိုးတော့မလုံနေခဲ့ပါပြီဒီမှာပဲအပေါ် high ground ဘက်ကလည်းငူရ 2k ပြန်ပြီး rotate ပြီး push ဖို့လုပ်နေခဲ့ပြီ M5 last spray ခဲ့ဆိုမှအိမ်လွှဲချုံမလေးချာမ Nick က40ပဲဖျောက်တဲ့ဝင်သွားခဲ့တာမှာတော့ timing not ပါစီခဲ့ပြီဗျဒါကြောင့် M5 ရဲ့ Nick ကလည်းတကယ်ကိုကောင်းမွန်နေခဲ့တယ် M5 Venturous ကိုပြန်ပြီး cable လုပ်နေခဲ့ပြီ Dan ကျော် Dakon ဒီမှာ Darling နဲ့ထွက်ပြီး pick တာနဲ့ပြန်ပြီး knock ခံထားတဲ့ဘောမျိုးရှိသွားခဲ့ပြီနောက်တစ်ယောက်ထပ်ပြီး knock လို့မရအောင် risk ကိုလုံးဝမယူလို့မရအောင်ဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုကနေ 2E Esport risk လုံးဝယူလို့မရကြားတယ်အပေါ်ဘက်ကလည်း nade မထပ်ပြီးပြစ်ချနေခဲ့ပြီပြောနေတယ်ဒီဘက် face နေတဲ့အရှိဘက်က zone နဲ့ဆက်ပြီးတိုးဝင်လာခဲ့တဲ့ချိန်ဒီမှာ BTR low ground ဘက်ကလေးမှာကျွန်တော်ဒီ smallly ခင်းလိုက်ခဲ့ပြီးတော့ cover unit ရဲ့ Lexi ရွှေ့လို့မရရတဲ့အနေထားမှာဖြစ်နေခဲ့ပြီ BTR အတွက်ကတော့ wire ဖြစ်ဖို့နောက်ဆုံးတစ်ယောက်ပဲကျန်တော့ open the ball ဖြစ်နေခဲ့တဲ့ပြီးတော့ college မရှိနေခဲ့တော့သူတို့တော့ဒုက္ခညမ်းမယ်လို့ပြောနေမယ် Maroon 5 အိမ်ရဲချော်သွားခဲ့တယ်ငွေ 2k ပိုင်ရထက်တော့ပေးလိုက်ခဲ့တယ် Venturous ရှေ့တိုးလာခဲ့တာမတွေ့လာပြီးမှထပ်ပြီး spray လိုက်ခဲ့တယ်အိုးအိမ်ရဲသွားခဲ့တယ် Venturous ရဲ့ကောင်းမွန်လာတဲ့အိမ်ကြီးကြားမှာပြန်ပြီး knock သွားခဲ့တယ် Dakon တည်းမှာထပ်မှပြီး knock သွားခဲ့တယ် Bushak ရှေ့ဆက်ပြီးတိုးတယ် Venturous နှစ်ယောက်ထပ်ပဲကျန်နေခဲ့တယ် 2v1 Dali High ground ဘက်ကဆက်ပြီးတိုးလာခဲ့တယ် 2e နဲ့တဲလုံးမှာစုံသွားခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရပါတော့မယ် High ground ဘက်ကိုတက်ပြီးလူလာခဲ့တဲ့ Bushak တို့ face ကတော့တကယ်အကောင်းမွန်ဆုံးလို့ပဲ push လို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ဗျဒီတော့ဒီနေ့တော့တကယ်ခုဆို face နေတယ်တကယ်ရုံးကန်နေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောမယ် Aura no mercy တရားတော့ပြန်ပြီးတော့ knock ခံခဲ့တယ် Valdus got that ပြန်ကင်နေခဲ့တယ်ဒီညမှာပဲ SYA smart concept ဘယ်တရားပဲမဆက်ပြီးရွှေ့ကြအောင်လေကျွန်တော်ဘေးကနေ lost no mercy တရားရဲ့ kill မလက်မီကောက်ခံထားတဲ့ပုံမျိုးမှာပဲ lost concept တခါပဲရောက်လို့ယူထားခဲ့တယ်ပြီ low ground မှာရှိနေခဲ့တဲ့ infinity ဘက်ကနေနေမှာပြန်ပြီးကြာလာခဲ့တယ် Aura ဘာလို့ပြအောင်လဲဒီပြောမှာဘေးဘက်ကတလာကေမလုံးနေကြတဲ့ Jane တယောက်မပြန်ပြီး knock ထားခဲ့တယ် SYA တခါပဲဖြတ်ချပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပြန်ပြီး
Tabby Nadia Molo Pita Academy, Infinity, Logan, Newsy, Calling and Nate Low, Quanti, but Win Market and Rosie, the other Pio Bucket, whoa, Infinity, well played. But some of your women alone to get she make a town to get a god that she get up a lemon spray. I get a god that point is a little bit Piamura, Mila over pitch up bucket. If I didn't know Logan came a lower healing low, healing better than Piami Lonely, got Tanino, John Milano, so never she get out, Troy can call it the Mila came out to collect got any any top in a Nuzi Yay Piami Shrimini, Milaura came a yard, teaching Mother McKeus on the lower medium hoser chain that could have been that is the smoke John Mulu China, but Troy loud joy to give me, baby got a sabi rotating get me, concept she get in the out tree, I'll give you a pure name and Nuzi. Easy kill, Valdus, wipe up your dog enemy, Infinity took on a sabi shred on me, Milaura get a people give me the chain of my Logan, the Yama Capion non get our game in here. Geek Fam near Lamia Rage card, let me damage a pain to get me. Infinity back on lower pressure, pain to get it. So no will allow me out or top target so many. Infinity, and now back at the Julo, you know, the Pay will have own euro, Blomer defense yam, so I'm a GRM. Gary by party get a Jordan with Logan, got any shit on the PA, sign getting a 2 bit, I get a Mila, Logan, Tabby a shitty can be Colonna so no, Yoshi can be to a pure again. Peanut wine, Coloma, Pappy checking can be New Zealand, nobody Pappy or scalp any, baby, nobody call low market is a chain out for Infinity, draw your risk, low as you am roll, but pure yama. Infinity, Logan, Piami of a town to get a Batman, baby machine in the air, Joe Puma, resources, and they jump so market to a pure again. Livescape any anime ace defensive position kuna besoni dinosaur avial above my top yami town cut list Toms another la the best at Coloma pale piami top anybody the other through town get and get a color lolo yoshini game but pure yai bomb machine again Joe if I didn't know the avial or tamla or native but piana pican again about smoking by Kim Yom and Yay Pianka Judaki avialo piable low to get out of John Laws and my cut list in a life here but technique anyway lower face cloud look my people about to get you that oh, FaZe Clan, open feed but tap me up. Oh, let's go. Calling the PMPL by a open feed and PMPL target points at the bush area. Poor reader of common game beyond me. If another in a lot of newsy, no can I get a Albagadito life skate, Sabio Tobo of a high ground, Lumo of a piece in the game. Newsy. Ya cho sống nếu mà pa mình kia rồi chỉ tháo được qua điều núi dưới tỷ giá sống nếu mà trong phút đó còn nhà này kia bị điều đó lâu kêu nó còn lâu mà phiếu đâu bên đây anh nói cái có thay thì hai quá cái này biết cái mình bị là theo nó phải cái này em mà hốt cái Geek Fam snipe quên ra đi mà chèn rồi ôi cái tí này mình làm bị tam pick ra được thân nọc bị là cái này cái khai này kill mà bay ra dù quá cái gì lâu cái đó nên sống nếu mà sắp bị tua mà chỉ tháo mà phiếu là cái bị team kills 7 kills thì mà Yashi là cái này biểu mà cho HVNB là 3 kills thì mà wipe out phiếu là cái bị có thay thì lâu cái này nó high ground mà me healing but low get it mà áo bác cái live scape này sao bị trốn vào low get me live scape bị ta là cái này chain tháo cũng mà Toms tiếp lấy đi bệnh nhảy đi mà hố đi cái ôi damage tháp bị ra cái mà Toms này nó low à bôi nó đi bị chèn rồi được cho nó ra mày yo tu bác cháu tháp yên này đi bài bị ta là kiểu mà đi nhà đi quay mà mày nhảy đi mà chèn đi hố đi cái đâu mà có thani Landry बाकी भी लोग प्योर नहीं के में टॉम्स या उठा मैं नॉट पीड़ा के लाभी प्रेशर पेज है वो लोग मीरा के ने बा तो खाने में नॉट पीड़ा के तो नहीं थी मैं प्यारी पीछा पे वो तब रेडी फिर नहीं के भी गॉट नहीं थी वाले एरिया लोटा लाके ना और नेरे ये मी लाके ने पौधे में वाले प्रो ने प्यारी तो भी ठाव नहीं के भी टॉम्स को लाके माँ वो ठीक है ठाव नहीं के ने ये मी हो वाले वहाँ ठाव नहीं के ना पोई मैं क्या नहीं के ने में प्योर में भी Got any the car with Tom's go catch up, he like it by avialo, Gaba, you but top ye like me. The other joke, the catalyst, avialo, low grabber go up Yamitosin, what about low to get away. The Becca Channy through Sapio or Shima Yarm at Womio Pelaka. Another gun, your joke, if another Pelino, Poby a life gate to car, Poby Chini, Pogalan, and Yaris will be made 2 eye posh, but time I mean, knock and I damn it got Baby of a live frag, get away 1 cheat, now take a Channy, get a giant, don't look down and non get out, game with a low maybe. The other, the Channy, 2 eye, if under the eye. Paper channel sắp bị rotating cái ta khúc tari mà tham mi cha cũng chỉ này EVOS này low but then cũng mà win right now mà chỉ bên này micro boy nó anh nhìn này bị phiêu bây giờ này nhiều đúng mà tari mà tham mi bảo đi chơi nữa mà biết sao bây giờ nó sống bên anh này luyện số bây giờ về cho quay lại nó phiêu cái một trong mà piece này EVOS này anh nào bắt cái sống này phiêu phiêu này nhiều bị lại là cái mà bị thì cho high ground mà Infinity Logan Remember catalyst choပြောမှဆိုတော့ avialo အနေနဲ့ low ground မှာရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ချောင်းမှာဝင်ရောက်ပြီးပြစ်ခတ်ဖို့တော့မစောင့်နေခဲ့တဲ့ EVOS Demigod အနေနဲ့ဒီမှာကျ KVN ကိုပြန်ကယ်ပေးနေခဲ့တယ်1
ဘန်ဒေးရတော်တော်ပြင်းထန်နေခဲ့တယ် Demigod ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ချမ်းမှာပဲသူတို့အကုန်လုံးကလောကဒီ dip တစ်ခုလုံးတော့ငြိမ်လေးပဲထိန်းလို့ရသွားခဲ့ပြီဒီပြောမှ live skate အနေနဲ့ high ground ဘက်ကိုပဲထပ်ထပ်ပြီး control လုပ်ဖို့လုပ်နေခဲ့နေပဲဘေးဘက်ချမ်းက lucky ဖြည့်ပြီးဆက်ပြီးတော့တိုးတက်လာခဲ့ပြီ Ferrari လို့ကနေလေ red face တယောက်အကောင်းဆုံးပဲလမ်းမြပစ်ချပြီးတော့ knock ပေးလာခဲ့တာမှာတော့ low ground ဘက်ကနေပဲငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးစောင့်နေပါတယ်ဒီချိန်ဒီမှာတော့ Demigod ပတ်လေလိုက် check နေခဲ့တယ်ပဲအနောက်ဘက်က EVOS KF ဒါပေမဲ့တေးကြတော့ Infinity ရင်ပြောက်သွားတဲ့ chance ကတော့ပိုပြီးများနေပါတယ် live skate အနေနဲ့အပေါ်ပဲ high ground ဘက်ကပဲထပ်ပြီးရွှေ့ပြီးတော့တိုးဖို့လုပ်နေခဲ့တဲ့ဆိုပေမဲ့ဂျားထဲမှာလုံးဝမမြင်သွားခဲ့ပါနဲ့ Yellow ကိုကျွန်တော်ဒီဘက်ကနေ EVOS တွေတွေ့သွားခဲ့ရင်တော့ကျွန်တော် live skate အနေနဲ့အရင်ပြောက်သွားတဲ့ chance တော့ပိုပြီးများလို့ပဲပြောရမှာဗျအိမ်လေးပဲရရှိလာခဲ့တဲ့ Gothani ဘက်ကတော့ပိုပြီးခြေလေးကောင်းနေခဲ့တယ်လို့ပြောနေခဲ့တယ်ထွက်ပြီးတော့ပြထားခဲ့ဖို့လုပ်နေခဲ့တယ် Gothani ဒီခါလည်းပဲ area လိုပဲ knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့လည်းအနောက်ဘက်က micro boy ထောက်ထားခဲ့တဲ့ဂျားထဲမှာတော့ Infinity ရဲ့ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပါပြီ high ground ဘက်ကလည်း catalyst လက်မီ spray နေခဲ့တယ် Demigod low ground ဘက်မှာတော့အငြိမ်လေးပဲဝေးရောက်ပြီးတော့ EVOS ဘက်ကို best step ဝင်ပေးဖို့တော့စောင့်နေခဲ့တယ်ဗျခုဆိုရင်လည်းဒီဘက်မှာကျွန်တော်တို့အကုန်လုံး street နေခဲ့နေမှာပါကျွန်တော်ဒီဘက်ဒါလေး try မှာပဲထပ်ပြီးတော့ EVOS KF လမ်းပြီးတော့ကျွန်တော် God KV တယောက်ကမ knock ပေးလိုက်တဲ့ one တယောက်ပဲကျန်တော့တယ်အပေါ်မှာ high ground ဘက်ကလည်းထောက်ထားခဲ့တဲ့ catalyst KF ကို let me spray လိုက်တဲ့ပထမန်ပြီးတော့ knock ပေးလိုက်တဲ့မှာလုံးဝ EVOS ရဲ့အကောင်းမွန်လွန်လာတဲ့ stress တစ်ခုကတော့ညင်းလို့လုံးဝမရတော့ဘူးဗျဒီနေရာ try ကိုပဲအဓိကတော့ဖြန့်ချက်ပြီးစော့နေခဲ့တဲ့ပြင်မှာ Demigod ရှေ့ရတဲ့ရှေ့စောတဲ့ပြေးတိုးတော့လောက်နေခဲ့တဲ့ Lizer ဒီဘက်ဘေးနားလေးမှာပဲ hold နေခဲ့တဲ့ Demigod 1 minute နဲ့ရှေ့ဘက်ကိုပဲဆက်ပြီးတော့တိုးတော့ပါမယ်ဒီတော့တေးကြတော့နေပါတော့ EVOS ကတော့ chicken dinner ကတော့ပြောရင်ကျွန်တော် 75% လောက်ထိပါရောက်ရှိလာခဲ့ပြီကျွန်တော်ဒီဘက်ကျန်တဲ့ 25% တော့ဒီဘက် live skate တွေ miracle ကတော့သူတို့အတွက်တကယ်စကားပြောရမယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ AVR လုံးနဲ့ကျွန်တော် catalyst နဲ့အလုံးကလည်းတကယ်ကို game fire power မှာတော်တော်ကြီး strong တဲ့ team နဲ့ player တွေဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့တကယ်ကိုပို့ပြီးတော့ရုန်းကန်တဲ့သူတို့ရဲ့ 2 man play style ကိုပါထပ်ပြီးတော့ကြည့်ရပါတော့မယ်ဗျအခုချိန်တွင်မှာပါကျွန်တော်တို့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ Demigod 1 minute နဲ့လေပတ်ပြီးတော့ live scout တွေနေမှာတော့ EVOS Lucky ရှေ့ဘက်ကိုတိုးတော့မလားကျွန်တော် Demigod အနေနဲ့ရှိနေခဲ့တဲ့နေရာဘက်ကိုဆက်ပြီးရွှေ့အောင်မလားလို့ပါကြည့်ရပါမယ်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် 2i Lucky အဘ low ground ဘက်ကိုဖြတ်ပြီးပြေးစေအောင်မယ်ဒီပြောမှာ EVOS နေနဲ့ဆိုလည်းဒီဘက် display ကိုပဲအငြိမ်လေးပဲပြန် cover unit ကနေ catalyst ရှိနေခဲ့တဲ့ back channel လေ Flamir spray ပြီး damage ပေးဖို့ကြိုးစားနေကြတာပါပဲအိုး Demigod 1 ကိုလှမ်းတွေ့သွားခဲ့တဲ့ 2i Lucky အိုးပိုင်းလာပြီးပြစ်နေကြတာပါဆုံးသက်ပေးလိုက်ခဲ့တဲ့ play zone ထဲမှာပဲ 2i Lucky တရားလည်းပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပြီ catalyst healing ပဲလုံးနေခဲ့တဲ့ zone ထဲမှာပြန်ပြီးတော့အသေးhealing နေကြပြီဒီတော့ကျွန်တော်တေးကြသွားပြီ winner chicken တဲ့ EVOS အေးစစ်ပဲယူရလွယ်ပြီကျန်တာဘာမှလုပ်စရာမလိုတော့ less one man alive ကိုပဲကြည့်နေခဲ့နေပဲ winner chicken တဲ့ရရှိသွားခဲ့ပါပြီဗျဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာပဲကြည့်မယ်ဆိုတော့ 3-2-3-1 ဆိုတော့ 9 kills နဲ့ပဲ EVOS rank ကျွန်တော်တေးကြတယ် 4-3 လောက်ထိကိုတက်လာတော့မယ်ထင်ပါတယ်ဗျပြီးတော့ကျွန်တော် live scale နဲ့ 20 လောက်အောင်မယ်တော်တော်တက်လာလိမ့်မယ် 241 ဆိုတာတော့ပဲကျွန်တော်ဒီမှာ 7k ကျွန်တော် Infinity IQ နည်းနဲ့ဆိုလဲ 6 kill နဲ့ပဲဒါတော့ကျွန်တော်ပွဲစဉ်ပြီးဆုံးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ second round ပြီးဆုံးသွားခဲ့ရင် third round နဲ့အတူတူပြန်လာခဲ့ပါမယ်ခင်ဗျဒီတော့ဒါတော့ကျွန်တော် second round ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပါပြီ third round မှာဆိုရင်လည်းဘယ်အသင်းတွေအကောင်းဆုံး comeback ပြမလဲကျွန်တော်ဒီမှာဆို EVOS နေနဲ့တော့ round point တွေရသမျှ save ပြီးတော့အပေါ် run တက်ဖို့တော့တကယ်ကိုစူးစမ်းရမှာပါဒီတော့ကျွန်တော် EVOS တက်က comeback တွေလုပ်ပြဖို့တက်ကိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့တကယ်ကိုမျှော်လင့်စရာရှိနေပါတယ်ဒီတော့Infinity ပဲ champion ရသွားခဲ့မလားပြီးတော့ဒါမှ aura ပဲ campaign တွေလုပ်ပြအောင်မလားဒါမှမဟုတ် EVOS ကနေပဲအကောင်းဆုံး1အထိပါတက်ပြီးတော့စုခုမလားဆိုတော့ကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့စောင့်မဲ့ကြည့်ရှုပေးကြပါလို့ပြောနေပဲ round 3နဲ့တူတူပြန်လာခဲ့ပါမယ်ခင်ဗျာအားလုံးပဲဆက်လက်စောင့်မဲ့ကြည့်ရှုပေးကြပါခင်ဗျာကြည့်ရှုပေးကြတဲ့သူတိုင်းအားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာRight, and this is where the momentum will be building up for EVOS Reborn. And, well, that was some phenomenal plays because they have fought out so many teams to get to where they need to be. You can see from the total of kills that they've achieved and also the damage of 2,148 with a total of 9 kills and 5-0 in Chinese. That means I love you and the total of heals that has been brought to play. I love you too. Yeah, issue. We've been
working for some time now, since season 1. Confessions. Yeah, confessions now. It's just out in the open. But you guys, you know what? I'm liking the fact that this EVOS Reborn with the Microboy edition is just so strong. That's right, and we saw Lizerk XF really working their magic out, especially when they were fighting on the lower grounds. It's definitely not an easy task. Many of the teams didn't make the cut, and even FaZe Clan, you saw some of these spectacular plays that was being brought out to play. Ampro almost smashing them down, but that final few bullets not connect, and FaZe Clan managed to survive for a tad bit. But FaZe Clan, they start off on such a great note, getting a total of 8 kills, and they just tried to do a lot more, but they have so little members left. And anybody up the hills were hoping that, you know, yeah, by the time that this closes out, we have that perfect push right towards the lower grounds, but it's not exactly the case. Oh, bless a little you. bit hiccup, It's don't okay. mind me, but if they were to climb down that hill, they have to face against 40s. I mean, like, so it's cool. the EVOS, when it comes to Miramar, I don't know if you noticed since way ancient times, since the dawn of PUBG Mobile or not, but when it comes to Miramar, I don't know why. Last few circle ended up in the lower ground, so it's better to play the lower ground all the way sometimes, even though advantage towards the high ground to shoot people down. Here comes EVOS KF. We have to give this person, this player, the stellar performance coming up from him, because he took so many shots. He tanked so much just now. He got knocked down out of nowhere, but he managed to take down a couple of players, knock down KOs first before he being knocked down after that. 3 kills, 779 damage with 30% contribution towards the team. I think that's equally divided between their teammates. That's right, and of course KF was in charge of knocking down many of these members of Demigods, putting them in towards this really awkward position where even the last man standing for Demigods have to change his plan, go up to the main track of the roads, and left himself exposed to the shots that was coming in from the likes of the Vietnamese team right off the hills, and EVOS just getting themselves pretty much warm up, because this is KF's very first MVP title. So congratulations to him, and hopefully there's more to coming in for the White Tigers and the pride of Indonesia right here. Let's have a look into total kills as well as damage done by all 16 teams. EVOS Reborn, they've actually gotten the chicken dinner with a 9-kill total, but it was FaZe Clan here really total damage being done right there. A lot of team being ambushed here, definitely 0-1. There's a lot of binary numbers on the screen here. Well, we have a lot of teams that kind of get quite a decent amount of kills, but I have to say I'm a bit sad for EVOS Reborn. Look at the damage output, but the amount of kills not as much as FaZe. Now FaZe, that's ingenious coming up from them to actually kill still all the way, 1,005 only, but still more than that they have it on the board. Well, we're looking at the match ranking just now of the game number 2 on the final day grand finals. EVOS Reborn getting themselves a first place, the chicken dinner plus a lot of kill points, 24 points in total secured. Life skill still Indonesian team at 19 points. We have Infinity IQ still maintaining top 3 at 16. 4th FaZe, Demigod 5th, Infinity again, but the Thai ones, and it's gonna be the Thai's Infinities at 6th, HVNB 7th, and Geek Fam Malaysia squeezing in at 8th. That's right. So we're going to be seeing a little bit of changes there. I believe that inside this Miramar run, many of the teams, they don't really have so much of a great vantage point. That's where you see, like, even Dingoz, they had a really good run until they were spotted out by Eagle Esports, so they only walk away with 2 points alongside with RSG Orange Play. They come out with 1 point alongside with Bigetron RA, Valdus Esports, as well as Eagle Esports, while Aura as well as JoinMe, they walk away with no points. Wow, we are having Infinity still taking that #1 spot, and Aura needs to chase in 20 points, but EVOS Reborn, they're tying the #2 spot alongside with them with higher ranking points, not enough kill points, and Livescapes, they move up the ladder, 136 in total, 1 point behind
is going to be Infinity IQ, while Orange play. They're moving down those spots. 120 points is where they're at. 107 for Bigetron RA, while Demigods move up to 8th spot. I have to say, up to 6th place, it's up to any contenders to get themselves that championship, because they are very close when it comes to the gaps in between. Now, on the second page is a different story. They can still squeeze in, even though they got themselves at 16th place. It's still some catching up to do to be the top 8, definitely, but it's still there. Geek Fam 9 with 92 points, and we have Eagle Esports at 10th, not budging at all. 60 points. There's small gaps in between all these guys on the second page. That's right. Now we're going head to head here as we got KF to be compared to Venturis, where Venturis, this isn't all too fair to compare, because, you know, Venturis, he got those vehicle broke down too in the form of Bigetron RA Aliens, as well as another team of the get-go. So he got 4 kills and then get to actually start around and eventually add up those numbers. But you see the comparison is just about maybe 100 damage apart, but that's one of the longest kill distance that we have seen throughout the entirety of this tournament, with 398 meters. Wow. And 48 contribution to the team. I think, if I'm not mistaken, there's a mini 14 that has been holding quite for some time for Venturis, and we're almost breaking to the 400 marks here. This is, I have to agree and tend to agree, this is the longest distance of kill by far. I'm not sure if he's using sniper rifle at this point, possibly, but last time I saw him with a mini 14. But the overall stats says it all. I do remember a lot of Valdus Esports players being taken down by the play zone. Maybe more than that, being taken down by the play zone entirely. You cannot fight the real MVP in the game. It's always the blue zone. 55 total kills. That's a small number. That's right, and I believe that this is one of the hardest terrains to actually play out in any parts of the map, and Miramar always giving them a heck of a challenge. We see a total of headshots, and undoubtedly Venturis has been perhaps the best player inside the field when it comes down to the number of kills and the longest distance covered in the overall scheme of things. Now, we do have another interview coming along the way. We'll be speaking to some of the players that are participating in the PMPL SEA finals here. And, you know, you guys can still share to your friends as well as family to get yourself some free rewards. And we've just unlocked one more great news for you guys. That's where, you know, we've got pretty much the crates for you guys to take. But the last thing you guys need is to hit that 1 million. And now we're going to be hopping over to our interview alongside with our teams. Hello everybody, welcome back to the interview session. Also, analyst for today is going to be me, Choo Choo Gaming, but we're going to jump into straight into interview first, when we have to have an insight of our player here. Is going to be Geek Fam. Okay, kita cakap bahasa Melayu ke, Kibi? Boleh. Boleh. Apa khabar Geek Fam? Macam mana cerita dia? Apa rasa tadi kena tembak? Macam mana ni Geek Fam? Apa cerita? Basically zone tadi, circle tadi agak jauh lah, tapi kita orang tak bawa gameplay kita orang macam mana kita orang main dekat MYSG. So ada perubahan lah kat situ, ada effect lah, which is ada certain map perlukan guna strategi yang lama, ada certain perlu buat benda yang baru. So tadi tu mistake lah, salah decision, dan sebabkan circle jauh kan, so tak ada rezeki lah untuk 2 map pertama ni. InsyaAllah lagi 4 kita orang akan bagi yang terbaik lah. Okay, so basically keep saying that they are not performing as well as their MYSG run before, so they're having a bit of maybe some things to work things out to get back on the same page. Hopefully they will get better when it comes to next few games. They flunk it out for the first 2 games, but hopefully they will get better in the next 4. Okay, QB, saya nak tanya lah sekarang.
apa yang membuatkan korang tak ikut macam mana korang main macam MYSG tu? Kenapa tak ikut macam tu? Hello. What happening? Hello? Okay. Okay. Kenapa tak ikut macam MYSG punya permainan? Kenapa tiba-tiba korang tak boleh nak buat macam tu balik? Kenapa? Sebab kita orang tukar dengan cara diorang punya, apa yang kita tengok pada screen, diorang punya pace diorang main agak laju untuk tim-tim yang C ni. So kita orang try untuk main laju juga, tapi tak selaju diorang untuk masuk tengah terus lah. And then kita try something like maybe dari situ kita orang akan banyakkan team fight. Diorang nak banyakkan kill dekat C. So kita orang agak kurang dari segi placement lah. But then ada certain match yang kita orang sepatutnya perlu main dengan cara yang lama untuk dapatkan placement, and certain match perlu main agresif lah. Sekarang jadi kaki kutip lah sebenarnya. Okay, basically you be saying that they change the pace a bit because they want to go for fast-paced game, and they kind of study a lot when it comes to the Southeast Asian teams. They're playing at a very fast pace, but they try to catch up. But it seems to me that they also think that some maps they can go towards that pace, but there are times they need to be back at that tempo used to be like back then. Okay, QB, last saya nak cakap, QB ada tak nak cakapkan kat family kan? Ni bulan raya lagi, selamat hari raya, jangan sedih. Nak bagi tahu dekat family, peminat dan juga yang paling penting tim Malaysia yang lain yang bersama-sama. Okay, so first of all, selamat Hari Raya untuk semua host and caster-caster PUBG Mobile. So and then thank you untuk semua yang support kita orang, support semua tim Malaysia. Tak kisah sama kita orang jatuh bangun, kita orang tusun ke chicken ke, keep on support. Sebab kita orang still lagi tengah bawa nama negara, and apa pun jadi harap korang boleh terima. Kalah atau menang, harap korang akan keep support kita orang. And thank you untuk Mak Ayah yang beri sokongan and beri peluang untuk ke semua player yang main sekarang untuk nampak orang kata berjaya dalam career kita orang. So terima kasih sebab bagi peluang and sokongan. Okay, thank you QB. Good luck, all the best Geek Fam. Saya tahu korang boleh. Jangan cepat putus asa. Good luck, all the best. Kami mendoakan. Thank you Jisu. Oh man, that was a rough interview because you can see how disappointed they are with themselves. But I know they have the potential in there. But based on QB, he really is looking forward for the next 4 games. They want to try things out. This is a time for them to see how much can they expand their skills and how far they've gone into the South Asia region. But let's break down the game a bit about how EVOS Reborn actually won that game, because I did not mention EVOS Reborn just now, but how did they made it? So when it comes to the first start of the game, they dropped straight away into El Pozo first. So El Pozo definitely is not really in the circle. Never mind, that's a bit of a technical issue there, sorry guys. But it's actually Los Leones. They work things around. So they kind of know the idea that the circle's theirs to take with and work with at first. So this kind of a yo-yo thing that we mentioned yesterday with another team, and the fact that if you know that you yourself inside of a circle, it's best to actually take advantage of the surrounding compounds as well. So they work things around on the outskirts of Los Leones, including La Bandita, and just to go in a triangle formation to make sure they loot everything that they can, even search for some vintage point along the way. But the moment the circle shifts towards the southwest, it's a total different story at the end. It's going to be tough, those coming out from Los Lunas, because you're coming out from the urban, from the city itself, going into such a terrain that you have to have the hard climb to get into the vintage point. Up to Minas del Val, when we saw the last few circles ended up. Well, I'm surprised nobody coming out from Los Higos, because there are teams dropping around Los Higos in the early phase. But Lifescape, The Infinity, HVNB, this was theirs to take at first. They landed on the vintage point, they got the prime spot, but didn't utilize it well. I have to give the reason why they didn't want to get too aggressive at first. One of the things that we ended up in Minas del Val is that if you fight in this compound, death box, but that's just it. The box might not have the things and items that you need to have at the moment. For example, the throwable
especially when it comes to the smokes. Luckily, there's an airdrop dropping by just behind Infinity IQ, but usually people won't loot at this point because of the terrain. It's already tough to work with a lot of valleys, a lot of unequal lands and unequal grounds. It's just a bit too risky if they try to take out the airdrops there. But if you got it, it's going to be a huge upgrade, definitely. So we're looking at coming out from the southern side is EVOS Reborn. So I did mention about coming up from Lost Learner straight cutting into Chimasera and straight into Minas de Val is already hard enough. So they do know there's so many teams coming up from that top of a mountain, so they make a long rotation. They took the risk, they cut across the street, they took the highways and make it down from the southern side. Same is for Demigod. So these two teams, they do know that not many teams coming up from the south part, and it's always a team that coming up from the angle or direction of circle, but that not comprises a lot of team who will survive the end, even though they might not get as much skills as the other teams, but they definitely secured 15 points that really matter and help a lot when it comes to the overall ranking. So I'm not sure if it's just we've seen a lot of Miramar plays. At first, it looks like it will have not 80%. If you look at the last map, seems to me that it might ended up in that kind of a high ground when it comes to last circle. But when it actually, in the end of the day, it's still going to be the low ground. When it's actually the 20% left in that map, the whole entire circle is going to just the ones that nobody wants to be in. So EVOS spot that one out. Hopefully it's actually the same mindset as I do. But you know what? We have more exciting games left with 4. But let's jump straight into the Casters first. Thank you for the lovely interview as well as the breakdown there, Choo Choo. So, you know, like you said, what goes up must come down at the very end. And it was EVOS Reborn from the lower grounds that have been able to secure that chicken dinner inside of Miramar. Now, this is just 2 games that we have just witnessed, and the chase to the top is far from over. So, currently, as be a little bit of changes in between and when we get in towards the halfway mark. So Chichu, anything you gotta say? Oh man, Erangel next. That's Rumble Erangel. It's just a war zone entirely. Erangel is like the standard map where everybody just brawl in it. There's no patience anymore. But let's get into the brawl game really soon. Before that, we're gonna hit the break for a bit.
Ladies and gents, to the PUBG Mobile South Asia Season 3 Grand Finals Final Day, which is hosted by PUBG Mobile, also brought to you by VSPN in collaboration of Tencent Games, PUBG Corporation, Lightspeed and Quantum Studios. And this is Chicho and that is Contra. Everything is not gonna happen without sponsors as well. That's right, of course, all this is hosted by PUBG Mobile in collaboration with VSPN as well as Tencent Games once again, and with our sponsors coming in, it is Xiaomi, where you can challenge your boundaries with their Redmi Note 10 series with Xiaomi. And not only that, you can also follow us on our social media platform. That's going to be Facebook as well as YouTube at PUBG Mobile Malaysia. And you can catch a lot of all these dramas and excitement with our official media partners, WeTV. Always more. And you can stream premium Asian selections there when it comes down to originals and all kinds of docu-series out there. And you can claim this Jukes VIP code with PMPL SEA MY. Okay, tune in your songs, watch your dramas, while we're gonna hop into Erangel next. So the Classico will be the hottest. I called it the brawl map. Literally everybody will be start fighting since the first phase, and even some of them still parachuting down. Somebody already got shot in the air above them. So there will be, I hope there will be a lot of splat moments as well as people driving through. They're just gonna run down some other teams. It'll be fun to watch. We haven't got that quite a lot, that much in South Asia, but maybe 1 or 2 times. I guess so. And so far, it's all about the standings right now that we are focusing on, because we see a little bit of a change of scenery from game to game, where Infinity IQ, they are trying to climb upwards, but it's the Infinity of Thailand that's holding that #1 spot, while EVOS Reborn, we saw them get that chicken dinner inside Miramar. That changes a little bit of the scene, where they are going to be looking to topple down some of the heavy favorites out there. Orange, you know, they've been having two rough games already, and I guess this is where they fumble a little bit, but there's still a little bit more time here to catch back up within the time frame of 4 matches. So after this Erangel run, we'll go in for another repeat of Sanok, Miramar, as well as Erangel to close out the entirety of the day to see who will be the one
to be the champions of the Southeast Asia Bout Tour in PMPL SEA Championship. Is the map repeating? Everything is repeating itself, including the airdrops and everything, but the outcome's always different every single time, except for Sunhawk. We only have 2 teams so far with that. I'm not sure who ended up with the Sunhawk chicken, and hopefully it'll be a different team. Please, no more Infinity IQ or Aura. I do wish somebody else get the chicken. But speaking of chickens, there are still some teams living themselves without any dinners yet. We're talking about including Geek Fam, Dingoz MPX, Livescape. EVOS finally let themselves their first chicken, I think, just now. Was it the first? I think that was the first. Demigod, definitely. And the others already got themselves those chicken, but these teams, they need it more than the others. Let's not waste any more time. And we walk straight into E-Wrangle as our match number 3 commence for the grand final day. That's right. Now let's see this flight starting off from Sanaska Military Base, heading in towards the top hills of Stal. Okay, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာအခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒါကတော့ပြောမယ်ဆိုရင်တက် round ရောက်ရှိလာခဲ့ပြီလုံးဝ campback တွေပြနေခဲ့နေပဲ top 5 killer in Iran game မှာဆိုရင်တော့ဘယ်ညာဘက်တစ်ချောင်းပဲကြည့်လိုက်အများကြီးမပြောဘူးကျွန်တော်ထိတ်ဆုံးမှာ Infinity number 4မှာ Infinity ဒီတော့ရှိလိုက်ထပ်ပြီးမီလာမှာထပ်ပြီးပါသေးတယ် number 3မှာဆို Infinity ဆိုကျွန်တော်ဒီမှာပဲ Infinity ရဲ့ game map ကြီးလားဆိုတာပဲ Iran game မှာလုံးဝကြည့်ရပါတော့မယ်ဒီတော့အားလုံးအားပေးနေကြတဲ့လူတွေအကုန်လုံးလည်း comment တွေမှာဘယ်အသင်းရရှိတော့မလဲဆိုတာကိုပါခံမှန်းပေးသွားကြပါအောင်လို့ပဲပြောချင်ပါတယ်ဗျဒီတော့ကျတော့လုံးဝ so strong ဆိုပဲ so strong အနေထားတွေပဲထပ်ပြီးကြည့်ရအောင်မယ်ဒီနေ့ကလုံးဝ lucky ပေါ့နော်ကျွန်တော်ခံမှန်းနေခဲ့တဲ့အသင်းတွေကစာမှန်ကန်နေခဲ့တာတော့လုံးဝဘလို့မှညင်းလို့မရအောင်ဒီချိန်ဒီမှာပါဘလို့မျိုးတွေရုန်းကန်နေမလဲဆိုတာပါထပ်ပြီးကြည့်ရအောင်မယ် okay ခုပွဲစဉ်စတင်လာနေမြတော့ဒီတော့ကျွန်တော် Infinity အနေနဲ့ကလည်းကျွန်တော် Sasnoka Military Base ထဲမှာပဲစဉ်းစားခဲ့နေမှာပဲသူတို့ဘယ်ဘက်ကိုထပ်ပြီးတော့ drop ကြအောင်မလဲဆိုတာပါကြည့်ရပါမယ်ဗျခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆို Infinity ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ JoinMe ရှိမယ် JoinMe အနေနဲ့ဆိုလဲ Novo Rep 9ဘက်မှာပြန်ပြီး light drop နေကြနေပဲဘေးဘက် channel တွိုင်းမှာဆိုတော့ Evo ရှိမယ်ဒီတော့အကုန်လုံးပဲ drop location တွေကတော့ပို့ပြီးကောင်းမွန်နေခဲ့မယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ယူဆမိရဗျဒီတော့ခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင် DOZ အနေနဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော် result ဘက်မှာပဲ battle side နေကြအတိုင်းပဲသူတို့ဒီအမြင့်ဆိုင်နေကြလို့ပဲပြောလို့ရတယ် Valdus နဲ့စပြီး battle တွေဖွင့်နေကြတယ်ပဲ OESYA first blood ရရှိသွားခဲ့ဆိုသူလည်းပြန်တော့ knock သွားခဲ့တယ်ဒီချိန်မှာကယ်ကွင်းတွေရနေပြီးအချိန်သားတကိုတွေ Iron Pro ဘာထပ်တောက်တာခဲ့ concept ကောင်းလိုက်တဲ့ backup လမ်းပြီးတော့ knock ပေးလာခဲ့တယ်မှာတယောက်တော့ပြန်ကယ်ကွင်းတွေရသွားခဲ့ပြီဒီတော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်နေကြနေပဲ Goddamn နေနဲ့ဆိုရင်ဒီဘက်မှာပြန်ပြီးတော့ပဲဒီချိန်တွေမှာထောက်ထားခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးရှိနေအောင်ပဲဘာလောက်ပြအောင်လဲဆိုတော့ကြည့်ရမယ့်သဘောမျိုးရောက်ရှိလာခဲ့တော့တပွဲတော့ပို့ပြီးတော့ပြင်းထန်လာတဲ့ battle တွေကတော့တကယ်ကိုကျွန်တော်ကြည့်ရတော့မယ်ဗျခုဆိုရင်လည်း DOZ over သဘောမျိုးကြီးထဲမှာဖြတ်ပြေးနေကြတဲ့အနေထားတစ်ခုထဲမှာပဲ compound လေးထဲမှာပဲအငြိမ်လေးပဲရွှေ့နေပါတယ်ဒီအချိန်တွင်းမှာပဲကျွန်တော် restop မယူဖို့တော့ကိုပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ဆူတောင်းမိရဗျJZ ကားပေါ်နေမပြေးပြီးတော့လောတော့ face back ကောပိုင်နှစ်ယောက်လုံးမပြေးတော့ထားခဲ့နေပဲအိုးကောင်းမလိုက်တဲ့ aura တစ်ချက်တွေကြားရမှာတော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော်တို့အခုဆိုတော့ aura နဲ့2 kills ကိုပဲ early game မှာရရှိသွားခဲ့ပြီဒီတော့ကျွန်တော်ခုဆိုရင် Geek Fam JoinMe နေနဲ့ဆိုတော့ဓာတ်ထိန်သားလေးမှာပဲပြန်ပြီးခိုးနေခဲ့တဲ့ back channel မှာ Zaxi let me tag နေခဲ့တဲ့ JoinMe Joseph ပြန်ပြီးတော့တောက်ရှော့တော့ tag နေခဲ့တဲ့ချိန်တွေမှာအိမ်လွဲချော်မှုလေးတွေရှိနေသေးတယ် JoinMe နေနဲ့ဆိုတော့အငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးတော့ကဲနေခဲ့တဲ့မှာဘာတွေထပ်ပြီးလုံးပြအောင်မလဲဘလိုတွေထပ်ပြီးရွှေ့ပြအောင်မလဲလုံးဝရင်ခုန်စရာတကယ်ကြီးကိုကောင်းနေပါတယ်ဗျဒီချိန်တွင်းမှာပဲကျွန်တော် BTR အနေနဲ့ဆိုရင်တော့သူတို့ဒီဘက်ဓာတ်ထိန်တာ compound တွေမှာပြန်လဲပြီးရွှေ့နေခင်းနေမှာဇုံဘာတိုးဖို့တော့ကရွေးချနေပြီ
ခုဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုရင်လေအခုကြည့်နေကြတဲ့ resurgence အတွက်ကတော့ B ဘက်နားတွိုင်းမှာပဲ AC ပဲဖြစ်နေမယ်လို့ပဲပြောမှာပေါ့နော်ဒီနိုင်တွိုင်းမှာတော့ကျွန်တော် BTR Zaxi sorry ပါကျွန်တော် clean feed နေထစ်သွားပါတယ်ဒီချိန်တွင်းမှာကျွန်တော်ကြည့်နေကြနေပဲပြောရင်တော့ BTR အတွက်ကတော့ risk တွေထပ်ပြီးဘာတွေယူအောင်လဲဆိုတာပဲကြည့်ရမယ်သူတို့တွေဒီရှည်တဲ့ဘက်ကနေဖြတ်သွားခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းဇုံရဲ့ကျင်းလာခဲ့တဲ့နေရာဘယ်နေရာမှာဖြစ်လာမလဲဆိုတော့ပဲဒီကကြည့်ရမယ့်သဘောမျိုးမှာဖြစ်လာခဲ့နေမှာတော့ကျွန်တော်ခုဆိုရင်လည်းဒီဘက်မှာ DOZ Geek Fam နဲ့တော့ဟိုဘက်ဒီဘက်တွေတော့သူတို့တွေရွှေ့နေရဗျDOZ Pamburu ကျွန်တော်ဒီမှာ DOZ နဲ့ Red ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ Pamburu ရှေ့ဘက်မှာ Geek Fam ဘက်ကလည်းပြန်ပြီးတော့စောင်းနေကြတယ်မှာ DOZ ရွှေနေကြနေရတနေရာထက်တနေရာခုဆိုရင်တော့ပို့ပြီးတော့ကျွန်တော် Geek Fam ဘက်ကတော့ AC ပဲရွှေ့ရောလွှဲပြီးကျွန်တော်ဘာမှလုပ်စရာမလိုတော့ဘူးဆိုတဲ့ချိန်ထားတွေမှာပြောင်းလဲလာခဲ့ပါပြီဒီဘက်မှာ 2E ငွေရန်အောက်ဘက်ကနေရောဒီဘက်ဘေးနားလေးကန်းကြီးနားလေးတွိုက်ကနေပဲပြန်ပြီးရွှေ့နေခဲ့နေပဲ Geek Fam Snipes MVP QB နေနဲ့အပေါ်ဘက်ကနေပြန်ပြီးစောင့်နေခဲ့တဲ့ဘက်အချမ်းကို let me spray တော့မလားလို့ပဲကြည့်နေခဲ့တဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကနေဘာဖြစ်လာအောင်မလဲတကယ်ရင်ကုန်စရာကောင်းနေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောနေခဲ့နေပဲကျွန်တော်ခုဆိုရင်တော့ Geek Fam နေနဲ့ risk တော့လုံးဝယူလို့မရဘူးလို့ပဲပြောရမှာဗျNemshin ပြီးတော့ကျွန်တော်ချက်မှထပ်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ DOC အနေနဲ့တော့ Canada Beach Line လေးအတိုင်းပဲဆက်ပြီးရွှေ့သွားခဲ့နေမှာဇုံထဲကိုဆက်ပြီးတိုးဝင်သွားခဲ့ပြီဒီကြားထဲမှာပဲကျွန်တော်ကြည့်နေခဲ့နေပဲခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်DOC Red ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာထပ်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီတော့ခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော် Geek Fam အိမ်ထဲမှာပဲငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးတော့ထောက်နေခဲ့နေမှာလုံးဝ risk တော့မယူတော့ဘူး2E အနေနဲ့ဆိုလဲရေထဲတွေမှာပါကူးနေခဲ့နေပဲသူတို့တွေရဲ့ရွှေ့နေရတဲ့နေရာနားတစ်ဝိုက်ကနေရောဘာတွေဆက်ပြီးတော့လှုပ်ပြအောင်မလဲဆိုတာပဲကြည့်ရပါတော့မယ်ဒီတော့ Geek Fam high ground ဘက်ကနေပြန်ပြီးထောက်နေရင်ငူရင်လုံးဝသွေးတစ်စက်လေးပဲကြံတော့ခဲ့တဲ့ဂျားတွေကနေမှထွက်ပြီးတော့ပြစ်ထားခဲ့နေမယ်နောက်တစ်ချက် that's one deck come on ကောင်းသွားခဲ့ပြီ damn ru ရဲ့ let me spray ပြီးလာခဲ့ရမှာပဲတစ်ခါတမ်းပြီးတော့ not သွားခဲ့ရတော့သူ့အတွက်ခွင့်ကောင်းတကယ်ရရှိသွားခဲ့နေပဲခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင် damn ru အနေနဲ့လည်းဘေးဘက်ကနေပဲရှည်တဲ့ဘက်တွေကိုလိုက်ပြီးတော့ technique နဲ့မှာထပ်ပြီးတော့ not ထားခဲ့ပြီကားတွေကနေငုတ်တုတ်ထိုင်ပြီးပြစ်နေခဲ့ nam shin တို့မှာပျောက်သွားခဲ့တာပေါ့ကောင်းလိုက်တဲ့ Esport မှာဖြတ်ချပေးလာခဲ့လိုက်ပါပြီဗျဒီတော့ကျွန်တော်ခုဆက်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းရွှေ့မဲ့သဘောမျိုးတွေကိုတော့နည်းနည်းလေးရင်ခုန်စရာကောင်းနေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရမယ်ဗျ2I Infinity IQ အနေနဲ့ဘေးဘက်ကကျွန်တော်ဒီပြောရရင်ဒီတရားထိတ်နာမနေတော့ကလေ Infinity အနေနဲ့ chicken စားသွားခဲ့တဲ့နေရာမျိုးကိုတော့ Infinity IQ တွေစတင်ပြီးတော့ဟိုးလာခဲ့လိုက်ပြီးစုံကြီးကမနေနေရနေများတူနေခဲ့မလားဆိုတော့တကယ်ရင်ခုန်စရာရှိနေပါတယ်ဒီကြားထဲမှာပဲကျွန်တော်တို့2E အနေနဲ့ကတော့သူတို့ရွှေ့လို့ရတဲ့နေရာတွေအကုန်လုံးကိုပါထပ်ပြီးတော့ကြည့်အောင်မယ်ဒီပြောမှ Ferrari Demigod အနေနဲ့ကတော့ဇုံထဲမှာပဲရှိနေခဲ့နေမှာသူတို့တွေရွှေ့ဖို့အတွက်ကိုလည်းလမ်းကြောင်းတွေပါကြည့်ရမယ်ဗျResurgence Resurgence အနေနဲ့လေသူတို့ဒီဘက်မှာဆို Aura စပြီးတော့သူတို့ဇုံတွေပဲရွှေ့နေခဲ့နေမှာတော့
လမ်းကြောင်းတွေအကုန်လုံးပါရွေးချယ်နေကြပြီ who will be the champion ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် top 4 သင်းလုံးကိုဖျောက်ထားခဲ့တယ်ပြီဒီ top 4 သင်းလုံးကလည်းတကယ်ကိုအမတ်တွေအကုန်လုံးကိုစူးစမ်းပြီးတော့ fan နေ game တွေမှာကျွန်တော်တို့လည်းတကယ်ကိုရင်ခုန်စရာကောင်းနေပြီလို့ပဲထပ်ပြီးတော့ပြောရပါတော့မယ်ဒီချိန်တွင်းမှာကျွန်တော်တို့ခုဆိုရင်လည်းအသင်းတွေရဲ့ရွှေနေရဲ့ပုံစံတွေကစဘာတွေဖြစ်လာအောင်မလဲဆိုတော့ကြည့်ရတော့မယ်ဗျဒီတော့ကျွန်တော် aura ဇုံထဲမှာဆက်ပြီးတွန်းဝင်လာခင်းနေပဲခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဇုံကြီးကတော့လုံးဝ infinity အတွက်တီးတန်ယူကျင်းမိထားခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲဖြစ်နေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ဒီတော့ကျတော့လုံးဝဇုံကြီးရလဲကွက်တီပဲဒီပြောမှာ BTR လဲလောစင်မှာတော့ကျွန်တော်စတင်ပြီးတော့ဝင်သွားခဲ့တော့မယ်ဆိုရင်ချိန်ထားတော့ဖြစ်လာခဲ့ပြီးဒီပြောမှာ Demigod တွေနဲ့လောစင်မှာ live skate တွေနဲ့ battle ဖြစ်နေခဲ့ပြီးလမ်းမရောက်ရှိသွားခဲ့တဲ့ချိန်တွေမှာပဲတယောက်ပြီးတယောက်ပါအဖြတ်ချကန်နေရတယ်လို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ခုဆိုရင်တော့ Demigod ဘက်ကနေကျွန်တော်ဇုံထဲမသွားသေးရဲ့ကျွန်တော် Catalyst ဆောင်းနည်းနည်းလေးစိတ်ဆိုးသွားတဲ့အနေထားတော့ရှိတော့တယ်ဘာလို့လဲအဓိကသူတို့လူတယောက်လည်းပါသွားခဲ့တယ်ဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုကနေ Catalyst လည်း top 4ထဲမှာပါနေခဲ့တဲ့အသင်းဖြစ်နေခဲ့တာတော့လုံးဝကျွန်တော်မျက်စိတောက်ထောက်ထပ်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်လေပြောရပါတော့မယ်ခဲတွေရောသူမရရအောင်လို့ fan မယ်သူတို့အရန်ကြိုးစားပြမယ်လို့ပဲထင်တယ်ဒီပြောမှကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ကြည့်ရတော့ကတော့လောစင်မှာ orange skynet glider နဲ့ပါပြောနေ okay ဒီတော့ glider နဲ့ပါပြောနေခဲ့တဲ့အနေထားကြီးရောနည်းနည်းတော့စိုးတယ်ဒီကြားထဲမှာပဲကျွန်တော်တို့ခုဆိုတော့ဒီရွှေမဲ့ပုံစံကြီးကဘလို့တွေရှိအောင်မလဲပဲကျွန်တော်ကြည့်ရပါတော့မယ်ဗျခုစတင်ပြီးတော့ပဲ Demigod ဘက်က sky နဲ့ live ပြီးတော့ spray နေကြတယ်ပဲအင်းလေးလွဲချော်နေသေးတယ်သူတို့လွဲချော်မှုလေးတွေဂျားတွေကနေဘာတွေဆက်ဖြစ်လာအောင်မလဲဆိုတော့ကြည့်ရမယ့်နေထားတွေဖြစ်လာခဲ့ပြီးတော့ပါဟုတ် okay ဒီတော့ဘယ်လိုမျိုးတွေဆက်ပြီးတော့လှုပ်ပြအောင်မလဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကလုံးဝဒီနေရာမှာရွေးချယ်မယ်အသင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ Orange Esport တို့ Barrier တို့တိတ်တော့လွယ်ကူမှာပဲမဟုတ်ဘူးတေချာတော့ကျွန်တော် Infinity အနေနဲ့ကတော့လောက miss ခဲ့မှာဆက်ပြီးတော့ရှိနေတော့မယ်ဒီပြောမှာအနောက်ဘက်ကနေဆက်ပြီးလိုက်လာခဲ့ BTR အတွက်ကတော့ Chicken Dinner တကယ်ဦးတည်ပြီးပေါင်းဖို့တော့စူးစမ်းမဲ့သဘောမျိုးမှာရှိနေပါတယ်ဒီလိုစမ်းမျိုးပဲ AV အလို့အကောင်းဆုံးပဲလက်ပြီး spray လာခဲ့တဲ့ concept ဒီဘက်ကနေပါကားတွေပါမောင်းပြီးထွက်ခွာသွားခဲ့တယ် Martin တို့ဘက်က live ပြီး spray နေခဲ့ပါတယ်ဒီချိန်တွေမှာပဲအသင်းရွှေ့နေခဲ့တယ် Valdus Martin ကားတွေမှာပြန်ပြီးတော့ဖြတ်ပြီးတော့ရွှေ့နေခဲ့ပြီသူတို့ရွှေ့လာခဲ့တဲ့နေရာတွိုက်ကဘယ်နေရာဘက်တွေဖြစ်နေခဲ့မလဲဆိုတော့ကြည့်ရအောင်မယ်ခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော် Valdus ဘက်ကနေဆိုရင်လည်းဒီကျွန်တော်စီဆိုင်လေးပဲထဲမှာပဲအငိမ့်လေးပဲဆက်ပြီးတော့ဟိုးနေခဲ့နေပဲကျွန်တော်ဒီမှာတော့ Martin ရှိမယ် Saint OP concept Saint OP ရဲ့ Nate လုံးကြားထဲမှာ concept တယောက်ပဲပြန်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့ပြီ Martin ဘေးနားလေးမှာအငိမ့်လေးပဲဟိုးနေခဲ့တဲ့ point တစ်ခုကနေပါဆက်ပြီးရွှေ့ဖို့တော့တော်တော်ရကြက်တဲနေခဲ့ပြီလို့ပြောနေခဲ့တယ်ပဲ Geek Fam Saint OP စာပြီးတော့ဇုံထဲကိုရွှေ့နေခဲ့နေတောက်လျှောက်တော့တိုးလာခဲ့ပြီဗျခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုရင် Saint OP ရှိမယ် Snipes ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ QB ကိုလိုမှာဒီမှာဆက်ပြီးတိုးဝါခဲ့နေပဲ DOZ နေနေတော့ဇုံထဲမှာကပ်ပြီးတော့ပါနေတဲ့နေရာလေးမှာပဲကပ်နေနေမှာ Demigod ဘက်ကိုလက်မီ damage လိုက်ပေးနေခဲ့တယ် damage ပေးနေခဲ့တဲ့ဂျားမှာနဲလေးတွဲချော်မှုလေးတွေရှိနေတဲ့အချိန်သားတခု Demigod လည်းဇုံတိုးအောင်မဒီပြောမှသူတို့တွေဘာကြီးဆက်လုပ်ဖို့စဉ်းစားရတာလဲအောင်မေးရမယ်ဗျကိုင်းတဲ့ခွဲပြီးတော့ okay ဒီကတော့ next level play လို့ပဲပြောရမယ်လောကကားတွေမှာခွဲပြီးတော့တရားကြီးကိုပိတ်ထားပြီးတော့မှဖြတ်လို့မရအောင်လို့ပိတ်ထားခဲ့တယ်ဗျကားတော့တိုးလို့မရတော့လမ်းလျှောက်ပဲပြေးဆိုပြီးတော့နောက်လာတဲ့အသင်းတွေအကုန်လုံးတကယ်ခွေးပြောင်းလုံသွားခဲ့တယ်ပေါ့နော် so sorry ဘာခွေးပြောင်းဆိုတဲ့စကားလုံးပြီးတော့ဒီတော့ကျွန်တော် Geek Fam QB Demigod Saint OP Snipes MVP ဒီ Geek Fam တက်ကလည်းဒီနေ့တော့တကယ်ရုန်းကန်အားကောင်းနေကြတဲ့အသင်းတွေမှာထိတ်ဆုံးပါတယ်လို့ပြောလို့ရပါတယ်ခု
ခုချိန်တွင်မှာကျွန်တော်တို့ခုချိန်တွင်မှာကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းခုလောဆယ်မှာတော့Geek Fam အနေနဲ့လောကခြေလင်းပြေးနေကြရတဲ့အနေထားတစ်ခုလေးမှာပဲအနောက်ဘက်မှာဘယ်သူများပါလာအောင်မလဲဆိုတာလှည့်ပြီးတော့ check ထားခဲ့နေမှာသူအကောင်းဆုံးတော့ပတ်ပြီးတော့ထောက်နေခဲ့လို့ပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်ဒီချိန်တွင်မှာကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်း Geek Fam Snipes MVP ပြီးတော့ကျွန်တော်QB တော့အကုန်လုံးကတော့ဒီဘက်ဘေးနားတွိုက်ကိုပဲအကုန်လုံးထောက်နေခဲ့ပဲရှိရဗျဒီမှာတော့ကျွန်တော် Resurgenceကျွန်တော် 2i ဘက်ကဆက်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့ဖို့လုပ်နေခဲ့တဲ့ point တစ်ခုပဲပြန်ပြီးထောင်းနေခဲ့တယ်လုံးဝငြိမ်နေခဲ့ပြီ 2i Ferrari Volky OP ဘေးနားတွိုက်ကလည်းပြန်ပြီးထောင်းနေခဲ့မယ် Lamborghini နဲ့ဆက်ရှိ Oh Volky OP over နဲ့ boy pro နေခဲ့တော့မ not ဖေးလာခဲ့တယ်မှာသုံးသက်ဖေးလာခဲ့ပြီဒီချိန်မှာ Kim တို့လည်းရှိမယ်အနောက်ဘက်ကလည်းကျွန်တော်ဒီဘက်ကဆိုရင်တော့ live skate တက်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တယ်အနောက်ဘက်ကလည်း best လိုက်ပြီးပေးနေခဲ့မယ်DOC with damage လိုက်ပေးနေကြတာမှာ live skate ကတော့တော်ရပေါ့ကများနေလို့မပြောနေတယ် free fire နဲ့ပြထားခဲ့တာမှာပဲ risk တယောက် kill ပါပေးမပေးမယ်နဲ့တော့ဇုံနဲ့တော့ knock သွားခဲ့ရှာပြီဗျခုချိန်တွေမှာပဲကျွန်တော်ကြည့်နေခဲ့ရမှာတော့ဒီဘက်မှာ RA နဲ့ဆိုတဲ့ဆိုင်ကယ်လေးနဲ့စတင်ပြီးတော့ရွှေ့ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့ကြပြီတို့ဒီဘက် Southern military base တွေကိုပဲဆက်ပြီးတိုးကြတော့မလားဘယ်နေရာနေဆက်ပြီးရွှေ့ကြမလဲဆိုတော့နည်းလေးကြည့်ရမယ်ဗျဒီချိန်တွေမှာ Jaden No mercy ပြောရရင်တော့ aura နေနဲ့ on fire ဖြစ်နေခဲ့တဲ့အတင်းဆိုပေမဲ့ဒီနေ့မှာတော့နည်းနည်းလေးတူဆွန်တာလေးများနေခဲ့တယ်သူတို့အတင်းရဲ့ run လေးရတဲ့လောက် point လေးတွေပဲ save ပြီးတော့စောင့်နေရတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်နေခဲ့တယ်ဗျဒီတော့ aura TOC နေနဲ့လောစမှာ risk တယောက်ကတော့စုံထဲမှာပဲစုံသွားခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရမယ် snipe ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ချန်အောင်လည်းအပေါ်ဘက်ကနေ Valdus concept နဲ့ native မှာလက်မိပစ်ချနေခဲ့နေမှာသူတို့ရွှေ့လို့ရသမျှ point တွေအကုန်လုံးတော့ရအောင်လို့ရွှေ့နေတော့မယ်ဒီနေရာရေး point ပေါ်ထပ်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုတော့ Valdus နေနဲ့ snipe တယောက်ပဲတစ်ခါဆုံးသက်ထားခဲ့နေမယ် kill တွေပါအကုန်လုံး fan လာခဲ့လိုက်ပြီလို့ပဲပြောရမယ်ဗျရော Geek Fam နဲ့ပါသွားခဲ့ပြီဆိုတဲ့သဘောမျိုးအနေထားလောက်ဖြစ်သွားခဲ့တယ် Infinity နေနဲ့ low orange ကတယောက်ပြီးတယောက်ဝင်လာခဲ့တာပေါ့ကြိုးဆိုပြီးတော့ဖြတ်ချနေခဲ့နေပဲ Infinity Newsy ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် Mr. Uno တို့လည်း non နေခဲ့တယ်ဒီပြောမှာကျွန်တော် Orange Sky name ကိုပါထပ်ပြီးတော့ flash ပေးလိုက်ခဲ့ဆို Oh လုံးဝကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ Logan တို့ on fire ဖြစ်နေခဲ့ပြီတယောက်ပြီးတယောက်မှာလိုက်ပြီးတော့ကောက်နေခဲ့တယ်ပဲ EVOS ဘေးပစုံဆက်လေးရတယ်ဆက်ပြီးတော့မျောဝင်ဖို့တော့ပြင်ဆင်နေခဲ့တယ်ဗျဒီအချိန်တွင်မှာကျွန်တော်ဆိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ Valdus နေနဲ့ရှေ့ဘက်မှာပြန်ပြီးပိတ်ဆောက်နေခဲ့တဲ့ Saint OP တို့ရှိနေခဲ့တာကိုပါထပ်ပြီး queue ဆက်ရမယ်ဒီပြောမှာ out back ကနေ JoinMe ဘယ်လိုမျိုးဆက်ပြီးတိုးဝင်အောင်လဲစုံနေရဲ့လမ်းကြောင်းတွေအကုန်လုံးရှင်းနေခဲ့အောင်မလားဆိုတာပါတင်းလမ်းမီတလန်အကုန်လုံးတိုးဝင်ဖို့အတွက်ပြင်ဆင်နေကြတဲ့လမ်းကြောင်းတွေအကုန်လုံးကိုလည်း BTR ကျွန်တော် Infinity တို့အကုန်လုံးကတော့ပတ်လည်တော့ထောက်ပြီးသားသဘောမျိုးတော့ဖြစ်နေပါတယ်ဗျခုဆိုရင်တော့ဒီဘက်မှာ JoinMe range ကနေပဲလက်မီပစ်ခတ်နေခဲ့တဲ့ aura ရှိနေခဲ့တဲ့ channel ကိုစပြီးတော့ dive လောက်ခဲ့ပြီး Joseph ရှေ့စောပြေးပို့ push ခဲ့တဲ့နေထားတစ်ခုရှိနေခဲ့တဲ့ဘေးဘက်ကျော် smoke တွေကြားထဲမှာပဲဟိုးနေခဲ့တဲ့ aura မောင်ပြီးပြေးဖို့တော့လောက်သွားခဲ့တဲ့ကားတော့လက်ပြီးကြားလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ Joseph ကန်ထုတ်ပြီးလိုက်မပြတ်ပဲနဲ့ DI Nate တွေနဲ့လိုက်ပြစ်နေရဆိုတဲ့နေထားတစ်ခုမှာ Nate ကတော့တိတ်တော့မရောက်သွားခဲ့ဘူးပေါ့ဒီအချိန်တွင်းမှာလမ်းမသွားနိုင်ရှိနေခဲ့တဲ့ aura Q ဆက်ဘယ်လိုပဲပြောနေရှိတဲ့ EVOS တယောက်ပဲကျွန်တော်အခြေထားတစ်ခုကနေကားလေးတွေပဲပြန်ပြီး cover ယူနေခဲ့နေပဲဘာမှလုံးလို့မရတော့ဘူးတော့မရနိုင်ပြီ Rose ပြန်ပြီးတော့ No Mercy ကိုကယ်ပြီးသားခဲ့တဲ့အနောက်ကနေဆက်ပြီးတော့လိုက်လာနိုင်ရှိနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာ JoinMe တွေဒုက္ခပေးနိုင်ရှိလို့မပြောနေရှိတဲ့ Infinity Newsy let me kill it လက်ကောက်နေခဲ့ပြန်ပြီဒီတော့လုံးဝပတ်လေဝိုင်းနေခဲ့တဲ့ကြားထဲရတယ်ပဲ aura ဝိုင်းပေါက်ပါဖြစ်သွားခဲ့ပြန်ပါပြီဗျဒီတော့ဒီချိန်နေထားတစ်ခုကနေတော့ livescape Avialo Catalyst Dinosaur အနေနဲ့ Catalyst မြောက်ကတော့အရှိဘက်ကိုတိုးပြီးထောက်ပေးနေကြတယ် JoinMe ရဲ့ဘေးနားလေးမှာငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးတော့စောင့်မျှော်နေခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးရှိနေပါတယ်ဒီချိန်တွေ့ရနေမှာဘယ်လိုမျိုးပြန်ပြီးရွှေ့ကြအောင်မလဲဒီနေရာလေးတွိုက်ကနေအကျုပ် live scale နေနဲ့ဆိုတဲ့ဘေးဘက်ကနေမှထပ်ပြီးတော့ damage ပေးခဲ့နေရတဲ့ JoinMe မှာ6တုံးတော်လေးပါပြန်ပြီးတော့ cover ယူနေပါတယ်ဗျရောခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော် live scale နေနဲ့ Avialoကြည့်ရတော့ကလည်းကျွန်တော်ဒီဘက်ကထပ်ပြီးတော့ let me spray နေကြတယ် JoinMe ရှိနေကြတဲ့ point တစ်ခုမှာထပ်ပြီးတော့ let me tag နေတော့မယ်တောင်းရှုပ် tag နေကြတဲ့ဂျားတွေမှာလွဲချုံမှုလေးတွေရှိနေတယ်ပေါ့နော်ဒါကြတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် live skate area လုံးစုံထဲမှာပဲစုံသက်သွားခဲ့ပြီဗျCatalyst ကားလေးနဲ့ပဲပြန် cover unit နေတယ်နောက်ဘက်က JoinMe Oh this let me spray လာခဲ့တဲ့ Saint OP တယောက်
land not target QB ဒီဘက်ကိုရိနာအနောက်ထဲနေမှာပြန်ပြီး cover unit တဲ့ point ဘက်ကို join မိတယ်ဆက်ပြီး push ဖို့သူတို့ထင်ထားခဲ့တာတော့တယောက်ပဲနှစ်ယောက်ထဲပဲရှိနေရဆိုတော့မရိပ်မိခဲ့ဘူး full squad ကြီးရှိနေခဲ့မယ်ဆိုတာတည်သွားခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တိတ်တော့ risk ယူပြီးတော့တိုးတာမျိုးတော့မလုပ်ခဲ့ဘူးဗျ join မိနေနဲ့ဆိုတဲ့ဒီမှာတယောက်တော့ပြီးဆိုတာနဲ့တော့ QB အနေနဲ့ပြန်ကဲနေမယ်ဆိုတဲ့အနေထားကိုသိတယ်ဆိုပေမဲ့လေပြေးပြီးတော့ဘာမှလုပ်တာမျိုးမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မှန်ကန်နေသေးတယ်လို့ပဲထပ်ပြီးပြောရမယ် down shot ဒီဘက် Lammy spray လာခဲ့တယ်ပဲ Lamborghini Ferrari ရောပြန်ကဲမရတော့မဲ့ဘောမျိုးဖြစ်လာခဲ့ပြီဗျဒီနေရာမှာဆိုလဲ liquid ရောကျွန်တော်ခုဆိုရင်လေVenturous Pro မျိုးပြန်ပြီးစောင့်နေကြတယ် BTR ရှေ့ဘက်ကမှာဆက်ပြီးရှိနေကြတယ်မှာနောက်ဘက်က HVNB push နိုင်ရရှိနေကြတဲ့ chance တွေကိုလုံးတော့စောင့်မျှော်နေကြပါတယ်ဒီကကြတော့ကျွန်တော်တို့တွက်ချရတော့ဒီနေရာမှာဆိုရင် BTR ရှိမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ HVNB နေနေ open feed သဘောမျိုးကြီးကနေရွှေ့ဖို့တကတော့တော်တော်ကြီးချက်တဲမဲ့သဘောမျိုးဖြစ်လာနိုင်ရရှိရဗျဒါက HVNB တော့ကတော့ဒီနေ့တော့တော်တော်ကြီးကံမကောင်းလို့ပဲပြောရမယ်ဒီချိန်တုန်းကပဲ join မိရနေနေဆိုလဲထပ်ပြီးတော့တိုက်ခံနေရတယ်ပဲခုနကတော့ Geek Fam ကိုမဖြတ်ထားခဲ့တာသူတို့ရဲ့တစ်ဖက်ပူစရာရှိနေခဲ့တယ်လို့ပြောနေတယ်တောက်ရှော့တယ် let me spray ထားခဲ့တယ်တော့ရထိသွားခဲ့ပြီ Porsche အဲ့ဒီဘလို့တော့လွဲသွားခဲ့တတောင်မဲထိလိုက် liquid တော့သွားနိုင်ရှိနေရဲ့အနေထားတစ်ခုကနေပဲ Porsche open နေမှာတဲ့ရိုးပဲ push ခဲ့ပြီ liquid နေတော့ဒီဘက်အိမ်လေးထဲမှာပြန်ပြီးတော့ healing လုပ်နေခဲ့တယ် bandage လေးပဲပတ်နေခဲ့တယ်ဘောမရှိနေခဲ့တဲ့ point တစ်ခုPorsche နေကလောက်ခက်ထားခဲ့ပြီးလက်ပြီးပြစ်သွင်းတော့မယ် liquid ရှိနေခဲ့တဲ့ point ဒီနေရာမှာပဲဆက်ပြီး hold နေခဲ့တဲ့ liquid why are you there Oh ကတိလေးပဲလွဲသွားခဲ့တယ်ဗျဒီတော့ခုစင်းနဲ့လှမ်းပြီးတော့ technique တွေပဲကျုပ်တောက်ရှော့ technique တွေအင်းလေးတွေနည်းနည်းလွဲချော်မှုလေးတွေရှိနေပါသေးတယ်ခုစင်းနဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာ 2i Porsche ပြန်ပြီးတော့ smoke တွေနဲ့ပြန် cover unit တွေနဲ့ငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးခင်းနေခဲ့ပြီခုနေတော့ကျော်တောက်ရှော့ဒီမှာ Lammy spray နေกินနေပဲအင်းနေထပ်ပြီးတော့လွဲနေသေးတယ်ဒီတော့ BTR sexy ညနေဆိုလဲသူတို့ဒီမှာပုံးတော်လေးတွေမှာပဲငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးဟိုးနေกินနေမှာ HVNB ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ချဲကိုလဲနေဒီပြန်ပြီးပြစ်တင်နေခဲ့ပြီ HVNB ပို့ပြီးတော့ queue side မှာချိန်ထားဖြစ်နေခဲ့တဲ့ကြားထဲမှာ BTR နေနဲ့ဆိုလဲ open သဘောမျိုးကြီးကိုထပ်ပြီးတော့ပြေးတက်အောင်မယ်ဒီကြားထဲမှာသူတို့ smoke တွေခင်းပြီးပဲဇုံထဲကိုတိုးဝင်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တာမှာ sexy Ryzen ကျော်ပြောမယ်ဆိုတော့ liquid ကိုလိုတော့လောလည်းပြန်ပြီးစောင့်နေခဲ့သူ M5 Mirror 5နေနဲ့လည်းဒီဘက်ဘေးနာလေးတွိုင်းမှာပဲဆက်ပြီးတော့ cover unit ခဲ့တယ် HVNB ရှေ့ဘက်ကိုဆက်ပြီးတိုးဝါခဲ့တဲ့အချိန်မှာ HVNB ရဲ့ဒီ dip tail တော့ရောက်လို့ပြေးတိုးလိုက်တော့ BTR တော့တော်တော်ကြီးချိန်နေကောင်းပါမယ်ဒါပေမဲ့လေဘေးဘက်ချက်မရှိနေတာ Infinity IC ဖြစ်သွားတဲ့ကြီးများလေလို့ပြောနေနေပဲ Infinity ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော်လုံးဝဒီဘက် join me ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ချက်ကိုပဲတောက်ရှော့ဒီဘက် damage လက်ပြီးပေးနေခဲ့တဲ့ဘက် tag နေခဲ့တဲ့သဘောမျိုးရှိနေရဲ့ဒီချိန်ဒီမှာပဲ join me ဘက်ကတော့ Joseph တယောက်တော့ not သွားခဲ့မီလာတော့ safe play ပဲ late game ဒီ ဆော့နေခဲ့တဲ့ဘောမျိုးရှိနေခဲ့တော့ကျွန်တော်မီလာနဲ့ New Zealand နှစ်ယောက်ထပ်ပဲကြံနေခဲ့တယ် Catalyst ဇုံဆက်လေးမှာပဲဆက်ဆောက်နေခဲ့ပြီ honest တယောက်ကိုဖျက်ချလိုက်လို့ Infinity အတွက်ကတော့ဒီဘက်တစ်ချမ်းလုံးကိုလုံးဝပူစရာမလိုတော့ဘူးဆိုတဲ့အချိန်ထားတော့ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဗျနေဒီလမ်းပြီးပြစ်တင်နေရဆိုပေမဲ့လေအနေငယ်လေးလွဲချော်နေသေးတယ် Nuzi ဒီ Nick Lower quality လောက်ပြစ်တော့မလား honest ရှိနေခဲ့တဲ့ point ကိုခုံပြီးတော့လမ်းပြီးပြစ်ထားခဲ့တဲ့ Nick ကတော့ရှောက်သွားနိုင်ကြီးများတယ်ကတိလေးပဲနည်းနည်းလေး low up နေသေးရပေါ့နော်ဒီတော့ကျတော့ပို့ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ Nick တွေကိုပိုပြစ်စင်ထားတာကြီးကလွဲချော်မှုလေးတွေထပ်ထပ်ပြီးတော့ရှိနေပါသေးတယ် honest ကျွန်တော်တို့မှပြန် cover unit game နဲ့ပဲ HVNB မ Frankie တယောက်ပဲထပ်ပြီးတော့ not ထားခဲ့ပြန်ပြီပြောရတော့ EVOS နေနဲ့ late game တီကိုဆွဲဆော်နေခဲ့နေပဲ low water risk ယူရတာမျိုးမရှိဘူး EVOS ဆက်ပြီးတော့ safe play ကောင်းတော့ဆော်နေခဲ့ format alive ရရှိနေသေးရဲ့ BTR နဲ့နောက်ဆုံးတယောက်ထပ်ပဲ sexy January နေရာကြီးမှာမိုလိုကြီးကြာလာခဲ့ပြီ sexy အနောက်လေးကနည်းနည်းလေးစုပ်လိုက်လို့မိုလိုလောက်သွားနိုင်ကြီးများနေရဆိုအချိန်ထားတစ်ခွက်နေ Porsche တယောက်လည်းဘေးဘက်ကလေးထက်ထောက်နေသေးရဲ့ဒီပြောမှာ sexy တခါတည်းပဲ kill ကောက်ထားခဲ့တယ်ပဲ sexy ပြောရတော့ဒီ dip လေးကိုပဲဆက်ပြီးရွှေ့ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တဲ့ Porsche နေနဲ့တက်ပြီးတော့ပြစ်တာမျိုးမလုပ်သေးဘူး sexy ကားလေးနားလေးမှာပဲ liquid ကိုတော့ကယ်ဖို့ထပ်ပြီးစူးစမ်းအောင်မလားသူဖြတ်ပြီးတော့မောင်းသွားခဲ့ပါဆိုတော့ကြိုးစိုးနေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ HVNB ထပ်ပြီးရှိအောင်မယ် HVNB ရှိနေခဲ့တဲ့ batch ကိုရောက်သွားတော့မလားလို့မှကြည့်နေခဲ့တဲ့ J လက်ပြီးတော့ spray လာသေးရဲ့ပဲ damage လက်ပေးနေပြီမဲ့လွဲချော်မှုတွေရှိနေခဲ့တဲ့မှာသူတို့တော်ရဒုက္ခများနေခဲ့ပြီပြီးတော့ M5 နောက်မှာတော့ပျောက်ဆုံးသွားခဲ့သူပဲကျွန်တော် FaZe Clan လည်း wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပြီဗျ
Ôi chê, let me spray ra cái này số mấy BT lại wrestle luôn nhà mấy này xong tất toa cái bị nào xong mà Infinity nên này số nó nhau chém ấy 2i rồi cho Infinity IQ Porsche nên này pro nó bị sắp bị phi trên này Tony cái đeo chém ấy bây giờ cho đi bây giờ EVOS nên là full squad chém cái này mà Livescape rồi nên là số Dinosaur Catalyst nhau chém ấy HVNB là lâu mà đôi game này lâu full squad chém cái này trên thằng này đi bây giờ EVOS nên là HVNB bắt đầu sao bây giờ push on full squad bị chém này tên phải để page này thằng phô bây giờ mang cái này cái mà lúc màပြောđi cái lúc mà nhanh sinh này bây giờ mà mà win bây giờ Infinity cái bên tên lâu lại bây giờ nhau bây giờ bắt để sign khai này mà nó thì lúc màပြောmà đi bây giờ đi bây giờ này mà sắp bây giờ bị EVOS HVNB pro nó bị sắp bây giờ nhanh đi bây giờ hôn cái này mà bây giờ cái này đủ lâu mà EVOS này là đi bây giờ nào đi mà bây giờ bị siêu mà cú rồi này cho đi nào đi đuổi mà ba đó xem mà EVOS này pro này bây giờ bây giờ nhanh đi cái Isaac này lâu thoát bây giờ win out bị pick down mình lâu tiêu Rapid rồi làm chuyện đó cái gì mà cho này mày oh nó cái này thay cho tao cái mình nói tiêu mà thay spirit chú ra này cái nó lâu thì mà reload rồi nó khuyên mình ra rồi chuyện đó cũng là HVNB best thì win cái mình Mila khi này bảo bay win cao này cái mà khai bên let me flash mode chú ra này bây giờ Rapid này đấy cái lúc giàu luôn crawl là cái này mà đi bên bên nào bây giờ bây giờ street là cái bị Nuzi cho Mila này lâu nào bên mà Livescape thì này cái nào mà cái cứu sai mấy thì Infinity nên là rồi này lâu wipe out cái bọn này gì chance cái này nào bên cái thao thao cái nào mà cứu sai mấy bây giờ KF nên là let me take put up piece này cái này bây rồi cho mũi đi xin này vào đi Yo, ôi HVNB PYN nó khen ai vì cái mặt khai mà xong ta khen ai Lucy lâu à kia để đào đi mà fan cái tia MVP mà tí ta này chúng mình xong thiệt hai bọn mình xin đi bây giờ điều 5 kill đi mà Yashi Wami mà bây giờ Lucy PN Rabbits go tap you mà win not target me Frankie down to the general HVNB why up people the chest of 4 mi ala cái bị mà bây giờ cái Mila bây giờ cái rotate bây push button này piece thế mi đi nhà trên mà cho Mila này này mà cook target bị làm mi piece này cái đi trên mà bây HVNB smoke đi ra mà bây mi hold cái nào mà Mila HVNB wipe out đi ra mà EVOS holy get it back cho micro boy xin đi cái nào mà liên tao mà này mà tập bây giờ mà biết một thằng cái chú ra này Mila vào đi trên mà micro boy pro mà bây giờ mình safe lấy lâu này cái trên mà Raface ya Livescape Catalyst Dinosaur Neo Lore thì bây giờ tiếp lấy này bây giờ này bây sau này cái này mà lâu street là mình một tria rồi phiêu ai Livescape ya win nó mẹ nào cả best cả EVOS thì phải của mình luôn phiêu lấy dài mà đi trên mà let me pressure pe đi cái này trên mà Mila nào đó tiêu thăm mà mình not target mà next low quát đi let me phiêu mà là cho đi bên thoát là cái nào tụi mình tria đi trên mà next low thăm mà bây giờ làm piết này cái bé cái này Livescape cái này làm bây giờ mà piết này cái này đi jar mà EVOS Mila coming out of Nate, Nuzi, calling the Nate, Biao Thua game baby, to your Infinity, wordplay, the kill, Neo Tenem is yoga, low shiny, get him a kill it, a compliment, yeah, you not get him not so livescape to them generate 2v2, over the moment, pitting in the other, gonna meet a puppy, a picnic, get over, people are topping, I get a Nuzi, damage me a beat, I get him, but Dinosaur, not can eat up to bug me, cut the list, not can eat up to bug me, Dinosaur, Neo lower puppy, low me, Yarrow, lower pure, but Nuzi, not a Nick low, tabby, swanny, piano, give me, check it in, a trigger, Infinity, Uti, like him, a Nuzi, Sapio, Lamotella, again, Dinosaur, that's one man alive. Baba Lolo Miyano, Nuzi, now that Nate Low, Tabby Pitin, get a more dinosaur, and a healing low queen, Miyani, get away, Molo, but Lapia, Batala, get a dinosaur, Tabby Pilo, Yala, Topulate, or through the Pio, one of him, Yani, Gary, Loa, Pure, Molo, Nate, call a bone pubia, I call them a winner, check it dinner. Mila, A kill, Nuzi, A kill. Demigod well played with your enemy 16 kill now 10 of ya DB 5 kill but touching the other so 21 kills it come on this is that C championship not a scrim okay don't be being a live game in this way the kill ran 2 team a couple save for game enemy well played GG bảo vệ đá rồi rồi bây giờ bị xong vào game này cứ rồi nó đá rồi 4 round nhau bọn nó đi 4 round nhau mà bạn lâu ngoài account nó lâu bia này kìa sorry match 3 với gì bà đi now that match tông của bé trẻ rồi alo mà sau nhiều này bây giờ bùm nhai sai là cái biểu mà để kêu nãy giờ thế này Demigod well play bảo để kêu la pa này cái này lâu vào nhìn nó này team này rồi biểu mà nó Nuzi này Mila Juro ya lâu perfect này cái này mà cứ thế đó đã cho round 3 bị xong ba cái bảo
round 4နဲ့တူပြန်လာခဲ့ပါမယ်အားလုံးပဲဆက်လက်ဆောင်မဲ့ကြည့်ရှုကြပါဦးဒီထက်နောက်ဆုံးပွဲ3ပွဲပဲကြာပါတယ်ဒီနောက်ဆုံးပွဲ3ပွဲကနေမှစကားပြောပြီးဘယ်အသင်းချန်ပီယံဖြစ်မလဲဆိုတာလည်း comment ထဲမှာခံမှန်းပေးသွားကြပါဦးခင်ဗျအားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်မင်္ဂလာရှိသောညနေခင်းလေးပါ round 4နဲ့တူပြန်လာခဲ့ပါမယ်ခင်ဗျ Just my God, so good. They are miles ahead of everybody right now with And such this- a big win. Definitely, this like. Do you think anybody still can contest them and contend them in #1 spot? I thought that EVOS Reborn, you saw they have 4 members out there, and we thought, okay, this is looking to be very much clear cut. And the moment that Infinity, they only have 2 members. They drop those nades upon HVNB, takes out the entirety of the team, and you thought, okay, that's just one team. There's still EVOS right there. And they even drop those nades perfectly on top. Like, that is ridiculous. There are 2 members. Ridiculous. There are 2 members, literally as much as 10 people playing a spot. And 21 kills. That's 1/3 of the entire population of PUBG Mobile being wiped off by these guys. That was 10 points secured just by Mela as well as his partner right there. Are you sure it's just 10? Because there were double 8s on that. I think each of them. There was HVNB, there was EVOS, and 2 members of Livescape. So I'm pretty sure that's at least 10. And the other 2 members that have contributed another 10, you know, like. God. That is insane. They're just like, wow. We're at the crash site. Just crash the party, guys. Throw whatever you have. You might get lucky. That's like golden nades. That's just jackpot. The Infinity Stone. Now, this is literally them beyond. Yeah, I'm just looking at this very moment here, and let's just break it down because Newsy, yes, he was working it out with Mela, and he himself has gotten 8 kills, and that's only like what 34% of contribution. I think. Are you kidding me? 8 kills. He and Mela have the same kills. If I'm not mistaken, it's 8. And there's another 3. There's another 2. If I'm not mistaken, that was what last I saw. We're gonna check that out later on. We're gonna see head to head later. Yeah, just look at the damage. Longest distance. Yeah, you got 300 meters covered. Okay. This is beyond Mr. Beast. Like 1,152. I'm screaming it right now. I'm looking at them. You don't say that, bro, Captain Obvious. But you know what? This just breaking on the history. Are they going to be one of the new teams taking the championship in global? Of course, that they have this to find out. Yeah, that's the fun part because they having such insane, mind-blowing plays. I think they have a spot there, but are they willing to venture it out and make themselves uncomfortable to go to that spot? Well, of course, there's still 3 more games to go to. Of course, tell what the story is going to be like. My God. 21! Oh my goodness, no one else have gotten double digits? This is creepy. Like, look at this. We're looking at the highest being 4 kills for Valdus The Murder as well as Infinity IQ. And the rest of them got the scrapes of like 3 kills, 2 kills in 1. I don't care about the damage, guys, because you look at Infinity Thailand here, 2,793. The highest. Has got to be the highest, and that is the number to beat. Well, that's going to be the Snow White and the 15 dwarfs down there. Definitely. Who else got... Literally, look at that kill. Nowhere to match that 21 or even the... Okay, the damage-wise, you know what? If you can get 21 kills with only 100 damage, that's a miracle. Oh, boy. But this is just... I don't even want to read the overall match ranking because it's just insane. You look at EVOS Reborn as well as Livescape here getting 15 points as well as 12 points. That's great, yes, but look at the kill points. Like, it doesn't add up. I can't even fathom what this is all about, but the Infinity has done it right here to pull off the biggest statement that we can get out of PMPL Southeast Asia. And this is on the very final day here in match number 3. Like I said, it's 3 more games to go, and they are already showing that they won this more than anybody else. Infinity has gone beyond.
way beyond the human world, because that's not human. The way they play is They're joining the aliens right now. Literally, definitely the aliens with them right now, because that's nowhere human. The way they toss, Nate, how much more perfect it can be. It's like every single toss. Wipe the whole team, not just one, make it 3. Oh, how? No, not like this. Production, you guys are evil. We cannot see the top 4 right now, but we can see that Aura's number 5 getting pushed down. Orange play at number 6, unmoved, 122 points, 112 points for Bigetron, Demigod. So I can guess who's there. It's between Infinity, Lionscape, EVOS, as well as IQ. I think we kind of get the math now. Okay. Thanks so much. But you know what? The fun part is both Infinity of different countries are up there, and we're having like a lot of different banners also for the top 4. That's kind of a very, very tight race, I have to say. It definitely is, but I'm just looking at the other part of the standings. 3 games, how much can it actually change for the likes of Geek Fam? Eagle Esports as they match a 9th into 10th place finish. FaZe Clan unmoved at 11th spot with 87 points, 85 for JoinMe Yellow, while Dingoz MPX is at 79, 78 for HVNB. Valdus Esports now with 77 points, and last but not least, RSG, 70 points. I mean, like, if suddenly one of the teams at the bottom 16 get possessed by the aliens once more and turn out to be the 2.0, the Infinity, and then we get another 30-ish kind of score. Oh my god, this is the best game, the best day ever. We had a slow start, but here you go. Hey, we went wrong. Ella. Jeez, just now the grenade. I think he kind of gets the most grenade kills the entire tournament, possibly. Probably so. 8 kills for his fellow brother Mello right there, and I guess it's the difference of damages. It's 1,152 once again from Snoozy, 651 for Mella right there. And even when it comes down to coverage, they both have the same for the contribution of 34 each. Damage received, both less than 200. That's good news as they survive till the very end. Wow. It's just short of what, like maybe about 70 meters of coverage when it comes down to long distance. That's what's separating them apart. There's no different at all. The only thing that's kind of different is just the damage, but it's almost the same as well. They are literally the power, the most strongest duo I've seen the entire tournament, and the Infinity have been surviving with duos till the end. And look at such a good flying on that side with the longest distance of kills Rift this time, 300, not the most. We've seen 300 almost hitting the 4. 398 is the most. So was it 98, 99? Might be 99, might be 98. Of course, it was last game, one difference in terms of points. But, you know, great job coming in from all the players that have been playing in such a challenging round inside of Erangel. And this is the best way to actually end it. And we did not even expect it, the Infinity to come up here with 21 kills along with that chicken dinner. So, you know, there's a lot to be said about this team, and I wonder about the players' reaction to the Infinity right now. 21 kills, chicken dinner. This is surreal. No, I mean, like, it's not impossible to get 20-ish kills, but to actually get within few minutes inside of Sanaska and within few minutes of different teams in the same compound. That's, I mean, like, even Godzilla looks small now. Let's jump straight into the interview about the teams and their insight. We have to ask about how they're feeling as well. Straight into the interview we go. Welcome back with me, the interview, also the
analyst section here today. We're going to interview a bit of RSG. Here we have the manager, which is going to be Ayman. I'm going to commence this in English and translate it to BM, just to make it harder for Ayman and make it fun a bit. So Ayman, how are you guys feeling? It seems like RSG kind of lost the momentum since yesterday's chicken. Do you have any plans for today? Yeah, alright. So for today, actually, we kind of like try to change quite a bit approach to our Sandhawk because it's usually our problem, but it didn't go well. Board for sure. And we would like to apologize for the wait and the technical difficulties we are having, and we will come back in just a little bit. I hope ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับกับผู้ชมทางบ้านนะฮะสำหรับปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับรู้สึกว่าฟีดเนี่ยมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปคุยกับนูซี่กันต่อนูซี่ได้ยินไหมครับได้ยินครับได้ยินครับโอเคนูซี่please introduce yourself แนะนำตัวนิดนึงครับชื่อในเกมตำแหน่งนะครับผมครับสวัสดีครับชื่อเล่นชื่อเทนนะครับ So Nuzi, how do you feel that this is your first time participating in a Southeast Asian level tournament รู้สึกยังไงบ้างครับนูซี่ในการที่ได้มาแข่งในระดับ C ในครั้งแรกเลยครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นการแข่งครั้งแรกในระดับ C ในระดับต่างประเทศครับแต่ก็เล่นเต็มที่ครับแล้วก็เล่นสบายๆชิวๆเหมือนที่เราฝึกซ้อมกันมาครับครับผมก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สนุกแล้วก็ enjoy ในการเล่นเนาะใช่ไหมทีมนี้นี่มี mindset แบบนี้กันทุกคนเลยถือว่าเป็น mindset ที่ดีมากนะครับ so Nuzi feels excited he enjoys the game has a lot of fun that's the motto of Team Infinity indeed always have fun playing the game the next question for you is such an attacker you are how do you practice and like what is your routine to get this good น้องนูซี่ครับคำถามต่อไปเนี่ยพี่อยากจะรู้ว่าจะยิงแม่นได้เนี่ยเป็น attacker ที่เก่งแบบนูซี่ได้ต้องฝึกยังไงบ้างครับก็อันดับแรกเลยอาศัยดูคนที่เล่นเก่งๆครับแล้วก็ผมพยายามแบบศึกษาเทคนิคการยิงอะไรต่างๆของแต่ละคนที่เขาเล่นเก่งๆยิงแม่นๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามเอามาปรับใช้กับตัวเองฝึกในแรงอะไรครับลงแรงโดดลงแรงแล้วก็ฝึกยิงครับใช่ครับ So Nuzi actually looks at other players pro players as an example of how to be a good attacker a lot of practice a lot of techniques not only just target practice but trying new things as well which is the way he improved as an attackerคำถามสุดท้ายเมื่อกี้เราพูดว่าเราดูคนอื่นเวลาเราแข่งเวลาเราซ้อมมีไอดอลเป็นใครบ้างไหมครับ and Nuzi you say you look at other people pro players who is your idol do you have one ไอดอลผมเป็นบูชาครับตั้งแต่แรกๆเลยที่เริ่มแข่งมาผมดูศึกษาการเล่นของแกวิธีการเล่นของแกแบบนี้ครับแล้วส่วนต่างประเทศก็จะมีแบบลายเส้นใช่ครับที่ดูเป็น attacker ที่เป็นตำนานกันทั้งคู่เลยเนาะOkay, so Nuzi actually watched a lot of Bullshark, so FaZe Clan Bullshark, and he said he also watches Ryzen from BTR as well from Indonesia. So those two are the people to look at to be your example as a good attacker following Nuzi's advice here. สุดท้ายครับ Nuzi ฝากอะไรถึงแฟนคลับทางบ้านแล้วก็คนดูทางบ้านนิดนึง anything to the fans and the people at homeครับก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมไทยทุกทีมนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ Infinity นะครับจะเอาแชมป์มาฝากประเทศไทยได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ so to all the fans at home please cheer for them and all the teams all your teams and yeah he's promising to bring home the champion so we'll see in the last 3 games if he does that or not ขอบคุณนูซี่ด้วยนะครับสำหรับอินเทอร์วิวขอบคุณครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผม And that is the interview from Team Infinity Nuzi. And next we have the analysis from Be Crazy ต่อไปพบกับ analysis จากพี่บีเลยครับอะไรก็ขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับผมกับการพูดคุยนะครับกับทางด้านทีม The Infinity Nuzi นั่นเองนะครับในเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านฝั่งของทีมจากประเทศไทยนั่นเองนะครับ The Infinity ครับสามารถกินไก่ได้เป็นไก่ที่3ของเขาแล้วนั่นเอง
นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันครับแต่ก่อนอื่นเลยครับสปอนเซอร์ Even Geek Fam stream under the bridge. EVOS coming out from the western side. Well, that's basically it because Livescape here, I have to spot things out that Livescape kind of fortunate enough that nobody spots them out. They did lose a couple of men in the first few minutes and the first few phases, but finally ended up with two member left. And lucky enough, they didn't get spotted out by EVOS who's trying to pass by and straight away cram themselves into the plane crash site. So what I mentioned about the plane crash site, if you notice that Infinity, even though they know there's a lot of play inside of the plane crash site, but they definitely know if they straight away go there since the start or since the warfare has begun, they might have lost it because they are so familiar with the fences and the roadside that they know that even though they're not inside the plane crash, it's enough for them to deal that damage from the outside. So on the side of Livescape, they are a bit late. Like Contra mentioned before, they had the opportunity to ram in the moment Infinity was too distracted towards the ones that are actually fighting in the crash site, but they didn't take that golden time, that golden window of opportunity, that small window. They didn't use it too well. But that's it for the side of the breakdown of Wrangler. Unusual, I have to say, a very unorthodox circle, but we expect much for the grand finals. Then we got it right. But let's just go back into the caster's desk to see about the insights of their views about how mind-blowing the Erangel map was. An unforgettable performance coming from the Infinity, and of course they swept in. You want to say and beyond? I almost said IQ, but that's a different. You know, like they actually came from the outskirts. When we would look at the further parts of the hangar, and they survived with two members. They slowly pushed right in, and down to the very final play against the Livescapes. They have done it to actually achieve that chicken dinner against all odds, against the teams that have more numbers, more firepower, but you know what they have? Those insane grenades. And the power of knowledge. They know Sonoska more than anybody else. It's theirs to take, it's their homeland, and they know which angle to look at to find themselves good position for defense and offense at the same time. Because if you notice, they didn't go straight into the plane crash, even though they know they can. Yeah, and then you saw they were just hugging by the corners with those broken UAZs with a few smokes left in hand, and they have managed to bring in those big outplays by just lobbing one of the grenades of the lifetime. How many grenades they lobbed? Just it was more than 4 for sure, because we saw some. I think it's more than that. I'm pretty sure that was a whole lot of it. Like, at the very least, 5 frags each side. So I guess that there's a lot more show-stopping action to come later on as we are preparing ourselves ready for game number 4. You know, we're going to be moving back into Sanhok. I would say that it has been a little bit of a different tempo. Yes, Infinity IQ, of course, not the ones that leading the charts right now, but they are still in the top 4. That's the great news. So IQ or Infinity Thailand here is going to be racing for this one inside of Sanhok. But let's not count out some facts where even the likes of teams such as EVOS Reborn still can actually pull something off, because we talk about 3 potential matches here. As long as the Infinity didn't go out way too soon. I'm talking about, yeah, they did such a... They're walloping all the other teams down there with the last game. But when it comes to the next 3 games, they still have to maintain the consistency. We're talking about at least top 5 all the way. Then they're going to be okay. That's right. And I guess that that sort of consistency, it can actually confirm them a spot. We don't even need to have a look at the points, guys. Yeah, production, I know you guys trying to cause a little bit of suspense, but I'm pretty sure like a lot of all these fans are also calculating by themselves. Some people like to drop by Liquipedia, and of course, thanks for keeping tabs from time to time if that's possible. But we still have 3 more games to go, so we're going to be going on this cycle once again. Sanhok,
Miramar, and then Erangel. Now, I'm looking forward to that very final round already, because if this Erangel round is giving us the craziest stuff, I don't know what comes next. Oh, I did warn you guys. Be aware about Erangel. It's the brawl field where everything special comes out, everything surprising just appear out of nowhere. And the thing is, when it comes to dropping back into Sanhok, the momentum is going to change here. Especially, I did mention about Aura. Aura's still in the top 5. We saw them at number 5 literally. So if they actually can get back their title for the Kings of Sanhok, then they might be in the run for the number 1 spot as well. That's right, and I do believe that there is still opportunity out there. It's for them to be making it possible for the count here, especially now going in towards Sanhok. It has been a little bit tough to actually predict some of all these areas of play, but the trend right now is that it's been swerving in towards that Ruins Island, where, you know, 2 games have already ended up somewhere around the same corners of the southeast side of Ruins. So is it going to be something that's a little bit more different? Is it going to go back into the alpha side of things? It's going to be hard to tell, but we're just going to be bringing you throughout the entirety of the journey. Thank you guys for still joining the entirety of this run here with PMPL Southeast Asia Championship. This is Contra alongside with Choo Choo, and of course, all of this is made possible by PUBG Mobile, and of course, the ones that have been hosting the entirety of the event, and this is all in collaboration with VSPN as well as Tencent Games, Lightspeed Quantum, and also PUBG Corporation. Definitely thank our sponsors. A lot of players here challenge their boundary. Did you challenge yours with Redmi Note 10 series from Xiaomi? Challenge your boundaries with them. Who knows, you might be one of the best players and lopping out nades, insane kills like just now. Infinity did it. But back about the sponsors. Also, don't forget to watch all the live action. Catch it on Facebook or YouTube, which is going to be PUBG Mobile Malaysia. And also, we do know you love the bigger screen. What happened? You wantဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျအခုဆိုရင်တော့ဒါတော့ကျွန်တော်စာလုံးမတ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့စာလုံးမတ်ရောက်ရှိလာတဲ့နေ့များတော့ကျွန်တော်လင်းလမ်းကြောင်းကြည့်မယ်ဆိုရင်ပြောရမယ်ဒီကနေမှစတင်ပြီးစဉ်းသက်ထားခဲ့တယ်မယ် live script ကတော့ဒီဘက်ကျွန်တော်စမီးနဲ့ဒီဘက်ဘေးဘက် channel ကိုပဲအဓိကစဉ်းစားခဲ့တယ် aura အနေနဲ့ဆိုလဲ roster တစ်ဝိုက်ကိုပဲဖြန့်ကျက်ပြီးတော့စဉ်းစားပါတယ်အရင် drop တွေတိုင်းပဲ drop ထားခဲ့သူဒီမှာပဲ live ဖြတ်မဲ့တဲ့သူတွေနေကြအောင်မလဲအသိနေ aggressive sensor ဆော့တဲ့ပုံစံမျိုးတွေမှာပါဘယ်ဘက်တွေဝင်ရောက်ပြီးတိုးပြီးတော့မှရှင်းပြိုင်မှုတွေတွေ့ရအောင်မလဲဆိုတာလည်းကျွန်တော်ကြည့်ရပါတော့မယ်ဗျဒီအခုပြောနေကြတဲ့ PTL Lexi Demigod ချီတယောက်ပါလာခဲ့တော့မှ not target ဒီခါပဲ flash target ဆို JoinMe easy လက်မြေ HVNB ဘက်ကကျဲတယောက် not target PYN အိမ်မတော်မရှိနေကြတဲ့ point ခုထားပြီးတိုးဖို့လုံးနေကြတယ် down shot နဲ့ straight target အိမ်နေချက်လေးပဲကျွန်တော်ချက်လေးပဲ
ချက်သေးပဲတော့ချက်သေးပဲโอเคဒီမှာကျွန်တော်ပြောရတော့ Snakey တခါလေးပဲအပိုင်တော့ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပဲကျွန်တော် flash mode မှာကြိုးစားတယ် Frankie တယောက်မှာထပ်ပြီးအနောက်ဘက်ကတက်လာပြစ်တဲ့ဟောင်း Snakey ရဲ့အကောင်းဆုံးပဲကောင်းလိုက်တဲ့ reaction တွေကြားမှာပြန် knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပြီဒီဘက်မှာတော့ Kenny ကပဲနေရာတော့တီးထားပြီးကျွန်တော်ပဲ Rabbits တို့ပတ်ပြီးပြေးနေခဲ့ပြီအိမ်ဘက်ကနေဒီဘက်ကခြေသားတွေပေးလိုက်ခဲ့ပြီးကြိုးပြီး prefire တွေပတ်လက်ပစ်ခတ်နေခဲ့တယ်ပဲကျွန်တော်တယောက်တည်းပဲ knock နေခဲ့တယ်ဒီဘက်ကျွန်တော် driving ဘက်က pressure များမှာမဟုတ်ဘူးနောက်ဆုံး Rabbits တယောက်ပဲကျွန်တော် Rabbits ဝင်ရောက်ပြီးတော့ flash mode တစ်လုံးမလားပြောရင်လည်းကန်ကောင်းစွာနဲ့အိမ်ပေါ်တက်မှာပြန်ပြီးပတ်သွားခဲ့နေတယ်သူ့လူတွေမှာလမ်းပြီး flash ရှာခဲ့လိုက်တယ်တယောက်တော့ရောက်တော့အပါခေါ်လာခဲ့တယ်ပဲ JoinMe လိုက်ပြီးတော့ handing တွေလုပ်နေခဲ့တဲ့ချိန်မှာတော့ Rabbits နေနဲ့သူ့လူ PYN ကိုပြန်ပြီးကဲဖို့လုံးမလားဆိုတော့ကြည့်ရမယ်ဗျဒီတော့တရားပြီးတော့မနော်နေကြတဲ့ JoinMe တော့ကတော့ Rabbits တယောက်ကိုပဲလိုက်ပြီးတော့ hand တော့တကယ်ကိုလုံးဖို့လိုအပ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းပတ်ပြီးတော့ရွှေ့နေကြနေပဲဒီနေရာတွိုက်ကနေဘယ်လိုမျိုးထောင်မလဲဆိုတော့ပဲကြည့်ရမယ်ဗျ Rabbits PYN တော့ရောက်လို့ကဲနေကြတယ်ပဲအိမ်ပေါ်တော့မှရှိနေကြတာမသိနေကြဘူးဗျဒီတော့ကျွန်တော် Rabbits နေနေလေးထွက်ပြီးတော့ပြစ်ခတ်နေကြမယ်2ယောက်တော့ဖြစ်သွားခဲ့ပြီဒီ2ယောက်ဖြစ်သွားခဲ့တဲ့ကြားမှာ JoinMe 3ယောက်လုံးလည်းပြန်လို့ကဲလို့ပြီးသွားခဲ့ပြီ healing ကိုပြန်ပြီးလုပ်နေကြတယ်ပဲကျွန်တော်ဒီမှာ green နဲ့ပဲဝင်ရောက်ပြီးတော့နှစ်ဖက်ကနေညက်ပြီးပိတ်ပစ်ထားခဲ့တယ်ပဲ HVNB early game မှာပဲ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပြီကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲထူးဆက်ခင်းပြီးတော့စုံဖြတ်နေကြတယ်ပဲစုံဖြတ်နေကြတယ်ပဲတကယ်ကိုကောင်းမွန်နေကြတဲ့ရွှေ့နေကြတဲ့ point တွေလို့ပဲပြောရမယ်ဗျဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ small boy ကျွန်တော်အပြင်ဘက် open နေမှာပဲထပ်ပြီးတော့ဟိုးနေကြတယ်ပဲအတွင်းထဲမှာရှိနေကြတဲ့ Valdus ဘက်ကိုလက်မပစ်ခတ်မှုတွေလုပ်အောင်မယ်ဒီတော့ခုချိန်ဒီမှာပဲ Geek Fam ဆက်ပြီးတော့ရေးတွေမှာကူးလာခဲ့တယ်တိုးလာခဲ့ပြီကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆို Geek Fam နေနဲ့ဒီအတိုင်းပဲသူတို့ရွှေ့နေရတော့ပွဲတိုင်းလိုလိုနီးပါးလောက်ဖြစ်နေရပါတော့ကျွန်တော်စမ်းတော့မှဆိုရင်အဓိက risk ယူရမှာမရှိဘူးပြီးတော့ကျွန်တော်တင်းနေရှိနေမှာမျိုးပူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဓိကရွှေ့တဲ့သဘောမျိုးပဲဖြစ်မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်လေထပ်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ဒီဘက် Geek Fam နေနဲ့ QB low ground ဘက်ဒီမှာတော့ပြန်ပြီးရွှေ့နေရဗျဒီဘက်မှာဆိုရင် DOZ IPU Epi ကိုလော်ရတဲ့လမ်းပေါ်လေးကနေပဲစိုက်ကလေးနဲ့ပြန်ပြီးရွှေ့နေခဲ့ပြီး PMPL special crate ကနေလေကျွန်တော် PMPL special suit ကိုရရှိနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဘေးမှာကျွန်တော်ထိုးပြထားပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကန်ဆန်းနေနေနဲ့တွားပြီးတော့ပုံတွေဖောက်လို့ရပါတယ်ဒီတော့အခုပြောနေနေပဲ HVNB ပျောက်သွားခဲ့ဆိုဒီမှာ Valdus RSG ကိုလည်းဟိုးအောင်ဆုံးမှာတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းနေစိုးနေပါတော့ face နေနေတော့တော်တော်ရုံးကန်ပြီးတက်လာခဲ့နေပဲ loss မှာ rank 11ထိပါရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဗျပြီးတော့ top 4နဲ့မှာပါနေခဲ့တဲ့အသင်းတွေမှာထိတ်ဆုံးမှာရက်တီနေတဲ့အသင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါ infantry ရှိမယ်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်ဒုတိယမှာ resurgence ဖြစ်ဖို့များတယ်ဗျဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဒီဟောပါတော့ livescape ပေါ့နော်ဒီအသင်းလေးသင်းကတော့အပေါ်ဘက်မှာထိတ်ဆုံးမှာဦးဆောင်နေခဲ့တယ်ပဲ aura အနေနဲ့လည်းနည်းနည်းလေး run fight ထိအောင်ရောက်ရှိသွားခဲ့ပြီ aura နည်းနည်းလေးခေါင်းကိုက်မဲ့သဘောမျိုးဖြစ်နေခဲ့တယ်ပဲသူတို့ဒီနေ့အတွက်ကိုလုံးဝတပွဲပြီးတပွဲတူးဆွနေခဲ့တယ် day 2အထိ round 1မှာဦးဆောင်နေခဲ့တဲ့ aura အနေနဲ့လည်းတော်တော်ကြီးခြေနေမကောင်းနေခဲ့တော့ဘူးလို့ပဲပြောရမှာဗျခုဆိုတော့ Geek Fam နေနဲ့အိမ်ထဲလေးမှာပဲငြိမ်လေးပဲဟိုးနေခဲ့မယ် aura လမ်းဖြတ်ကူးလာမဲ့သဘောမျိုးပါထပ်ပြီးကြည့်ရမယ်ခုဆိုရင်တော့ 1000k live view အချိဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီမှာ permanent အင်ကြီးတွေကိုထုတ်ပေးလိုက်ပါပြီဒီ PUBG Mobile Pro League အင်ကြီးတွေပေါ့နော်ဒီ t-shirt လေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာ in game က inbox ထဲမှာ claim လို့ရပါတယ်ခင်ဗျာဒီတော့ aura နေနဲ့ဆိုရင်လေဒီဘက်မှာ Jaden JC No Mercy ကိုလော်ဒီဘက်ကွန်မောင်လေးတွေမှာပဲဆက်ပြီးတော့ကန်တာတော့မတားရွှေ့တာတော့ဘာညာတော့မတွေ့ရသေးဘူး liquid တယောက်တော့ loss စတင်ပြီးတော့ knock ခံထားခဲ့လိုက်ရတဲ့ပြင်မှာကျွန်တော်တောက်လျှောက်ပဲကြေးတယ်လမ်းမျိုးပဲ technique နဲ့ပဲ BTR high ground မှာ king တယောက်တော့ဒီမှာရွှေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ထောက်နေခဲ့ပြီးလမ်းမျိုးပဲ spray နေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ aura နင်းနဲ့လေမလမ်းမပေးနေခဲ့တယ်မယ်အောက်ဘက် command မှာရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်အချောင်းမှာ live technique ခဲ့ပြီးအိုးတော့တယောက်ပဲထပ်ပြီး not တော့မယ်ကန်ကောင်းစားနဲ့ king ပြန်ပြီး cover ရသွားခဲ့တယ်ဗျloss မှာတေချာတော့ကျွန်တော်လုံးဝကယ်လို့မရတော့ဘူးတော်တော်ပိုပြီးများနေခဲ့ပြီလေနေနေတော့ပျောက်တော့မယ်လို့ပြောနေခဲ့နေပဲပျောက်သွားခဲ့တာမသိဘူးဗျဟုတ်တယ်ဗျပါဝါခဲ့ပြီပေါ့နော်
အော်ပြန်လို့ကဲလို့ရသွားခဲ့အော်ကတီးလေးပဲသွေးတစ်စက်လေးနဲ့ပဲပြန်ကဲခွင့်ရသွားခဲ့လို့ပဲပြောမှာဗျ King ရော Liquid ရောကန်ကောင်းစွာနဲ့ပဲသူတို့ကာဗာပြန်ရသွားခဲ့တော့ကြောင့်မလို့ကဲခွင့်တော့ရသွားခဲ့ပြီဒီချိန်မှာပဲကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဒီကခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ 2i Infinity IQ ဘေးဘက် channel မှာပြန်ပြီးရွှေ့နေခဲ့နေမှာဘယ်နေရာဘက်ကိုဆက်ပြီးတိုးမလဲပဲကြည့်ရပါတော့မယ်ခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ DOC IPO အပေါ်ဘက်ကျွန်တော်ဒီနေရာထောင်လေးမှာပဲငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးစောင့်နေကြတယ်ပဲ 2e ကျွန်တော် Dolly Namshin နေရာလောပြန်ပြီးဟိုးနေခဲ့နေမှာတော့သူတို့ရဲ့ဒီဘက်ကျွန်တော်ကျွန်းတက်လာမယ့်အနေထားတစ်ခု blue machine နေခဲ့အောင်လည်းပဲကြည့်ရပါတော့မယ်ဒီချိန်တွင်မှာပဲကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလဲ loss မှာ Namshin တို့အနေနဲ့ပတ်လဲပဲ light scout နေခဲ့နေပဲပြီးတော့ twice မှာအကုန်လုံးကတော့ဒီရှိနေသူ့ compound နေနဲ့သူတို့အကုန်လုံးအသင်းနေနေထိန်းထားပြီးသားနေရာလို့ပဲပြောရတော့မယ်ဗျခုဆိုရင်တော့ Aura JZ နေနဲ့ high ground ဘက်ကပဲထပ်ပြီးထောက်နေခဲ့တယ် BTR Lexi Kings high ground ဘက်ပြန်ပြီးဟိုးနေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့သူတို့နှစ်ယောက်လုံးဝရွှေ့လို့လွယ်ကူမှမဟုတ်ဘူးအောက်ဘက်ကနေ Aura ဘက်ကသာကျွံသွားခဲ့လို့တောက်ရှော့တွေပဲလိုက်ပြီး spray နေခဲ့တယ် JZ တို့ရဲ့ပေးရ damage တွေကပို့ပြီးအောင်ကြောက်ဖို့ကောင်းနေတယ်လို့ပဲပြောရမှာဗျဒီတော့ Aura အတွက်ကတော့ဒီသူတို့ရဲ့ champion စုနဲ့လွဲချော်ဖို့တဲ့ chance တော့ပိုပြီးများလာခဲ့ပြီဒီပြောမှာကျွန်တော်၄ round မြောက်လည်းရောက်ရှိလာခဲ့ပြီဆိုတော့ဒီ၄ round ကနေမှတအားသူတို့ရုံးဖို့အတွက်ရုံးကန်ဖို့အတွက်လိုအပ်နေသေးတယ်နောက်ထပ်သူတို့ကြံနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော်3 round ပဲပေါ့နော်ဒီ round ပါဝင်နောက်ထပ်2 round ပဲကျန်တော့ဆိုတော့3 round ပဲကျန်တော့ဒီ3 round နဲ့မှသူတို့ဘာမှမလုပ်ပြနိုင်ဘူးဆိုတော့ Aura အတွက်ကတော်တော်ကြီးခြေနေဆိုးလာနိုင်ခြင်းများနေခဲ့ပြီ Valdus နေနဲ့ဆိုလည်းအိမ်ထဲမှာပဲအငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးတော့ဟိုးနေခဲ့နေမှာတော့ကျွန်တော်ဘေးဘက်မှာ boot camp ရှိမယ်ဒီတော့ဘေးနေရာဆက်ပြီးရှိအောင်လေဘာတွေးရအောင်လဲဒီချိန်မှာပဲကျွန်တော်Valdus တက်ကတော့ဒီဘက်က Demigod တွေထွက်လာမယ့်အနေထားပဲအဓိကစောင့်မျှော်နေခဲ့နေပဲသူတို့ရဲ့ position တွေအကုန်လုံးတော့ like check နေတော့မလို့ပဲပြောရမှာဗျDOZ Resurgence Batman နေနဲ့ဒီဘက်ကျွန်တော်ကြောက်တုံးတော်လေးမှာပဲငိမ့်လေးပဲဟိုးနေခဲ့ဆို DOZ IPO အနေနဲ့ဆိုရင်သူဒီဘက်ကျွန်တော်ကြီးလေးပါကူးပြီးတော့ပဲကန်နေပါဖြတ်လာခဲ့ပြီဗျResurgenceဒီကြတော့ခုကျွန်တော်ကြည့်နေခဲ့နေပဲ Resurgence အနေနဲ့ Batman တယောက်လက်ပြီး DOC တက်လာခဲ့တဲ့နေရာအနေထားတစ်ခုတော့လက်ပြီးတွေ့လာခဲ့ပြီသူအပေါ်ဘယ်ချိန်များတက်လာမလဲဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုနဲ့စောင့်နေခဲ့နေပဲ DOC Iron Pro အနေနဲ့ open ဖြစ်သွားပြီဆိုတာနဲ့တော့လုံးဝရဒီဘက်ကထောက်ထားခဲ့ Resurgence ဘက်က Batman ပြချက်တွေချားမှာတော့ပွားနိုင်ရင်များရဗျလောဆယ်မှာ Resurgence Batman ကို damage ပေးလာခဲ့တဲ့ချားမှာတော့ကြောက်တုံးတော်လေးမှာပြန်ပြီးတော့ cover ယူပြီးတော့ healing ညော်တဲ့ပြန်လုပ်နေကြရတယ်သူဘက်ကတော့လုံးဝယူလို့ရပြေးတက်လာမျိုးမရှိသေးဘူးဒီဘက်မှာဆိုလည်းကျွန်တော် Ferrari အနေနဲ့ဆိုရင်လည်း Porsche Ferrari နှစ်ယောက်လုံးကဒီဘက်ဓာတ်ထိန်တာဓာတ်အောက်လေးမှာပဲငိမ့်လေးပဲဆက်ပြီးတော့ကန်နေခဲ့ပါတယ်ခုဆိုရင်ဒီဘက်မှာကျွန်တော် 2i သူတို့မဲ့လမ်းကြောင်းတွေပဲကြည့်ရမယ်လို့ပြောနေခဲ့နေပဲဒီမှာပြောနေနေပဲ Infinity ဘေးနားတစ်ဝိုက်လေးမှာအငြိမ်လေးပဲဟိုးနေရဗျ
တရားခုဆိုရင်တော့ဒီဘက်မှာ infinity အနေနဲ့လည်းရေတွေပါကူးပြီးတော့ဗာကန်းတွေပါကူးနေခဲ့တဲ့ပြုံးမှာသူတို့ဘာတွေထပ်ပြီးတော့သွားအောင်မလဲပေါ့နော်ဘယ်တွေထပ်ပြီးသွားအောင်မလဲပဲကြည့်ရမယ်ဒီပြုံးမှာကျွန်တော်တို့ခုဆိုရင် infinity အနေနဲ့လုံးဝဒီပွဲမှာ rank ကိုပဲ save တော့မှာသူတို့ late game ထိကိုပဲ solve မဲ့ပုံစံမျိုးနေတော့အိမ်ထဲမှာပါငုတ်တုတ်ထိုင်ပြီးတော့တယောက်တော့ timing ရဲ့ပုံစံမျိုးရှိတယ်ဗျဒါကြီးတော့ risk မှာမဟုတ်ဘူးရှောက်ပြပြေးထွက်မှာမျိုးတော့လောက်တော့ဘူးပေါ့နော်တေချာတော့နီးပါတော့ခုဆိုရင် infinity ဘက်ကနေပဲလမ်းပြီး spray နေခဲ့damage လမ်းပေးဖို့တကြိုးစားနေ Ferrari ဒါတော့မှာပဲငိန်လေးပဲဆက်ပြီးတော့ဟိုးနေကြရဆိုကျွန်တော် infinity IQ အနေနဲ့ဆိုရင်အမြဲလိုပွဲထဲမှာစောင့်နေကြteam လို့ပဲပြောရမှာပေါ့နော်ဒီ zone ထဲမှာပဲစောင့်နေကြ team လို့ပဲပြောရမယ်ဒီ team အနေနဲ့ဘာတွေထပ်ပြီးလှုပ်ပြအောင်မလဲ Geek Fam DOZ အနေနဲ့ဆိုတော့ range ကလည်းပြန်ပြီးတော့ Loki ကိုလက်ထောက်ထားခဲ့တာမှ Loki တို့အနေနဲ့ Loki တို့ကိုလက်တွေ့ထားခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးလာပဲကြည့်ရမယ်ဗျဒီတော့ခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့က 2E အနေနဲ့ဆိုရင်တော့သူတို့ဒီကျွန်တော်ပိုင်နယ်နဲ့ကိုဝင်ရောက်လာခဲ့တဲ့ဒီဘက်ကအတင်းတင်းကိုပဲပြန်ပြီးတော့ဒီဘက် Demigod ကို light hand မို့တော့လုံနေကင်းနေမှာဘယ်ဘက်ကပါဆက်ပြီးတော့ light ကျွန်တော်ပြောမယ် light ရှာနေတဲ့ပုံမျိုးပဲရှိရလို့ပဲပြောမှာပေါ့နော်ခုဆိုတော့ 2E Namshin ဒီဘက်ထိပ်ကလည်းပြန်ပြီးစောင့်နေခဲ့တဲ့ Demigod အနေနဲ့လည်းအိမ်ထဲမှာခြေတန်းတွေပေးပြီးတော့ပြန်ပြီးရွှေ့နေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လောကယူလိုရပြေးဝင်သွားရမယ်မရှိသေးဘူး crossfire တွေပြန်ပြီးထောက်နေခဲ့တဲ့ risk တွေရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့အငိမ့်လေးပဲပြန်ပြီး cover ယူနေနေပါဘာမှ risk ယူမဲ့ပုံစံမျိုးတော့မရှိဘူးလို့ပဲပြောမှာဗျခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဂျီနီဂိမ်းနဲ့ပဲဒီဘက်က tag on next လုံးပြန်ပြီးတော့ထပ်ပြီးပြစ်တင်နာခဲ့ပြန်ပြီးလွဲချော်မှုလေးတွေရှိနေတဲ့အချိန်တွေမှာထဲထဲလေးမှာပဲငိမ့်လေးပဲဆက်ပြီးဟိုးနေခဲ့တယ်ဗျ KVN Demigod 1အနေနဲ့လေဒီအိမ်လေးမှာပဲငိမ့်လေးပဲဆက်ပြီးဟိုးနေခဲ့နေပါလိုက်ပြီးတော့ 2E ဘက်ကိုလိုက်ထောက်မဲ့သဘောမျိုးရှိနေပါတယ်ဒီတော့ကျွန်တော်ခုဆိုတဲ့ Demigod ဒီဘက်ကနေ deck ခွန်လမ်းမျိုးပဲ spray နေခဲ့တဲ့ပဲအိမ်လွဲချုံမှုလေးတွေထပ်ပြီးရှိနေသေးတယ်ဒီကြားထဲမှာဘာတွေထပ်ပြီးတော့ကြုံတွေ့ကြရအောင်မလဲဆိုတာပါထပ်ပြီးကြည့်ရမယ်ဗျဒီတော့ခုဆိုရင်လေsorry EVOS RSG နဲ့တွားပြီးတွေ့သွားခဲ့တဲ့ချိန်တွေမှာပဲ RSG အကောင်းဆုံးပဲ knock ပြီးတယောက်ပြီးတစ်ပတ် knock ချပေးနေခဲ့တယ်ပဲလုံးဝမဖြတ်ချပေးလိုက်ခဲ့ပြီဗျဒီချိန်တွေမှာပဲထပ်ပြီးပြောင်းလဲနာနိုင်ကြီးရှိနေခဲ့တဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကနေဘယ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးတော့တိုးကြအောင်မလဲဆိုတော့ကြည့်ရမယ်ဗျခုစနမ်ရှင်ပေါ်တယ်လေးမှာပဲငြိမ်နေပဲဟိုးနေခဲ့တယ်ပဲအောက်ကမှမလို့ရပြစ်ချရမယ်ပေါ့ဒီဘက်ဒါလီပဲလိုက်ပြီးမှ spray နေခဲ့တယ်ပဲ wow Demigod 1ကောင်းလိုက်တဲ့ပြစ်ချက်တွေလိုက်ပြီးမှ hit နေခဲ့တယ်ပဲ loss မှာ 2E ဘက်ကနောက်ဆုံးတယောက်ထဲပဲကျန်တော့တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်လာခဲ့ပြီထဲထဲမှာပြေးဝင်လာမယ်လို့ပြောနေခဲ့တဲ့ Nam ရှင်ဝေရောက်ပြီးမှ spray ချလာခဲ့တယ်ပဲဆုံးသက်ပေးလာခဲ့တာမှာတော့ကျွန်တော် Demigod လည်းတစ်သင်းလုံးပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပါပြီခင်ဗျာ
ဒီတော့ခုချိန်ဒီမှာတော့ကျွန်တော် EVOS တွေအနေနဲ့ lot of pressure လာအောင်မလားဆိုတာပဲကြည့်ရမှာဗျခုချိန်ဒီမှာပဲကျွန်တော်ပြောနေနေမှာဒီဘက်ကနေ EVOS အငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးတော့အိမ်ထဲကနေထောက်နေတော့မယ်ဘာမှတော့ risk ယူရမှမျိုးမရှိသေးဘူးဒီချိန်တွင်းမှာကျွန်တော်တို့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်ကြည့်နေကြတယ် Valdus concept အကောင့်တော့ let me spray လိုက်တယ် small boy တယောက်မှထပ်မှန်ပြီး not ထားခဲ့လိုက်ပြန်ပြီဘေးဘက်ကနေဆက်တက်လာနိုင်ရင်များနေကြတဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကို resurgence ဘက်ကိုအဓိကထောက်နေတော့မှာပဲဗျဒီတော့ခုဆိုရင်လေကျွန်တော်ဒီနေရာရေး twice ကနေပဲအကုန်လုံးပြန်ပြီးရွှေ့နေကြတယ် Valdus high ground မှာပြန်ပြီးရှိအောင်မေးဒီနေရာ twice ကနေပဲထပ်ပြီးတော့သူတို့ရှုံးကမဲ့သဘောမျိုးပဲအဓိကထပ်ပြီးကြည့်ရမယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဗျအိုးဒီတော့ပြောမယ်ဆိုတော့ Volky OP ပါထပ်ပြီးပါသွားခဲ့တယ် Valdus ရဲ့အပေါ်ဘက်ကပိတ်ပြီးထောက်ထားခဲ့တဲ့ချိန်ထားရတကယ်ကိုကောင်းမွန်နေခဲ့ပြီးဇုံထဲမှာပဲနေနေခဲ့ရတဲ့ချိန်ထားတစ်ခုနဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ EVOS တင်နေတဲ့ဇုံထဲကိုတိုးဖို့တော့လွယ်မှာမျိုးတော့မဟုတ်တော့ဘူးလို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ဒီတော့အပေါ်ဘက်ဇုံဘက်ကိုတိုးဖို့တက်ပဲဆိုရင်လေကျွန်တော်အပေါ်ကနေပိတ်ပြီးစောင့်နေခဲ့တဲ့ Valdus အနေနဲ့ဖြတ်ချနိုင်ခြင်း chance ကတော့ပိုပြီးများနေတယ်လို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ဗျ FaZe Bushak 2E ဘက်ကိုလိုက်ပြီး check နေခဲ့တယ်ပဲကျွန်တော်ပြောနေ Bushak နေနဲ့အပေါ်ဘက်ကိုဘယ်ချိန်တက်လာမလဲဆိုတော့ပဲအဓိကစောင့်မျှော်နေခဲ့ပြီးဒီကြားထဲမှာကျွန်တော် Bushak နေနဲ့အငြိမ်လေးပဲသူတို့ဒီဘက်ကြောက်တုံးတော်လေးမှာပဲအငြိမ်လေးပဲစောင့်နေခဲ့တဲ့ပြင်မှာ sexy တယောက်ပဲ not ချထားခဲ့တယ်ပြီဒီတော့ခုဆိုရင်တော့တခါလေးပဲဖြတ်ချခံထားရင်ပဲကျွန်တော်ဒီမှာ Valdus နေနဲ့ဆိုလဲဘေးဘက်ကလည်းဆက်ပြီး rotate လာခဲ့ပြီး orange astro Oi, titili be mia ni ali de concept account be let me spray like the sky ni piak ma thap ma mi not be like pop off ရှေ့ကိုဆက်ပြီးတိုးလာအောင်လား pop off ရဲ့ point တစ်ခုကတော့ဒီမှာကျွန်တော်ပြောမယ်ဆန်းဆန်းနဲ့လောကရှောင်မရရမယ့်ချိန်ထားဖြစ်လာခဲ့ပြီဆိုတဲ့ချိန်တွေမှာတော့ကျွန်တော်ငြိမ်နေပဲဒီနေရာနေဆက်ပြီးဘယ်နေရာကိုတိုးကြအောင်မလဲပဲကြည့်ရမယ်ဗျခုစရဲ concept နေဒီမဖြစ်တင်နေခဲ့တယ်ပဲကဲလို့မရတဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကိုတင်ထားပြီးကျွန်မလိုက်ပြီးတော့ဖြတ်နေခဲ့ပြီး god spray လာခဲ့တယ်တရားပြီးကျွန်မ line တော့ချနေခဲ့ပြီးဆန်တယောက်ထဲပဲကျန်နေခဲ့တယ်ပဲအိမ်တော်လေးမှာပြန်ပြီး cover ယူဖို့လုပ်နေခဲ့တာပေါ့ကားမကွဲသွားခဲ့တယ်ပဲစုံသက်သွားရမယ့်ချိန်ထားတော့ဖြစ်လာခဲ့ပါပြီဒီတော့ကျွန်တော်ခုဆိုရင်တော့ဒီပြောမှာ Martin နေနဲ့ဆိုရင်လေသူဒီဘက်ပုံဘက်ကလည်းဆက်ပြီးတော့ rotate နေခဲ့တယ်ပါ push မတက်မှာပြင်ဆင်နေခဲ့ပြီဆန်တယောက်ဒီနေရာလေးရတယ် pro ပြီးတော့ပြန်စောင့်နေခဲ့တယ်ပါလိုက်ပြီးတော့ Valdus ဘက်ကို damage လမ်းပေးလာခဲ့ပြီဒါကြတော့ဆန်ပြန်ပြီးတော့ healing တွေလုပ်နေခဲ့တယ်ပါအပေါ်ဘက်ကိုတော့လောကတိုးတက်တာမျိုးတော့မလုပ်တော့ဘူးသူဒီ point လေးတစ်ခုပဲဆက်ပြီးတော့ hold နေခဲ့တယ်ပဲ 2E လိုက်ပြီးတော့ spray နေခဲ့တယ် damage ပေးဖို့တချိုးသားနေတယ်ဒီကြားထဲမှာကျွန်တော် Valdus နေနဲ့ဆိုလေအော်ဇုံထဲမှာရှိနေခဲ့တဲ့ပြုံမှာလောက Geek Fam ဘက်ကထောက်ထားခဲ့တယ်မှာ let me spray နေခဲ့တယ်တယောက်ပြီးတော့ knock နေခဲ့ပြီနောက်ဘက်မှာတက်လာဖို့လုပ်ခဲ့တယ်ကအပင်းကိုပါ let me tap ပြီး let spray နေခဲ့ပြီ 2E လောက Esport နေတဲ့ god ကိုဒီ god တို့မှာ Valdus တဲ့လုံးပေးမတက်ဖို့တော့ပဲအဓိကထောက်ထားရလို့ပဲပြောရပါမယ်ဒီပြန်မှာကျွန်တော်အခုကြည့်နေခဲ့တယ်ပဲ orange နဲ့ဆန်းတယောက်ကတော့အနောက်ဘက်မှာပြန်ပြီး hold နေခဲ့တယ်ပဲသူ့ကိုလည်း best set တွေပေးဖို့တော့ ready လုပ်နေခဲ့ပြီဒီကြားထဲမှာပဲထပ်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်း Facebook ကတော့ high ground ဘက်မရှိအောင် JoinMe ဘေးဘက်မှာပြန်ပြီးရှင်းနေခဲ့လို့ face နေနဲ့ဆိုလည်း Maroon 5 Vinterest ရှေ့ဘက်မှာရှင်းနေခဲ့တဲ့ Eagle Esport ဘက်ကမှဆက်ပြီးဝင်အောင်မလား Bushak နေနဲ့ဒီဘက်ကြောက်တုံးတော်လေးမှာပြန်ပြီး cover ယူနေခဲ့တယ်ပဲဒါလီတို့ဘက်ကမှ let me spray နေခဲ့တဲ့ Namshin Oi Eagle Esport ကတော့ဘာမှလွယ်ကူမှာမဟုတ်တော့တေချာတော့လောက Facebook ကိုကဲအကောင်းဆုံးအိမ်နေနဲ့ရှင်ပြီးပြမဝင်မရမှာသူတို့ရှိတယ်ဆိုတာ face ကတီးသွားပြီဒီပြမသူတို့ဘက်ကိုလည်း best step ဘယ်မှဝင်မှာမဟုတ်ဆိုတေချာနေတော့ဒီပါထဲမှာတော့ face ကဘာမှလုံးမှာမဟုတ်ဒီမှာပဲငုတ်တို့ထိုင်ပြီးတဲပါထိုးပြီးတော့ပဲ AC အိမ်နေမဲ့သဘောမျိုးကနေရောတကယ်ကို view ဆိုင်ရမယ်ဗျ low ground ဘက်ကနေပဲပေါ်ဘက်ကပဲဆက်ပြီးတိုးပေါ်လုံးနေခဲ့တဲ့ face Maroon 5 တယောက်တော့ loss မှာ flash ခံလိုက်ရပြီဗျပြောရရင်အနောက်ဘက်ကနေ best step ဝင်လာခဲ့တဲ့သဘောမျိုးလို့ပဲထပ်ပြီး
ပြောမယ်အာယုံတွေများလို့မရဘူးဆိုရင်ချိန်ထားတစ်ခုကနေ deck ကိုအောက်ဘက်ကနေ drop shot damage လက်မပေးနေအောင်မယ်ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုဆက်ပြီးတော့ Nam ရှင်းဆက်ပြီးတိုးလာခဲ့တယ်ပဲ wow bullshit ငူရင်ပြောကို knock ခွင့်ရပါခဲ့တယ်ဆိုမှ Nam ရှင်းရဲ့ပြန်တဲ့ knock ခံထားခဲ့ရတဲ့နေထားတစ်ခုနဲ့ cop ပိုက်တယောက်နဲ့ကျွန်တော် Vintorus နဲ့နှစ်ယောက်ထပ်ပဲကြံတော့တယ်တော်တော်ကြီးကို face တို့အနေနဲ့ပေါ်ကတွေများနေရတဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကနေဘာတွေဆက်ပြီးဖြစ်လာခဲ့အောင်လဲ Vintorus healing နဲ့မလုံးနေခဲ့တယ်မပြန်ပြီးဆက်ပြီး rotate ပြီးတိုးမလားဒီမှာပဲကြည့်နေခဲ့တယ် Vintorus ရှင်ပြီးတော့ Nam ရှင်းနဲ့ပြစ်မရမယ့်ချိန်ထားဖြစ်နေခဲ့ပြီဘေးနောက်တစ်ဝိုက်ကိုမဆက်ပြီးတော့ smoke ခင်းပြီးတော့ cover ရဖန်ပြီးနေတာလေဆိုပေမဲ့ Nam ရှင်းပြေးသွားခဲ့တဲ့နေရာတော့သူလက်မတွေ့လိုက်တဲ့အောင်ပါ free fire လက်မပြစ်နေခဲ့ပေမဲ့လက်မ red ချော်နေခဲ့သေးရဲ့ဗျဒီချိန်မှာပဲ Vintorus အပေါ်ဘက်ကနေမဆက်ပြီးတော့တက်လာခဲ့တယ်ပဲအိုးကောင်းလိုက်တဲ့တခါတည်းပဲ knock ချပေးလိုက်ခဲ့ Nam ရှင်းတယောက်ပါသွားဖို့တခါတော့များနေခဲ့ပြီ deck တယောက် healing နဲ့လုံနေခဲ့တယ်ပဲ low ground မှာဆက်ပြီး hold နေရဲ့ဘေးမချန် JoinMe ပေါ်ကလည်းလက်မပေးနေခဲ့အောင်မလားဆိုတော့ကြည့်ရမယ့်သဘောမျိုးဖြစ်လာခဲ့တယ်ပဲ JoinMe ပေါ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့လုံးနေခဲ့ရမှာ Infinity ခုမှကြည့်မိတယ်လုံးဝ full man life ဒီကြက်နေခဲ့ပြီးတော့ဒီ where the focus တွေမှာတော့ 55% တကယ်ကြတော့ 75% ဒီပါလောက်ရှိနေခဲ့တယ်လို့ပဲပြောရမယ်နှစ်ယောက်သေးကြံတာမှာ chicken ကိုရုံးကန်လှုပ်ရှားပြီးစားနိုင်တဲ့အပင်ဟာဒီပွဲမှာပို့ပြီးရုံးကန်ပြရမယ့်အနေထားဖြစ်လာခဲ့ပြီလောက AC လေးပဲညင်လေးပဲဆော့ရမယ်လို့ဆုံးဖြတ်ထားခဲ့တဲ့ Infinity ဇော်ရဲ့နေရာတစ်ခုလုံးကြီးပါအပြေးကျရရခဲ့တဲ့ face နေနဲ့လေ open သဘောမျိုးကြီးတွေပြေးတက်မဲ့သဘောမျိုးဖြစ်နေခဲ့ပြီဒီချိန်မှာ JoinMe လောက pressure ပေးနေခဲ့ပဲ cop ပိုက်တယောက်ပဲ knock ထားခဲ့တဲ့ bullshit Vintorus နှစ်ယောက်တည်းပဲကြံနေခဲ့တဲ့ bullshit Vintorus ကိုပြန်ပြီးအနောက်ဘက်ကို rotate ပြီးတော့ပြေးဖို့တော့ပြင်ဆင်နေခဲ့ပါတယ်ဗျဒီချိန်ဒီမှာပဲရှေ့ဘက်မှာ JoinMe Joseph ကိုလုံးရပါဒီဘက်ကိုရှေ့ကိုဆက်ပြီးတိုးလာအောင်မလားဆိုတော့ကြည့်ရပါမယ်ဒီမှာတော့ aura ဘက်ကို live spray နေခဲ့ပဲ JoinMe အိမ်နေ red shot လေးပြီးရလို့မပြောနေတယ်ပဲ honest call လိုက်တဲ့တဲတော့ပဲအကပ်ရှိနေခဲ့တဲ့ Rosie ကိုပြန်လဲ knock ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပဲ aura no mercy နေနဲ့ဆိုတော့ we are beat ခတ်ထားခဲ့တယ်ပဲ 5 kill ကျွန်တော်ဒီမှာ rampage ကိုရရှိသွားခဲ့ပြီဒီနေရာမှာပဲကျွန်တော် 2i Infinity IQ တယောက်တည်းပဲကြံနေခဲ့တယ်ပဲ Porsche နေလော rank ကိုအကောင်းဆုံးပဲ save နေခဲ့ပြီကျွန်တော် live scape နေနဲ့ဆိုတော့တယောက်တည်းပဲကြံနေခဲ့တယ်ပဲလော save လေးကိုပဲဒီကဆော့နေခဲ့တယ်ဗျဒီတော့ JoinMe honest နေနဲ့pro နဲ့စုံနဲ့ဆက်ပြီးတိုးရမယ်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ Infinity နေနဲ့လောက cover အပြည့်စုံနဲ့ပြောရရင်ဒီ runes မှာအပါဆုံးဆိုတဲ့နေရာကြီးတစ်ခုလုံး Infinity အနေနဲ့လောကအပိုင်ကြီးပဲပိန်းထားခဲ့ပါတယ်ဒီတော့ကျတော့ Infinity ပတ်လေပဲ live ပြတ်ခတ်ခွင့်တွေပဲရနေခဲ့ပြီလို့ပြောနေတယ်ပဲ JoinMe ရှေ့ကိုဆက်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့တော့မလို့ပြောနေတယ်ပဲ Infinity damage ပေးနေခဲ့တယ်ပဲ knock ဖို့တော့ကြိုးစားနေပဲ JoinMe နေနဲ့လောက on fire ဖြစ်နေခဲ့တဲ့အသင်းလို့ပြောလို့ရတယ်ပဲ honest ထွက်လာခဲ့တာပဲလောဆိုတော့မီတာပြောသားစွာနဲ့ပဲခါရကေးပါလမ်းပြီးကောက်ထားခဲ့ပါတယ်ဒီတော့ကျတော့ကျွန်တော် place honest ကို no mercy ကောက်သွားတာ okay ဒီတော့ကျွန်တော် aura နေနဲ့11 kill နဲ့ပျောက်သွားခဲ့တယ်ပဲအခုဆိုရင်နောက်ဆုံး2သိန်းပဲကျန်တော့တယ်ဒီချိန်မှာ JoinMe Joseph ပဲကျန်တော့တဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကနေတော့ Infinity တို့ကတော့ chicken dinner တပွဲကိုထပ်ပြီးတော့ရရှိတော့မဲ့သဘောမျိုးမှာရှိနေခဲ့တဲ့အတိုင်းပါပဲ kill အများကြီးနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ပဲ winner chicken dinner အပိုင်ရယူသွားခဲ့ပြီဗျဒီတော့5 kill winner chicken dinner နောက်ထပ်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော် back to back စားသွားခဲ့ပြီ JoinMe နေနဲ့ဆိုရင်တော့ 4212 ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ6 kill 7 kill 8 kill 9 kill ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်face နေနဲ့ဆိုရင်တော့4 kill နဲ့ပဲဒီမှာတော့ကျွန်တော်ဒါကတော့ 4th round ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပါပြီ 5th round နဲ့တူပြန်လာမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့အားလုံးပဲဆက်လက်ဆောင်ကြည့်ရှုပေးကြပါအောင်ခင်ဗျာဝိုးလောက B Infinity နေတော့တပွဲနဲ့ chicken တွေကိုဆက်နေအောင်စားနေခဲ့ပြီဒီတော့နောက်ထပ်ပွဲအတွက်ကိုဘာတွေများထပ်ပြီးပြင်ဆင်အောင်မလဲလုံးဝလွဲချော်မှုမရှိနေခဲ့တဲ့ Nuzi ရဲ့ရွေးချယ်မှုစုံနေရတဲ့တကယ်ကို mechanical ပြီးတော့မှအခုဒီပွဲအတွက်ကောင်ဘာတွေ ready ဖြစ်နေခဲ့ပြီလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးကြည့်ရပါမယ်အားလုံးပဲဆက်လက်ကြည့်ရှုပေးကြအောင်ပြောနေပဲ round 5 နဲ့အတူတူပြန်လာခဲ့ပါမယ်ခုပွဲတင်ဆက်ပေးနေရတော့ကျွန်တော် blink ပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျအားလုံးပဲဆက်လက်ကြည့်ရှုပေးကြပါအောင်We haven't even count those kills as of yet, and now we will do so as they secure a total of 5. Not as stellar as the previous game, but it's great enough. They're keeping the momentum here. The first team to get back-to-back chickens in a row. We haven't seen that one just yet, so they make it another history here for Infinity. Will they get a hat trick? We have to wait and see. That's right, and the total healing of 923 healing is important inside of Sanhok, especially when you see so many teams coming in from the outskirts here, and you know, the Infinity somehow has been able to pull through time and time again here to prove that they are one of the best teams that are coming. Not this loud before, and this is too loud for us. It just scares us, and my hands are standing at his hands because the last game was mind-blowing, and it feels like they are cooling down in this game, but their cooling down is still getting #1 spot, and they are securing that spot and not even trying to. They literally screwed
prove themselves to the championship here. I don't think anybody can snatch it away anymore. That's right. And I believe that, you know, if there is going to be challengers out there, you know, EVOS Reborn is still fighting for it, Aura is fighting for it, Infinity IQ is also fighting for that spot. So don't count them out just about yet, because the last time we saw inside of the top 5, there were some of these teams, but the chances now is going to be a lot harder. Don't lie to yourself. They definitely opened up the gap after that 36-1 round thing. And the second to that was like, how much was it a big gap? Like 20-ish kind of points. So no, there's nobody's catching up here. I'm just drawing possibilities, all right? Let's not rain on the parades of, you know, fans of the other team. Give them a little bit of hope, and, you know, if you're a fan of the Infinity, if you are a fan of Infinity, this is the best news possible. 2 back-to-back wins, and now Gatuni gets his second MVP title shot here with 2 kills, 312 damage, survived all the way to the very end with, you know, 34% is the number that has always popped out for the Infinity. You know, Contra is best when it comes to giving fake hope, like he did to me. I thought we were close, and then he's like, no, we're just friends. Oh, man. So, yeah, don't trust Contra's fake hope. Take it as just no hope at all. I'm so mean, but take it in, guys. The truth hurts. It's as bitter as it gets, but that's just reality, okay? That's right, and the reality is this. The Infinity is way too good. In the last play, it's like they literally pull everything off their... All the magic trees are out in the open, but look at the difference here. Aura, you know what? Maybe there's a glimpse of hope in Aura. We know that they are in top 5, but based on their performance here today, they're going for the kills. They just go in all for the kills. That's right, and Aura, they do have a little bit of a head start here. They usually start by the corners of ruins. They've been farming those kills coming from the teams that comes through Camp Alpha and the rest of the villages. So they've been taking so much of all these hits, and I guess by the very end it was a little bit more difficult for them. But currently in the match, impressive. Meanwhile, Infinity, they secure the same amount of points as Aura, even though they walk away with that chicken dinner. So what I was saying was pretty much true. Aura does have a chance. And FaZe Clan now better ending for themselves in the top 4 with 14 points, 7 points each for Livescapes, Eagle Esports, as well as Valdus, while Infinity IQ, 6 points. You know I make that face, and it's like, oh, they're still in the run, but there's like only 1 point in between. You know, yeah, they're still in the run, boys. But I think the closest one is gonna be definitely Aura, definitely. But they need to make something wow to actually surpass what Infinity has to offer. Now on the second page, Geek Fam on 9, we have Orange plays at 10th. EVOS Reborn now dropping the charts quite hard at 11 plays. RSG 12, Dingoz 13. Bigetron RA aliens, what happened? Now at 14, HVNB, 15, 16 demigods. Well, speaking of Bigetron RA aliens, they swap Ryzen? I guess it's not really just about the Ryzen. In fact, like the way that they actually rotated, they went in towards the hills of Bootcamp over the southern side, and that's where they got clipped upon from every angle. But you know, let's look at the overall rankings. They're not really unveiling. Yeah. That's the reason why I've been, you know, following with the program. But yeah, they are now knocked out of that area and into the top 5. 151 points, meaning the Infinity is right now in there to join with Livescapes. And Orange, they got 124 points. I think it's gonna be a little bit too far of a contest for Orange Esports, unfortunately, but I gotta respect them. Yeah, because, you know, with 2 games, there's still a little bit of potential. I'm not counting them out. Anybody can pull off what Infinity did before. I mean, like, they can surprise us. We're down to 2 more games, not the final game. Even if it's the final game, they can score 30-ish, so it's not impossible there. But question is, how big of a gap between first and second place there is? Yeah, that is what I really want to find out. But looking at the second page here, it's going to be Demigods here, 102, 101 for FaZe Clan. And FaZe Clan, you know, they're showing better performance overall for today. Not enough to catch to number 1, unfortunately. And Geek Fam comes in with 99 points, 95 for Eagle Esports. Valdus
will be moving upwards as well. And so that's going to be 84 points. 80 points for Dingoz MPX. HVNB comes in at 79. And stagnant there, down to the bottom is RSG, 72 points. Oh man, the Malaysian teams are having it tough for this round, but here comes JoinMe Onyx as the most damage out there, 787 output with the longest travel. Infinity, they have nothing, endless of traveling with 9,144. It's so much fun to put the puns within the names. Yeah. JoinMe also in the highest assist. JoinMe Onyx, he says, in my highest assist, he put himself twice in the board this time. If you're gonna go on Malaysian context instead of Mela, it's Mila. Join. It's like, imagine if like join Mila. If you join, actually takes Mila in it, right? It's like, that's so confusing. I'm sorry, people. It's so just sorry. fun. We're just having a little bit fun, too much yeah. fun from that, but you know, I'm seeing too much of the Infinity for the past few games. They are looking astounding. Same goes to Aura right here. You can see Jaden as well as No Mercy putting a lot of damage. And it goes to show they have tied up the same amount of scores inside of this Sandhawk battle. And it was JoinMe Yellow here that has been able to actually reap a lot of all these points to be securing a 21 overall. Now we have 52 kills inside of Sandhawk with a total healing of 9,120, a bit lower than we expected it to be, and a 52 knockout. Meanwhile, we got double happiness, 88 trollables being used here alongside with 3 airdrops being looted, 9 total headshots, 12 total revives, and longest kill distance by Nguyen. Oh, we still want to see the 400 marks for the longest distance kill. Not yet. Maybe somebody will surprise us in the last two games, but we're down to 2 more, which is going to be Mirama and Inarangle. Any in particular that you want to see in the next 2 maps? Yeah, I really want to see a little bit more of a close fight between, you know, the teams that are right now sitting at the bottom side of the table. It does not mean that if you're under the prove to, you know, all the other top players that, hey, I can stand toe-to-toe with even the likes of Ryzen, Luxy, Duxy, and all of this kind of stuff. So Bigetron RA aliens now, they're not looking in their A form, but then again, now we might just see our new kings here as we have an interview here with the Infinity, I believe. It's me again, Chu, for the host and also the interviewer on the analyst section as well. But we're going to interview a bit when it comes to Geek Fam. Oh, it's so cute. Hi, it's nice. Oh. Ni kira dah santai-santai ni. Santai-santai lah. Oh iya, ada makan-makan tak? Ada kuih raya? Lagi. Oh, okay. Tak dapat ayam ni. Aduh, tak dapat makan. Tak dapat makan. Rendang ayam tak jadi lagi ni. Belum puasa, belum puasa raya. Puasa pula kan. Okay. Kita nak tanya sikit lagi. Geek Fam, apa pandangan korang pasal performance yang korang nampak daripada hari ni, tim-tim terutama Infinity? Pada pandangan korang, diorang ni tim yang macam mana? Masa lepas ni aku main ML lah. Kita rasa Infinity, saya rasa dia tim yang fikir ke depan lagi daripada tim yang lain. Sebab tu diorang punya position mantap semua. Itu saya rasa lah untuk tim Infinity. Tu je? Aduh mak. Itu je. Lutut siapa kat tepi tu? Betul kan sikit lutut anda? Lutut. Okay. Lepas tu saya nak tanya lah, apa yang terjadi kat Geek Fam sebenarnya? Sebab korang macam, sebelum ni kita nampak korang semangat sikit. Tiba-tiba korang macam nak cuba something baru. Tapi macam, kenapa tak buat yang lama je? Sebab kita rasa semua tim lele gameplay kan. Kita orang kena nak adapt tu agak lama lah. Sebabkan scrim pun ada yang tak masuk, ada yang masuk. Itulah bagi saya.
Salah edit tu susah lah. Salah skrimer ni. Tak salah kasi. Siapa tak masuk? Okay. Saya minta masuk tu. Saya nak tanya Geek Fam lah. Korang rasa siapa yang champion? Ini adalah soalan saya. Siapa yang champion? Dan kalau lepas ini, korang punya plans apa lepas habis selesai Southeast Asia Grand Finals ni? Kita just siapa champion? First saya rasa Infinite dah champion dah. Dan dah champion dah bagi saya. Lepas tu plan ni pasti kita ni lah. Dia tanya plan. Kita tanya plan. Kita do for your free time, for your leisure time, Mela. บางทีก็ดูหนังบ้างครับแล้วก็หาดู YouTube บ้างครับดูเรื่อยเปื่อยในเกม YouTube videos, watch movies, and team deathmatch. It's actually what he does casually for fun and not on a practice mode or not on the professional mode. So that is the interview from Mela. Thank you. ขอบคุณมากนะครับ Mela ขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับผมสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างไหมโทษทีเหลืออีก2เกม Anything to the fans last 2 games ก็ฝากเชียร์ทีมไทยทุกทีมนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ทีมเบอร์อินฟินิตี้ครับพวกเราจะพยายามเอาแชมป์มาให้ประเทศไทยให้ได้ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์จาก Infin Mela นะครับ Thank you for the interview from Mela. He said to cheer for us, cheer for all the teams, and he's honored being back the champion of this tournament. Thank you Mela for the interview. ขอบคุณมากครับครับผมนั่นแหละครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์จาก The Infinity นะครับ Infinity Mela ครับ That is the end of that interview and now we will go to the analysis from Be Crazy ไป analysis กับพี่บีเลยครับเอาละครับขอบคุณพี่พัฒน์ด้วยนะครับผมในงานกับการสัมภาษณ์นะครับพูดคุยอินเทอร์วิวกับทางด้านทีม The Infinity อีกครั้งหนึ่งครับที่ Infinity ครับสามารถคว้าไก่ไปกินแบบ2เกมติดเลยครับเกมนี้ในด้านแผนที่ Sandhawk นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไก่เกมที่4ของทางด้าน Infinity แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับผมนะฮะ Nemo TV ครับผมเกมไลฟ์สตรีมแพลตฟอร์มครับผู้สนับสนุนการแข่งขัน PMPL ซีซั่น 3 นี้อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับเอาละครับเกมนี้ Infinity เป็นเกมที่จะบอกว่าถ้าเทียบกับเกมที่แล้วเนี่ยนะครับผลงานในเกมที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่า21คิวเกมนี้แต่ค่าไม่เยอะนะ5คิวเท่านั้นในเกมนี้ครับแต่ก็มีเขาเรียกว่าสไตล์การเล่นรวมถึงลายการมูฟที่สวยเหมือนกันสำหรับ Infinity จนสุดท้าย Island just like how Dingoz is standing at right now. But Infinity, they are very smart. They know this is the hardest map to read when it comes to this circle. So they waited until the circle is 100% certain, ended up in certain island, and there's nowhere they're gonna hard shift it that they have to cross the river again. So they're playing this one very quiet, not aggressive as a wrangle, just taking themselves a very good spot to take covers from and let everybody else do their thing and just finish off their own fights. And they just come in and do the house cleaning and making sure they take the house cleaning with a pay of a good big fat chicken. And I think that's a pretty simple come up from Infinity rotation. I wish to cover all the rotation of all the other teams, but we don't have that much time because we still have 2 more games to go, the last Erangel and the last of Miramar. See you guys in a bit for the last 2 games in the grand finals.
Southeast Asia Season 3 of the Grand Finals. My name is Contra, this is Choo Choo, and you know, we're only down to few remaining games left. It's gonna be the penultimate round right now as we'll be heading in towards Miramar. But of course, all this is hosted by PUBG Mobile, co-organized by VSP, and alongside with, of course, the likes of Tencent Games, PUBG Corporation, as well as Lightspeed and Quantum Studios. Yes! We're down to the final day, lots of games, but without these guys, we have nothing. It's our sponsors, and they challenge you to challenge your boundaries. Who are they? It's going to be Xiaomi Redmi Note 10 series. You'll be the next contender for the top in the South Asia if you use them. And also, you guys are watching all the live action taken on live stream of Facebook and YouTube, which is going to be PUBG Mobile Malaysia. Not forgetting bigger screen, bigger drama, so many things to watch. WeTV. Always more and so much more. Honestly, too much, because if you actually go down and watch whatever there is they have to offer, you don't want to come out from the house, and that's the good thing for you right now. That's right. You guys can also redeem some Jukes VIP code right there to, of course, enjoy the music and enjoy the entirety of the show here throughout the entirety of the PMPL. You know, I've already checked out some of all these great dramas that's on. You love drama. I love myself some great drama. And right here, you know, even speaking to some of the players of Geek Fam earlier on. Yeah. And they've already said that we kind of know who's going to be the champions overall. All they have to do is to maintain on these upcoming 2 games. It's hilarious when the interview went like that. I didn't expect that kind of a chill vibe come from these guys. They're up to the point that literally just follow whatever flow they are floating on. So it's like when we asked QB, we heard QB say, I'm so done. PUBG Mobile, I cannot see my life with PUBG Mobile anymore. And they don't know how to counter this. It's just no way. It seems very flawless about how Infinity plays. There's some teams right now so intimidated, feeling so insecure about their positions. The only thing they think about right now is run. Whatever it is, just run. Well, you know, it has been a really long day for many of them, and it sometimes is a little bit more demotivating when you're not entirely in the same position that you really want to be at. Everybody's looking for that title, but there can only be one champion overall to represent Southeast Asia. And, you know, the great news is that whoever wins this will secure it for Season 4 onwards to fight for that spot in the PUBG Mobile Global Championship, which will happen eventually down the months to come. But of course, you guys can keep yourself updated by just following PUBG Mobile's Facebook page, as well as every other social platform. Now, 2 more games, and we saw in that list, there was Livescape, there was Infinity IQ, and also EVOS Reborn at first, but things are starting to take shape already because there's Aura and undoubtedly the Infinity Thailand. I think like when we questioned some of the players from Malaysia, they did mention about it's kind of confirmed. It seems to them it's confirmed that the teams are getting the championship is Infinity, but I still think, oh, fake hope here comes. Aura still can do it if they can pull something off just like how Infinity did, because it's not impossible. It's still not impossible. Because the last match we saw Aura, they managed to tie the same amount of points alongside with the Infinity with 20 points. So if, say, Aura gets one chicken dinner right here, the game will be blown wide open to actually secure it by the very end. So that's the sort of possibility that we are looking to calculate, because, well, technically it's been 2 games that we don't really receive the score. We can only predict with rough measures on how this is going to get closely. As for Infinity IQ, it's a little bit tougher for them because we saw them, they get themselves into it. Yeah, top 4 in the consistent basis, but they don't always come up with high volume of kills as compared to either Aura or even Infinity IQ. I mean, Infinity TH. And I mean, like, Livescape is more aggressive when it comes to the gameplay, but they don't really care about much when it comes
a position and getting them top 3. They just go for the kills all the way. But speaking of Aura, I think there's one way for them to get the championship certain in their hands. It's a very high risk, high reward thing to do. If they contest Infinity straight into their drop spot and win that fight 2 times in a row in 2 games after this. If Infinity is out at first, then Aura is in the run for the championship. As long as they can take down Infinity out at 16th place, challenge them in their compound and drop spot, and have to get a chicken dinner 2 games in a row. It's a tough one. Really too much to actually digest when it comes down to that. But if it's going to be other teams that hot drop, then what then? So maybe the standings may or may not be affected. That is like, if you want it for certain, you do it that way. But if you want to leave the chance to 50-50, you can do that way too. But chances are, what if Infinity kind of still in the top 10? Then that's kind of pointless. Exactly, right? So I guess there's still a lot to be chased right here, especially for the other teams. I'm looking at the Infinity. They're set into a very comfortable spot already at the very
ဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျခုစင်တော့ဒါတော့နောက်ဆုံးပွဲကိုရောက်sorry ကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲရှိတဲ့ပွဲကိုရောက်ရှိလာခဲ့အင်းနဲ့ပဲဒါတော့9 round မြောက်မှာတော့ကျွန်တော်ဒီမှာပဲ live skate တွေအောက်ဘက်ချမ်းမှာထိန်းထားတော့မယ်ထုံးစံတိုင်းပဲသူတို့စင်းနေကြ drop ကိုပဲစင်းထားတယ် Ori အနေနဲ့ဆိုလေ Chumasi Runner Twice ကိုပဲစင်းထားခဲ့တယ် Infinity အနေနဲ့ရော Multi တွေပွဲဒီဘက်ဘေးနားလေးကိုပဲတိုးထားခဲ့နေ FaZe Clan အနေနဲ့ကတော့သူဒီဘက်ကျွန်တော် drop နေကြ location ကိုပြောလို့ရတယ် Power Grid Runner Twice ကိုပဲစင်းထားပါတယ် Gotani မိလာဒါတော့ number 1 မှာရက်တည်နေခဲ့တဲ့အသင်းဖြစ်နေခဲ့ပြီးတော့ lower champion စုကိုတော့တကယ်ထိုက်တဲ့တိုင်းနဲ့စုခူးတော့မယ်လို့ပြောလို့ရတဲ့အသင်းပါပဲအမှတ်တွေကိုလည်းကြည့်လိုက်မယ်ဆိုအမှတ်200ကျော်အထိပါသိမ့်ပိုက်ထားပြီလို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ထိဆုံးမှာရက်တည်နေပြီဒီပြမ Infinity အနေနဲ့ဆိုတော့သူတို့ risk တွေကိုလုံးဝမယူတော့ဘဲနဲ့ပါအေးစေးအကောင်းဆုံးပဲစော့နေခဲ့တယ်ခုနပွဲတော့ပဲကြည်လိုက်4ယောက်လုံး survive ဖြစ်နေခဲ့ပြီးတော့တကယ်ကိုအငြိမ်လေးပဲရွှေ့နေခဲ့ကြတဲ့အသင်းပေါ့နော်ဒီတော့ Logan Gotani ဒီမှာဆိုတဲ့ Geek Fam အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့Power Grid ရဲ့ Albert က compound လေးတွေဘက်မှာပဲဖြန့်ချက်ပြီးတော့လူနေရပါတော့ sorry ပါဒါဆမ်မာတင်ရဲ့ဒီဘက် Albert က compound လေးပါကျွန်တော်နေရုပ်တင်မှာကြည့်လိုက်မိပြီပေါ့နော်ဒီတော့ခုစင်တော့ဒီဘက်မှာ QB ကောလာဒီဘက် compound လေးတွေမှာငြိမ်လေးပဲပြန်ပြီးရွှေ့နေခဲ့တဲ့risk ယူမဲ့သဘောမျိုးတော့မတွေ့ရသေးဘူးဗျဒီတော့ခုဆိုရင်လည်းကြီးနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ DOC အနေနဲ့ကတော့ Crystal Valley နောက်တစ်ဝိုက်မှာပဲဒီကတော့ဖြန့်ချက်ပြီးတော့လူနေ DOC တွေဒီနေ့မှာပို့ပြီးတော့သူတို့ဒီဖြန့်ပြီးတော့လူနေရနေပဲကျွန်တော်ပထမနေ့ဒုတိယနေ့တော့ performance တွေထွက်မနေတာတော့စိတ်မကောင်းစရာပဲဗျဒီတော့ FaZe နေနေရတယ်ရုံးကန်နေခဲ့တဲ့ loss မှာ brand 10နေရာမျိုးထိပဲရောက်ရှိလာခဲ့ပြီးဒီနေ့အတွက်ကတော့ Valdus အနေနဲ့တော့ဒီ PMGC တိတက်ပူတဲ့အသင်းနေနေရတယ်ပြောရင်84မှတ်ပဲရရှိလာခဲ့နေမှာသူအနေနဲ့ဒုက္ခတော်တော်များနေရလို့ပဲပြောရပါမယ်ဒီတော့ PMPL ဒီကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုတော့ C Championship မှာတော့လုံးဝအကောင်းဆုံးပဲစော့နေကြတဲ့အသင်းတွေရွှေ့တဲ့ပုံစံတွေရောစော့တဲ့ play type တွေရောအစတကယ်ကိုပုံမို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်နေခဲ့လို့ပဲပြောရပါမယ်ဒီချိန်တွေမှာပဲကျွန်တော် Resurgence Kim Okay, Resurgence Game တို့ဘာလို့ဆိုရင်လည်းသူတို့ဒီကျွန်တော် graveyard ထဲမှာပဲဖြန့်ချက်ပြီးလူနေနေမှာဒီထဲမှာတော့ပျော်ပါနေမှာပေါ့နော်ခုကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော် graveyard နားတစ်ဝိုက်မှာလည်းဘယ်အသင်းမှာတော့ပါနေရမယ်မရှိနေတဲ့ကြောင့်တော့တိတ်တော့ပူစရာမလိုလို့ပဲထပ်ပြီးပြောရပါမယ် Aura ကောလုံးလေဒီဘက်မှာကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်သူတို့တွေအနေနဲ့လည်းဒီဘက်ကကျွန်တော် Chumasi ရထဲမှာပဲအဓိကထားပြီးလူနေခင်းနေမှာတော့စတင်ပြီးထွက်ခွာလာခဲ့ပြီးကားတွေပဲရှာဖွေနေခင်းနေပဲအကုန်လုံးကတော့ကျွန်တော်ပတ်လေးတော့လိုက်ပြီး check နေတော့မှာပဲဒီတော့ခုစင်လေးတောက်ရှောက်တွေပဲလိုက်ပြီးပဲ face ကပိုင်းနေတဲ့ လိုက်ဆွေးနေကြတယ်ပဲ aura damage ပဲပေးကန်နေရပြီကျွန်တော်ပြောမယ် Rosie အနေနဲ့လေ high ground ဘက်ကပြေးတက်သွားခဲ့နေပဲဒီမှာရွှေဖို့တော့ကတော့သူတို့ဒီနေရာလေး twice ကိုပဲပြန်ပြီးထိန်းဖို့တော့လုပ်နေပါတယ် Grozatilla ကတော့ early game မှာရလာခဲ့တဲ့ gun power ပါတယ်လို့ပြောလို့ရတဲ့ aura အတွက်ကလည်းပို့ပြီးတော့ strong နေခဲ့နေမှာအသင်းရဲ့ဒီကျွန်တော်ပြောရင်တော့ Rosie ကြောက်ကလည်းတကယ် aura အနေနဲ့ဆိုရင်တော့စတင်ပြီးတော့ပဲသူတို့ top 4ထဲမှာပြန်လဲရောက်ရှိလာခဲ့နေပဲ sorryအခုကျွန်တော်ဒီ top 2မှာရက်တည်နေတဲ့အသင်းလို့ပြောလို့ရတယ်ပဲဒီ top 2ထဲမှာရက်တည်နေခဲ့တဲ့အသင်းထဲမှာတော့လုံးဝဒီ high နောက်ထပ် rank တစ်ခုတော့ကိုတော့ထိန်းမှုတော့ကိုတော့စူးစမ်းနေအောင်မယ် rank 2ကိုပဲထိန်းမလားတကယ်ကိုပဲကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုရင် rank 1 champion နေရာကိုရအောင်လို့လူမလားလို့ပဲကြည့်ရမှာဗျအိုး JC ခေါင်းတွေမှာပြစ်ချကန်ထားတယ်လောစမှာ knock ခံလိုက်ရပြီပြန်ပြီးတော့ကယ်ဖို့လုံနေခဲ့တဲ့ကြားထဲမှာပဲဒီနေရာရဲ့ twice ကိုမလမ်းပြီးထောက်နေခဲ့တယ်ဘေးဘက်ကနေမှလောစမှာ cop ပိုင်းဆက်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့မလို့တိုးလာလောက်နေနိုင်ရှိနေခဲ့တဲ့ aura ရဲ့ no mercy ရဲ့ဒီမှာနေကအိုးသူနေနေပဲသူ not တော့မကယ်ကောင်းစားတယ်ပဲနည်းနည်းလေး no mercy ပြောရရင်တော့ပြနေခဲ့တဲ့သဘောမျိုးလိုပဲထပ်ပြီးပြောရပါမယ်ဒီကြားထဲမှာမှနေတွေထပ်ပြီးတင်ခဲ့ပြီး Jaden
လာမီကလိုမီတာမလက်ပြတဲ့နေကနေပဲကျော်လောစမှာကော့ပိုင်းနေနဲ့ smoke ပဲခင်းလာကနေပဲပြန်ပြီးတော့ Maroon 5ကိုကဲမို့တော့ကြိုးစားနေရဲ့ aura နေနဲ့3ယောက်လုံးတော့ပြန်ပြီးဖြစ်သွားပြီးဆိုချိန်ဒီမှာ range ကနေပဲပြန်ပြီးထောက်ခွင့်ရနေကနေ bull shack မရှိတော့လိုက်ပြီးတော့တိုးပြီးတော့ back ပေးပြီးတော့မတွေ့ရသေးဘူးဘေးဘက်ကနေပဲတင်းထပ်ပြီးတော့ဝင်လာအောင်လဲဆိုတော့ net queue side နေပေါ်မရှိနေကနေပဲကော့ပိုင်းနေနဲ့ဒီနေရာလေး twice မှာတော့ risk ကိုမယူဘဲနဲ့ပဲအငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးဟိုးနေပါတယ်ဒီပွဲတစ်ပွဲကတော့ကျွန်တော်ပြောရအောင်နောက်ဆုံးတစ်ပွဲရှိတစ်ပွဲဆိုတော့မထူးဆက်ခင်းမဲ့အသင်းတွေပို့ပြီးတော့တွေ့လာရမယ်ဒီချိန်นี้မှာ top 2မှာရက်တည်နေခဲ့တဲ့အသင်းရဲ့ကျွန်တော်ထိတ်ဆုံးလူဖို့တက်ကိုမပြင်ဆင်နေရမယ်လို့ပြောနေခဲ့တဲ့ BT your liquid နေနဲ့နောက်ဘက်ကနေ best တွေပေးလာခဲ့ပြီးပဲ first blood ပဲရယူသွားခဲ့တယ်မှာ aura ဘက်ကတယောက်ပဲရအောင်လို့အပါခေါ်သွားခဲ့ပါပြီဒီတော့ Jaden ဟိုနေခဲ့တဲ့ foil လေးကိုတသေးလေးကိုလမ်းပြီးတော့ tag နေခဲ့တယ် Jaden ထားပြီးတော့မပြေးလိုက်ဘူးလေထားပြီးပြေးလိုက်ပြီဆိုတော့ liquid ရဲ့ tag တွေကြားမှာ not ပါနိုင်ရှိရတယ်လို့ပြောနေခဲ့တယ် liquid ပြန်ပြီးတော့ထောင်းနေမယ် king နေနဲ့ low ground ဘက်ကလည်းဆက်ပြီးတက်လာခဲ့မလို့နေခဲ့ Zaxi ရှေ့သွားနေစပြီးတော့ push ခဲ့ပြီ Zaxi မရအောင်လို့ပြေးဝင်တော့သဘောမျိုးမရှိနေခဲ့တာမှာ Jaden နေနဲ့အပေါ်ဘက် high ground မှာဟိုးနေခဲ့တယ်အနောက်ဘက်ကလည်း liquid နေနဲ့ကြိုပြီးတော့ prefire လမ်းပြီးပစ်ပေးနေခဲ့တယ် damage ရှိမှလိုက်ပြီးပေးနေပါတယ်ဒီအချိန်ဒီမှာ Zaxi နဲ့နေပြန်လည်းပြစ်တယ်နားကင်းနေမှာ Jaden not တော့မလားကော့ပိုက်တယောက်လည်းနောက်ဘက်ကနေ Jay-Z ကိုမဝင်မလာခင်နေပဲဒီမှာ Jaden နေနဲ့ဂျားထဲမှာညံ့နေခဲ့ပြီနေဒီမှာထပ်ပြီးဝင်လာရမယ်လို့ပြောနေတယ်ကော့ပိုက်ကောင်းလိုက်တဲ့ excellent ချက်ဒီမှာပဲဖောင်းတိုင်းဆိုကျွေးလာခဲ့တယ်တယောက်ကိုတော့ထပ်ပြီးတော့ not ပေးလိုက်ခဲ့မြန်ပြီဒီတော့ကျတော့ဒီနေရာကြီးတွိုက်ပါပါကျွန်တော်တို့ခုဆိုရင်လည်း Jaden နေနဲ့ဂျားထဲမှာတော့တယောက်ထဲပဲကြံနေတော့တယ်လုံးဝအပြောက်ပဲဟိုးနေတယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဗျဒီတော့ resurgence high ground ဘက်ကပဲပက်လေလိုက် check နေခဲ့ပြီပြောကြဒီပွဲအတွက်ကိုလုံးဝတကယ် aggressive စံနဲ့ပို့ပြီးတော့ဆော့ရမယ်လို့ပြောနေကြနေပဲကျွန်တော်ဒီကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုတော့ဒီ top 2ရရှိမဲ့အသင်းပေါ့နော် top 2ရရှိတဲ့အသင်းကတော့ကျွန်တော် PMGC ရဲ့ direct invite ရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ကျတော့သူတို့တွေအတွက်ကတော့လုံးဝ top 1 2ရသွားမယ်အသင်းပဲအသင်းတွေဖြစ်နေကြမလဲဒီအသင်းတွေကလည်းလုံးဝ try hard ရမယ်သဘောမျိုးဖြစ်နေကြတဲ့ကြောင့်နောက် season အတွက်လည်းအကျိုးရှိရဲ့ဒီပွဲမှာ1 2လူဖို့အတွက်ကတော့တကယ်ကိုခက်ခဲပါတယ်ဒီတော့ကျတော့အခုဆိုရင်ထိတ်ဆုံးမှာရက်တည်နေတဲ့ aura နဲ့ infinity အတွက်ကလည်းသူတို့ပြင်ဆင်နေမဲ့လူတွေထပ်ပြီးတော့ရှီအောင်မလဲလို့ရှီမအောင်မလားလို့ပဲကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးတွေထပ်ပြီးတော့ဒီနှစ်ပွဲပဲကြံတော့တဲ့ဟာမှာပဲအမတ်တွေ fan mode တက်ကိုဘယ်အသင်းတွေစူးစမ်းအောင်မလဲဆိုတာပဲကြည့်ရပါတော့မယ် BTR တို့ဘာလို့ဆိုရင်173မှတ်ဆိုတော့နောက်ထပ်အမှတ်40လောက်လိုသေးတယ်ဗျ top 2လေးရောက်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒါကြောင့်တော်တော်ကြီးခက်ခဲနေကြတဲ့ကြားထဲမှာ orange နေနေဆိုလေထိုနီ၎င်းမဲ့အမှတ်40နီးပါးလောက်ထိလိုနေကြတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ရုံးကန်မှုတွေကတော့သူတို့လောက်ရမယ်ဗျဒါကြောင့်တော့ခုစင်းနေ face ကျွန်တော် high ground မှာပဲဗျ FaZe Clan အနာဘက်ကပြန် back ဖို့လုပ်နေကြနေပဲကျွန်တော်ဒီမှာတော့bull shack တို့နေနေဆိုရင်သူတို့ဒီဘက် compound လေးပဲဆက်ပြီးကန်ထားခဲ့ပါတယ် BTR liquid kings ကုန်တော့ဒီဘက်ချမ်းနေမှာပြန်ပြီးရှိနေခဲ့တဲ့ point ဘက်ကဆက်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့အောင်မယ် power grid နားတစ်ဝိုက်ကနေရှောင်ဖယ်သွားခဲ့နေမှာ BTR အနေနဲ့လုံးဝ risk ယူရမယ်မတွေ့ရတော့ကျွန်တော် loss မှာ face က Venturous တယောက်ကတော့ high ground ဖြစ်နေခဲ့တဲ့တောင်တန်းပေါ်မှာပဲပြန်ပြီးထိန်းနေခဲ့နေမှာတော့သူ့ဘက်တက်လာခဲ့မယ် open field ဖြစ်နေခဲ့တဲ့ player တယောက်ပြီးတယောက်ကိုမှလိုက်ပြီးကောက်စားဖို့တော်တော် AC စောင့်မဲ့သဘောမျိုးရှိနေပါတယ်ဒီချိန်တွင်မှာပဲ orange sun အောက်ဘက်ကနေလောမှာ BTR king ကြောက်ပါဖြတ်ပြီးတော့တက်လာခဲ့အောင်မလား liquid နေတယ်လေအောက်ဘက်ကနေတက်လာမလားဆိုတော့ကြည့်နေခဲ့တယ်တောက်ရှော့တယ် land tag နေခဲ့ပါတယ်ဒီတော့ BTR အနေနဲ့လေအောက်ဘက်ကနေဖြတ်ပြီးတော့ဝင်သွားခဲ့တဲ့ချိန်ထားတစ်ခုကနေရောကျွန်တော်ဒီမှာ liquid ရှိမယ် king ရှိမယ်ကျွန်တော် Zaxi BTR low ground မှာဖြစ်နေခဲ့တဲ့ဆိုပေမဲ့ဒီဘက်ကျွန်တော်တိုက်ပြက်လေးတွေမှာပဲငြိမ်နေပဲဆက်ပြီးဟိုးနေရ Kings နေတဲ့အပေါ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးပြေးတက်လာမျိုးမတွေ့ရသေးရဲ့ပြောမှာဒီဘက်မှာ 2i lucky ကျွန်တော် lucky အနေနဲ့ဆိုတဲ့ဒီဘက် compound တွေဘက်ကဆက်ပြီးရွှေ့လာခဲ့ပြီးဒီကျွန်တော်တို့ Porsche Lamborghini Ferrari ကိုလိုရတဲ့ဒီဘက်နောက်ဘက်ကနေဆက်မတင်နေရထွက်ပြီးလိုက်လာခဲ့နေပဲဒီဘက်မှာ 2e နေနဲ့ Dali Decon ပြီးကျွန်တော်ငူရင် 2k Namshin အပေါ်ဘက် high ground ဘက်ကဆက်ပြီးတိုးဖို့လုပ်နေကြတာမှာတော့ Infinity အနေနဲ့ဆိုတော့ဒီတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်
လောစမှာ infinity အနေနဲ့ဆိုလေသူတို့လမ်းမြောက်တော့အပြစ်ခတ်ခံနေကြရတယ်ကားတွေမှာနည်းနည်းလေးမီးလေးပွင့်နေရဆိုပေမဲ့လေလုံးဝသူတို့ဒီအပေါ် compound နဲ့ပဲဆက်ပြီးတော့ dive သွားခဲ့ပြီဗျဒါကြောင့် Eagle Esport ကတော့ low ground ဘက်မှာဖြစ်နေခဲ့တဲ့ပြုံမှာကျွန်တော်ဒီအပေါ်ဘက်ကနေ high ground ပုံစံမျိုးရလာခဲ့တဲ့ infinity အနေနဲ့ဆိုတော့ပတ်လေပဲ light ပစ်ခတ်ရုံကလွယ်ပြီးကျန်တာဘာမှလုပ်စရာမလိုဘူးလို့ပဲပြောရပါမယ်ဒီတော့Mr. K ကိုဆက်ပြီးတော့ထိန်းဖို့အတွက်ကြိုးစားနေပြန်ပြီ FaZe Clan အနေနဲ့တော့ Lost But Copy တို့ဘက်ကလမ်းပြီးပစ်ခတ်နေကြတဲ့ BTR versus FaZe Clan တို့ပြောရမယ်ဗျ FaZe Clan အနေနဲ့လည်းကျွန်တော် BTR ကိုဂျားထဲမှာညှက်ထားခဲ့နေမှာ Mirror 5အဘက်ကနေ rotate နေခဲ့ပြီး Busha ပါဆက်ပြီးအနောက်ကနေလိုက်သွားခဲ့တဲ့ Venturous High Ground ဘက်ကနေလမ်းပြီးပစ်ခတ်ထားခဲ့တဲ့ Zaxi ကိုမနော့ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပြီးစပြီးတော့ပြေးဝင်တော့ဖို့အတွက်လုပ်နေခဲ့ပြီးတယောက်တော့ပေါ်ပြီးဆိုတော့ Dive ဖို့တော့ပစ်စနေခဲ့တဲ့ FaZe Clan မှာကျွန်တော် Mirror 5 Bushak နေရာတော့ကိုင်းတော့ပြေးဝင်လာခဲ့ဖို့တော့မလုပ်နေခဲ့တာမှာရှေ့စောကနေမှပြေးပြီးတော့ Bushak နဲ့ Mirror 5ကတော့စပြီးတိုးတော့မယ်ဒီနေရာကနေမှ Nate ဒီမှာလက်မပြစ်တင်နေခဲ့တဲ့ Venturous တို့မှစပြီးတော့ပြေးဝင်ဖို့တော့မလုပ်နေခဲ့ပြီအိမ်ထဲမှာပဲလောဆိုပြနေခဲ့တဲ့နေထားတစ်ခုနဲ့ Lexi Smoke ဒီမှာကျဲပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ကဲဖို့တော့မလုပ်နေခဲ့ရဗျဒီချိန်မှာပဲ King ရှိနေခဲ့တာကိုပြီးသားပြီးချင်မယ် Nate လုံးမှာ cook ပြီးတော့ပြန်ပြီးပြစ်ထည့်ဖို့တော့လုပ်နေရဲ့ Mirror 5နေရာမှာပြန်ပြီးတော့ကြော်သွားခဲ့တယ်ကောင်းလိုက်တဲ့ Bushak ရဲ့ Nate ကြီးလုံးမှာထပ်ပြီးတော့ဝင်သွားခဲ့တယ်မှာ King တယောက်တော့ knock သွားခဲ့ပြီဗျဒီတော့လောဆိုမိုလိုရီပါထပ်ပြီးပြစ်ထည့်နေခဲ့တယ်ပဲဘေးဘက်ကနေ Lexi တယောက် Nate ဒီမှာပြန်ပြီးပြစ်ထုတ်နေခဲ့တယ် Mirror 5တယောက်လည်းဒီဘက်မှာဟိုးနေခဲ့တဲ့နေရာဘက်ကပဲ quad တီတော့ကြာသွားခဲ့တယ်ပဲဒီ Nate လုံးတော့တမ်းပြီးတော့ Lexi ရဲ့ Nate နဲ့ပဲ knock သွားစေခဲ့ပြီဗျဒီတော့ထပ်ပြီးတော့မိုလိုရီပါပြစ်တင်နေခဲ့တာမှာကျွန်တော်ဒီမှာ Mirror 5နေနေမိုလိုရနည်းနည်းလေးတော့လောင်ကျွမ်းနေပါတယ်အိုးမြင်မဲ့ကင်မရတော့မယ်ဒီချိန်ဒီမှာ Mirror 5ကပြေးထီမှရတော့မယ်လို့ပြောနေတယ် Bushak ပြန်ပြီးတော့အပြင်ဘက်က rotate ပြီးရှေ့ထွက်ထောက်နေကြပြီကော့ပိုင်ခေါင်းမိုးပဲရောက်နေခဲ့တယ်ပဲဒီဘက်ထဲမှာရှိနေခဲ့တဲ့ Lexi Zaxi နေရာလောကလည်းအောက်ထဲမှာပိတ်မိနေခဲ့ပြီ King တယောက်ကရှိနေခဲ့တဲ့ပြုံးမှာအိမ်ထဲမှာတဲပြီးတော့ဝင်လာခဲ့အောင်မလားဒီဘက်မှာဆိုရင်ကျွန်တော် liquid တယောက်ပြန်ပြီး rotate လာမယ်တဘောပဲရှိနေခဲ့တဲ့ပြုံး Lexi Zaxi ကျွန်တော် Lexi နေနဲ့လေဒီမှာတော့ကျွန်တော် King တယောက်တော့ကဲဖို့တော့လိုအပ်နေပါတယ် Venturous ထွက်လာပြီးဖို့လုံးနေခဲ့တဲ့ liquid တယောက်ပြန်ပြီးတော့ထောက်နေခဲ့တာမှာတော့ liquid ကတီးလေးပဲလိုအပ်နေရတယ်ဒီတော့ကျတော့ခေါင်းနေသားပဲထွက်ပြီးတော့မပြီးဖို့တော့တကယ်ကြီးလိုအပ်တယ်လို့ပဲပြောရမှာဗျ Lexi နဲ့လည်း kill king ကမရအောင်လို့ပြန်ကဲဖို့လုပ်နေခဲ့နေပဲကျွန်တော်ဒီချိန်တော့မှပဲကျွန်တော်ကြည့်နေခဲ့တာမှာတော့ခုဆိုတော့ BTR liquid နေတဲ့ high ground မှာရှိနေခဲ့တဲ့ Venturous ကိုလမ်းပြီးတော့ထောက်နေခဲ့ပါတယ်Oi, Lexi ကြောင့်ထပ်မှန်ပြီးတော့ knock ခဲ့ပြန်ပြီ Venturous အပေါ်ဘက် high ground ဘက်ကနေထောက်နေခဲ့နေပဲ Bushak တို့လည်းရှိအောင်မဲ့ Geek Fam ဘက်ကနေထပ်ပြီး best တွေဝင်လာရမယ့်သဘောမရှိနေခဲ့တာမှာတော့ Bushak ကုံစားလေးတွေပဲပြန်ပြီးထောက်နေခဲ့တယ် Martin နဲ့လည်း Geek Fam QB တယောက်ပါနောက်ဘက်ကနေ best ဝင်လာခဲ့ပြီးတော့ knock ထားခဲ့ဆိုပဲလောဆယ်မှာ Valdus နဲ့ Geek Fam ကတော့တကယ်ကိုသူတို့တွေကပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ရေစက်ပါနေလို့ပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ပြန်လာပဲရှင်မျိုးမှာပြစ်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့ concept နေနဲ့လေဘေးဘက်ကနေလမ်းပြီးတော့တိုက်နေခဲ့တယ် high ground မှာရှိမလားဆိုပြီးတော့လိုက်လည်းပြစ်ခတ်နေခဲ့တယ်ပဲ concept smoke တွေပြေးကြတော့ခင်းနေပြီကျွန်တော် Valdus နေနဲ့ရှေ့ဘက်ကို concept တိုးဖို့တော့မလုပ်နေခဲ့တယ် Snipes MVP ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်ချောင်း Nate လုံးထပ်မှန်ပြီးတော့ပြစ်တင်တော့မယ်ဒီ Nate ကတော့ quad တီတော့ကြာသွားတော့မယ်လို့ပြောနေခဲ့တယ် quad တီတော့မ knock သွားတော့မလားအော်ကန်ကောင်းစားတယ် Snipes MVP နေနဲ့ cover တော့ရနေသေးရဲ့ဗျခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ Valdus concept အနေနဲ့တော့ Nate လုံးထပ်မှန်ပြီးတော့ cook ထားခဲ့တယ်လက်ပြီးတော့ပြစ်သွင်းနေခဲ့ပြီဒီဘက်ကျွန်တော် JoinMe ထဲမှာပြန်ပြီးပြစ်သွင်းနေခဲ့တယ် Snipes MVP cover တော့ပြန်ပြီးယူနေသေးရဲ့ဗျGeek Fam Snipes Martin အနေနဲ့ရောဒီဘက် high ground ဘက်ကနေပြန်ပြီးပြေးစင်းဖို့တော့လုံးမယ်ဒီပြေအပြင်မှာကျွန်တော် Venturous ပြန်ပြီးရှိနေခဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးရှိနေခဲ့နေမယ် Zaxi အပေါ်ဘက်ကနေ Venturous ရောက်လာပြီးတော့ pick မလားလို့ပါအဓိကတော့စောင့်နေတဲ့ပုံစံမျိုးရှိနေရဗျ Oi Venturous ထပ်ပြီးတော့တိုက်ခံထားရင်လည်းပြောရင် open နေဖြတ်ပြီးတော့ပြေးတာတော့ပဲအဓိကစောင့်နေခဲ့တယ်မှာ bait ပေးနေခဲ့တဲ့ပုံမျိုးလည်းရှိနေခဲ့ပြီးလို့ပြောနေခဲ့တယ် Zane OP ဘေးဘက်ကလည်းပြန်ပြီးထောက်နေခဲ့တယ် Martin ရှိနေခဲ့တော့မသိနေတဲ့အချိန်မှာပဲ Martin ရတဲ့ခွင့်ရအသုံးပြုချလာခဲ့တယ် Zane OP ကိုနောက်ပြီးတခါပဲ flash ပေးလိုက်ခဲ့တယ်ပြီကျွန်တော် Valdus ဘက်ကတော့လောဆယ်မှာ Jui ကြောက်လည်း knock နေခဲ့တယ် concept ပြန်ခဲ့ဖို့လုပ်နေခဲ့တယ် Dam ကားနဲ့ပဲမောင်းပြေးဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တယ် smoke ထဲမှာတော့ဆက်ပြီးရှိနေသေးတယ်ဗျအပေါ်ဘက်ကနေပဲထပ်ပြီးတော့ဖိပစ်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တာမှာတော့ကျွန်တော် Dam ကားလေးကြားထဲမှာပဲညိနေပဲပြန်ပြီး cover ယူနေခဲ့ရပြီအ
ပေါ်မှာ high ground မှာ Venturous နေနဲ့လည်းအာယုံမရနေခဲ့တဲ့ကန်ကောင်းဝါခဲ့ပြီးတော့ပြောနေခဲ့တဲ့ SYAC ဝေးရောက်ပြီးပြစ်ခတ်မှုကြားထဲမှာတော့ကျွန်တော်ဒီမှာပဲ Damage တရားလည်းပျောက်ဆုံးသွားခဲ့တယ်မယ်ကျွန်တော်ငုတ်တုတ်ထိုင်နေခဲ့နေမှာသူလုံးဝတော့မီ risk တွေယူပြီးအောက်တွေကိုလိုက်ပြီးပြစ်ခတ်တာမျိုးမလုပ်တော့ဘူးထိတ်ဆုံးမှာပဲငုတ်တုတ်ထိုင်နေခဲ့နေပဲပတ်လေလိုက်ပြီး check နေပါတယ်ခုဆိုရင်စတင်ပြီးတော့ပဲ Infinity ရှေ့ဆက်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့တယ်ပဲ Newsy အိမ်ထဲမှာတောက်ရှောက်တော့ပြေးပြီးတော့ check နေခဲ့ပြီး6တက်တိုက်ထဲကိုပဲလုံးဝစစ်နေခဲ့တယ်ပဲသူတို့ဒီ type ပေါ်မှာဘယ်သူတွေမှကြောက်အောင်မလဲဆိုပြီးတော့ပဲအဓိကလိုက်ပြီးတော့စစ်နေခဲ့တယ်လုံးဝသူတို့ point to point နေတော့တေးချလုံးဝ risk ယူပြီးတော့ဖြတ်ပြေးရမယ်မလုပ်ဘူးသူတို့လိုက်ပြီးမပစ်ခံအောင်လူမရှိတော့ဘူးဆိုပြီး user ပြီးတော့ဖြတ်တာမျိုးတွေမလုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တကယ်ကိုပြောရရင်တော့တေးတက်တယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဒီချိန်မှာပဲ BTR နေနဲ့ပဲဆက်ပြီးတော့ဝေးလာခဲ့တယ်ပဲ Infinity versus BTR လို့ပဲပြောရမယ်ဒီချိန်မှာပဲ BTR liquid အိမ်ထဲမှာဝေးလာခဲ့တာပဲလောဆယ်မှာ Newsy ကြိုးစိုးထားခဲ့တယ်ပဲတခါတော့ပြီးတော့ flash ပေးလိုက်ခဲ့တယ် Lexi အနောက်ဘက်ကနေလိုက်ပြီးတော့ပြစ်ဖို့အတွက်လုံနေခဲ့တယ်ပဲ Infinity ကို handing နေမှာဝင်ပြီးတော့လုံနေခဲ့ပြီလေကားလေးမှာဝေးရောက်ပြစ်ခတ်ထားခဲ့တယ်နောက်တစ်ယောက်ထပ်ပြီးရှိနေခဲ့တာမှာတော့မတိထားခဲ့ပဲလေပဲလောဆယ်မှာပြန်ပြီးတော့ပါခေါ်ကြလိုက်ရတာတော့ Infinity local ပြန်တော့ပြန်ပါခေါ်ကြလိုက်ရတယ်ဒီအချိန်မှာပဲ Zaxi နော်နေကြတာပဲ King ပြန်ကဲဖို့တော့လုံနေခဲ့တယ်ပဲအောက်ထက်တွေမှာပြေးပြီးဆင်းလာပြီး battle တွေမှာဝေးရောက်ပြီးရင်ဆိုင်မလားဆိုတာပဲကြည့်ရမယ်ဗျာဒါကြတော့လုံးဝရပြင်းထန်နေခဲ့တဲ့ Infinity နဲ့ကျွန်တော်ဒီကျွန်တော်BTR ပေါ့နော်ဒီတော့ Kings နေနဲ့ဒီမှာ Zaxi ကိုပြန်ပြီးကဲလိုက်ခဲ့တယ် Newsy ဆက်ပြီးတော့ပြေးစစ်လာခဲ့တယ်ဒီ twin ကနေမှာကဲနေခဲ့တဲ့နေရာဘက်ကမှာ Nick လုံးလမ်းပြီးပြစ်ထည့်ဖို့တော့ပြင်ဆင်နေခဲ့ပြီဒီ Nick ကွက်တီလာမကြလာခဲ့တော့မလားလို့ပြောနေခဲ့တယ်ပဲအိုးကတိလေးပဲလွဲသွားခဲ့တယ် King 50% လောက်ထိသွားခဲ့တယ်မှာကာဘာတော့ပြန်ယူလာခဲ့ပါတယ် BTR Zaxi ခုံဝင်မြို့မှာပြစ်ခတ်ဖို့တော့လုံနေခဲ့တာမှာပဲ Nick လုံးပြန်မြို့မှာပြစ်ထုတ်ထားခဲ့ပြန်ပြီဒါကြောင့် Zaxi ကာဘာရနေသေးလားဒီနေရာမှာမှကွက်တီထပ်ပြီးထီဝါမလားဆိုတော့စိတ်ပူစရာရှိနေခဲ့လို့မီလာ Newsy နဲ့အောင်ထပ်ပဲကြက်နေခဲ့တယ် rank ကို Nick လေဂိမ်းထီတော့တကယ်ကြီး safe ဆော့နေခဲ့ပြီဗျမာပြောရမယ်ဆိုရင်လည်းအပေါ်ဘက်မှာကျွန်တော် New Zealand အနေနဲ့လည်းအငိမ့်လေးပဲဆက်ပြီးဟိုးထားခဲ့တယ်ပဲအပေါ်ဆုံးထပ်မှာပဲအငိမ့်လေးထပ်ပြီးတော့ပြေးတက်ဖို့တော့လုံမလားဒီမှာပဲ BTR နှစ်ယောက်ထပ်ပဲကြက်နေခဲ့တဲ့ Jar မှာ King of Sexy ရောအပေါ်ဆုံးထပ်မှာရှိနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော် Infinity နဲ့ရင်ဆိုင်မှုတွေကပို့ပြီးတော့ခက်ခဲလာပြီလို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ဗျ Livescape ဘေးဘက်ထဲမှာပဲဒီမှာ3ယောက် 3v3 ဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုနဲ့ Eagle Esport အနေနဲ့လည်းဘေးဘက်ကထပ်ပြီးနေပြန်ပြစ်ထုတ်နေရလွဲချော်မှုလေးရှိနေတဲ့အချိန်ဒီမှာ Avialo ဒီနေရာလေးမှာထပ်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် Dinosaur ကျွန်တော် Tom ဆို Color ဆက်ပြီးရှိနေတော့မယ်။ Nick ကဒီတနေရာကိုပဲထပ်ပြီးပြစ်နေတာဒီနေရာမှာမရှိမလားလိုက်ပြီးစစ်နေကြတယ်ပဲ Avia လို့ဖြတ်ပြီးပြေးသွားခဲ့တာဒါလီလက်တွေ့လာခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့တိကမှုလေးကလွဲချော်နေသေးတယ်။ခုဆို Resurgence ဘက်မှာsorry ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလေ Resurgence ဘက်ကလည်း battle တွေဖြစ်နေကြတယ်ပဲဒါလီနေနဲ့လေ loss မှာတော့ကျွန်တော် LV live scale ကတယောက်ကိုထပ်ပြီးတော့ knock ထားခဲ့တယ်ဒါလီတယောက်လည်းပြန်ပြီးတော့ knock ပါခဲ့တာကဲဖို့တော့မလုပ်နေခဲ့ဘူး Catalyst rage ကလည်းပြန်ပြီးထောက်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တယ်ပဲ Darkon ပြန်ပြီးထောက်ပြီးပြစ်ထားရခဲ့တာပို့ပြီးတော့ပြင်းထန်နေခဲ့တယ်ပဲ Catalyst အနောက်ကမှလုံးဝပြန်ပြီးတော့ပြေးသွားခဲ့တဲ့အနေထားတစ်ခုမှာ 2E နဲ့ပတိမထားမိခဲ့တာမှာတော့ Catalyst တယောက်တော့ safe ဖြစ်သွားခဲ့ပါတယ်ဗျနေဒီတလုံးလက်ပြီးပြစ်တင်နေတော့ Catalyst အနေနဲ့လက်ပြီးပြစ်တင်လာခဲ့တဲ့နေကနေလေးလိုနေသေးတယ်ဒီပြမှာအနောက်ဘက်ကိုပြန်ပြီးသားမှာပြီးဆင်းသွားလို့ Catalyst တော့ကတော့ပျောက်သွားနိုင်ခြင်းများတယ်ထပ်ပြီး Sky Name တို့မှာပြေးဝင်လာခဲ့ပြီးဆိုတဲ့ချိန်မှာ Orange Esport အနေနဲ့လေးဘေးဘက်လေးမှာရောက်ရှိလာခဲ့တယ် Catalyst အနီးကပ်မှာပဲ UMB Aura အကောင်းဆုံးအသုံးပြုဖို့အတွက်ကိုတော့သူစောင့်မျှော်နေခဲ့တယ်ဗျခုံဝင်လာခဲ့ပြီဒီဘက်ဘေးနားလေးရတယ်ပဲ loss မှာခုံဝင်လာခဲ့တယောက်မလက်ပြီးပြစ်ဖို့တော့ကျူးစားနေခဲ့တယ်ပဲ loss pop off ကိုသွားပြစ်ခါခဲ့မယ်နောက်ဆုံးတစ်ချက်လေးပဲကျန်လာခဲ့တယ်မှာစုံသက်ပေးလာခဲ့တယ်ပဲ live scale အနေနဲ့လည်း wipe out ဖြစ်သွားခဲ့တယ် Orange Esport အနေနဲ့တယောက်ပြန်ပြီးတော့ကဲဖို့တော့လုပ်နေပါတယ်ဒီချိန်မှာငွေရ 2K open the ball ပဲပြေးတက်လာခဲ့ရမှာထပ်ပြီးတော့ knock ခရဲရမှာ Darkon တယောက်မှာထပ်ပြီးတော့ knock ခရဲရ Orange က Sky Name ဒီနေရာမှာပဲပြောမယ်ဆိုတော့လုံးဝပြန်ပစ်ထားခဲ့တဲ့ဒါလီရဲ့ကားပေါ်ခုံချပြီးပစ်ထားခဲ့ပြစ်ချက်ကြီးလှပနေခဲ့တယ်မှာပြန်တော့သွားခဲ့ပြန်ပြီဗျဒါကြောင့် Sky Name အနေနဲ့ပြီးမှကဲငါ့ကိုနောက်မှကဲဆိုတဲ့အနေထားနဲ့ပြန်ပြီး back နေခဲ့ပြီ Orange ဘက်ကတော့ lot of pop off Astro နေရာလော Nate ခုတ်ထားခဲ့ပြီးလက်ပြီးပြစ်တင်ထားခဲ့တော့ပေးကြတယ်ဒါလီ Darkon နေရာလောပြောင်းသွားနိုင်ခြင်းများတယ်လို့ပြောနေခဲ့တယ်ဘေးဘက်ကမှဆက်ပြီးတော့ push လာခဲ့ပြီတောက်ရှော့တိုးလာခဲ့ပြီတွင်းဆက်ပြီးကြံနေခဲ့တဲ့ Darkon မှာထပ်ပြီးတော့ပျောက်သွားခဲ့ပြီကားမှာခွဲပေးလာခဲ့ပြီ Astro ရဲ့ pitch တွေကြားတယ်ပါပဲပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပါပြီကျုပ်ဒီမှာထပ်ပြီး JoinMe အနေနဲ့ battle တွေမှာဖြစ်နေခဲ့တယ် Demigod တင်းလုံးမဖြောက်ပေးလာခဲ့တယ်ပြီအကုန်လုံးကပတ်လေတွေမှာ battle တွေဖြစ်နေခဲ့ပြီလို့ပြောတယ် DOC
Whoa Kim ကောင်းလိုက်တယ်လုံးဝ mini 40 tag တွေ join မှာပဲခုဆိုရင်တော့3ပွင့်ဆိုင်ချစ်စလိုင်းရိုက်ရတော့မှာ BTR versus Infinity လို့ပဲပြောရပါတော့မယ်3သင်းလုံးကတော့တိုက်ထဲမှာပဲအကုန်လုံးပတ်လဲ check နေခဲ့တယ်ပဲခေါင်းမိုးပေါ်ဆုံးထပ်မှာရှိမယ်ဆို Infinity ရှိမယ်ဒုတိယတက်မှာတော့ BTR ရှိမယ်သူတို့ပြောရမယ်ဆိုရင်အိန္ဒိနာချင်းလှုပ်ဖို့အတွက်ကိုဗျာစဉ်းစားတာမလားလို့ပဲကြည့်ရတော့မယ်ဗျာဒါကြောင့် Verdes နေနဲ့အောက်ဆုံးတက်ကနေဝင်လာခဲ့တယ်3ယောက်တွဲပြီးပြေးတက်လာခဲ့တော့မယ် BTR အနေနဲ့ဂျာမန်ညာဖို့အတွက်တကယ်ကိုဆူတောင်းရမယ်ဗျာဒီကတကယ်လို့ဒါ BTR သာအောက်ထပ်မှာ not သွားခဲ့ပြီဆိုတော့အပေါ်တက်ကနေ Infinity ရိုင်းပြေးစင်လာဖို့တခါ ready ပဲဒီပြောမှာအောက်ထပ်မှာကျွန်တော် Verdes နေနဲ့ not သွားခဲ့ပြီဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့ပါပြေးစင်လာဖို့တခါလည်း ready ဖြစ်နေခဲ့တဲ့ BTR ရော Infinity ရောအကုန်လုံးအုပ်လိုက်ကြည့်ပဲပါဗျာဒီတော့အပေါ်တက်ကိုဆက်ပြီးတော့တိုးမယ်ငါတို့ခြေတက်တွေကြားရတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ပဲကျွန်တော် Verdes တွေစောင့်နေခဲ့ပြီ၄ယောက်လုံးမပြေးတတ်တော့မဲ့သဘောမျိုးပဲရှိနေခဲ့တဲ့ပြောမှာ Orange ဘက်ကဝင်လာဖို့တက်လုံးနေခဲ့တဲ့ point တွေပတ်နေပဲတောက်ရှော့တဲ့ single tag လေး let me tag နေခဲ့တဲ့ Orange Esport pressure ရတော်တော်ကြီးများနေခဲ့လို့ပဲပြောရမှာဗျအိုးVerdes ကရှောက်ထွက်သွားခဲ့ပြီပေါ့နော်ဒီတော့ကျွန်တော် BTR အနေနဲ့လိုက်ပြီးတော့ထောက်ရလဲကျွန်တော်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး smoke တွေကြားလိုက်ပြီးရဲနေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ဖြတ်ပြီးပြေးသွားခဲ့တဲ့ Juvi ရောလည်းပြစ်ခွင့်တော့မရသွားခဲ့ဘူးလို့ပဲပြောပါမယ်ဒီတော့ကျွန်တော် Zaxi King လေကားထဲမှာပဲရှိနေသေးတယ် Live spray ဘုတ်လုံးနေတော့မယ်တောက်ရှော့လိုက်ပြီးတော့ technique ဆိုပေမဲ့လွဲချော်မှုလေးရှိနေသေးတယ်ဒီတော့ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုတော့ Zaxi အနေနဲ့လည်းအပေါ်တက်မှာပဲနေရောလွယ်ပြီးကျွန်တော်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး SYH Nate လောက်လိုက်ပြီးပြစ်ထည့်တော့မယ်ဘယ်အထက်မှာပဲရှိရှိ Nate ကတော့ထိလိုက်ချင်များတယ်ဗျOh, call it a Nate. What do you make? I'll get him Zaxi. Long way you 3 years, lower 10% general and it had could have Piancava unique about it. Milanino, no so big, no problem. Come over to that. And you need to be holy get him. Verdes Martin, upon my smoke in the street with a load to get orange, but about pressure, lapping, get it. Don't Martini get him. King's out of knock can I have it. Much of losing in the piece and I get me with my pure yes, and the media, but get bomb and get it. One of the weapon of you, even call it a newsy. Whoa! BTR ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ news ရဲ့ပြစ်ချက်တွေကြားထဲမှာပဲအရင်က champion ရောအခု champion ရိုက်နေသလားတော့အောင်းမရပါတယ်တကယ်ကိုကောင်းမွန်နေခဲ့တဲ့ပြစ်ချက်တွေကြမှာပဲလုံးဝ2ယောက်ထဲနဲ့ 2v1 စင်မီဖြစ်သွားခဲ့တာ well play GG Infinity ဒီတော့အခုဆိုတော့ Verdes နေနဲ့လုံးဝဆက်ပြီးတော့ Orange ကို pressure ပေးနေတော့မှာပဲအခုဆိုတော့ Sun ကားနောက်မှာပဲထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် raise နဲ့ knock သွားခဲ့ပြီပေါ့နော်ဒီတော့အခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ကြည့်နေရသမားအချိန်ကြည့်နေရတဲ့အချိန်တွေမှာပဲဒီနေရာအချိန်တွေမှာလုံးဝရွှေ့မဲ့ပုံစံတွေကဘာတွေဆက်လုပ်ပြအောင်မလဲ Infinity အတွက်ကတော့မီလာ Newsy နှစ်ယောက်လုံးကဒီတိုက်အပေါ်ဆုံးတက်မှာပဲလုံးဝ well play Juro ပေါ့နော်တကယ်လုံးဝတကယ် on fire Juro လို့ပြောလို့ရတယ်နှစ်ယောက်ကတော့ကြံနေခဲ့သေးတယ်ခုနပွဲတော့ chicken စားပြပြီးဒီပွဲမှာ chicken စားဖို့တခေါ်ဘယ်လိုမျိုး try ဟန်အောင်မလဲ but 2i Infinity IQ နေနဲ့ဆိုလေအပေါ်တက်မှာပဲကျွန်တော်ဟိုးနေခဲ့တယ်ပဲအောက်ထပ်ပေါ်တဲ့ဇလန်းတွေပဲထပ်ပြီးရိုက်နေရပြီ EVOS နေနဲ့လေအောက်ထပ်ကနေဆက်ပြီး push ဖို့လုပ်နေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့ Lysak Microboy Red Face နေနဲ့ Nate ဒီမှာလက်ပြီးပြစ်ထည့်နေခဲ့တယ်ပဲကျွန်တော် Porsche နေနဲ့အပေါ်တက်မှာညိန်နေပဲဟိုးနေခဲ့ရတယ်ဗျ Lamborghini လောကသူတို့တွေဟိုးနေခဲ့တဲ့ point တွေပဲဆိုလေ Nate လုံးမလက်ပြီးပြစ်ထည့်နေခဲ့တယ်ပဲ Lamborghini လက်ပြီး spray နေခဲ့တာတော့ပြောရရင်သူ့ရဲ့ location တွားတက်သွား leak လိုက်တာအောင်မရပါတယ်ဒီတော့ခုပြောနေခဲ့နေပဲထပ်ပြီးတော့ကြောင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ EVOS တွေနေနဲ့တော်တော်ရတော့ကများနေပါတော့ဒီချိန်တွေမှာပဲ Lamborghini နဲ့သွားပြီးတော့ Lammy spray နေခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့မီလာတို့အနေနဲ့ကတော့လောကခေါင်းမိုးပါတယ်လောကမလုံးမရက်နေပဲအငိမ့်လေးပဲစောင့်နေပါတယ်ရတဲ့ခွေးတွေတုံးချဖို့အတွက်ကိုပဲစောင့်နေခဲ့တယ် Resurgence ဘက်ကတော့ over the ball ဖြစ်သွားခဲ့တာတွေပါလက်ပြီးတော့မီလာ damage ပေးနေတယ်ဒီမှာ small boy နောက်မှာပြက်ကပါ unique နဲ့ Newsy အောက်ကမဆင်းပြီးတော့သူပြန်ပြီးတော့ frag ဖို့လိုက်လို့တော့မယ်ဒီချိန်တွေမှာပဲပြေးစသွားခဲ့တယ်လေကားပေါက်ပါခဲ့တယ်မှာ Newsy ပြောရရင်တော့ Juvi တွေ့သွားခဲ့နေတယ်တခါတည်းပဲ land not ထားခဲ့နေတယ်ဗျဒီတော့ Mila less one man life ပဲကျန်တော့ဒါပေမဲ့ late game တော့ရောက်ရှိလာခဲ့ပြီးဆိုတော့တိတ်တော့ပြဿနာမရှိတော့ဘူးလို့ပဲပြောရမယ်ဗျခုတော့ဒီတော့ကျွန်တော်စုံထဲမှာပဲစုံသက်သွားခဲ့တယ်ပဲ Infinity လည်းပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပြီဒီချိန်တွေမှာကြည့်နေခဲ့တယ်ပဲ 2iပြောရရင်တော့ဒီမှာတော့ကျွန်တော် Resurgence အနေနဲ့ small boy damage မှာပေးကန်နေရတဲ့ပုံစံမျိုးရှိနေပါတယ်ဒီတော့ concept Nate လောက်ပြန်ပြစ်ထုတ်ထားခဲ့တယ် Resurgence ဘက်ကတော့ကျွန်တော် loss မှာ small point အနေနဲ့တကားပေါက်တော့ဖွင့်ပြီးပြေးလာခဲ့တော့ Nate ကကွက်တီတော့ပဲဗျအိုးကန်ကောင်းစွာနဲ့ပဲ Batman ဘက်ကတော့ပြေးသွားခဲ့ပြီဒီချိန်မှာပဲကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ကြည့်နေခဲ့နေပဲကျောက်ဒီမှာတော့အခုဆိုရင်တော့ Verdes ဘက်ကနေဆက်ပြီးတော့တိုးဖို့တက်လုံနေပါပြီ Nate ဒီမှာထပ်ပြီးပြစ်ထည့်ထားခဲ့တဲ့ချိန်မှာ Resurgence ဘက်ကတော့ဒီအတွင်းထဲမှာပဲ cover unique နဲ့ကြားတဲ့ဘက်ကို Nate ဒီလုံးပြီးလုံးတော့ဝင်လာခဲ့ပါတယ်ဝင်လာခဲ့တဲ့ Nate ဒီကြားမှာတော်ရပြောရရင်တော့
လုံးဝသူတို့ risk ယူလို့မရဘူးထွက်ပြီးလို့မရဘူးလို့ပြောနေကြတယ်နောက်ထပ် Nate တွေမှာထပ်ပြီးဝင်လာခဲ့ပြန်ပြီဒီချိန်မှာ Batman တယောက်ပွေးတစ်သက်လေးပဲကျန်တော့အနေထားတစ်ခုနဲ့ cover unit ကကနေ 2i Infinity IQ နဲ့ Multi တယောက်ပဲလက်ပြီး not ထားခဲ့ပြန် Valdus SYH လက်ပြီး damage ထပ်ပြီးမပေးနေခဲ့ပြန်ပြီဒီတော့ကျွန်တော် 2i Lucky နေနဲ့လေအောက်ဘက်ဒီမှာပြန်ပြီး smoke တွေမှာခင်းနေခဲ့တယ်ပဲသူတို့ပတ်လေတော့လိုက်ပြီး check နေခဲ့ပြီ Valdus SYH နေနဲ့ Marty ကိုပြန်ပြီးကယ်ပေးနေကြရတယ်ဗျခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင် Valdus နေနေရတော့သူတို့ဒီပြောရတော့ဒီဘက် compound ထဲမှာပဲငိမ့်လေးပဲဟိုးနေရ Sky နေနဲ့ဆို cyborg အော်လေးမှာပဲငိမ့်လေးပဲပြန် cover unit ကနေ back channel မှာလိုက်ပြီး check နေခဲ့တယ်ပဲလုံးဝတော့တော်တော်ကြီးပို့ပြီးတော့ကျန်းလာခဲ့ပြီဗျဒီတော့ကျွန်တော် Valdus ရှိမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုဆက်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်ပြောနေ small point တက်မှာထပ်မှန်ပြီးတော့ not သွားခဲ့နေပဲ Lamborghini ဘေးမှာ cover unit ကနေ point ကိုပဲ Batman ထောက်ထားခဲ့တယ်မှာ Nate လုံးနဲ့ပဲစုံသက်ပေးလိုက်ကြ resurgence နဲ့ပြောက်ဆုံးသွားခဲ့ပြီဒီတော့ကျွန်တော် Valdus ကတော့ပို့ပြီး strong လာခဲ့ပြီလို့ပြောရနေlost in a full man life dot ဖြစ်နေတော့မယ်ဒီချိန်တွေ့ရမယ် lost in a Porsche နဲ့ let me spray နေကြတဲ့ 8 ready နေ no one smoke ဒီကြားမှာ let me spray နေကြတဲ့ red face ကြောက်ထပ်မှန်ပြီးတော့ not ထားခဲ့တယ် Porsche ထိတယ်ဆိုတာသိသားပြီးကြည့်ရမယ်လုံးဝမရရအောင် spray ပြီးတော့ဆုံးသက်ပေးလာခဲ့တယ်ဒီမှာ Lamborghini 4နေကြတဲ့ point တစ်ခုပါပဲကိုနေနဲ့ကိုပါ not သွားခဲ့ပါတယ်ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက် chat ဒီမှာပြန်ပြီး Jury တော့ပါနောက်ကနေ best တွေထပ်ပြီးဝင်လာတော့မယ် EVOS နဲ့ Liza တယောက်မထောက်ထားခဲ့တဲ့ကြားရရတယ်ပဲပြေးဝင်သွားခဲ့တဲ့တယောက်ကိုလည်းဆုံးသက်ပေးလာခဲ့တော့နှစ်ယောက်လုံးကိုလည်းကိုယ်ဆက်ကားခွဲပြီးတော့မကင်းနေလိုက်ယူလာခဲ့တယ်ဗျဒီကကြောင့် Valdus ကတော့ပို့ပြီးတော့တာသွားခဲ့ပြီပြောရမယ်ဆိုရင် full man life နဲ့ပဲကြံနေခဲ့တဲ့အသင်းတော့ပို့ပြီး strong နေခဲ့ပြီလို့ပြောတယ် open field ကနေမှာ bait နေခဲ့တဲ့သဘောမျိုးရှိနေခဲ့ micro boy ပြီးတော့ကြောက် Porsche အိမ်ပေါ်တော့ပဲ hold နေခဲ့ပြီ healing battle အသေးအတန်တော့လုံနေခဲ့ရတယ်ဘေးဘက်တွေကနေဖြန့်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့တယ်နောက်ဆုံးတယောက်ထဲပဲကြံနေခဲ့တဲ့ Porsche တော့ကတော့လုံးဝမရှုမလာနေတော့ဒုက္ခရောက်နေခဲ့ရောအိမ်မောနေတာပြေးစင်းမပြေးစင်းဘူးဆိုရင်လည်းဇုံကလည်းချိန်ထားတကူကတော့ winner chicken dinner Valdus The Murder အကောင်းဆုံးပဲရယူသွားခဲ့ပြီးတော့ပဲကျွန်တော် round တော့ chicken dinner round တော့ရရှိသွားခဲ့ပါပြီဗျဒီတော့ခုစရ Valdus နေနေဆိုတော့5 kills 10 kills 12 kills ဒီပဲရရှိလာခဲ့ဆို 2i နေနေဆိုလေကျွန်တော် Infinity IQ နေနေတော့6 kills EVOS နေနေတော့3 kills နဲ့ပဲဒါတော့ကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင် 5th round ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီနောက်ဆုံး round မဲ့ generator နောက်ဆုံး round နောက်ဆုံးပိတ်ပေကြပေါက် champion ကဘယ်လိုပဲပြော Infinity လိုပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်ဒီတော့ Jory အားလုံးပဲဆက်လက်ဆောင်မကြည့်ရှုပေးကြအောင်ပြောရင်နောက်ဆုံး round မဲ့ကြံပါတယ်ဒီနောက်ဆုံး round အတွက်ကိုလည်းအားပေးကြဖို့ ready ဖြစ်နေပြီလို့ထင်ပါတယ်အားလုံးပဲဆက်လက်ပြီးတော့မလွတ်တဲ့အားပေးကြပါလို့ပြောနေတယ်ပဲခုကျွန်တော်နောက်ဆုံး round နဲ့တူတူပြန်လာခဲ့ပါမယ်အားလုံးပဲဆက်လက်ဆောင်မကြည့်ရှုပေးကြအောင်ဗျWant to be they used to be one of the most fearsome most fierce team most respected out there and now they just came back and it's a bit too late well I guess at the very least they made their appearance significant throughout the Southeast Asia Championship over here securing a chicken dinner at the very final day in the penultimate round, and there's only going to be one chicken dinner left overall. So we're going to be looking at some of the stats eventually. And well, the thing about this is that we saw so many of all these top teams, like even Bigetron RA having to struggle to face off against even Valdus. It goes to show that, you know, old rivalries do remain, but there's all these new kids on the block here just showing off the hunger. And the Infinity is one of those guys out there. This is the 12 kills that have been achieved by Valdus Esports with a total damage of 2,158. Oh man, that damage is quite high if you look at it. 12 kills in total. Do you think they can change a lot of stuff if they can get back-to-back that kind of performance with chicken dinner as well? Unfortunately for Valdus, the last maybe top 5? Top 5 is still going to be a little bit of a stretch because we saw back in page number 2, that's where they were actually sitting around like what 13 plays or 12 placement. So it's still a little bit of a far-fetched call for us to say that, oh, Valdus is going to be marching up in towards the top 5, but we are like what we are seeing and on a good. Missed them a lot. We missed this coming up from these guys. And just, you know, there's so many new bloods coming in this time. It's just so hard for them to keep up and adapt. And they even question themselves. You can see how they play. They are very hesitant, not like how they used to. And so many teams are having the same spot as well. So we're hoping the teams, down to the last Erangel game, that was the last Miramar.
and taken by Valdus Esports. And I'm loving the fact that at least there's some sort of light. I don't know, Aura's kind of dropped way early on, so Infinity is still leading off the chart, maybe. That's right. I believe that the Infinity here, they have gotten quite a number of all those kills out there. Newsy really shredding down names after names, taking them down. But this time, we got ourselves a brand new MVP. And this will be Concept's debut as the MVP for this round, because he has done a truck ton of damage right there with 554 all by himself to secure 5 points out there for Valdus Esports. I just wish I can see them more. You know, it's very sad to see at the last 2 games. Finally, they got that tempo. Finally, they had got that balance between the kill and also the position. But sadly, it's not enough games to be played. We're down to the final wrangle. And Valdus, if you can't keep up, it's still a lot to wage here. We're talking about them can swap places. You know, every single spot that we've seen when it comes to the prize pool, every single one is different. Here comes the kill and damage stats. That's right, and we already talked about the highest one being Valdus Esports here that has managed to get a total of 15 points with the chicken dinner. And on top of that, 12 kills here. That will be some really good stuff. But if you look into the other parts of the leaderboards, we are seeing NVIDIA IQ with 1,800 damage being done with a total of 6 points, alongside with RG 1,700 perfectly flat out there. And Orange, they managed to secure a third place finish, so this is looking relatively good. And here are your match rankings right now. NVIDIA IQ coming in second spot with 18 points. Oh man, do you think they can actually bump up a bit for Infinity IQ to second place? I believe it's the chance. That's a chance, because when it comes to third and second place, it's not big of a gap. But when it comes to the first and second, I think there's sort of a 20-ish marks in between, 20-ish points. Yeah, and if we look at the sort of the changes here, Infinity Thailand has gotten 8, so they do have maybe like what, a 10-point advantage. And if you actually count EVOS Reborn, I'm not sure if they will make it back towards that top 4 to Livescape. They were inside that top 4, and I don't think they can retain it. They cannot afford having this kind of performance for the last one. Now there's no room for a mistake for the top 5, because it's going to be a huge risk for them. It's still the same 4 teams: Infinity IQ, EVOS Reborn bumping up. Well, definitely Livescape has been pushed down. It's going to be Aura on the run. Funny thing is, why do I feel they are putting this as a sequence of 1, 2, 3, 4? I feel the same as well for some reason. Definitely. It might not be. Unless if they put Infinity in the middle, then it's kind of hard to guess. Now, you know what? You guys spoil it for us as well. I'm thinking that maybe Aura is still kind of like... Nah. Hey, Aura got kicked out quite early. So I think it's going to be Infinity. I think they got still maintained as top 3 all the way and got quite decent amount of kills. So, yeah, you know what? You guys didn't actually hide anything from us. I guess so. So here comes JoinMe at number 9, and first on 10th place, unchanged, is going to be FaZe Clan. Demigod going down the rank. Eagle still maintains at 12th place. Geek Fam going down while RC goes up. And it's just a little bit of switcheroo. Unfortunately, some teams are not breaking it towards the triple-digit mark just about yet, but you know, last game is where they can do so. HVNB now on the bottom of the leaderboards. So hopefully that final game is going to be the decider on who is going to be the champions of Southeast Asia right here. And we can only wait to see what goes down in that final bout. But we can see for this season, it's not as extreme, and it's not like definite domination since day 1. So I'm loving the fact that we have a change there. Here comes over the head-to-head between these two guys. We have Valdus Esports Concept with also another Infinity IQ Porsche playing 5-4-3 kills. But when it comes to damage, still more about Valdus. They got more kills just now. Definitely they have more when it comes to the numbers. That's right. And of course,
with the kills being a little bit less for the side of Infinity IQ, that's where at the very least Porsche has been able to contribute a majority of the points in the form of 3 kills. And in terms of damage received, man, Concept is one tanky boy out there just receiving it and of course giving the pain back. Imagine if it's 666 instead of 222. Okay. Oh, I mean, like, there's a lot of number 2s in the board for him. He's one of a tanky guy. He has been one of the front lines for his teams, and it's going to be worthwhile for this round. But for the overall stats, there's going to be only 52 kills. We have seen a lot of players being pulled down by the Blue Zone in the past few games. That's right, and I believe that inside of both Sanhok as well as Miramar has always been a really tough place to be. But here is where you use a lot of trollables, and there's only, what, 52? So, now, I believe that we're going to be getting one more interview, of course, with the Malaysian side as well, to see what were their opinion coming in towards this penultimate game, because it was Valdus Esports who have finally gotten themselves that chicken dinner. Oh, they finally make an entrance. It's just not enough games. I miss the 5-week leagues of South Asia, but you know what? Just stay home, stay safe, and one day we get to see that happen again. I wish that happens again. That's right, and you know, we do have so much still here to offer in the PMPL Southeast Asia Championship, so make sure you guys still share all the love and support to your favorite team, because they have played their hearts out. Now we're going to be moving over to our interview as well as Alice segment. We're going to be passing it to Choo Choo. Flying all over the place. I'm so fast when it comes to switching my stations, but here I am again. This is Choo. I'll be your interviewer and your host, also your analyst here today. But we have RSG in the house. It's gonna be Ayman. Wow, the echoes is real. But Ayman, welcome back. Hello. Can you hear me clearly? Yes. I can hear you very clearly. Okay. The sexy voice of yours, marvelous. So thank you again for joining us, Ayman. I do want to know your insights and know about your opinions when it comes to South Asia Grand Finals here for this season. What do you think about it as a manager on the side of RSG? Alright, so ni kali pertama kita orang dekat SEA, and actually not just us, banyak tim yang baru yang kita boleh tengok dekat top of the league, banyak juga tim yang baru dekat atas. So it's actually untuk scene to itself, it's healthy because there's a lot of more teams are getting better and better, not just for Malaysia but in SEA as well. So that's why kita tengok banyak lah. It's not that it's really close lah, kita boleh cakap. So yeah, it's getting better and better lah in terms of quality. So I thought you were going to say it's more healthy because we eat more salads or something like that, but I was wrong. Okay. When it comes to what Ayman said just now, basically dah berlawan ni kita nampak sikit kan macam mana nak nilai prestasi dan juga gap antara dengan Asia Tenggara punya tim yang lain. Jadi here comes the last one. What are your plans after this for RSG once you're done with the PMPL South Asia Grand Finals? And are you guys going to celebrate? And you know what? Shout out for all the teams that participating this time. Yeah. Not so much. I mean like for us, of course, untuk season depan akan ada banyak benda yang kita perlu baiki. We're gonna go jump straight into training, of course. Yeah, tomorrow is gonna be like rest day for these 3 days, and maybe we'll see. We're gonna get teams this time. Your shout outs. Yeah, first of all, terima kasih pada semua team yang compete untuk South Asia kali ni. You guys give a very good fight and give a very good lesson experience to us. So hopefully we're gonna see you again in SEA Final Season 4.
Okay, thank you so much, Ayman. Looking forward to any meetup soon. Hopefully we can cross borders. See you again next time. Good luck. All the best for the last game. So that's it from the side of RSG. So basically they are also having, you know, getting in the experience, soak it in, and just learn from the best of the best in South Asia. So it's not a waste for them at all. They are having a great time, even though they're having a hard time to adapt and getting themselves into the run for the championship, but still they're having a great ton of experience to learn from. But let's break it down for what happened in Marama just now, because we might miss some of circles. You get what I mean? We do kind of miss the circles sometimes to times. But Valdus, it's their first ever chicken dinner, and finally they make their debut. So we do know a person in the Valdus duo called Martin, and this is his mountain. Definitely that's why it's called St. Martin. I'm joking. Maybe that's a true law in the end of the day. But St. Martin is the spot for Valdus since the start, so they are right inside and center of the circle, so they don't need to move as much. But they do hop around a bit here and there to make sure they build up their loots, build up their weaponries and arsenals, to make sure they are more than prepared to have enough utilities to fight any teams that try to snatch their territories away from them. What happened was power grid was really hectic. So when it comes to Valdus, I won't say they have that very kind of a witty tactical strategy coming up from the positions. They are more of a firepower brigade. They're more into the fighting. They're more into just bulldozing all the teams to make sure they got to their objectives, and that's what they have been doing. I remember them trying to flush out the rest of Bigetron, and also one more team, if I'm not mistaken, it was D Infinity, who is actually at the #1 spot and still is, if I'm not mistaken. So they will flush out from their building, and Valdus, they are objective orientated by time. I'm talking about by time. It means they're making the decision, the calling shots based on the situation. For example, okay, we need the spot where Bigetron are and is, so they will try to get that spot and try to wipe up and force the team that taking the vicinity and flush them out and stay there for a bit, waiting for the good time to rotate, and they repeat the same process over and over again, and hence they got themselves quite a lot of number of kills in their hands, and they try to do the same thing again in the building, the highest office building that is for Bigetron and also Infinity were sitting at since the start of the moment. So the moment they got themselves that place that they want to be in, and they know they have to cross from that compound to get into the center of the circle, they pretty much secure everything, making sure they are at the point and direction where they only have to focus on one direction only. This means that they always being ambushed from right, left, center and behind, and that kind of getting them sandwiched in between so many teams. But this time they got it right. They make sure nobody else coming up from behind. They have to focus on what's only in front. They know which team to take down first, and they make sure that objectives will be successful without any fail, and hence finally landing their first ever chicken dinner. We've been waiting this for such a long time, but there's all left is just one more game, which is going to be Irango. We have one more game to go, and you guys to stick with us. Let's just straight fly back into the Carter's desk. Here we go. Valdus has been able to take that win right there, and you know, everything was pretty much spot on by Choo Choo, as we are going to be looking at the very final game right now. I told you it's a good lie, but okay. You see his face is red right now. I definitely am true. Okay, Contra, we're gonna have this very frank and honest question. Who do you think would take Erangel? Erangel, like, I can't get over how the Infinity has played that one, and
you know, I'm kind of rooting for them to be the champion because overall they've been the most consistent. And, you know, the question now is that there's also going to be another spot for number 2. And I was speaking to some of the casters that were in the other room itself, and they were saying that it's actually a 5-point difference between 2 and... Ah, stop spoiling it. I'm not saying which team. Which team at all. So you guys can actually take a guess, and that's why we're here. Oh, guys. Thank you, spoilers. I swear I don't want to go a movie if you ever ask me, or even I don't want to ask you because you might spoil the movies for me. But you know what? But it's good to know there's only 5 points. Imagine it's only 1 point later on, because it's not that we're already at the end of all games. We still have 1 more game to go. And the gap still can be closed. Plus, Infinity, I think it's going to be nightmare for the teams that actually fought against them in the last Erangel map. But here comes the final Erangel map. Will be another nightmare for the other teams, but it was really a good dream for us. It's like dreams come true, definitely. That's right. So it's really down to this final standoff. Which team out of the 16 will be walking away with that? Or number 16, make sure you show them some love because they have played so many tremendous amount of matches overall, and we're going 18 over 18 here in this very last one, you know. Hey, you counted right. Yay! Finally, right? So, Choo, so many of all these days done and dusted. Now it's all the way here in the last hoorah. And it is, of course, not time to say goodbye just about yet, because we still got this very final flight. So, judging from what we have already said and done, which team have impressed you the most, other than, you know, the Infinity that we talked a lot about? I have to say, I'm loving the fact that we have so many good teams this time. Infinity IQ, definitely. Orange, always. They didn't qualify last time. Look at them coming back here. And JoinMe Yellow. I'm loving how they're so happy with the colors. Kind of remind me of purple team last time. Oh, purple mood? Yeah, purple mood. I kind of miss Zooms as well. Zooms now is the coach for the team after, you know, playing for so many years already. And we still remember his signature smile out there. And this time, with so many of all these new names, I really do enjoy watching FaZe Clan. Like, I understand why you're a big fan of them as well. We saw how Victorious as well as Bushak and Rez actually plotted that attack against not only the likes of Bigetron, they were also in charge of putting down Aura Esports early on, alongside with Valdus The Murder. And I remember Bullshot when we met him in a different country back then, and then he was like, "Oh yeah, I'm gonna go for pro now." He was just literally like a KOL, just somebody in PUBG Mobile as an influencer. That's right. It's like he jumps into like PUBG Mobile Pro, and he did it. Yeah. He made it. I mean, like, these guys, they know what they're doing. You know, as long as you have that passion, this is cliche coming out from the live, but as long as you want to do something, you have the passion, right, go for it. That's right. And, you know, whether you want to be a caster or so, feel free, sign it up. And, of course, take my spot. Just kidding. You know. Take my spot. Not like this, Chichi. We will, of course, want you to be here. You know, what I'm trying to say is that if you guys have the passion and have what it takes when it comes down to skill, the precision, and the drive to win, sign up for the upcoming championship here, because for the Malaysian PUBG Mobile National Championship, it is already open for registration. Just go ahead, head in towards the website to find out a whole lot more. If you're from all the other regions out there, just go ahead, check out PUBG Mobile's website, just to make sure you guys got the registration down as well. I swear, Cloud, you brainwashed me entirely, because when we say a whole new, I was gonna say a whole new world. And now he brainwashed me through Disney songs. But yep, definitely true. PMNC registration already open, which gonna lead to PMPL Season 4. Now you have the chance, it's given to you. As we mentioned about RSG, we have Geek Fam, and also Dingoz. When being asked, they all have the same answer. What are you going to do once PMPL South Asia Finals done? Training, back to training, because they know now how much gap they have to close and what's the difference between them and the best tier team in South Asia. Now they get to experience it. They know what to feel in the
gap, and they cannot wait, eager to actually go back into their training. That's right, and you know, there's so many things to actually be brought upon as well. Not only the training, what other preparations out there is necessary to become champions out in the Southeast Asia. Party Pat has been able to really get a lot of questions out of the team, and I really want to see later on, you know. I love the interview. Yeah, I really do love all this interview coming from different parts of the world. I kind of wish that we will be actually getting one that's going to be for the final interview later on. There's a spoiler of it. Yep, we might. But you know what? I'm liking the fact also the Infinity, they can speak multilingual as well. So have you heard about Logan's interview back then? Yeah. I'm like, oh my God, it sounds, I'm like, oh, I understand every single thing this time. He speaks from his heart. I'm liking the fact that we can get the insight of the player, the IGL, even on the side of Patty, like the other regions casters, what they are thinking. You know, there are some casters we know for such a long time. Example, Tung TT with the voice pack. We're definitely going to try to get your voice pack later on just because we missed you. And also some of the Indonesian casters, Wolfie and Pasta shouting out for you guys. We miss you as well. Like, we've known this guy for such a long time. We kind of get the idea how they think. But we want to know the new casters or the casters that just joined in this season as well. Your thoughts as well. Go ahead, give us some feedbacks down on the comment section right down below. What you guys want to get and what you guys want to see a whole lot more in the upcoming seasons or so, because you know there's always more, just like WeTV. Yeah. More than enough, it's always more. And you know, and that's kind of interesting. You guys can drop in the comment section below, like example, what do you want to have for next season in the grand finals, or even the, you know, the contents upcoming. Like, what kind of games do you want the players to play? What kind ofဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာခုစေတော့ဒါတော့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲကိုရောက်ရှိလာခဲ့ပဲနောက်ဆုံးနေနောက်ဆုံးပွဲနောက်ဆုံးပိတ်မှာအကောင်းဆုံးဘယ်အသင်းဘာတွေလုပ်ပြသွားမလဲဆိုတော့တကယ်ကိုကြည့်ရပါမယ်ဒီတော့ point နေတယ်ကျွန်တော်ဘာတွေအကုန်လုံးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ထိတ်ဆုံးမရက်တီနေတဲ့အသင်းကတော့ဆက်ပြီးတော့ရက်တီနေတော့မယ်ဘယ်အထိကိုထပ်ပြီးတော့ save သွားပြီးတော့ဒီကျွဲမှာ chicken တင်ထပ်ပြီးရယူသွားမယ်ဆိုရင်တပွဲတွေရယူနေခဲ့နေရတော့ပိုပြီး strong နေခဲ့ပြီးဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်ဘယ်တဲ့ champion ဖြစ်သွားမလဲဘယ်တဲ့ second round ဖြစ်သွားမလဲဘယ်တဲ့ကျွန်တော်top 2နှစ်သိန်းရပါတော့ကျွန်တော် PMGC direct qualifying ဖြစ်မှာဖြစ်တယ်လို့ sorry PMGC ကျွန်တော် prelim ကို direct qualifying ဖြစ်မှာဖြစ်တယ်လို့ပြီးတော့ကျွန်တော်နောက် season ရဲ့ဒီ C final ကိုလည်းထပ်မံပြီးတော့ direct invite ရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ဘယ်အသင်းရဲ့အကုန်လုံး play တိုက်တွေအကုန်လုံးဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ရပါရမယ်ခုပြောနေခဲ့နေမယ် Demigod စတင်ပြီးတော့စဉ်းသက်နေခဲ့ပြီလင်းလမ်းကြောင်းတစ်ခုကတော့ကျွန်တော် Primos ဘက်ကနေပြီးတော့ Yasnayan နဲ့ Kamishki ကိုဖြတ်တန်းသွားခဲ့ပြီးတော့ Kamishki ဘက်မှာပဲဆုံးသက်သွားခဲ့တယ်ပဲပြောမယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ကျွန်တော်ဒီစစချင်းလင်းလမ်းကြောင်းစမှာပဲ Demigod ဆင်းနေခဲ့ပြီး EVOS နောက်ကနေလိုက်ဆင်းနေခဲ့တဲ့ Infinity အနေနဲ့ဆိုရင်လေကျွန်တော် Military ဘက်ကိုပါထပ်ပြီးတော့ဆင်းသွားခဲ့ပြီး BTR အနောက်ဘက်ကနေထပ်ပြီးတော့လိုက်ဆင်းသွားခဲ့သူတို့အနေနဲ့ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ကြည့်ရတော့ကတော့ဒီ
ဒီဟောပါနော် farm ရဲ့အောက်ဘက်နာတစ်ဝိုက်ကိုပဲဖြန့်ပြီးတော့ဆင်းလာတယ်ဒီပြောမှာ meta ဘက်အချမ်းတော့ loss မှာ eagle esport နဲ့လိုက်လက်ဆင်းသက်ထားခဲ့တဲ့ orange esport နဲ့ meta power ဘက်ကိုပါဆက်ပြီးတော့ဦးတည်နေခဲ့ပါတယ် key farm အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော် shelter ရဲ့အောက်ဘက်က compound လေးတွေမှာပဲအဓိကဆင်းပြီးလှူထားခဲ့တယ်လို့ key farm snipe so B snipes ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာတွိုက်ကနေမှထပ်ပြီးတော့ဘယ်ကိုသွားကြအောင်မလဲဒါပဲကြည့်ရမယ်ပြီးတော့ဒါလီလောစင်မဆန်ဆန်တယောက်စာပြီးတော့နော်ထားခဲ့ပြီးတော့ flash light လာမသိဘူးဗျဒီတော့ first blood တော့ရရှိသွားခဲ့ပြီပေါ့နော်ဒီပြောနေခဲ့မယ် deco အနေနဲ့လည်းဆန်ဆန်ကိုပါအဆုံးသတ်ပေးလာခဲ့တယ်ပြန်ပြီဒီလေးသလုံးရဲ့ရက်တီမှုတွေဘယ်တရားချန်ပီယံဖြစ်မလဲဆိုတော့သိကြတယ်လို့ဒီပါတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ထပ်ပြီးပြောတော့ပေါ့နော်ဒီတော့ထိတ်ဆုံးမှာပဲရက်တီနေခဲ့နေမှာကျွန်တော်အသေးနေကုန်လို့ရဲ့ဒီပြောရရင်တော့ rank save တာတွေပြန်ပြီးရုံးကန်လာရစတကယ်ကိုကောင်းမွန်နေခဲ့ပြီးတော့ red top 2တဲ့အထိဘယ်သူရောက်လာအောင်လဲဆိုတော့ကြည့်ရပါတော့မယ် Valdus နေနဲ့ resurgence နဲ့တမျိုးလေးသွားကြနေကြလေ Yasna တမျိုးလေးမှာပဲ battle ရင်ဆိုင်မှုတွေကဟိုဘက်ချက်ဒီဘက်ချက်တွေပဲဖြတ်ပြီးဖြစ်နေပါတယ်ဒီပြမ DLC Epi ပြတော့ကျွန်တော်တို့ iPhone အနေနဲ့ဆိုရင်ဘေးဘက် compound နဲ့ machine တွေပြမှာဘယ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးရွှေ့အောင်မလဲဒါတွေပဲထပ်ပြီးကြည့်ရမယ်ဗျရခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ဒီဘက်မှာကြည့်နေခဲ့တယ် resurgence အနေနဲ့ကတော့သူတို့ပြန်ပြီးအနောက်ဘက်ကို back နေခဲ့နေပဲရွှေ့ရမယ့်နေရာတွေကြည့်ရတော့ဘယ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးတိုးကြအောင်မလဲဆိုတာပဲကြည့်ရပါတော့မယ်ခုဆိုရင် resurgence အနေနဲ့ small boy သူတို့နေဆိုလေဒီဘက်ရစတန်လေးကကျွန်တော်ဒီဘက်အပတ်မန်ဒီဘက်အချမ်းမှာပဲအဓိကထားပြီးလူနေခင်းနေမှာဘယ်ဘက်ကိုဆက်ပြီးရွှေ့ကြအောင်မလဲပဲကြည့်ရတော့မယ်ဗျပြီးတော့ကျွန်တော်ခုဆိုလေရစတန်တွိုက်ကနေပါထပ်ပြီးတော့တိုးအပေါ်တက်ကိုပဲပြေးတက်လာခင်းနေပဲကျွန်တော်ဒီသူတို့ရဲ့လူတင်နေသဘောမျိုးရတော့ဖြည့်တင်းမှုတွေကတော့ပို့ပြီးတော့တင်းနေလူဖြည့်တင်းနေပါတော့ဒီချိန်မှာပဲကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင် resurgence အနေနဲ့ battle လေးဖြစ်ထားခဲ့နေမှာ small boy အနေနဲ့ draw ရထီထားခဲ့တယ် verse တွေပါတယ်မရနေခဲ့ခုမှ level 1လေးကျသွားခဲ့တယ်ပေါ့နော်ခုဒီနေရာမှာတော့ကျွန်တော် small boy အနေနဲ့ရစတန်ရထဲမှာပဲအဓိကရှိနေခဲ့နေမှာတော့ပတ်လေတော့လိုက်ပြီး check နေခဲ့ပြီးဒီဘက်ကျွန်တော်အပတ်မန်ဒီဘက်ချက်မှာပဲပြန်ပြီးရွှေ့နေခဲ့နေမှာတော့ထပ်ပြီးဘာလို့ပြောင်းမလဲဆိုတာပါကြည့်ရမှာဗျသူတို့ရဲ့ရွှေ့လို့ရသမျှ point တွေအကုန်လုံးပါထပ်ပြီးရွှေ့နေခဲ့နေမယ်ဘယ်လိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ရုံးကန်မလဲဆိုတာပဲကြည့်ရမှာဗျဒီတော့ခုချိန်ဒီမှာပဲကျွန်တော် resurgence တွေနေပါအပေါ်ဘက်တွေမှာဆက်ပြီးတော့ပတ်တက်သွားခဲ့နေမှာကားနေပဲတောက်ရှော့တော့ပတ်နေခဲ့ပြီဒီချိန်ဒီမှာပဲကျွန်တော်ခုဆို lucky နေနေဒီဘက်ကျွန်တော် high ground မှာရှိနေခဲ့တဲ့ compound ဘက်ကထပ်ပြီးတော့ဝင်ရောက်
လာခဲ့နေပဲကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုဒီဘက်မှာကျွန်တော်ပြောမစင်ဒီဘက်မှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ 2i အနေနဲ့ဆက်ပြီးရောက်ရှိလာခဲ့တဲ့ Infinity IQ High Ground မှာရောက်ရှိလာခဲ့နောက်ဘက်ကတက်လာဖို့လုပ်နေခဲ့ researchers တွေပါပြန်ပြီးဖြတ်ပြီးထောက်ထားခဲ့တကယ်ပြောရရင်တော့ Infinity IQ ရဲ့ထောက်တဲ့ point ကြီးကတော်တော်ကြီးကောင်းမွန်တယ်လို့ပဲပြောရမယ် High Ground ဘက်ကနေလာပြီးထိမ့်မယ်ဆိုရင်ဒီကွန်ပေါင်းကြီးကပြောရရင်ပွင့်သွားကြောပွင့်ရှေ့ပွင့်ကြီးဖြစ်သွားနိုင်ကြီးများတဲ့ကွန်ပေါင်းမှသိရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တမ်းပြီးတော့ကျွန်တော် Infinity IQ နဲ့ High Ground ဘက်မှာထပ်ပြီးဟိုးရခဲ့တာတော့တော်တော်ကြီးကောင်းမွန်တယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဗျဒီချိန်မှာ small point အနေနဲ့ open သဘောမျိုးကြီးမှာဖြတ်ပြီးပြေးနေခဲ့တာပါတယောက်သာတွေ့သွားခဲ့လို့ကတော့လုံးဝကြီးဆုံးသွားလိမ့်မယ်ဗျဒီချိန်မှာပဲကျွန်တော် Geek Fam QB ဟိုလေတဲ့တော့ပြေးနေကြတယ် concept အကောင့်မဲ့လမ်းပြချနေကြတယ်တယောက်ကတော့ထားခဲ့တယ်ပြီးတော့လူပဲထပ်ပြီးတော့ live ပြဖို့လုပ်နေကြတယ်မှာ QB ရဲ့ကောက်ဘလန်ခွဲထားခဲ့တယ်မှာဆုံးသက်ထားခဲ့တယ်ပြောပြီထပ်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော် Geek Fam ကဘက်ကတော့လမ်းနေမနေခဲ့တယ်ပဲ compound နေတယ်ပဲသွားဝင်နေခဲ့ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်း Valdus နဲ့ဒီကျွန်တော်ဒီ Geek Fam တွေကလုံးဝကျွန်တော်ရေးစားပါတယ်အသင်းနှစ်သင်းကိုထပ်ပြီးပြောရပါမယ်အခုချိန်ဒီမှာပဲကျွန်တော်ဒီဘက်ကလည်း researchers အနေနဲ့ high ground ဘက်မှာရှိနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော်ဒီ 2i နေဘက်ကိုလမ်းမြောက်ထောက်နေခဲ့တယ် Infinity IQ အနေနဲ့လည်းဒီဘက်ပေါ်မှာရှိနေခဲ့တဲ့ချိန်တွေမှာပဲကျွန်တော် Valdus concept အနေနဲ့လမ်းမြောက်တယောက်ကိုထပ်ပြီးတော့ not ထားတာပါတက်လာခဲ့ပါပြီဒီတော့ 2i Lamborghini ရောနေတဲ့ဆိုရင်ဒီမှာထပ်ပြီးတော့ရွှေသားခင်နေမှာဒီဘက်ကျုံလမ်းစုံကွန်ပေါင်းဘက်ကထပ်ပြီးတိုးဝင်လာခဲ့ပြီးဒီချိန်ဒီမှာပဲ FaZe Mirror 5 Bushak ဒီဘက်ကျွန်တော်ကိုပွဲအပမန်နေတဲ့ကွန်ပေါင်းတွေအကုန်လုံးပါထိန်းထားခဲ့ဒီဘက်ကနေပါဆက်ပြီးတော့ဘယ်တွေတိုးကြအောင်မလဲဘယ်တွေရွှေ့ကြအောင်မလဲဆိုတော့ကြည့်ရပါတော့မယ်ကျွန်တော်ဒီမှာ Demigod အနေနဲ့ဆိုလဲ KVN ပြီးတော့ 1G ကိုလော်ဒီဘေးဘက်ကနေဆက်ပြီးတော့ zone နဲ့ရစပြီးတိုးနေခဲ့ပြီးဒီချိန်တွေမှာပဲကျွန်တော်ကြည့်နေခဲ့ပဲ 2E အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ဘေးဘက် compound တွေမှာထပ်ပြီးရှိအောင်မယ်ပြန်ပြီးတိုးမဲ့နေရာတွေရောဆက်ပြီးရွှေ့မဲ့နေရာတွေရော resurgence အနေနဲ့ဆိုရင်လည်းသူတို့ဘေးနားတွိုက်က compound တွေအကုန်လုံးပဲလိုက်လက် check နေခဲ့တယ်ပဲကျွန်တော် JoinMe ဒီဘက်အပေါ်ဘက်ကနေဆက်ပြီး rotate ပြီးတော့ zone နဲ့ဝင်လာခဲ့ပြီဗျပြီးတော့ရတဲ့နေရာလေးကွန်ပေါင်းသေးလေးတွေကျွန်တော်အိမ်သေးလေးတွေဆာရအောင်လို့လိုက်ဟိုးနေခဲ့နေပဲအသိနေတော့ကတော့တော်တော်ဟိုးစရာနေရာနည်းနေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရမယ်ကျင်းလာတဲ့စုံကြီးကပဲ open field ထဲမှာပဲကျင်းနေခဲ့လို့လားပြောရင်လည်းပဲ Jury ထပ်ပြီးတော့ပဲ Saint OB တယောက်မှာ knock ခဲ့ပြန်ပြီလုံးဝ Geek Fam ကို handing နေပဲတီးသက်လိုက်လုံနေခဲ့နေပဲ Valdus နေနဲ့အရှိကိုပဲဆက်ပြီးတော့ပြေးတိုက်တော့မဲ့သဘောမျိုးရှိရမဲ့ပုံစံမျိုးမှာကြည့်နေရပါတယ်ခုဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ဒီမှာ Geek Fam နေနဲ့ Snipes MVP high ground ဘက်တွေပါပတ်လေလိုက်ထောက်နေခဲ့နေပဲကျွန်တော်အဲ့ရသူတို့တွေဘာလို့ကြောက်အောင်မလဲဆိုတော့ပဲထပ်ပြီးကြည့်ရအောင်မယ်ဗျ Valdus SYA လက်မျိုး spray ထားခဲ့တယ်ပဲ oi Saint OP knock ခဏလေးဖြစ်သွားခဲ့နေအိမ်ထဲကိုပဲပြန် cover ယူနေခဲ့ရတယ် Geek Fam damn root နေနဲ့ဆိုရင်လည်းဘေးနားလေးမှာပဲပြန် cover ယူနေခဲ့တယ်ပဲ Snipes MVP အိမ်ထဲမှာပဲအငြိမ်လေးပဲဆက်ဆောင်နေခဲ့တယ်ဗျ
ဒီတော့ကျတော့ခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့မှာဆိုရင် Geek Fam အနေနဲ့ Saint OP Demigod တို့လည်းဒီ compound ထဲမှာပဲဆက်ပြီးတော့ထိန်းနေနေမယ်အပေါ်ဘက်ဒီပိုင်းပြေးတက်လာတာမျိုးတော့မရှိတော့ဘူးဒီရောက်ထဲမှာပဲငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးဟိုးနေပြီ Demigod Snipes OP MVP ပြီးတော့ Saint OP Color D Geek Fam အနေနဲ့ဒီ compound ထဲကနေလုံးဝထွက်လို့မရတဲ့သဘောမျိုးတွေပါဖြစ်နေခဲ့ပါပြီအပေါ်ကနေ Valdus တွေဖိပြီးပြစ်နေခဲ့တဲ့ဂျားတွေကနေလေ Geek Fam တက်ကတော့ die risk များတယ် trap ပြီး pick လို့လည်းမလွယ်ဘူးတရားပြီးတရားပဲ knock ခံနေခဲ့ရတယ်ပဲလုံးဝပါအဆုံးဖြစ်ပြောရင်အဆုံးသက်ခံနေရတဲ့ဂျားတွေကနေ QB တယောက်ကလည်းအစအကျမှာ early game မှာပဲပါသွားခဲ့ပြီးခုနက trap ပြီး pick ကနေပြန်ပြီး knock ခံထားခဲ့ရတဲ့ချိန်သားတစ်ခုကတော့တော်တော်ခက်ခဲနေတယ်ပဲပြောမယ် Infinity အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီမှာတော့ကျွန်တော်လုံးဝ late game တီကို solve ဖို့တော့လမ်းကြောင်းတွေရွေးချယ်နေခဲ့နေပဲပြီးတော့ဒီ Infinity ရဲ့ map သဘောမျိုးတော့ဖြစ်နေခဲ့တဲ့ E-rank map တစ်ခုကတော့ပြောရရင် Infinity ရဲ့ play type တွေကိုပို့ပြီးတော့မြင်နေရတယ်လို့ပဲပြောရပါမယ်ဗျရော Infinity အနေနဲ့ဆိုလည်းအပေါ်ဘက်မှာပြန်ပြီးရှိနေခဲ့တယ်ပဲ HVNB PYN Frankie ကိုလိုရဒီဘက်ကျော် compound မှာပဲဆက်ပြီးရှိနေတော့မယ်ဒီမှာ J ပြီးတော့ကျွန်တော်မှာဆိုရင် Rabbit ကိုလိုရဒီဘက် compound မှာပဲဆက်ပြီးငြိမ်လေးပဲဟိုးနေခဲ့နေမှာအနောက်ဘက်ကနေဆက်ပြီးတော့ aura တို့ပါလိုက်နာနိုင်ကြများပါတယ် DOC အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ဒီဘက် resort ထဲမှာရှိနေခဲ့တဲ့ပြင် resurgence အနေနဲ့ဆိုလည်း school ဘက်ကဆက်ပြီးတိုးလာခဲ့ပြီးလုံးဝဇုံကြီးရတိုးနေခဲ့တဲ့ချိန်ထားတစ်ခုဖြစ်နေတဲ့ပြင်မှာ Infinity အတွက်ကလည်းဇုံကြီးရအကောင်ကြီးရရှိလာပါတယ်ဒီတော့ဘယ်ဘက်တစ်ချမ်းလုံးကြီးကလုံးဝရှင်းနေခဲ့တဲ့ပြင်မှာသူတို့ AC ပတ်ပြီးတော့ပြေးနေတော့မှဘာမှဘယ်သူမှပြစ်မဲ့လူမရှိဘူးလို့ပဲပြောရမှာပေါ့နော်ဒါကြောင့် aura အနေနဲ့တော့ loss မှာ TD ပါပေါက်နေခဲ့တဲ့ Iron Pro တယောက်နဲ့တော့အပိုင်းတော့ချပြီးတော့မှတခါလေးပဲ flash ပေးလိုက်ခဲ့ပြီ JC တို့မှာဆက်ပြီးရက်သွားခဲ့တယ်နောက်ဘက်ကလည်း no mercy နဲ့ဆက်ပြီးလိုက်လာခဲ့တယ်ကောက် fire တွေပေးဖို့တော့ကိုရောက်ရှိလာခဲ့တဲ့ချိန်မှာပဲ iPhone နေတော့ဒီဘက်ကားလေးနဲ့ပဲပြန်ပြီးရွှေ့ဖို့တော့မလုပ်နေခဲ့တယ်ဗျဒါကြောင့်သူတို့လူကိုမရရအောင်လို့ပြန်ပြီး pick up လုပ်ပြီးတော့ပြန်ကယ်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့ဦးမလားကျွန်တော် DOC အနေနဲ့ဆိုရင်လည်းအပေါ်ဘက်ကပဲဆက်ပြီးတော့ rotate နေခဲ့တယ်တောက် shot တွေ push ခဲ့ပြီးဘေးဘက်ကနေပဲလာထောက်နေခဲ့တယ် risk တယောက်ကဘေးမှာရှိနေခဲ့တယ် no mercy ကိုမသိနေခဲ့ပဲမတ်တက်တွေပဲလိုက်ပြီးရက်ပြစ်နေခဲ့တယ်ပေါ့ Jaden လိုက်ပြီး spray လိုက်ခဲ့တဲ့ဂျားထဲမှာပဲကန်ကောင်းဆောင်တဲ့ကာဗာရသွားခဲ့ပြီဘေးဘက်မှာပဲစောင့်နေခဲ့တဲ့ no mercy ရဲ့တောင်တော့ကြားသွားခဲ့ပြီးမရှိဘူးလို့ပြောနေခဲ့တယ် risk တွေးတဲ့လေးပဲကြံတော့တဲ့ဂျားတွေကနေ wait what ဒီမပြစ်နေတဲ့ဂျားထဲမှာကြောက်တော့မပြတ်တဲ့ iPhone ကိုလိုက်လက်ရှာဖွေနေခဲ့တယ်ပဲဘေးဘက်ကလည်းပဲဆက်ပြီး rotate ပြီးတော့မပြစ်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့ပြီတယောက်ကတော့ပြန်ရအောင်လို့ကဲဖို့တော့စဉ်းစားရတဲ့ချိန်သားတစ်ခုကနေပဲ iPhone အိမ်တော်လေးမှာပဲဆက်ပြီးတော့ဟိုးနေရဲ့ Nate လုံးမှာထပ်ပြီးတော့ cook ထားခဲ့တယ်ပြန်လဲပြစ်တင်ဖို့တော့ပြစ်စင်နေခဲ့သူဒီတောက်နေရန်တောင်လေးမှာပဲအငြိမ်လေးပဲပြန်ကာပါယူနေပါဗျ healing တွေပါတဲတန်လုံနေခဲ့နေပဲကျွန်တော်မတော် iPhone ရှင်နေခဲ့တဲ့အိမ်ပေါ်တက်ကိုပါထပ်ပြီး Nate ပြစ်တင်ဖို့တော့လောက်တော့မယ်ဗျဒီချိန်ဒီမှာပဲ iPhone ထပ်တက်ပြီးတော့ထိနေခဲ့တဲ့ Nate ကြားမှာတော်ရ health ကတော့ကြာနေခဲ့ပြီဒီမှာတော့ iPhone နေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ရွှေ့နေခဲ့နေပဲဒီတောင်လေးမှာပါထပ်ပြီးတော့နေရန်တောင်လေးမှာပြန် cover ယူပြီးတော့ယူနေခဲ့ပြီကြော့ no mercy လမ်းပြီး spray နေခဲ့နေပဲ damage လမ်းပေးကန်နေရပြီတို့ကြတော့အိုးတော်တော်ရခက်ခဲနေခဲ့တယ် iPhone တော့ပြန်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့ပြန်ပြီဗျ JZ တခါလေးပဲအဆုံးသက်ပေးထားခဲ့နေပဲ loss မှာကျွန်တော်2ယောက်တော့ပါသွားခဲ့ပြီလို့ပဲပြောမယ် DOC အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ loss မှာ risk ကိုပြန်ပြီးရောက်လို့ကယ်ပေးထားခဲ့ဆိုတော့3ယောက်တော့ကျန်နေသေးရဲ့ဗျဒီတော့ no mercy JZ Jaden 3ယောက်တော့ကျန်နေခဲ့နေပဲသူတို့တွေလည်း 3v3 ကို 1v1 trade သဘောမျိုးဖြစ်သွားခဲ့ပါတယ်ရောခုပြောနေခဲ့တယ်ပဲ 2i Infinity IQ နေနဲ့ဘေးဘက်ထဲမှာထပ်ပြီးတော့ရောက်လာခဲ့နေမှာတော့ကျွန်တော်ကြည့်တော့ကတော့လုံးဝဒီဘက်ပေါ်နေနေဒီဘက်ထပ်ပြီးပြချဖို့တော့မလုပ်နေခဲ့တယ် Demigod နေတဲ့ဂုံးစောင်းလေးနဲ့ပဲပြန် cover ယူနေခဲ့တယ်ပဲ 1 ဆက်ပြီးတော့ rotate ပြီးတော့ရွှေ့လာခဲ့ပြီ 2i lucky ကျွန်တော် Porsche ကိုလိုရဒီအောက်ဘက်ကပြန်ပြီး rotate ပြီးတော့စပြီးတော့ပဲသူတို့ပြေးဖို့တော့ပြင်ဆင်နေမှရမယ်သဘောမျိုးဖြစ်လာခဲ့ပါပြီDOC Abby ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်ဆက်မှာဆိုတော့ risk ရှိမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်အောက်ဘက်အပေါ်ဘက်ကျွန်တော်ဒီဘက်ဓာတ်လေးပါဆိုရင် Iron Pro နေနဲ့ပြန်ပြီးဖြတ်ပြီးထောက်ထားခဲ့တဲ့ချိန်သားတစ်ခုမှာ Demigod စုံနဲ့တုံးဝင်ဖို့တကတော့တော်တော်ခက်ခဲနေပြီလို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ဗျโอ้ย FaZe Clan ဝင်လာခဲ့တယ်မတူစီကျိုးဆိုလာခဲ့တယ်ပဲတယောက်
ကိုနောက်ထားပြီးနောက်တစ်ယောက်မှာ damage ပေးလိုက်ခဲ့တဲ့ bullshit တယောက်ရှိနေခဲ့တဲ့ချိန်ကြီးမှာ 1v1 ရှင်းပြီးပြစ်ထားခဲ့တယ် cover အပြည့်ကြီးနဲ့တယောက်ကပြန်လဲနောက်ထားပေးခဲ့တယ်အိမ်နောက်မှာမရရလို့ကဲမင်းနေခဲ့တဲ့ Maroon 5နဲ့ Ventura စီကိုတဲတော့ပြေးဝင်လာခဲ့ပြီလို့ပြောရင်းနဲ့ပဲ TDM မှာတကယ်အလွန်ကောင်းမွန်တဲ့ကျွန်တော် Ventura ပေါ့နော်လောစင်မှာတော့ကျွန်တော် Gothani ရဲ့ပြေးဝင်ပြီးတော့ YOLO ကြီးပြသွားလိုက်ရသူ့အတွက်ဆုံးသွားစေခဲ့ပြီဗျဒီတော့ခုဆိုရင်တော့ဒီပေါ်နာလေးမှာပဲငိမ့်လေးပဲပြန်ရွှေ့နေခဲ့ face နေတယ်လဲ wipe out သွားခဲ့ပြီဒါကြောင့် free kill ပေါ့နော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဆိုလေ RSG နေနဲ့ဆိုရင်တော့ miss ခဲ့ဘက်ကမှာဆက်ပြီးထိန်းဖို့တက်လုပ်နေရဒီချိန်တုန်းမှာပဲ aura နေနဲ့ဒီဘက် open သဘောမျိုးတွေရနေရော save play ဘယ်လိုမျိုး solve လဲဆိုတာကြည့်ရမယ်ဗျဒီကခုဆိုရင်လည်း researchers အနေနဲ့တော့အိမ်ထဲမှာပဲဆက်ပြီးတော့ holder ခေနေပဲကျွန်တော်Namshin နေနဲ့ဆိုလဲ Geek Fam Dam လူတယောက်ကိုပါထပ်ပြီးတော့ not ထားခဲ့ဆို Valdus The Murder တရားပါလက်ပြီး Geek Fam ကတယောက်ကိုလက်ကောက်ထားခဲ့လိုက်ဗျာတကယ်ဟို strong နေခဲ့တယ်တယောက်ပြီးတယောက်လက်လိုက်ပြီးကောက်နေခဲ့တယ်ကျွန်တော် Valdus အနေနဲ့တော့လောကတော့ကလိုက်ပေးနေခဲ့ပြီး Orange Esport ဘက်ကပါထပ်ပြီးလက်ပြီးပြစ်ခတ်နေခဲ့ပါတယ် Geek Fam Snipes MVP တော့ကျွန်တော် Infinity ဘက်ကမီလာလက်ပြီးပြစ်ခတ်မှုတွေကြားမှာပဲ not သွားခဲ့ပြီ Geek Fam နေနဲ့ဆိုလဲ Snipes MVP ပါထပ်ပြီးပါသွားခဲ့ဆိုပဲလောစင်မှာ15နေပဲလောက်ဆက်သွားခဲ့ရတယ်နော်ဒီတော့ Infinity what Gothani စိတ်ဆိုးလာဒီသူကောက်ပြစ်နေတယ်လုံးဝမထိရတယ်ကောင်းကင်နေကြည့်ပဲတကယ်လုံးထောင်ပြီးပြစ်ပလိုက်တော့ဆိုတော့ဒီထားပါတော့ဒီတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရတော့ Demigod အနေနဲ့လည်းအပေါ်ဘက်ကနေပါဖြတ်တန်းသွားနေခဲ့တယ်ပဲ Newsy ပြီးတော့ကျွန်တော်မှာ Infinity Logan Golar လို့ဒီ display ကိုပဲအငြိမ်လေးပဲထိနေခဲ့ပဲ school ထဲမှာတော့ကျွန်တော်တင်လုံးရှိနေခဲ့တဲ့ဘက် chance ပြီးတော့ by low လို့ဆိုတော့ကြည့်ရမယ် wait what Gothani ကောင်းကင်နေထောင်တော့ပြီးပြစ်နေ okay ဒီတော့ကျွန်တော် researchers အနေနဲ့ဆိုရင်လည်းဒီဘက်အိမ်ထဲမှာပဲပြန်ပြီးတော့ရှိနေပြီ BTR လမ်းပြီးတော့တက်ခံနေခဲ့ရတဲ့ jar မှာ researchers အနေနဲ့ Kim အိမ်ပေါ်တက်ကနေအငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးထောက်နေဗျ sorry အိမ်ပေါ်တက်ကိုအငြိမ်လေးပဲလမ်းပြီးထောက်နေဗျတော့လာပြီးတော့ထွက်ပြီးတော့ live pick လို့မလွယ်ကူလွယ် live pick တာနဲ့ထပ်ပြီးတော့ land တိုက်ဖို့တော့ကိုတော့အဓိကစောင့်နေအောင်လို့ပဲပြောရမယ် JoinMe ဖြတ်ပြီးတော့ပြေးလာတယ်လမ်းပြီးတော့ကျွန်တော် mod တွေပြစ်ခတ်ထားခဲ့နေပဲကျွန်တော်ဒီမှာ JoinMe နေရစပြီးတော့တယောက်တော့ knock သွားခဲ့ပြီ honest တယောက်တော့ knock သွားခဲ့နေပဲ Snakey ဘေးဘက်ချမ်းမှာဆက်ပြီးတော့ hold နေရဲ့ကိုဆိုရင်ပဲပြောနေခဲ့နေပဲဒီဘက်မှာကျွန်တော် orange pop off ရှိနေခဲ့တဲ့ဘက်အချမ်း Nate ရော Molo ရောပြေးတက်လာခဲ့နေမယ် JoinMe Snakey ရောဒီရှင်းတက်တယ်မှာကင်နေခဲ့တာကိုမသိကြအောင်ဆောင်ပြီးတော့သူဆက်ပြီးတော့ pro နေခဲ့တယ်ဗျဒီတော့နောက်ဘက်ကနေထပ်ပြီး Joseph တယောက်ပဲရောက်လာခဲ့ပြီတားပြီးချင်းပဲ pop off နေနဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့ပါတယ်ဒီတော့ Astro နေနဲ့ဆက်ပြီးလမ်းထောက်နေခဲ့တာမှာ honest နေနဲ့အကောင်းဆုံး spray ချလာခဲ့တယ်မယ် orange esport ကပါသုံးသက်ပေးလာခဲ့တယ်ပြန်ပြီးဗျဒီတော့ကျတော့ခုဆိုတဲ့ Infinity နေနဲ့လေ Gothani အောက်ဘက်ကနေ Nate လုံးလာပပလေးပြစ်ထည့်လာခဲ့တယ်ပဲအိုးကပ်တီးလေးပဲလွဲသွားခဲ့တယ်ဗျဒီတော့ Infinity နေနဲ့လေမိလာအောက်ဘက်ကနေဆက်ပြီးတိုးဖို့တက်လုံနေရဲ့ Demigod 1အပေါ်ဘက်ကနေ Nate လုံးပြန်ပြီးပစ်ချလာခဲ့တယ်ပဲ Gothani နေနဲ့လေဒီနေရာမှာ quad တီပဲထိသွားခဲ့တယ်ပဲ1တယောက်ရဲ့ Nate ကြားထဲမှာ Gothani နဲ့ knock သွားခဲ့ပြီဗျဒီတော့Gothani ကိုလည်းပြန်ကယ်မရရမယ့်ချိန်ထားတစ်ခုကနေရောကျွန်တော် Infinity လောက်ကပြန်ပြီးကယ်ဖို့တက်လည်းလောက်အောင်မယ်။အိုးဒီတော့ပြောမှဆိုတော့ Logan တယောက်တော့ပြန်ပြီးတော့ပါသွားခဲ့ပြီ Logan မှာထပ်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့တယ်ဆိုတဲ့ချိန်ထားတစ်ခုမှာတော့ Mila တို့အနေနဲ့လည်းဘေးဘက်ကနေ cover fire ပေးဖို့တော့စောင့်နေပါတယ် Demigod 1တို့အနေနဲ့ YOLO တွေပဲအရှိကိုဆက်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့တယ်ပဲ Nate ဒီကြားထဲမှာပဲ2ယောက်တော့ပျောက်ဆုံးသွားခဲ့နေတယ်ပဲ Mila Newsy တယောက်တော့ဒီဘက် display ကိုပဲငြိမ်နေပဲဆက်ပြီး hold နေခဲ့တယ်ပြီး Demigod Crane ပြီးတော့ဒီဘက်မှာဆို1KVN အကောင်လုံးဆက်ပြီးတော့ရှေ့ဘက်ကနေပတ်ပြီးတော့တိုးဖို့တက်လုပ်နေကြတယ်မီလာနူစီလောရှောက်ထွက်သွားခဲ့လိုက်ပြီဒီတော့လိုက်ပြီးပြစ်ခတ်ဖို့တော့ကလည်းလွယ်ကူနေခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးတော့မဟုတ်နေကြတော့မစ်ဆာကေရုပ်သွားပြီးတိုးလာခဲ့လိုက်တာပဲ Infinity ပေါ်ကတော့များတော့ပဲချိန်ထားပြစ်လာခဲ့ပြီအောက်ဘက်နေမှာလည်းကျွန်တော် HVNB သင်းလုံးရှိနေခဲ့တယ် Rabisto Frankie တို့ရှိနေခဲ့တဲ့ back champion နေခဲ့တဲ့ပြုံးမှာ smoke တွေမှာခင်းပြီးတော့ပဲနူစီငိမ့်လေးပဲပြန်ပြီးဖိုးဖို့တူးစားနေပါတယ်yo တောက်ရှော့တွေမှာ resurgence skin နေနဲ့ lamp ရော light tag နေခဲ့နေပါကျွန်တော် HVNB ကျင်းနေတယ်ဒီဘက်မှာရှိနေသေးရဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်ခုဆိုတဲ့ HVNB လမ်းမြေမှာကျွန်တော် Nate ဒီပါပြစ်ထည့်ဖို့တော့ပြင်ဆင်နေခဲ့ခံနေခဲ့တဲ့အချိန်ဒါတစ်ခုဖြစ်နေခဲ့ပြီးတော့ပဲ DLC အနေနဲ့ဆိုလဲ loss မှာကျွန်တော်တယောက်ပြီးတယောက်မှာ knock နေခဲ့ပြီဒီမှာ Frankie ကားပါကွဲသွားခဲ့တော့ဆုံးသွားနိုင်ကြီးများနေခဲ့ပြီလို့ပြောနေခဲ့ Frankie ကားကိုပါလက်ပြီး damage လမ်းပေးနေပါတယ်ဒါကြောင့်အပေါ်ဘက်ကနေကျွန်တော် Mila တို့ဒီမှာ Lucy အနေနဲ့ပါပြန်ပြီးရွှေ့နေခဲ့နေမှာ Resurgence အနေနဲ့လည်းအလဲကြီးတဲ့မှာ loss မှာထောက်နေခဲ့နေရတော့ခုတော့ဖြစ်နေခဲ့တယ်ဗျပြောတယ်ကွင်းလေကြီးမှာထီးထီးဖြစ်နေလို့ပဲပြောရမယ်စကားပေါ့နော်ဒီတော့ဒီနေရာလေးတွိုင်းမှာပဲငြိမ်လေးပဲဟိုးနေကြနေပဲဘေးဘက်မှာ BTR ကြောက်ပြီးတော့ဒီဘက်မှာဆိုရင်2E ပေါ့နော် Eagle Esport နေလဲဆိုလဲအငြိမ်လေးပဲဆက်ပြီးဟိုးနေပါတယ်
ခုကြည့်နေကြတယ် researchers တွေနေတဲ့ sport တွေမှာခင်းပြီးတော့ overfeed ကိုဖြတ်ပြီးတော့ပြေးတက်ဖို့လုပ်နေကြတယ်အပေါ်ဘက်ကနေရှိနေကြတယ် high ground ဘက်ကလူတွေအောင်သူတို့လမ်းပြီးပြစ်ခတ်မှုတွေဖြစ်လာခဲ့မလားဆိုတော့တကယ်ကြည့်ရှုရမှာပါမယ်ဒါကြတော့အခုဆိုရင်လည်းဒီဘက်က 2E လမ်းပြီး attack နေကြတယ် researchers ဘက်က researchers ဘက်က 2E ကိုလမ်းပြီးဒုက္ခတွေပေးနေပါတယ်ဒါကြတော့ဒီဘက်နားလေးမှာထပ်ပြီးတော့လာပြီး pick နေကြတယ် Zaxi wow Kim ရဲ့တိုက်ထားခဲ့တဲ့ကြားထဲမှာပဲ knock သွားခဲ့ပြီလို့ပြောရင်းနဲ့ပဲ loss မှာလည်းထပ်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော် infinity ဘက်ကနေ high ground ဘက်ကနေလည်း kill တွေလက်ကောက်နေပါတယ် Mr. Kim နဲ့ရောက်ထဲနဲ့ပဲပြန်ပြီးတော့ထိန်းထားခဲ့တဲ့ကျွန်တော် infinity ဘိုင်လောက်ပြအောင်လေဒီဘက်ကလည်းကြည့်နေကြတယ်ပဲ rotate နေကြတာမှာ researchers Kim တယောက်ပဲအကောင်းဆုံးပဲ let me ထပ်ပြီးဆုံးသက်ထားခဲ့တာမှာတော့ကျွန်တော် aura နဲ့ esport wipe out လည်းဖြစ်သွားခဲ့ပြီဒီအချိန်မှာ researchers တွေထပ်မှန်ပြီးတော့ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့တဲ့အချိန်တခုမှာပဲ infinity news အနေနဲ့ open field တွေဘက်မှာဘယ်သူတွေရှိမလဲလို့ပဲလိုက်လက်ရှာဖွေနေကြနေပဲမနက်တန်ကြားသမျှနေရာတွေအကုန်လုံးလိုက်ထောက်နေခဲ့ပါပြီဒီတော့ကျွန်တော် infinity တအားပူစရာမလိုတော့အဓိကပူစရာရှိရတော့ HVNB တနေရာပဲပူစရာရှိရမယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဗျဒီတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်ချမ်းမှာဆိုရင် 2E ရှိမယ် 2E နည်းနည်းဆိုရင်ဒီဘက်ကျွန်တော် outer dip လေးမှာပဲညီလေးပဲပြန်ပြီးတော့ဟိုးနေကြရတယ်မှာ HVNB ဘက်ကမှာ damage လမ်းပြီးတော့ပြစ်နေခဲ့ဒီတော့ဒီဘက်ချမ်းမှာ Demigod တယောက်ပဲထပ်ပြီး KVN high ground ဘက်ကလည်းလမ်းပြီး not ထားခဲ့တဲ့ Frankie တယောက်လည်း outer dip လေးထဲမှာပဲညီလေးပဲဆက်ပြီးရွှေ့နေခဲ့တယ်လမ်းပြီးတော့ kill မရရအောင်လို့ကောက်ထားခဲ့တယ်ပဲ Demigod လုံးဝမထူးဆက်ခင်းတယ်လို့ပဲပြောရမယ်သဘောပါပဲဒီတော့အပေါ်ဘက်ကိုထပ်ပြီး nade တွေတက်လာခဲ့ပြီ KVNလာလိုက်တဲ့ nade ကွက်တီပဲပြန်တက်လာခဲ့တာမှာတော့ကျွန်တော် KVN တယောက်လည်းပြန်တော့သွားခဲ့ပါပြီ green နေတော့ဒီဘက်ကျွန်တော်ပြစ်နောက်လေးမှာပြန် cover unit ခဲ့တဲ့နေရာဘက်ကမှာနောက်ထပ် nade လောက်ထပ်မှပြီးတော့ cook ထားခဲ့တယ်ပဲပြန်ပြီး Frankie နဲ့ပစ်တင်မှုတော့လုံနေခဲ့ပြီဒီ nade ကကွက်တီတော့တက်လာခဲ့မယ်ဆိုတော့ green ကတော့တကယ်ပျောက်တော့တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်နေခဲ့ပြီးမှရှေ့ကိုတိုးဖို့တော့လည်းတိတ်တော့လွယ်ကူမှမျိုးမဟုတ်တော့ပါဘူး Frankie Nuzi ရဲ့ကောက်ထားခဲ့တဲ့အနေထားတစ်ခုကနေပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပြီလို့ပြောရင်းနဲ့ပဲတနက်တန်ထွက်လာခဲ့တဲ့နေရာကိုထပ်ပြီး queue ဆိုင်ပြီးသွားခဲ့ပြီတော့မြောက်လေးပါလှည့်လာခဲ့တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်နေခဲ့တာမှာတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုရင် LVS Tom live scope အနေနဲ့ဆိုရင်လည်း battle တွေကြီးကျယ်ဖြစ်နေခဲ့တယ်ပဲကျွန်တော်တို့ basic ရဲ့သဘောမျိုးဖြစ်နေလို့ပဲပြောရမှာဗျဒီချိန်မှာပဲ BTR အနေနဲ့ဆိုရင်မဆက်ပြီးတော့တိုးတက်လာခဲ့တယ်ပဲ Martin 2v1 ပုံစံမျိုးနဲ့ဒီဘက် Liquid Lexi မြောက်လို့ Lexi over Martin 2v1 well played ဒီတော့ထပ်ပြီးတော့ knock ထားခဲ့တဲ့အချိန်မှာ Catalyst အနောက်ဘက်ကလည်း best ဝင်ဖို့တော့မလုံနေခဲ့တယ်ပဲLexi ကြောင့် kill တော့ကောက်လိုက်တော့ပို့ပြီးကောက်မယ် Martin တော့မဟုတ်ရင်တော့ Martin အနေနဲ့ဒီ kill မှာဆုံးရှုံးသွားနိုင်နေများတယ်ပေါ့နော်ရောခုဆိုတော့ပြေးပြီးတော့တက်ပြီးတော့ MB လာခဲ့တယ်ပဲ loss မှာ Martin high ground ကထောက်ထားခဲ့တဲ့ Catalyst side ပစ်ချက်တွေကြားမှာပဲဆုံးသွားခဲ့ပါပြီ Valdus The Murder wipe out ဖြစ်သွားခဲ့တယ်ပဲခုဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာကြည့်နေခဲ့တယ် BTR Lexi Zaxi အနေနဲ့လေဒီ Catalyst ရှိနေခဲ့တဲ့ back channel မှာ let me spray နေခဲ့တယ် Nuzi ကောင်းသောလေးပဲပြန်ကပ်မယူနေခဲ့တယ်အောက်ဘက်ထပ်ပြီး damage လာပေးတယ် 2E ကျွန်တော်ပြောမယ်Ega Esport အနေနဲ့ပြန်ထောက်ထားခဲ့ရှိနေခဲ့တယ်မီလာအနေနဲ့ပြန်ပြီး deck ကိုအရင်ပြစ်ခွင့်ရသွားခဲ့တယ်အရင်ပြစ်ခွင့်ရပြီးအရင်ပြန်တော့ပွားခဲ့တာရောတိတ်တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒီတော့မီလာအနေနဲ့တောက်ရှော့တွေပဲ high ground ဘက်ကနေထောက်ပြီးတော့လုံးဝ 2E ကို pressure လက်ပေးနေခဲ့ပြီးတော့ knock ဖို့တော့ကြိုးစားနေခဲ့တယ်မှာ kill တွေပဲရအောင်လို့ယူဖို့ကြိုးစားနေခဲ့တယ်ပဲငူရင်ပြန်ပြီးတော့ဒီမှာကျွန်တော်Nemshin ကိုပြန်ကယ်ဖို့တော့လုံနေတော့မှာပဲမီလာဆက်ပြီးတော့တိုးလာခဲ့တော့မလားဘေးဘက်ကနေပဲဆက်ပြီး rotate နေခဲ့တယ်ပဲသူတို့ဒီနားတစ်ဝိုက်ကိုပဲအဓိကထိန်းနေလို့ပဲပြောရမှာဗျဒီကြားထဲမှာတော့မီလာအနေနဲ့ nade ဒီမှာပြန်ပြီးလက်မပြစ်နေခဲ့နေပဲသူတို့ဒီ tip ကိုပဲအငြိမ်လေးဆက်ပြီးတော့ straight နေခဲ့ပြီးပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ nade ကလုံးပြီးလုံးမှာလက်မပစ်ချနေခဲ့တဲ့ချိန်ဒီမှာတော့ 2E Ega Esportကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဆိုရင် EVOS နေနဲ့တော့ high ground ဖြစ်နေကြတယ် like Zack တို့အနေနဲ့လည်းသူတို့၄ယောက်လုံးကြီးကြက်နေသေးတယ်ဒီပွဲတော့ကတော့ EVO အတွက် chicken ဖြစ်သွားခဲ့မလားဆိုတော့နည်းနည်းကြည့်ရအောင်မယ်အဓိက EVOS နေနဲ့လွတ်လက်ကေးရောက်လာခဲ့ပြီ၄ယောက်လုံးကြက်နေခဲ့ပြီ high ground တွေပဲလာရတာခင်တော့ပို့ပြီး sort တဲ့ play type ပြတေးတက်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ EVOS အတွက် chicken တော့တေးကြတော့နေပါလဲရှိနေခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ infinity အနေနဲ့ဆို miracle happen တွေထပ်တက်ပြီးလှုပ်ပြနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပါဘာကြီးလှုပ်ပြအောင်လဲဆိုတာပဲထပ်ပြီးကြည့်ရအောင်မယ်ဗျInfinity မီလာညာဘက်ချမ်းနေပဲဆက်ပြီး rotate ပြီးတော့တိုးဝါခဲ့ဆိုပဲဒီဘက် high ground ဘက်ကိုပြန်ပြီးထောက်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့ပြီး Infinity Nuzi နည်းနည်းဆိုရင် 2E Ega Esport ရှိနေခဲ့တဲ့ point ဘက်ကို let me check နေခဲ့တယ်ငွေရင် 2K အိုး let me spray လာခဲ့တယ် loss မှာ Nuzi နည်းနည်းဇုံကြီးကို open ပြီးတော့ပြေးဝင်ရမယ့်သဘောမျိုးဖြစ်နေခဲ့ပြီး 2E နေနဲ့ let me တွေ့သွားနိုင်ရှိနေခဲ့တယ်ပြောနေတယ် EVOS Red Face အပိုင်ပဲလက်တော့ပြည့်တယ်but တခါပဲ Nuzi ရဲ့ kill ပဲလက်ကောက်ထားခဲ့လိုက်ပါပြီဒီတော့ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော် EVOS နေတော့လုံးဝ winner chicken dinner အတွက်ကိုရယူဖို့တကတော့ပို့ပြီး ready ဖြစ်နေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရပါတော့မယ်ဒီတော့နောက်ဆုံးပွဲအိမ်နဲ့လွယ်ဆိုလို့ပဲအမှတ်တွေအကုန်လုံးတော့ပိုင်သိမ်းနေခဲ့တဲ့ EVOS
ပွဲတစ်ပွဲလုံးမှာတော့ loss မှာတော့ kill အနေနဲ့တော်များရရှိထားခဲ့ပြီးတော့ပြောရဲဆိုပေမဲ့လည်းကျွန်တော် infinity နဲ့နှစ်ယောက်ထဲကျန်နေရမှာ tank kill စီရရှိထားခဲ့ပါတယ်ဒီအချိန်တုန်းကပါပြန်ပြီးထောက်နေခဲ့တယ်မီလာ pro ပြီးတော့ level spray လာခဲ့တယ်မှာ deck ခွန်ကန်ကောင်းစွာနဲ့ကျွန်တော်ဒီ smoke ကြားထဲကနေပြန်ပြီး land spray လာပြန်တော့ပေါ်နိုင်ရှိရဆိုပေမဲ့လည်းဒီမှာ smoke ကြားထဲမှာနေပဲအငြိမ်လေးပဲထပ်ပြီးပြန် spray လာခဲ့ deck ခွန် spray ကြားထဲမှာပဲပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပါပြီဒါကြောင့် EVOS နေနဲ့အပေါ်ဘက်ကနေတယောက်ကို knock ပြီးဆိုတော့တဲလို့ပဲ push ခဲ့ပြီးတော့ပြောနေခဲ့မယ်ဒါလီတို့ပဲ let me damage ပေးနေခဲ့တယ်အော်ဘချမ်းမှာပဲ standing carry just drive me snake တယောက်ကလည်းလုံးဝငြိမ်နေခဲ့တယ် light တယောက်ကိုဝင်ပြီး kill ဝင်ကောက်ပြီးတယောက်ကို not ထားပြီးခြင်းပဲ snake နေနဲ့ပြန်ပြီး low ground ပြန်ဖြစ်သွားခဲ့တယ် micro boy တို့ပြန်ပြီး larry ထောက်နေခဲ့တယ်ဗျ KF Liberia scout နေခဲ့တယ် micro boy ကြိုပြီးတော့ prefire လက်ပြီးပြစ်နေခဲ့တယ်ဒီတော့ 1v1 shimmy spray ကိုလုံးနေခဲ့တာမှာတော့ winner check it in 2-1-1 ဆိုတော့ဒီမှာနေမဲ့ကျွန်တော်7 kills ကျွန်တော် 2e eager esport နေနဲ့7 kills ရရှိသွားခဲ့နေမှာဒါကတော့ကျွန်တော်ပွဲစဉ်တွေအကုန်လုံးပြီးဆုံးသွားခဲ့ပါပြီဒီနေ့မှာတော့3ရက်တာမြောက်ပွဲစဉ်များအားလုံးပြီးဆုံးသွားခဲ့နေပြီခု champion ကျွန်တော်ဘယ်သူရရှိမလဲဆိုတော့တကယ်ရင်ခုန်စိတ်လှရှားပွဲရတယ်ပဲကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျပွဲစဉ်တွေရဲ့တပွဲတိုင်းအကောင်းဆုံးပဲ frag နေခဲ့တဲ့ infinity နေနေကတော့လုံးဝကောင်းမွန်နေခဲ့လို့ပဲပြောရမယ်ကျွန်တော်ဒီ infinity နဲ့လည်း well play GG လို့ပဲပြောရနေပဲဒီမှာ champion ဖြစ်သွားမလားဒီပြောမှာ aura esport ရှိမယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် infinity IQ ရှိမယ်ဒီပြောမှာ EVOS ရှိမယ်ဒီအသင်းတွေထဲမှာဘယ်အသင်းတွေက top 4ထဲမှာရပ်တည်နေခဲ့ပြီး number 1 champion ဘယ်သူရယူသွားမလဲဆိုတာအားလုံးပဲဆက်လက်ဆောင်ကြည့်ရှုပေးကြပါဦးခုကျွန်တော် Cliffy တွေပဲချက်သွားကြအောင်ရောwinner check it in EVOS Reborn အကောင်းဆုံးပဲကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲ PMPL Championship Season 3အောင်မြင်စွာနဲ့ပြီးဆုံးသွားပြီလို့ပဲပြောချင်ပါတယ်ဒီလိုပြီးဆုံးသွားခဲ့တဲ့အချိန်တွင်မှာပဲသူတို့ chicken dinner တွေအကောင်းဆုံးပဲဖန်တီးသွားခဲ့တယ်ကျွန်တော်ဒါကတော့ပြောမယ်ဆိုရင် EVOS နေနဲ့လေ chicken dinner ရရှိသွားခဲ့တော့ပြီးတော့နောက်ဆုံးပွဲလေးတစ်ပွဲမှာလေသူတို့ရရှိသွားခဲ့ဆိုဘယ်လောက် rank တွေအထိပါပြောင်းလဲလာမလဲဆိုတော့ပါကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ရပါတော့မယ်ဗျဒီမှာကျွန်တော် top 2အသင်း2သင်းရတော့ထပ်ပြီးတော့ပြောတာပါ top 2အသင်း2သင်းရတော့ PUBG Mobile ကျွန်တော် Global Championship ရဲ့ prelim ကို direct invite ရရှိမှာဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်နောက်ထပ် C ကျွန်တော် final ပေါ့နော် C final ကိုလည်းထပ်ပြီးတော့ပဲကျွန်တော်နောက်ထပ်2သင်းရလဲထပ်ပြီးတော့ direct invite ဆက်ပြီးရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့ကျတော့အသင်းတွေအကုန်လုံးရဲ့ရုံးကန်တာခဲ့တဲ့တောက်လျှောက်ပေါ့နော်ကောင်းမွန်နေခဲ့ပြီးတော့လုံးဝစော့ကစားခဲ့တဲ့ play type တွေရောတကယ်ကို perfect ဖြစ်နေခဲ့နေပဲကျွန်တော်အသင်းတွေရဲ့လုံးဝ well play GG လို့ပဲပြောရမယ်တကယ်ကိုလုံးဝမြဲမြဲဆက်ဆိုင်နဲ့အကောင်းဆုံးပဲရုံးကန်နေခဲ့ပြီးတော့အရင် season တွေရလို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ BTR တော့မှ rank ကျွန်5ရဲ့အောက်မှာရောက်နေခဲ့တယ်ဆိုတော့ဒါလုံးဝအသင်းတွေရဲ့ပြောင်းလဲသွားပြီးတော့ကျွန် BTR ရဲ့ပြောရရင်တော့ဒီရွှေရောင်နေရများကုံဆုံးသွားပြီလားဆိုတာပဲကျွန်တော်ကြည့်ရမှာပေါ့နော်ဒီတော့ပွဲစဉ်တွေတပွဲပြီးပြီးဆုံးသွားခဲ့နေပဲခုဆိုရင်လေနောက်ဆုံးကျွန်တော် C Championship ရဲ့ပွဲစဉ်တွေပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီဒီနေ့ကျွန်တော်3ရက်တာကာလတာပြီးဆုံးသွားခဲ့နေပြီ18ပွဲပေါ့နော်18ပွဲတီတီကိုကျွန်တော်တို့3ရက်အတွင်းပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီးတော့ဒီပွဲတွေလုံးတင်ဆက်သွားခဲ့တော့ကျွန်တော် playing expect ဘယ်အသင်းဖြစ်လာမလဲဆိုတော့ပါဆက်လက်ဆက်မှကြည့်ရှုရမယ်လုံးဝအသင်းတွေအကုန်လုံးလဲကျွန်တော်စီထားတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဘယ်အသင်းတွေက top မှာဖြစ်နေကြမလဲဆိုတော့ပါကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ရပါတော့မယ်စိတ်မရှိပါနဲ့ခင်ဗျာခဏလေးပါကျွန်တော်ဒီတော့ကျတော့လုံးဝပွဲစဉ်တွေရလဲတကယ်ကိုရုံးကန်နေခဲ့နေအသင်းတွေလုံးဝ top ကိုပါလုံးဝရောက်ရှိလာတဲ့အသင်းတွေဘယ်အသင်းတွေဖြစ်နေခဲ့ပြီလဲဆိုတာအစကျွန်တော်အနေနဲ့တော့တကယ်ကိုရင်ခုန်စိတ်လှရှားပွဲရဖြစ်နေခဲ့ပါပြီအစားတော့ဖြစ်နေခဲ့တဲ့အသင်းတွေအကုန်လုံးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် top 2မှာရက်တည်နေတဲ့အသင်းတွေ top 4မှာရက်တည်တဲ့အသင်းတွေတော်များတည်လာခဲ့ပြီ live skate တို့ပြီးတော့ကျွန်တော် infinity IQ အနေနဲ့ပါ top 2ထိရောက်ရှိလာခဲ့ရတော့တော်များတွေ့ပြီးကြဆိုပဲအခုဆိုရင်ဘယ်အသင်းတွေဘယ်နေရာပါပြောင်းလဲလာပြီးတော့ဘယ်အသင်းက1 2မှာရက်တည်နေမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တကယ်ကိုပဲရင်ခုန်စရာဖြစ်နေပါပြီဒီတော့ကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ကြပါအောင်လို့ပြောရင်းနဲ့ပဲကျွန်တော် champion လုံးဝ PUBG Mobile Pro League ကျွန်တော်ဒါတော့ C Championship မှာတော့ champion အသစ်ပြောင်းလဲသွားခဲ့ပါပြီဒီ C Championship ကလည်းဘယ်သူဖြစ်နေကြမလဲဆိုတာအားလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းပဲ The Infinity well play GG Mila Nuzi တကယ်ကိုကောင်းမွန်နေခဲ့တဲ့ Juro ဆော့လာတဲ့ play type တွေနဲ့ပဲအကောင်းဆုံးပဲရယူသွားခဲ့တယ်လို့ပဲလုံးဝကောင်းမွန်နေခဲ့တဲ့ပြုံးမှာဒီပြုံးကျွန်တော် near တယောက်တော့မပါသွားခဲ့ဘူးเนาะဒီတော့ Logan Gotan တွေအကုန်လုံးပဲရုံးကန်ပြီးတော့ play type တွေထဲမှာတကယ်ကို perfect ဖြစ်နေခဲ့တဲ့ပဲကျွန်တော် champion စုကိုထိုက်တန်တဲ့ well play GG လို့ပဲပြောပြရစီkill point နေတယ်လုံးဝအကောင်းဆုံးပဲ fan နာခဲ့နေပဲ kill point total point ရလဲကျွန်တော်239 point မှာရရှိလာခဲ့ဆို kill point ရဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့
တစ်ချက်ပြန်ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော် kill point နဲ့တပွဲချင်းစီပြန်လိုက်ပေါ့မယ်ပေါ့ဒီတော့မပေါင်းတော့ဒီတော့ခုဆိုရင်တော့236 match total ရရှိလာခဲ့ပြီးတော့ပါတကယ်ကိုထိုက်လိုက်တဲ့တဲ့ C championship မှာ champion အသစ်ရရှိသွားခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျဒီတော့အားလုံးပဲတကယ်ကိုလုံးဝချင်းထားပါပြောင်းလဲလာခဲ့ပါပြီLet's go ဒီတော့ဒီမှာကျွန်တော် The Infinity well play ခုအားလုံးမျှော်လင့်ကြတဲ့အတိုင်းပဲတကယ်ကိုလုံးဝအကောင်းဆုံးနဲ့အကောင်းဆုံးရှင်းပြိုင်ခဲ့ပြီးရင်ပဲလုံးဝတစ်သိန်းလုံးရဲ့ play တွေကစလုံးဝ perfect ဖြစ်နေခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ The Infinity well play ပါကောင်းဆုံးနဲ့ champion တယောက်ထပ်ပြီးထွက်ပေါ်လာခဲ့ပါပြီအရင် season တွေနဲ့မတူဘဲနဲ့တစ် season တိုင်း season တိုင်းအမြဲလို့ champion စုတွေစုခုခဲ့တဲ့ BTR အနေနဲ့ဆိုလည်းလက်လွတ်ခဲ့ရပြီးတော့ခုဆိုရင်တော့ The Infinity အနေနဲ့အကောင်းဆုံးပဲသိမ့်ပိုက်သွားခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောရရှိရ The Infinity congratulations ပါ well play GG လို့ပဲပြောရင်းနဲ့ပဲနောက်ဆုံးကျွန်တော်ဒီမှာတော့နောက်ဆုံးရက်လည်းပြီးဆုံးသွားခဲ့ပြီ C Championship ကတော့ဒါတော့ကျွန်တော် PUBG Mobile Pro League Season 3ရဲ့နောက်ဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျဒီတော့ Season 4ကြရင်တော့ကျွန်တော်ဘယ်အသင်းတွေထပ်ပြီးတော့ပြောင်းလဲလာပြီအကောင်းဆုံးနဲ့ရှင်းပြိုင်မှုတွေတွေးကြရမလဲဆိုတာပါကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့စောင့်မယ်ကြည့်ရှုရမယ်လို့ပဲပြောပြရစေကျွန်တော်နောက်ထပ် Season တစ်ခုအတွက်လည်းအားလုံး ready ဖြစ်နေကြဆို PC ပွဲလည်းလာအောင်ပါဒါကြောင့်မလို့အားလုံးမလွတ်တဲ့ပွဲတွေကြည့်ကြဖို့တော့လည်းမမေ့ကြပါနဲ့ဒီအတွက်ကိုလည်းလိုက်အောင်ပြီးကြည့်ရှုပေးတဲ့လူတိုင်းတယောက်ချင်းစီအားလုံးတိုင်းကိုလည်းတကယ်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျမင်္ဂလာရှိသောညချမ်းလေးပါလို့ပြောရင်းနဲ့ပဲဒီနေ့ပွဲစဉ်တွေရောကျွန်တော်လွန်ခဲ့တဲ့2ရက်ကပွဲစဉ်တွေအကုန်လုံးတင်ဆက်ပေးသွားတော့ကျွန်တော် Blink X ပဲဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲအားပေးကြတဲ့သူတိုင်းကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျမင်္ဂလာရှိသောညချမ်းလေးပါလာရောက်အားပေးကြတဲ့သူတိုင်းအားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျဒီလိုမျိုးထပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်ပွဲရှိမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ပဲထပ်ပြီးတော့တင်ဆက်ပေးသွားပါမယ်တက်နိုင်သမျှတော့ကျွန်တော်အားလုံးကြိုးစားပြီးတော့ကျွန်တော်ပွဲတင်ဆက်ပေးသွားပါမယ်ခင်ဗျအားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါလို့ပါပြောရင်းနဲ့ပဲမင်္ဂလာရှိသောညချမ်းလေးပါအားလုံးပဲတက်တာပါအခုဆိုတော့ interview လေးကိုတစ်ချက်လောက်သွားကြမယ်ဗျSEA Championship Season 3 and it is no other than Team Infinity from Thailand. Congratulations to them for taking this win into their hands and bringing it home for Team Thailand. เอาละครับเราก็ได้แชมป์ของ PMPL SEA Championship Season 3กันนะครับเป็นทีม Infinity จากประเทศไทยนั่นเองยินดีกับพวกเขาด้วยนะครับ Now we have Logan, the team captain from Team Infinity for our interview. และเราก็จะไปสัมภาษณ์ทีม Infinity Logan กันครับเดี๋ยวเราไปเจอ Logan กันเลยสวัสดีครับ Hey Logan hey how are we doing our champion เป็นไงบ้างครับ Logan แชมป์ของเราก็ดีใจมากครับผมทำให้ประเทศไทยได้แล้วครับแล้วก็ทำให้พิสูจน์ให้ตัวเองแบบทีมพวกผมพิสูจน์กันได้แล้วว่าเราก็ไม่ได้น้อยหน้าคนอื่นเราก็ตัวท็อปอะครับตัวตึงอะครับตัวตึง All right a little bit of bragging there you know and Logan expressed that you know they're very happy very stoked with the performance taking the champion home to Thailand once again very well done from them I have to ask เข้ามาในทัวร์เนี่ยมีความคาดหวังว่ายังไงบ้างกับการแข่งขันในครั้งนี้แล้วผลที่ออกมาเป็นยังไงความคาดหวังก็คือพวกผมอยากเล่นให้สนุกและเล่นให้เต็มที่ครับนั่นคืออย่างแรกเลยแต่อย่างที่สองคือพวกผมก็ต้องหวังแชมป์อยู่แล้วครับเพราะพวกผมรู้ตัวเองว่าเราอยู่ในจุดไหนของการแข่งขันเรารู้ว่าเราไหวแค่ไหนเราเก่งแค่ไหนแล้วเราคุยกันไว้แล้วว่าเราสู้พวกนี้ได้เพราะลีกไทยพวกผมว่าตึงกว่านี้ผมก็เลยแบบหวังแชมป์ครับผมก็ Okay so coming into this tournament the first expectation surprisingly is to have fun and that's the theme from them right always having fun playing for the fun but also winning the tournament was one of their goals and they did achieve that indeed taking the win once again and also they said that they were expecting to do well in this tournament coming in
third in the finals of Thailand and second in the league. So they were expecting to do very well coming in. Anyways, all right, Logan. Any last words to the fans at home? ก็ขอบคุณค่ะ ข้อความสุดท้ายถึงแฟนคลับครับเชิญครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอยเชียร์และสนับสนุนให้คำแนะนำพวกผมจนพวกผมทำได้ถึงวันนี้นะครับพวกผมเอาแชมป์กลับให้ประเทศไทยแล้วนะ Thailand #1 Okay, thank you for all the fans for cheering them, and now they got the champion back to Thailand. Thank you, Logan, for the interview. Thank you so much for such a great performance, such an awesome tournament from you guys. Great performance for bringing the champion back home to Thailand. และนี่ก็คือโลแกนนะครับขอบคุณมากสำหรับบทสัมภาษณ์สุดท้ายนี้ของโลแกนแล้วเราก็จะจบทัวร์นาเมนต์นี้ลงด้วยแชมเปี้ยนของเรานะฮะทีม Infinity Logan นะครับผมเอาละครับขอบคุณครับ Thank you Logan บ๊ายบาย เอาละครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Casters อีกรอบหนึ่งนะครับ and we will now go back to the Casters again to summarize the tournament for us อะไรครับขอบคุณครับผมบทสัมภาษณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับของอินฟินครับน้องๆบอกมาทุกอย่างแล้วทุกอย่างที่อยู่ในใจน้องๆนะฮะใช่ครับผมว่าบอกกันหมดแล้วปลดล็อกสักทีนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าFaZe Clanกับ Valdus Sport ทำเต็มที่สุดแล้วครับยังไงให้กำลังใจ That's right, and we see it's such a progression, right? Third place in the league in Thailand. In the grand finals of Thailand, they were on second place and finally on #1 spot in the Southeast Asia finals. So it does not mean that you get hard stuck forever on that sort of position or you falter lower. And as long as you put in the effort and most of all, have fun with your teammates, anything could be possible. And we saw it was all smiles, big hugs all across the room for the Infinity. You know, things have been great running for this Thai side, and they finally managed to bring it back home. It's very heartwarming, scene for these guys. And right now, that's just exactly when you are happy and having fun. And these guys know that their performance best when they have the trust and also just put whatever they have, their hearts into the game. And they got themselves that chicken dinner. And also the last, but not least, the trophy itself. This trophy. That's right. So with that, we will announce our finals MVP here, and it has to be Newsy. If he gets 3 more points, he will be breaking it towards 10K, but yet again, it's over 9,000, baby, for total damage and 56 kills throughout the span of 3 days. The phenomenal one here has been able to pull everything it takes to get the title. 3 more damage and you crack up the 10,000 damage. It's like literally 0,003. That is crazy, and this is the MVP, the most valuable player. The entire tournament takes away the extra prize pool. It was $6,000 the last time I remembered. That's right. So they are not only $30,000, which you add the 6,000, that's a whole lot of money for the Infinity. We haven't even counted the conversions from US dollars to Thai baht, and you know, let them do all the transactions. You know, it's not for us to count that. So with that being said, I'm pretty sure there's also going to be even more of these announcements. There are those chicken dinner distribution of the cash prizes as well. So there's so much of all these money being spread across all the top 16 teams that have played throughout the entirety of this weekend. Oh man, but you know what? We have another interview that I've heard of, I'm not sure. But you know what? We're gonna do another translation of another interview about what's happening. Let's jump straight into it. Ini saya adalah party pet dan hari ni kita ada MVP kita di sepanjang tournament ini, kita penembak paling tepat. Inilah dia penyebab utama kerana Infinity telah menangi pertandingan kali ini adalah dia. Dan yang lainnya kita hanya menunggu cupnya. Ya.
Oh, garang muka dia. Sorry, saya terkejut. Oh. Okey, Nuzi berpersoalan sebagai satu MVP. Apa perasaan awak kerana awak mendapat MVP kali ini buat pertama kalinya? Apakah perasaan sebenarnya bila mendapatkan di turnamen besar ini? Salah saya sebenarnya. Party Pack lah salah dia, bukan salah saya. Tapi dia kata Sumi mendapatkan MVP di Thai League juga. Dan dia mengharapkan untuk mendapatkan MVP kali ini juga untuk Grand Final South Asia. Tapi dia sangat happy dan excited. Memang sangat seronok mendapatkan kali ini. Tapi soalan terakhir, adakah awak boleh mendapatkan MVP di dalam global final pula daripada Party Pack? Bertanya kepada The Infinity Nuzi. Nuzi mengatakan dia confident, dia yakin kalau dia boleh mendapatkan tempat ke dalam global, tapi dia sudah pastinya kalau boleh dapat di SEA, boleh juga dapat di dunia kalau dapat peluang ke masa nanti. Tapi apakah awak punya plan selepas ini kepada Nuzi, walaupun dah selesai South Asia Grand Finals, lepas ni nak apa? Nak relax dulu ke? Nak training terus ke? Dan sebagainya. Oh, menarik. Ini saya pun rasa menarik. Dia bukan sahaja seorang pemain yang sangat bagus, tapi juga seorang pelajar yang sangat bagus. Dia akan sambung belajar semula dalam pembelajaran logistik, bahagian logistik management. Kemudian dan dia akan sambung semula dan cuba untuk menghabiskan. Walaupun dia bermain game, tapi dia memastikan pembelajaran tidak diabaikan. Kata-kata akhir daripada Snuzi, dia mahu terima kasih kepada semua yang telah menyokong dia daripada awal sehingga habis, yang dapat menikmati dan faham game ini sebagaimana yang dia faham. Dia sangat happy kerana akhirnya mendapatkan memberikan piala ini semula kepada negara mereka dan rumah mereka Thailand. Terima kasih, Sawadika. Kapun Kap, thank you very much. Party Pat, you have been amazing by giving us the perfect translation alongside with our own Bahasa Malaysia translation coming in from Chuchu and only about 5%. I might mixed here and too, but hopefully it actually gives you guys a great idea. But I'm amazed he is balancing his lifestyle, his work life, his student life, his career of PUBG Mobile player for Nuzi. He's also gonna, keep on going for his studies after this in management of logistics, if I'm not mistaken. That's right. And imagine if he's not even playing this full time, imagine how much he can achieve
furthermore, in the grand scheme of things, there's still going to be the global championship up for contest. So hopefully the Infinity will be able to represent for Southeast Asia. So that's pretty much what we do have here for the grand finals, and I hope all of you guys have enjoyed. Remember, you have already reached the milestone 1 million viewership, so make sure to log into your PUBG Mobile client to claim all the rewards. Maybe after tonight, you know, like to give some time to order. Now, just now. Go now. So that's right. So choo-choo, you know, this has been a roller coaster ride as always in every Southeast Asia championship. But here are our top 3 fraggers of the tournament. Well, definitely it's going to be Nuzi at number 1 because he got himself 56 kills. And you compare it to number 2, it's only 33. What is happening here? Wow. Undoubtedly the best fragger. I got his mustache. Like, his mustache remind me of a dynasty. That's right. Yeah. I guess you could say so. Venturis comes in at 3rd spot as well, 31 kills overall. But he almost doubles the number as compared to everybody else out there as Nuzi. Total of 9997. That's literally half of his damage output, but here comes the qualifying teams for the Season 4 later on. Infinity and EVOS Reborn automatically will qualify themselves for the PMPL South Asia Championship Season 4 upcoming. That's right, so congratulations not only to PMPL Thailand, also extending the congratulations to PMPL Indonesia because EVOS Reborn has done it with that very final chicken dinner, and that has been the difference here. So yes, we've seen EVOS Reborn being the champions of the league, but on the grand finals of Indonesia, that was them falling down, but they have been able to rise back up once more. True champion spirit being shown. I'm glad I casted this. Thank you so much for all our casters as well, like especially Contra. Thank you for Circle on the BM side. We have also Amy Mama, Jay, and it's also OTG along the way. And we have also Kyril, the new blood coming in, our top card. First day, it was Indonesia's day. Second day, the Vietnamese and the wildcards like Cambodia's and also Demigod has risen. And suddenly, the last day, Infinity just hammering it off from Thais. That's right, and they have been able to bring that trophy back to Thailand. So I'm looking forward for our upcoming season to see what will the story be to actually close out the chapter of Southeast Asia Championship here in the upcoming season that will be in months time. So make sure you guys will be staying for that, and for you guys register. That's right. It's time for you guys to register for those tournaments wherever you guys are from. Make sure to visit the website in PUBG Mobile to find out more. And not only that, drop that follow as well as the like button on YouTube, Facebook, and everywhere else in PUBG Mobile Esports, Malaysia, or even your respective countries as well. For my side, I'm very attached, and I'm thanking him from all the bottom of my heart. Those are actually joining us, the English casters from the Europe even, who actually watch us from across, and those actually sticking with us in the English or whatever stream of the channel of languages you guys been into. Thank you for sticking with us the entirety of grand finals or even in the league itself. You guys are the best. I cannot thank you enough. And also, I'm not sure if I'll be around next season. Who knows? Maybe not. Hopefully so. I'll definitely be seeing you from time to time. Hopefully it's not the last, any but of all these chances out. We never know. We never know. But if it's my last, thank you guys for the whole time journey. But Contra, I'm loving the fact that I get to cast this also with you. It has been a splendid day. Likewise, it has been an awesome day so far. And you know, not only do we want to thank all the fans, we want to thank all our organizers, our sponsors. Starting things off, all of this is hosted by PUBG Mobile, organized by VSPN, and not forgetting Tencent Games, PUBG Corporation, as well as Lightspeed and Quantum, and also because these guys did that and they are insane. Challenge your boundary with the JoinMe
Elite Note 10 series, and also catch everything, all the updates, PMNC, PMPL Season 4, 6, 7, 8, 9, 10 in the future, at where else none other than the Facebook or YouTube of PUBG Mobile Malaysia. Just Google it, just find it, it's there. And also catch all future or any live stream. If you want to watch some drama, even originals, drop it by at WeTV. It's always more and much more, because it's just always big screen all the way. That's right. We also do have the codes for Dukes, as you guys can redeem this VIP code PMPL SEA MY. Simple as that. So my name's Contra and this is Choo Choo. Follow us on our page on Facebook. It's ContraCast, and also Choo Choo Gaming. Mine's with a Q, not a C. So you know, Facebook, YouTube, everywhere else, Twitter, and also Twitch, whatever you want, it's gonna be there. That's right. So I believe we have all come to an end, and this is where we have to say goodbye. And a whole lot of love to you guys. You guys have been awesome. So do take care, stay safe, and we'll see you in the next show. Maybe not me. I don't know. Bye. Take love good care. you. We love you guys.